hann búinn að gera eitthvað? Yes. Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 2. mars. Fyrsta mál á dagskrá tillaga aðgerðir til að bæta íslenskukunnáttu barna með annað móðurmál en íslensku. Frumvarpsleiti borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég held að gamla klísjan við lifum á umbrotatímum hafi sjaldan átt eins vel við og núna. Það deginum ljósara hvort sem við lítum til hræringa í mannheimum, í glímunni við ósýnilega veiru sem hefur gert heimsbyggðinni skráveifu eða hinna tröllauknu náttúruafla sem heldur betur hafa minnt á sig síðustu daga hér á höfuðborgarsvæðinu. Við þessar aðstæður skiptir miklu máli að við sem sitjum við stjórnvölinn berum gæfu til að vinna saman, höfum stóru myndina á hreinu og vörðum leiðina fram á veg sem að skilar okkur öruggara og betra samfélagi. Í mínum huga eru fá verkefni mikilvægari en þau að tryggja börnum jöfn tækifæri til menntunar, því menntun leggur grunn að þeirra framtíð og reyndar samfélagsins í heild. Núna eitt mest áríðandi verkefni íslensks menntakerfis að skapa börnum með annað móðurmál en íslensku sömu tækifæri til náms og þeirra jafnöldrum. Þetta risavaxið verkefni því þessi hópur hefur stækkað afar hratt á stuttum tíma, en sem dæmi hefur grunnskólanemum í Reykjavík með annað móðurmál en íslensku fjölgað rúmlega 1100 á einungis 6 árum og eru nú 2750 talsins eða rúm 14% allra grunnskólanemenda í borginni. Á sama tíma hafa framlög til íslenskukennslu þessa hóps farið úr 70 milljónum í 422 eða sjöfaldast. Enn þó verk að vinna til að ná settu marki. Munurinn milli skóla hvað varðar fjölda nemenda með annað móðurmál en íslensku mikill. Lægst hlutfall þessara nemenda í einstökum skóla 2% en hæst hvorki meira né minna en 79%. Við í Reykjavíkurborg leggjum höfuðáherslu á að tryggja þessum börnum góða íslenskukunnáttu frá fyrsta degi, enda góð kunnátta í íslensku meginforsenda lýðræðislegrar þátttöku og jafnréttis í íslensku samfélagi. Það okkar stefna að börnin þrói með sér virkt tvíþyngi, það að þau viðhaldi og efli móðurmál sitt leið og þau ná færni í íslensku. Síðast en ekki síst mikil áhersla á gott og náið samstarf við foreldra, enda það lykill að því að ná og viðhalda árangri. Sú tillaga að aðgerðaáætlun sem hér til umfjöllunar og var samþykkt í skóla- og frístundaráði í febrúar, felur í sér að framlög til íslenskukennslu barna með annað móðurmál en íslensku hækka tæpan helming, eða 143 milljónir á ári næstu 3 árin eða 429 milljónir alls á tímabilinu. Aðgerðirnar fela í sér aukin framlög til íslenskukennslu í grunnskólum, markvissari móttöku barna sem koma ný inn í reykvískt skólaumhverfi með sérstakri áherslu á íslenskukennslu fyrstu mánuðina, aukna kennslufræðilega ráðgjöf og stuðning við kennara í íslensku sem öðru tungumáli, fjölgun brúarsmiða svokallara sem sinna tengslum við foreldra og fjölskyldur barnanna og síðast en ekki síst auknu framlagi í fjölmenningarlegt leikskólastarf þar sem framlögin hafa næstum þrefaldast frá 2017. Bein framlög til grunnskólana munu hækka tæp 20% milli ára fyrir börn sem þurfa á sérstökum stuðningi að halda í íslenskukennslu og meðan máls og læsis mun verða þéttur bakhjarl skólana hvað varðar það að nýta aðferðir sem rannsóknir hafa sýnt að hafa skilað börnum árangri. En þessu til viðbótar verður boðið upp á nýtt úrræði, svokallað íslensku ver, þar sem áherslan verður á markvissa móttöku nýrra nemenda af erlendum uppruna sem fá þá mikla íslenskukennslu og fyrst og fremst þá kennslu fyrstu 3 til 9 mánuðina eftir að þau koma inn í grunnskóla umhverfið í borginni. Íslensku nám verður í algjörum forgangi hjá þessum börnum, en þau munu reyndar líka taka þátt í frístundastarfi í sínum heimaskóla frá fyrsta degi til að mynda strax vinatengsl við sína jafnaldra og taka þátt í ákveðnum tímum, svo sem list- og verkgreinatímum, heimilisfræði, íþróttum og svo framvegis. Starfsemi þessara íslensku vera hefst í haust og við sjáum fyrir okkur að þetta sé innleitt í 3 áföngum. Í fyrsta áfanga að opna 2 íslensku ver, annað í Austurbæjarskóla til að þjóna því hverfi þar sem
flest ný börn með annað móðurmál en íslensku hafa komið inn í okkar grunnskóla undanfarin ár og hins vegar í Laugardal Háaleiti grunnskóla í því hverfi, en börnum hefur líka fjölgað verulega í því hverfi undanfarin misseri. Leið og við kynnum þennan fyrsta áfanga þá vil ég upplýsa að hugur okkar stendur til þess að íslenskuver verði síðan opnuð í öllum borgarhlutum á næstu 3 árum. Í næsta áfanga yrði væntanlega opnað íslenskuver í Breiðholtinu og síðar myndu fylgja í kjölfarið íslenskuver í Grafarvogi, Grafarholti og Árbæ. Og einhver gæti spurt sig hvað ræður þessari forgangsröðun inn í þessa 3 áfanga og það í raun og veru upplýsingar sem að við erum meðvarðandi fjölda nýra nemenda sem hafa flutt inn í borgina á undanförnum árum frá 2014 til 2020 sem eru á þessum aldri. Og sú tölfræði lítur þannig út að frá árinu 2014 hafa langflest börn með annað móðurmál en íslensku flutt í Vesturbæ miðborgar Hlíðar, alls 352. Álíka mörg hafa flutt í annars vegar Breiðholtið og hins vegar Laugardal Háaleiti eða 220 til 30 námyndað og síðan koma Grafarvogur og Árbær með helmingi færri börn, 117 í Grafarvogi, 104 í Árbænum. Forseti ágæta borgarstjórn, við höfum á undanförnum árum nýtt okkur málkönnunarprófið milli mála til að ganga úr skugga stöðu barna með annað móðurmál en íslensku og það verður áfram við lýði. En því til viðbótar verður í samhengi við þessa aðgerðaáætlun innleitt nýtt stöðumat sem hefur verið þróað í Svíþjóð og mælir námslega stöðu þessara barna við komuna til borgarinnar með víðtækari hætti en áður hefur verið gert. Þar með talið í móðurmáli viðkomandi barna og starffræði og þessar niðurstöður verða nýttar til þess að sníða einstaklingsbundna námsáætlun. Við munum leggja áherslu á innleiðingu verkefnisins Gefðu 10 í leikskólum, grunnskólum og frístundastarfi. Það er hugsað fyrir öll börn sem eru ný í íslensku málumhverfi og fyrir börn sem að þurfa markvissa málörvun. Eitt ánægjulegasta sem gerst hefur í okkar samfélagsþróun í Reykjavík á undanförnum árum og reyndar víðar undanfarin manns aldur er að við höfum breyst úr því að vera einsleitt samfélag með tilliti til uppruna íbúana yfir í að vera í vaxandi mæli fjölmenningarlegt samfélag þar sem íbúar eiga rætur allan heim, eiga fjölbreyttan bakgrunn og uppruna en hafa valið að setjast hér að. Þessi þróun hefur án nokkurs vafa bætt okkar samfélag og dregið úr menningarlegri einsleitni. En til að við stöndum undir nafni sem gott og heilbrigt samfélag verður jöfnuður að ríkja milli barna óháð fjárhag og félagslegri stöðu foreldra. Þessi aðgerðaáætlun varðar veginn að þessu marki og við munum fylgja henni fast eftir á næstu mánuðum og misserum. Þá hefur borgarfulltrúi Skúli Helgason lokið máli sínu og hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir óskað við að veita andsvöruræðu borgarfulltrúans úr sæti. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég fagna þessari tillögu. Ég held að sé mikilvægt að það sé ráðist í aðgerðir til að styrkja börn sem hafa annað mál en íslensku að móðurmáli og það muni nýtast þeim til framtíðar í námi og starfi og þeir aðlagist betur íslensku samfélagi sem fyrst. En ég hef áhyggjur af því að það er nefnt að ein móttökudeildin hefur verið Austurbæjarskóla og það hefur komið fram í fjölmiðlum á undanförnu að það er mikil andstæða við það að svokallað skólasögusafn sem er í risi Austurbæjarskóla verði tekið undir þessa starfsemi. Ég hef líka áhyggjur af því hvort að heilbrigðiseftirlitið hafi tekið út þetta húsnæði, hvort að það sé hreinlega boðlegt fyrir kennslu barna. Þarna er held ég bara eitt stórt eldvarnarhólf að ræða og getur beinlínis verið hættulegt. Og jafnvel heilsuspillandi að hafa börnin þarna upp í rjáfri allan liðlangan daginn. Ég held að við ættum að gera þetta með meiri myndarbrag og taka betur á móti börnunum og búa þeim betri aðstæður heldur en eitthvað ris í Austurbæjarskóla sem er nú undir skólasögusafnið. Og ég velti þá fyrir mér, ef það verður niðurstaðan, hvert mun það safn þá fara? Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn, ég þakka fyrir þessa fyrirspurn. Hún er eðlileg, það hefur verið fjallað það í fjölmiðlum að það hafi verið og séu áformum staðsetningu íslenskuversins í Austurbæjarskóla á þessum stað sem að borgarfulltrúi nefnir. Við höfum
aðeins spurst fyrir þetta og svona óskað eftir nákvæmum röksemdum fyrir staðarvalinu og ég get upplýst það hér að þetta mál er ennþá til skoðunar, það ekki búið að taka hérna ákvörðun endanlega staðsetningu, það koma fleiri kosti til greina í Austurbæjarskóla, þannig að það ótímabært að bollaleggja afdrif hins ágæta safns sem að borgarfulltrúi spurist fyrir Þannig að þetta mál í rýni og við horfum fyrst og fremst til þess að aðstaðan sé góð og fullnægjandi fyrir þau börn sem við ætlum að taka á móti þar. Það númer 1, 2 og 3. Þá borgarfulltrúi Skúli Helgason lokið við að svara andsvari og einnig hafði borgarfulltrúi Örn Þórðarson óskað eftir andsvari í ræðu borgarfulltrúans. Forseti, ágæta borgarstjórn, hörðu, já, hérna fín tillaga sem að hér liggur fyrir, tók nú þátt í því að samþykkja hana í skólafrístundaráði í síðasta mánuði, byrjun síðasta mánuðar og hérna við vorum samstiga í því. Málinu var vísað til borgarráðs og ég veit ekki betur en það hafi verið samþykkt þar. Upphæðin innan fjárhagsramma skólafrístundasviðs og þess vegna spyr ég, í hverju felst þá tillagan sem liggur hér þá fyrir, það að við þurfum að taka ákvörðun það sem ég að velta fyrir mér aftur snúið með þessa ákvörðun okkar. Það annað og svo hitt, það hérna rétt sem Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi benti á að það hafa komið fram ábendingar eða athugasemdir frá íbúasamtökum miðborgar, það sem að hérna þeir gera nefna ýmislegt því til foráttu að þarna fari safnið. Ég held að séu allir á sama málum að þessi tillaga fín og aðgerðir til að bæta íslensku kunnáttu barna með annan móðurmál en íslensku vel til fundið og ég treysti því að við styðjum það öll. Ég bara velti fyrir mér af hverju þetta komið í þennan farveg. Ég held að það eru búið að gráða þetta, að ganga frá þessu, allt klappað að klárt en svo virðist ekki vera. Takk. Þá borgarfulltrúi Örn Þórðarson lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúi Skúli Helgason. Já, takk fyrir þetta. Ég held að þetta mál sé sára einfalt í raun og veru. Málið var samþykkt í skólafrístundaráði, fór síðan til borgarráðs sem að kynnti málið og vísaði til endanlegrar afgreiðslu hér í dag í borgarstjórn, þannig að við erum að klára það hér. Þá borgarfulltrúi Skúli Helgason lokið við að svara andsvari, yfir andsvörin þá lokið og næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Já, ég vil bara fagna þessari tillögu. Þetta reyndar tillaga sem Flokkur fólksins, borgarfulltrúi Flokks fólksins lagði fram í nóvember 2020 og það var henni reyndar ekki vel tekið en sú tillaga var byggð á skýrslu innri endurskoðunar sem kom út 2019 þar sem að framkoma þarna þyrfti að hækka þessa fjárhæð og það hafiði komið beiðni frá skóla- og frístundarsviði að það gert. En þá voru nú svona ýmsar afsakanir tíndar til, þar á meðal að það væri engar greiðslur úr jöfnunarsjóði að hafa, eins og önnur sveitarfélög væri að fá úr fyrir akkurat þennan málaflokk og þar af leiðandi væri nú ekki hægt að ganga í þetta. En svo virðist nú eitthvað hafa breyst, ég veit nú ekki hvort það hafa komið greiðslur úr jöfnunarsjóði, ég efast nú það því að það víst allt í hnút þar. En þetta löngu tímabært, bara aðeins hugsa öll þau börn sem að við höfum misst af í þessu sambandi, sem árum saman hafa einmitt ekki fengið nægilega kennslu í íslenskunni og þar af leiðandi ekki komist eins hratt og vel kannski inn í samfélagið. Og þetta málkönnunarpróf segir auðvitað allt það og ég vil bara nefna nokkrar tölur því að árið 2018 að þá tóku þetta próf 2294 nemendur og svo kallar rauða niðurstöðu fengu tæp 2000 og gula fengu rúm 300 og þetta einmitt þau börn, allur sá hópur sem í rauninni mjög illa staddur í íslenskun og við erum að tala 2018, nú 2021. Það sennilega nýrri tölur en þarna var ekki verið að hugsa að huga að íslenskukennslu þessara barna með nægilega góðum hætti. Og þessi börn þetta orðin þessum árum eldri og þar áður voru annar hópur barna sem orðin ennþá eldri. Og við vitum í rauninni ekkert hvernig þessir einstaklingar staddir í íslensku samfélagi hvað varðar íslenskuna. Þannig að þetta ansi
seint í rassinn gripið, má segja sem svo, þó að auðvitað sé gott að þetta sé núna að gerast. En þetta auðvitað bara ákveðin upphæð á hvert barn sem þar að hækka. Það þarf auðvitað að gera mikið meira og koma með bjargaráð og aðgerðir úr öllum mögulegum áttum til þess að styðja við þessi börn og hjálpa þeim með tungumáli. Og það sem versta með þennan hóp að margir þessara krakka eru einfaldlega mjög einangruð og einangraða fjölskyldur. Fjölskyldurnar halda saman í ákveðnum hverfum og hafa einangrast. Það kannski talað ennþá auðvitað móðurmálið á heimilinu sem að hjálpar auðvitað ekki til fyrir þessi börn sem eru að komast inn í samfélagið. Þannig að þetta svo líka spurning að skoða félagslegu hliðina. Í Breiðholtinu hverfi 111 hefur félagsleg blöndun algjörlega mistekist. Það vita það allir. Þannig að það átti kannski að gera þetta eitthvað öðruvísi en þetta tókst ekki. Þó að sé verið að huga að gera þetta betur núna í nýrri hverfum að það sé verði meiri félagsleg blöndun. Þannig að ég veit það ekki, ég myndi vilja sjá þetta skoða betur hver staðan líka hjá eldri börnunum og síðan ekki að láta staðar numið hér. Hvað verður langt þangað til að kemur aðeins síðan meiri viðbót? Eigum við að bíða eftir að leysist úr deilinu við jöfnunarsjóð áður en að þessar upphæðir hækka einhverja fáa þúsundkalla í viðbót. Staðan einfaldlega svo að börn af erlendum uppruna í Reykjavík hafa ekki fengið næga aðstoð í íslensku vegna þess að skólarnir hafa ekki fengið nægt fjármagn. Það þarf meira til að hægt sé að hjálpa þessum börnum sem eru verst sett og enn þann dag í dag núna eru margir skólar verulega fjárþurfi og þetta var ágætlega rakið í skýrslu innræðendurskoðunar 2019 sem fór afskaplega eitthvað lítið fyrir hér hjá meirihlutanum. Það var lítið hana rætt vegna þess að í henni var náttúrulega margt sem var einfaldlega mjög óþægilegt fyrir þennan meirihluta og þann síðasta. En ég vil hvetja ykkur til þess að fara yfir þessa skýrslu og skoða það sem þar stendur. Ég held við séum öll sammála að það þarf að gera betur í móttöku barna erlendum uppruna í leik- og grunnskólastarfi. Að það ekki nóg að bjóða fólk velkomið og ætla að sinna því og til langframa á Íslandi en síðan ekki að sinna því nægilega vel og tíma ekki að setja meiri pening til aðstofar. Þannig að það hlýtur að vera markmið að þau standi ekki hallari fæti en önnur börn, íslensk börn í okkar samfélagi þegar að kemur að námi og félagslegum þáttum og hvað eina sem þau vilja taka sér fyrir hendur, þau þurfa tungumálið. Og til að draumar þeirra geti ræst eins og annarra barna á Íslandi. Það er margt að koma til og svo sem líka faglegur stuðningur við starfsfólk, kennarana og það kallar á viðeigandi fjárveitingar. Þá borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Það ánægjulegt að við séum að stíga þessi skref í að bæta íslensku kennslu og stuðning við börn sem ekki hafa íslenskuna að móðurmáli. Ég held að íslensk samfélag og Reykjavíkurborg hafi verið kannski full bjartsýn í því að þetta myndi bjarga sig sjálft. En það svo mikill fjöldi sem með foreldra af erlendum uppruna að við þurfum að gera betur. Við sjáum það á tölunum. Við sjáum það á tölunum varðandi árangur, við sjáum það á tölunum varðandi brottfallið og við viljum gefa fólki tækifæri, jöfn tækifæri, börnum jöfn tækifæri og einmitt eins og við höfum öll samþykkt hér í þessum sal að láta draumana rætast að þá verða náttúrulega tólin og tækin, tungumálið, að vera til staðar. Þetta mál sem löngu tímabært og við hefðum átt að byrja kjörtímabilið á þessu. En það allavega jákvætt að við séum að gera þetta saman. Það ástæða til þess að spýta verulega í þessum málum því að annars erum við að búa til gjá á milli hópa.
þeirra sem hafa íslenskuna í handarjaðrinum og þeirra sem að eiga í erfiðleikum með hana. Þetta nefnilega kannski eitt stærsta málið til þess að auka jafnrétti og jafnræði barna í skólakerfinu, því á endanum þá skólakerfið meira og minna á íslensku, hvort sem að ræða grunnskóla, framhaldsskóla eða háskóla. Og við sjáum að það eru ákveðnu hópar sem byrja að dragast aftur úr frekar fljótlega í kerfinu og þarna ber okkur að grípa inn í. Okkar skylda að bæta skólakerfið og gera það sem best, en þetta eitt af allra mikilvægasta að börnin hafi jöfn tækifæri. Við nefna eitt praktískt bara að lokum, að foreldrar sem að ekki kunna íslensku nema litlu eða engu leyti, þeir náttúrulega ekki kannski það bakland sem að margir kennarar ætlast til. Það mjög mismunandi hvernig kennt í skólunum og það mjög mismunandi hvernig kennarar kenna. En mjög algengt að senda börnin heim með lestrarhefti þar sem foreldrarnir eiga að skrá lesturinn, og ef að foreldrarnir kunna ekki íslensku þá náttúrulega virkar það almenna úrræði ekki. Þannig að það mjög ánægilegt að verði stigið þetta skref og við munum bara fylgja því vel á eftir að það verði nýtt til fullnustu og strandi ekki, en þetta jákvætt mál og góðu dagur að klára þetta. Takk. Þá borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Páll Bartoszek. Já, virðulegi forseti og ágætu tilheyrendur, við fagna því að þetta mál hér komið fram. Þarna eru nokkrar tillögur, margar þeirra hugrakkar og margar þeirra svo það sé líka sagt, að feli sér svona ákveðna stefnubreytingu allt frá því sem við höfum verið. Það meiri áhersla lögð á góðan undirbúning barna sem komin í íslenskt skólakerfi í gegnum svona málsmiðjur áður en þau koma þá inn í skólakerfið, því almenna. Þó svo laust fundin sem ég held að sé mjög snotur að láta börn byrja frá fyrsta degi í frístund, sérstaklega þessi sem yngri eru, til þess að þau fái tengd sín við sinn heima skóla. Svo maður óneitanlega fer að bara spekla sjálfan sig í svona aðgerðum og ég kom til landsins, þá var ég í öðrum bekk sem í dag hefði þá verið þriðji bekkur, þannig að ég hefði væntanlega farið fengið svona hraðnámskeið í íslensku sem var nú ekki á sínum tíma, get ég sagt ykkur. Þá tilkynntu kennarar í Melaskóla foreldrum mínum stoltir að þeir hefðu nú heilmikla reynslu af því að kenna börnum að enda upprið, því að annað pólsbarn hafði verið í skólanum einhver 12 árum áður. Þannig að krakkarnir, þau þurftu nú engar áhyggjur að hafa, þetta væri allt saman under control. En enga síður þá tókst nú held ég ágætlega upp með mitt íslensku nám og hér vil ég nefna einn þátt með mjög mikilvægur sem hefur kannski ekki farið mikið fyrir umræðu, en samt einna sterkasti þátturinn í góðri málupptöku sem auðvitað jafningja nám, þar að segja það að börn læri tungumál í gegnum góð samskipti jafningja sína. Þetta kannski samt, og svo við verðum þá hreinskilnir við okkur, auðvitað mismunandi eftir því hve mikið hlutfall barna sem hafa viðkomandi tungumál á móðurmáli versus þeirra barna sem eru að ná því. Það allt annað að beina þessar aðferð í bekk þar sem eitt barn að vera nefndur svona heldur en það að þau eru ekki kannski komin í meirihluta. Þannig að það alveg eðlilegt að við tökum tillit til þessa og gerum aðlaganir á okkar skólakerfi eftir því sem okkar samfélag tekur breytingum. Ég verð að taka fram út af því orða sem Pétur hér áður, en ég lít svo ekki á að mínu foreldrar hafi verið að ekki hjálpa til með því að tala við mitt okkar gamla móðurmál áfram á heimili. Ég sé nú ekki að þau hefðu endilega gert gagn með því að skipta yfir í íslensku árið 88 og nota hana í samskipti við börnin sem ég ekki viss að það hefði haft jákvæð áhrif á kunnáttu mína í þeim tungumálum sem ég kann í dag, svo það sé bara sagt. En mér langaði aðeins að nefna eitt tvennt sem ekki nefnt í þessar umræðu og það snýr að ríkinu, og það ekki gert til þess að vísa ábyrgðinni annað einungis til þess að vísa henni frá sjálfum sér, heldur að vísa henni þangað sem ég sannarlega tel að hún eigi heima í þessu tilfelli. Það nefnilega ekki bara þannig að þessi mál verði alltaf leyst með meiri og meiri fjármagni af hálfu sveitarfélagsins. Það eru ákveðin stóðsvið sem ég held að við þurfum að brýna ríkið til þess að vera duglegt að sjá til að vera til staðar.
og þá ætlum við að nefna tvennt. Í fyrsta lagi þá held ég að sé ennþá mikil þörf á góðu kennsluefni fyrir þennan kúnnahóp, þessar börn sem hafa ekki íslensku að móðumáli. Það hefur orðið smá breyting þar á en það engan veginn nógu fjölbreytt magn kennsluefnis til, sérstaklega í ljósi þess hve stór þessi nemendahópur er. Það ætti að vera til bækur af ólíku ellefureikastigi fyrir fólk með ólíkan bakgrunn frá öllum bekkjum, frá 1. til 10. bekk og jafnvel ofar. Líka til dæmis þegar kemur að val að námsbókum og val að lesefni. Það stundum svolítið erfitt til dæmis fyrir kennara að velja bækur fyrir krakka til að lesa, því að ef þú ert með ungling þá kannski gengur ekki endilega henda á hann barnabók sem hún vist barnalegt, þannig að það þarf að finna þá bækur sem eru með einfaldari orðaforða en nota enga síður hugtök og hluti sem fólk að þessum aldrei hefur gaman af. Og hitt að Háskóli Íslands og þá kennslufræðideildir hans eða annar skóla sem sjá að kenna menntakenna á Íslandi búið til sérstakar námsleið og námsbrautir og kúrsa sem sjá það hvernig maður kennir börnum með annað móðurmál en íslensku. Við erum með námsbrautir sérhæðar sem eru til fyrir hópa sem töluvert minni að umfangi heldur en þessi. Þannig að ég held að í þessum tveimur börnum þá þurfum að vera dugleg að minna ríkið á menntamálareið að hjálpa okkur svo sannarlega til að við getum gert þessa hluti betur, því ég held að þarna hjálpa ekki fjármagn einungis. En forseti, ég hef lokið málinu. Þá borgarfulltrúi Páll Bartošek lokið máli sínu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Sabine Leskov. Forseti, ágæta borgarstjórn, við tökum næsta stóra skref í þessu málaflokki en ekki fyrsta. Upphafið má kannski merkja til gífurlega metnaðarfullrar fjölmenningarstefnu skóla frístundasviðs Heimurinn hér frá 2014 og næst kannski með stofnun miðju máls og læsis. Svo komu ráðningar á verkefnisstjórum í grunn og frí, brúasmiðum, það kom milli mála, málkunnaprófið, miðlægur pottur fyrir tólkaþjónustu, birta stóðdeildin og ýmist fleira. En í brennidefli af þessu öllu, af þessum aðgerðum og þeim sem við bætum hér við, þá rauði þráðurinn sá að skólastarfið sjálft fagnar margbreytileika og vinna með fjölbreytni í nemendahópnum. Að kennsluhættir séu takt við nemendahópin. Virkt tvítengi og íslenskan eru forsendur lýðræðislegrar þátttöku og jafnræðis í menntakerfinu. Borgarfulltrúinn Skúli Helgason hér búinn að fara ágætlega yfir þessar aðgerðir, aukin fjármagn til íslenskukennslu, íslensku veri til að bjóða markviska íslenskukennslu fyrir börn sem nýflutt til landsins, fleiri stöðugildi fyrir sænska matstækið og það bætist líka við í hóp brúasmiða sem vinna stórvirki nú þegar að efla tengsl og upplýsingagjöf milli foreldra þessara barna og skólakerfisins og síðast en ekki síst aukið fjármagn í fjölmenningarlegt leikskólastarf. Það rík ástæða fyrir þessa nýja aðgerðaáætlun í málefnum barna með annað móðurmál en íslensku. Stefið íslensku sem lykil að velgengni hér í þessu samfélagi gamalt en gildi sem aldrei fyrr. Fyrir nokkrum vikum var hér umræða íslenskukunnáttu innflytjenda sem vakti mikla athygli. Hún var kannski ekki alveg á réttum forsendum þar sem hún snerist aðalega það að fullorðnir innflytjendur nenndu einfaldlega ekki að læra íslensku sem nú minnsta rót vandans. En sá vandi að við festum hér samfélagi þar sem stór hluti þeirra sem hér búa eiga ekki aðgang að því sem Reykjavík eða Ísland í heild sinni hefur upp á að bjóða, þessi vandi raunverulegur og við verðum að koma í veg fyrir alla hér upp kynslóð sem hafa ekki nægilegt vald á ríkjandi tungumáli landsins. Við leggjum hér stóraukna áherslu á samstarf við foreldra og leggjum sérstaklega mikið upp úr að nefna þetta. Rannsóknir meðal annars undir forystu Hönnu Ragnarsdóttur prófessor í fjölmenningarfræði við Menntavísindasvið Háskóla Íslands segja okkur að foreldrar af erlendum uppruna upplifi mikinn menningarmun í skóla- og uppeldismálum.
miðað við þeirra eigið heimaland og skólagöngu og það þekkja nú allir líka sem hafa flutt með börnin sín. Erlendis maður alltaf miðað við það sem maður þekkir og upplifir allt sem öðruvísi sem framandi eða jafnvel neikvætt. Margir upplifa ákveðin aga og skipulagsleysi eða skort á krefjandi námsgögnum eða heimavinnu líka. Námið þeim hins vegar afar mikilvægt, þeir vilja styðja börnin sín og þeir hafa mikla væntingar. Og það fyrir svo margir ástæðum fyrir að flytja einmitt. En ef samskiptin felast hins vegar einungis í upplýsingagjöf til þeirra en ekkert samtal, þá getur valdið miklum áhyggjum. Það mikilvægt að horfa á bakgrunn nemenda og foreldra sem auðlind, að þarna fólk sem býr yfir þekkingu. Við þurfum víst að koma helstu upplýsingar á framfæri. Við getum ekki beðið þangað til fólk búið að læra nægilega íslensku ef það snýst börnin þeirra. Við þurfum hins vegar að bera líka virðingu fyrir móðurmáli þeirra og öðrum menningarheimum, ekki bara á þemadögum heldur alltaf. Styðja foreldra í því að rækta tungumál og menningu, fagna tungumálum inn í skólastofunni á hverjum degi. Borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal nefndi þetta með að fara með lestrarhefti heim. Það til dæmis ekkert sem stoppar okkur frá því að lesa með börnum okkar á öðru tungumáli. Það jafnvel betra en að gera það ekki neitt. Innflytjendur ekki einsleiti hópur, en heildartekjur oft lægri, þeir búa oft þröngt og þurfa að flytja oftar, sem getur oft áhrif á félagslega stöðu barna þeirra og skólagöngu. Við vitum hversu mikið áhrif foreldra hafa á námsárangur barna sinna. Menntunarstig þeirra til dæmis og það þýðir í þessu tilfelli einmitt ekki menntunin sjálf, hana hafa flestir innflytjendur líka, en menntun í því kerfi sem fyrir Og hér nýtum við okkur krafta brúarsmiðana og ég mjög fegin að hér unnið með tillögur og hugmyndir sem sett voru fram á sameiginlega fundi borgarstjórnar og fjölmenningarráðs að fjölga þessum stöðugildum. Brúarsmiðir veita ráðgjöf og stuðning til starfsfólks á öllum skólastigum og efla tengsl við foreldra. Ég þekki þetta vel úr mínu heimalandi, allt of vel. Það sem allt of lengi var hugsað innflytjendur sem vinnuafl til að manna þau störf sem enginn innfæddur vildi, en það sem innflytjendur læri ekki nýja tungumálið, gátu ekki veitt börnum sínu stuðning sem í kjölfari átti erfið með að fóta sig í náminu. Og það ekki svo mikið öðruvísi á Íslandi í dag, börn og ungmenni með annað tungumál en íslensku virðast eiga undir högg að sækja í skólakerfinu. Þeim gengur ekki jafn vel í náminu og félagslega og margir kennarar telja sig illa í stakk búna til að kenna þessum hópi. Skúli Helgason borgarfulltrúi hér búinn að nefna sænska matstækið. Þetta svo mikilvægt til að geta tekið á móti börnum sem koma oft nefnilega með mjög góðri námsstöðu hingað. Við þurfum ekki alltaf að byrja á nullinu. Það ekki allir sem oft svona hugsun finnst mér að allir innflytjendur fæddust þarna út á Keflavíkurvelli. Og við þurfum að geta byggt á það í staðinn fyrir að horfa alltaf bara á það sem upp á vandar í íslenskunni og hér sem sagt bætt við einu stöðugildi. Það mikilvægt fyrir sjálfsnemenda með annað móðurmál en íslensku að færni þeirra í eigin móðurmáli og námsferli telur eitthvað. Í miðju máls og læsis þá veitum við hérna ótrúlega mikilvægt kennsluráðgjöf að því að með breyttri samfélagsgerð þá þurfum við að aðlaga skólastarfið að þörfum þessa nemendahóps með símenntun og starfsþróun kennara sem grundvallar forsenda skólastarfs. Skólastarfi okkar þarf að miða við fjölbreytta nemendahóp þar sem nemendur vinna með styrkleika sína, heimatungumál og menningu, en þetta eitthvað sem íslenska kennara hafa oft talið sig illa í stakk búna til að sinna. Oft hefur safnast mikil þekking hjá einstökum kennurum sem hins vegar hverfur líka með þeim. Þess vegna svo mikilvægt við varðveitum og styrkjum kerfi og það koma íslensku verin inn. Börnin þurfa að vera sem fyrst virkir málnotendur, fá íslensku kennslu við hæfi en getur sem fyrst líka stunda nám í sínum hverfiskóla jafnfætis jafnöldurum sínum sem hafa íslensku móðurmáli. Við þurfum að útskýra þetta, alveg eins og þegar stóðdeildin Birta var sett á laggirnar sem hefur reynst svo ótrúlega vel. Með þessu við ekki að taka skref tilbaka. Við heldur við að gera þessum börnum kleift að standa sem fyrst jafnfætis sínum félögum
í staðan fyrir að dragast miklu lengur aftur í. Við kennum þeim sundtökin svo þau drukkni ekki. Þannig að leiðin sem við erum að fylgja hér tvíþætt. Við styrkjum börn með annað móðurmál í námsárangri þeirra og líðan, styrkjum íslenskuna og tungumáli, en breytum líka skólakerfin til að sniða það að fjölbreyttum nemendahópi. Fjölmenningarlegt skólastarf með virðingu fyrir ólíkum gildum, tungumálum og menningu með áherslu að styrkleika barna með annað móðurmál og samtal við foreldra. Ég hlakka til að fylgjast með þessari þróun. Þá borgarfulltrúi Sabine Leskov lokið máli sínu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Diljá Ámundadóttir. Þá niður. Jæja, mér langaði bara rétt að fá að koma hérna aðeins upp. Forseti, borgarfulltrúar og aðrir áheyrendur. Tillagan sem við leggjum hér fram í dag mjög góð og mér finnst hún samfélagsbætandi. Mannréttindi eiga sér margar birtingamyndir. Aukin og bætt íslenskukunnáttu barna með annað móðurmál en íslensku ein birtingamynd að mínu mati. Líkt og önnur grein barnasáttmálans kveður á með leyfi forseta, tilvitnun hefst, öll börn eru jöfn. Öll börn eiga að njóta allra réttinda barnasáttmálans án tillits til hver þau eru, hvar þau búa, hvaða tungumál þau tala, á hvað þau trúa, hvernig þau hugsa og líta út, af hvaða kyni þau eru, hvort þau eru fötluð, rík eða fátæk, og án tillits til þess hvað fjölskylda þeirra gerir eða trúir á. Aldrei skal koma fram við barn af óréttlæti. Og mér finnst líka vert að minna á grein í mannréttindastefnu Reykjavíkurborgar þar sem þessi tillaga fellur vel undir með leyfi forseta, tilvitnun hefst aftur. Allt uppeldis, fræðslu, tómstund og menningarstarf á vegum borgarinnar tekur mið af þörfum barna af erlendum uppruna og veitir þeim sérstakan stuðning og íslenskukennslu til þess að þau njóti sömu tækifæra og önnur börn. Tilvitnun lýkur í bili, en eins og borgarfulltrúi Pavel Bartošek kom inn á hér áðan, mikilvægt að námsefnið sé fjölbreytt og miðað að ólíkum hópum. Ég tek undir það og finnst einnig að íslenskukennslan ætti að vera flæðandi í öllum mögulegum aðstæðum og fögum alls skólakerfisins. Þannig verður kennslan raunverulegur þáttur í öllum aðstæðum, fögum hversdagsins eða lífsins sjálfs. Talandi brúarsmíði eða smiði, eins og tillagan kveður á að þá hægt að ganga brúna í báðar áttir og ég vitna aftur í mannréttindastefnu Reykjavíkur borgar með leyfi forseta. Þess skal jafnframt gætt að íslensk börn fái fræðslu aðra menningarheima til að styðja við gagnkvæma aðlögun. Einnig mikilvægt að tryggja þátttöku foreldra af erlendum uppruna í skóla og frístundastarfi barna sinna og aðgengi þeirra að upplýsingum. Fjölbreytni og margbreytileiki samfélagsins endurspeglast í daglegu starfi með börnum og ungmennum og þau fá tækifæri til að viðhalda móðurmáli sínu og kynna heimamenningu sína. Svo langaði mig aðeins að tala Jasmína Knak kom til Íslands árið 1996 sem flóttamaður frá Bosníu. Hún var í dásamlegu viðtali í þættinum Okkar á milli á RÚV fyrir viku síðan. Mér langaði svo aðeins að vitna í orðinnar þegar hún talar hvernig var að aðlagast íslensku samfélagi. Og svona tilvitnun hefst. Það var tekið svo vel á móti okkur. Ég var 6 mánuði að læra íslensku og eignaðist fljótlega mína fyrstu vini. Ég ákvaði kjölfarið að hér vil ég eiga heima. Ég sá fljótlega að ég með rödd og fólk vill heyra það sem ég hef að segja. Heyra og hlusta á söguna mína. Fólk getur orðið hluti af samfélaginu ef það fær tækifæri. Innflytjendur og flóttamenn eru bara að biðja tækifæri. Tækifæri til að vera hluti af samfélaginu og ef það var tækifæri þá getur það nýtt það og skilað einhverju virði tilbaka til samfélagsins.
Og þetta nákvæmlega það sem þessi tillaga snýst meðal annars Tækifærin liggja líka í tungumálinu sem gefur fólki rödd til að vera hluti af samfélaginu sem það býr í og vera virkur þáttakandi. Þannig snúast hjólin jafnt og þétt og allir njóta góðs af. Og þannig verða mannréttindi líka sjálfbær. Takk fyrir. Þá borgarfulltrúi Diljá Ámundadóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti. Fjölmenningarsamfélagið á Íslandi eflist frá ári til árs. Við erum að verða margt fjölbreyttari hópur. Það ekki dásamlegt? Mér finnst það allavega. Fjölbreytni mannlífsins nefnilega svo dýrmætt okkur öllum. Við erum að verða skemmtilegri, við erum að verða áhugaverðari, finnst mér. Það skiptir gríðarmiklu máli að gera okkur sem samfélagi í heild sinni kleift að njóta krafta öflugs fólks af ólíkum uppruna svo við megum öll dafna í sameiningu. Það skiptir okkur öll máli að öll geti þróað sína hæfileika. Það skiptir okkur öll máli að öll geti notið tækifæra. Við græðum öll á því. Hér verið að fjárfesta í okkur öllum þar með og samfélagslegum gæðum, auk þess sem þetta hreint og klárt réttlætismál. Mér fannst kollegi minn Diljá Ámundadóttir, borgarfulltrúi, fara ágætlega yfir það hvernig þetta tengist mannréttindum. Vegna þess að mannréttindi eru ekki bara praktísk réttindi skráð á blað sem skipta svo engu máli þegar á hólminn komin ef að þú getur ekki nýttir þau. Því verða mannréttindi að verða skoðuð í heildarsamhenginu við það að þú hafir réttindi en þú getur líka nýttir þau. Þau séu ekki bara praktísk orð á blaði, þau séu gjörðir okkar allra og samstaða okkar allra. Séu menning, viðhorf og þetta hér sem við erum að fara að taka afstöðu til í dag, þessi aðgerðaráætlun sem liggur fyrir, hluti af þessu. Það skiptir nefnilega svo miklu máli að skapa samfélag með jöfnum tækifærum fólks og við verðum að grípa einstaklinga sem þurfa aðstoð. Ég vil að við lyftum þeim upp til flugs á stökkpalli til framtíðar. Þessi tillaga snýst einmitt það. Jafnræði og jafnrétti óháð uppruna skiptir okkur öllu máli. Við róum öllum árum í þá átt að samfélagið sé gott og verði gott fyrir fólk, óháð stétt, óháð stöðu, óháð uppruna og það skiptir ekki bara máli fyrir einstaklingin sjálfan, heldur fyrir okkur öll. Því ég afar stolt af aðkomu okkar Pírata að þessu máli. Það snýst að búa til samfélag fyrir alla þar sem fólk ekki skilið út undan. Við viljum auðvitað að þau sem hingað flytjast og hafa ekki íslensku sem móðurmál eða þurfa tungumálastuðning eigi kost á því að læra tungumálið. Til að auka tækifæri þess hóps barna erum við að bæta við 429 milljónum á 3 árum í meiri íslenskukennslu. Með þessari breytingu verður fjármagn á hvern nemanda verulega aukið. Með vandaðri matsaðferðum verður stuðningur veittur í takt við getu hvers og eins. Meðal annars verða ný íslenskuver opnuð til þess að tryggja öfluga íslenskukennslu nemenda sem hingað flytjast og það gerir þeim í framhaldi kleift að koma inn í skólakerfið af meiri krafti með sínum jafnöldrum.
og auki verður stuðningur okkar sérfræðinga í miðjumáls og læsis aukin, brúarsmiðir verða eldir og það styður við gott samstarf skólakerfisins við fjöltengd börn og foreldra þeirra. Svo verður fjárfest í fjölmenningarlegu leikskólastarfi og fleira og fleira. Og þetta skiptir allt miklu máli. Það auðvitað ekki einfalt að koma hingað sem manneskja sem þekkir ekki samfélagið en getur jafnframt ekki tjáði almennilega á tungumáli innfædra. Og ég þekki það sem hefur búið erlendis en þar var ég heppin og átti auðvelt með að læra tungumálið vegna þess að þar var tungumálið nægilega líkt, það var norska og svo þýska, en það eru tungumálið á sömu rót. En hugsi ykkur að koma hingað og tala tungumál sem mjög ólíkt okkar, þá verður þetta mun flóknara verkefni og það svona skiptir svo miklu máli að við sem samfélag stöndum saman að því að öll fái þau tækifæri sem þeim eru ætluð. Þessi aðgerðaáætlun snýst okkar samfélagslegu ábyrgð til að styðja við lýðræði og til að styðja við jafnrétti. Hún snýst mikilvægi þess að skapa samfélag þar sem öllum getur liðið vel, notið hæfileika sinna og fengi tækifæri til þess að dafna. Þetta snýst að mannréttindi séu ekki bara orðablaði, heldur verði þeim komið til framkvæmda, þannig að við stöndum öll jöfn og getum dafnað í sameiningu. Og það skiptir máli og það í hag okkar allra. Þá borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir lokið máli sínu og umræðið þá lokið og beri nú tillöguna upp til afgreiðslu. Þau sem styðja tillöguna gefa merki. Það vantar eitt borgarfulltrúi í salinn, hún kemur hér veifandi inn og það vantar Egil. Hann í fjarfundi. Egill Þór Jónsson, heyrur í okkur? Heyri okkur? Nei, heyri ykkur. Ok. Samþykkir þú tillöguna sem Samþykki tillöguna, já. Þú samþykkir tillöguna, flott Hún þá til samþykkt samhljóða. Takk fyrir. Og það hefur verið boðið bókun. Og önnur bókun. Og eru tilbúin að lesa upp núna? Vil ég lesa upp? Já, gjörðu svo vel. Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason, lesa upp bókun. Viltu ekki lesa henni bara á sæti? Já, bókun okkar í meirihlutanum svona: ný aðgerðaáætlun í málefnum barna með annað móðurmál íslensku leggur áherslu á að efla til muna íslensku kunnáttu þessa hóps. Með henni lögð rík áherslu á að jafna tækifæri þessara barna og jafnaldra þeirra til menntunar, enda íslensku færni grundvallaratriði varðandi lýðræðislega þátttöku og jafnrétti í skóla- og frístundastarfi og samfélaginu öllu. Aðgerðirnar fela í sér aukife í íslenskukennslu í grunnskólum, markvissari íslenskukennslu barna sem koma ný inn í reykvíska grunnskóla, aukna kennslufræðilega ráðgjöf og stuðning við kennara í íslensku sem öðru tungumáli, fjölgun brúarsmiða sem sinna tengslum við foreldra og fjölskyldur barnanna og auki framlagi fjölmenningarlegt leikskólastarf þar sem framlögin hafa næstum þrefaldast frá 2017. Framlög til íslenskukennslu þessa barnahóps hækka tæpan helming eða 143 milljónir á ári næstu 3 árin eða 429 milljónir króna alls. Já, takk fyrir. Aðrar bókanir þessum liði verða þá lesnar í lok fundar, er það ekki rétt skilið hjá mér? Já, við erum þá komin í annan lið á dagskrá sem umræða Sundabraut að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og frummælandi Eyþór Laxdal Arnalds. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds, afsakið. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, við erum hér að ræða Sundabraut sem nú ekki alveg nýtt mál en það þó með nýjum fleti að það komin nokkuð skýr sýn á hvernig fara á í verkið Sundabraut. Sundabraut á sér langa forsögu, þetta eru meira í 40 ár sem búið að ræða Sundabraut og alltaf eru langflestir á því að þetta sé mikið þjóðþrifamál. Og nú hefur það gerst að það hafi verið myndaðir 2 starfshópar frá síðustu kosningum
og ég ætla kannski bara að byrja á að rifja upp hvað hefur gerst frá síðustu bæjarstjórnarkosningum að í september 2018 þá skipaði samgöngusveitarstjórnarráðherra ásamt SSH verkefnishóp til að fjalla uppbyggingu samgangna og þar var gerð grein fyrir þeirri vinnu í skýrslunni Sundabraut, viðræður ríkisins og SSH sem að kom í júní 2019. Og þá voru skoðaðir þessi valkostir sem hafa verið skoðaðir varðandi þverun Kleppsvíkur og þá var skoðuð brú, lágbrú og hábrú og botgöng og jarðgöng og niðurstaðan var sú að vinnuhópnum að það verið einungis 2 megin valkostir sem að stæði raun eftir, jarðgöng yfir í Gufunes og brú sem þverar hafnarsvæði við Kleppsvík mögulega í framhaldi af Holtavegi. Á þessum grundvelli fól síðan samgönguráðherra hópi og undir stjórn Vegagerðarinnar og Reykjavíkurborgar þar sem var verið að skoða þessa valkosti og í starfshópnum voru Guðmundur Valur Guðmundsson formaður frá Vegagerðinni, Bryndís Friðriksdóttir umdæmisstjóri höfuðborgarinnar hérna hjá Vegagerðinni, síðan Þorsteinn R. Hermannsson samgöngustjóri tilnefndur af Reykjavíkurborg, Gísli Gíslason tilnefndur af Faxaflóahöfnum og síðan Jón Kjartan Ágústsson tilnefndur af SSH. Niðurstaðan var síðan birt í ítarlegri skýrslu sem kom út nýlega og niðurstaðan kom að mörgu leyti á óvart, þar segja gagnvart þeim sem höfðu trú á göngum, en hún var nokkuð skýr að kostnaður væri meiri við jarðgöng og minni við brú, það væri meiri möguleika á fjölbreyttum ferðamótum á brú heldur en í göngum, en það ekki hægt að hjóla í jarðgöngunum og líka að kostnaður og óvissa væri mun meiri með göngum heldur en í brú. Nú hérna, ef við rifjum aðeins upp, Sundabraut var baráttumál í Reykjavík lengi vel og var meðal annars ein forsendan fyrir því að Kjalarnes sameinaðist Reykjavík og það er okkur að rifja þetta upp að rétt fyrir síðustu aldamót að þá var borgarstjóri Ingibjörg Sólrún Gísladóttir og hún stóð að því að Sundabraut yrði að veruleika, allavega í orði og sagði þessi orð meðal annars í viðtali að þverun Kleppsvíkur eigi að geta verið lokið eigi síðan 2022-2023. En síðan hefur óskup lítið gerst nema verið svona eitthvað karp hvaða kosti væru bestir eða ómögulegir. En við erum á öðrum stað í dag sem betur fyrr. En við erum jarðfræðilega, við erum áþræðilega mynd á það að við búum á jörðinni hér á Íslandi. Við erum borgin við sundin og ef við horfum á borgir þá eru þær margar hverjar inn í landi, London og Madrid og slíka borgir, tengdar ám, sögulega séð, en þær eiga auðvelt með að fá hringtengingar, eins og hringtengingar í kringum London eða Madrid og París. Þetta lausn sem hefur þróast í aldanna rás og menn ná því að keyra hringinn í kringum borgina. Það er ekki hægt í Reykjavík, það er ekki hægt í San Francisco og það er ekki hægt í Stokkólmi. En þar eru skerjar og firðir og þar tengja menn þetta með brúm. Og við sjáum bara hvað borgin er skerjótt og víkur, setja svipsin á þetta. Hún heitir einmitt Reykjavík, borgin okkar, hún er vík. Og kennileitin öll í kringum Sundabraut eru Víkur, Nes, Fjörður og svo framvegis. Reykjavík, Kjalarnes, Kleppsvík, Kjalarnes, Víkur og Nes. Þetta er hinn jarðfræðilegi raunveruleiki sem við búum við. Við þurfum að brúa hafið. Það blasir við þegar við sjáum þessa mynd. Sundabraut einmitt gerir það og er kannski mikilvægasta eyja, hólma og Víkur tengingin. Og er hluti af vegakerfi landsins alls, Vesturlandsvegi, og býður upp á betri landnýtingu og léttir á umferðinni í Reykjavík, mjög verulega. Og rannsóknir benda til þess að þetta geti létt mjög mikið á umferð í Ártúnsbrekku og á því svæði, svo muni 20.000 bíla á sólarhring inn í spottímabilið. Sundagöng sem voru sá valkost sem Reykjavíkurborg kaus þangað til þessi niðurstaða kom eru ansi brött. Við sjáum það að hallinn er mjög mikill
Það hámarkshalli 5%, eiginlega alla leiðina, bæði niður og upp. Og þarna verið að miða við svona minnstu mögulegu bergþykkt, en alla líkur á því að það verða að fara ennþá neðar heldur en þessi mynd sýnir. Þannig að við vitum það að þetta verður dýr framkvæmd, það alltaf óvissa í jarðgöngum, en svo annað að rekstrarkostnaður mikill og hann hefur aukist mjög mikið með auknum kröfum. Það til dæmis gerð krafa sólarhringsvöktun á slökkviliði og öðru og sjónvarpsvöktun líka. Þannig að rekstrarkostnaður á göngum miklu meiri heldur en á brú. Og það ekkert að hjóla í brú og svo framvegis. En þið sjáðu þetta til samanburðar við Hallgrímskirkju að þetta er mjög djúpt niður og það má ætla að það þurfa að fara jafnvel 10 metrum dýpra heldur en þetta svona í það minnsta. En þá þarf að lengja leiðina það meira og staðreyndin svo að með þessu mikla halla þá verið að lengja þjóðveginn. Nú hérna þetta bara dæmi vöktun sem þarf að vera í göngum, að það þarf að vera til staðar útkallsfólk allan sólarhringinn og þessi krafa og þessi staðlar voru ekki konur þegar Hvalfjarðargöngin voru, en það þarf tvöföld göng og meiri rekstrarkostnað. Og síðan ef við berum þetta saman við brúna, þá búið að taka út jarðveginn betur, eða segja landgrunnið, og fyrri hugmyndir brú hábrú voru hærri, en það voru líka mjög valtari og erfiðari bæði gagnvart hjólandi og öðru vegna þess að hún sveiflaðist meira eins og hengibrú. En hérna gert ráð fyrir að þetta séu stöplar sem fari tryggilega onni í bergið og með góðu bergfestu. Þannig að þessi brú á að geta nýst ekki bara fyrir akandi heldur líka hjólandi. Og þó hallin sé nokkur, þá hann líka mikill í borginni fyrir hjólandi sem að þurfa að fara á milli hverfa. Þannig að þetta á alveg að vera raunhæfur kostur og við höfum alveg að geta séð hönnun sem að tekur tillit til veðurs varðandi hjólreiðamenn. En þessi kostur, hann líklegri til að vera meira notaður heldur en göng. Rannsóknir hafa sýnt það, þannig að við teljum það að nýtingin á Sundabraut verði meiri heldur en annars. Nú, síðan náttúrulega þarf útfærslan að vera þannig að Hallsvegur og Holtavegur verði í lagi og þess vegna þarf einmitt að fara áfram með verkið. Næstu skref að breyta aðalskipulaginu, hefja hönnun og undirbúa umhverfismat. Og ég held að það sé mjög mikilvægt að við horfum á þessa niðurstöðu og hún mjög skýr og tefjum málið ekki frekar. Þetta verkefni sem tekur langa tíma en ég vona að við bara getum staðið öll saman allavega í þessum salum að þetta verkefni fara áfram þannig að það verði tilbúið við lok þessa áratugar því að veitir ekki af að tengja bæði borgina og landið allt betur. Ég held að þetta getur orðið glæsilegt kennileiti ef við leggjum upp úr og hönnunum verði góð og Reykjavík fái þarna svona sína Golden Gate brú sem kennileiti af sjó og borgin alla því þetta talsvert há brú og mér sýnist hérna allt benda til þess að þetta geti farið sama við hafnarsvæðið en það náttúrulega bara að vinna úr því en ég bara hvet okkur öll til að standa saman í því að bæta samgöngur í borginni. Þetta eitt stærsta tækifæri, mér finnst svona áhugi samgönguráðherra að vera jákvæð teikn það að þetta sé innan selningar ef við stöndum rétt að skipulagsmálunum. Það einmitt það sem okkur snýr. Þannig að það verður kannski gott að heyra aðeins sjónarmið borgarstjóra varðandi næstu skref því að nú búið að klára þessa 2 starfshópa og það búið að taka lungan úr kjörtímabilinu en niðurstaðan skýr og ég tel að við þurfum núna bara bretta upp ermarnar og taka næstu skref. En ég bara þakka fyrir umræðuna. Takk. Þá borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætlaði að fara á miklum harðahlaupum hér yfir nokkra glærur sem ekki mínar eigin heldur glæru stýrihópsins sem kom og kynnti niðurstöður sínar í borgarráði. Það var komið inn og ýmislegt af því í orðum frumalanda þannig að ég ætla ekki að endurtaka það hverjir voru í hópnum og ég ætla alls ekki að rekja alla forsöguna, hún býsna löng. Sundabraut hefur verið lengi á aðalskipulagi Reykjavíkur og
Mest hefur verið dvalið við þverun Kleppsvíkur og valkostina í því. Fyrri starfshópurinn á kjörtímabili náði sem að þrengja umræðan Sundabraut niður í umræðan 2 kosti og maður segja þegar að seinni starfshópurinn fór af stað að þá hafi Sundabraut í göngum sem samþykkt stefnumörkum borgarstjórnar frá 2008 verið fyrsti kostur. En það var ekki útilokað að Sundabrú gæti verið raunhæfur kostur og þegar niðurstaða þessa hóps liggur fyrir núna má segja að þetta hafi snúist við. Það er að segja hópurinn segir að ýmsu leyti þá sé Sundabraut á brú fyrsti kostur en Sundagöng séu ekki útilokuð leið heldur. Það líka komið inn á fleiri kosti í skýrslunni, það er að segja botngöng og opnanlega brú stuttlega en í takt við uppleggið fengu þessi kostir ekki ítarlega skoðun. Það voru margar eldri tillögur hábrú og lágbrýr á mismunandi leiðum og 2006 og 2007 að þá var teflt fram nýjum leiðum og þá koma Sundagöngin inn í umræðuna af krafti og það var eiginlega fyrir tilverknað íbúa. Þegar Vegagerðin kynnir tillögu sína að þverun Kleppsvíkur, við held að það hafi verið 2004 að þá voru haldnir mjög fjölmennir íbúafundir, meðal annars í Laugardal þar sem þess var krafist að Sundajarðgangaleiðin yrði skoðuð. Og með gildum rökum, það gildum að þegar var búið að setjast yfir þetta, þá var það einróma niðurstöðu allra borgarstjórnar að Sundabraut í göngum væri besti kosturinn árið 2008. Og þannig staðan enn og það sem við höfum sagt áður en ráðist var í þessa vinnu, bæði gagnvart íbúum í Laugardal, Grafavogi og annar staðar, að borgarstjórn mun ekki breyta þessari grunnafstöðu sínu nema undirgengnu samráði og það að þessi gögn séu komið fram, við fáum viðbrögð á þau liður í því að sjálfsögðu. Það má eiginlega segja að þessi mynd lýsi ágætlega hvað mörg sverð voru á lofti í málinu á þeim tíma og þetta að sumu leyti ennþá staðan í aðalskipulagi Reykjavíkur þó að valkostunum hafi fækkað og það hefur verið raun skipulagslegt vandamál ekki síst fyrir hafnirnar, fyrir Sundahöfn, Faxaflóahafnir, hvað í raun margir kostir hafa ennþá verið upp á borðinu eða ekki verið útilokaðir til þess að hægt verið að skipuleggja þá á hafnarsvæðinu miðað við þá sem ekki ætti að fara í. Þetta var jarðgangaleiðin sem var útfærð 2007. Hún hafði í raun 3 stúta og fór mjög langt og víða. Og ég held ég þurfi ekki að dvelja við af hverju Sundabraut og þó. Þetta hefur verið hugsað sem stofnbraut sem megintenging norðurhluta höfuðborgarsvæðisins við Vestur- og Norðurland en líka tengingar milli hverfa í raun Grafavogs og miðborgar eða allt svæði vestan Elliðaár og í svæðisskipulagi höfuðborgarsvæðisins gengið út frá því að Sundabraut verði hluti af norður-suður megin stofnvegi höfuðborgarsvæðið. Útfærslurnar sem að koma út úr þessari vinnu eru einfaldar útfærsla af göngum og út frá nýjum eiginlega öryggisviðmiðum að þá þurfa það að fara dýpra í bergið. Það gerir þau svolítið lengri heldur en kannski ástæður til, þar að segja ef að göngin væru bara beint undir Kleppsvíkina, þá verður þau bæði styttri og ódýrari en fara lengra út af sjónarmiðum öryggi og halla. Öryggi annars vegar hvað berglögin fyrir ofan þurfa að vera mikil og það þarf alltaf að passa að hallin verði ekki ómikill á tilteknum stað. En þarna fyrirvari að það ekki búið að vinna neina rannsóknir á berggrunninu þannig að hugsanlega gætu göngin legið eitthvað aðeins grynnra ef að rannsóknir gefi tilefni til þess.
en það væri þó kannski ekki veruleg breyting. En allt gæti skipt máli í að lækka kostnað og stytta göngin. Hér önnur útfærsla og þetta mjög skematíska myndir. Þetta yrði að sjálfsögðu alls ekki svona bratt, ekki frekar en að brúin yrði brött upp á við og öðrum skematískum myndum. Þetta eru mjög svona verkfræðileg gögn í þessum skýrslum en það til þess að hægt sé að átta sig á því hvað átt við að sjálfsögðu, en það þarf að liggja svolítið yfir því til þess að fá góða tilfinningu fyrir því. Nú, eins og þið sjáið að þá kannski ásýndarmyndirnar, allavega í Kleppsvíkinni, það ekki mikil ásýndarbreyting með Sundagöngum. Sundabrúin annars konar brú heldur en skoðuð hefur verið áður þegar Sundabraut annars vegar og mikilvægt átt að sjá því. Hún þverar Kleppsvíkinni á stað sem hefur verið skoðaður áður, þar svo móts við Holtaveg, en það sem sérstakt við hana að hún tekur ekki land á hafnabakkanum, heldur fullri hæð sem um 30-35 metrar, alveg að í raun gatnamótum í plani þar sem hún tengir Sæbraut. Og það þýðir að hún raskar í raun minna hafnastarfseminni og raskar minna umferð í þvergötunum sem þarna til móts við Vogabyggðina. Eitt af því sem var skoðað í vinnuhópsins var hver áhrifin yrðu á skipakomur og Sundahöfnin auðvitað gríðarlega mikilvæg starfsemi fyrir borgina, fyrir alla flutninga og fyrir hagkvæmni flutninga bæði til svæðisins og innan. Þess vegna skiptir það mjög miklu máli, en það kom aðeins og óvart hvað það væri fá stór skip sem færi raun innan við þetta, en stærstu skipi myndi alls ekki komast undir. Og ég held að það sé óumdeilt, en þetta væru tiltölulega fáar skipakomur með við núverandi ástand sem væri í svokallum innri legum á Vogabakka. Þetta brú í Noregi sem Vegagerðin hefur bent á sem hugsanlega fyrirmynd, en það hefur nú verið alveg skýrt af hálfu borgarinnar ef að svona brú yrði annars vegar þá þyrfti að fara í samkeppnum útlit hennar því að hún yrði bæði mjög áberandi og mikilvæg í borgarmyndinni. En skematíska myndin af brúnni sem sést þarna, hún sem mjög löng. Þetta kílómetra löng brú og rúmlega það. Brú nýtist betur fyrir gangandi og hjólandi. Þetta yrði enga síður líka nokkuð bratt á köflum. Eins og við þekkjum til dæmis í Brekkunni á Gullinbrú sem auðvitað viðráðanlegu bratti, en bratti þó og þetta yrði sem nokkuð langt. Það sem á að hluta til eftir að útfæra síðan öll gatnamótin sinkorum ein við. Það velt upp valkostum bæði í planlausnum og mislægum og þarna mál sem voru mjög í raun viðkvæm í umræðunni á sínu tíma, þar sé að tengingin við Hallsveg og það hvað Hallsvegur verður margar akreinar til framtíðar. Íbúar í Grafarvogi knúða á það að ég held að þetta sé eina tengibrautin sem með það skilgreint beinlínis í aðalskipulagi, en megi ekki vera meira en 2 akreinar. En þarna strax velt upp að þurfa að vera fleiri og eins tenging hérna við Borgarveg sem skiptir máli og svo það annar áfangin. Það má segja að fókusin hafi verið á tengingun yfir Kleppsvíkina allan tíman og annar áfangin hafi lítið verið skoðaður, en starfshópurinn gerir það, hann velur raun eina af 4 leiðum sem talinn var álitlegastur fyrir annan áfangan, ýtir til hliðar öllum svona vangaveltum jarðgöng og annað og leggur þarna ákveðnar línur. Svona gæti yfirlitsmynd litið út og gleymið því ekki að það eru 2 brýr á þessari leið, hvorum sig 80 metra langar ef ég man rétt, en brýr þó, þannig að þetta eru heilmikil mannverki og af kostnaðaráætlunni þá 25 milljarðar áætlað fyrir þennan annan áfanga, en þetta auðvitað frumkostnaðarmat og það ekki búið að
gera nákvæmar kostnaðargreiningar á öllu þessu og ýmsar rannsóknir sem eru eftir. Munurinn á göngum og brúarleið eru sem sagt fyrst og fremst í áfanganum sem þverun Kleppsvíkur, en af heildarframkvæmdinni þá munurinn 15 milljarðar. Þannig að það er munur, en þó ekki nema 15% af heildarframkvæmdinni, 15 til 18%. Og það er rétt að hafa það í huga. Það eru ákveðnar forsendur sem leiða til þess og þessar forsendur geta verið breytilegar. Það þarf til dæmis að velja forsendur varðandi útfærslu gatnamóta annars staðar og það hefur áhrif á endanlega verðmatið. Það þarf að leggja mat á kostnað bæði í íbúðahverfunum og útfærslu samgöngutenginga við þær. Til dæmis mætti alveg hugsa sér að Holtavegur yrði einfaldlega botnlangi til þess að hindra að umferðarflæðið fari inn í Laugardalshverfið. Það mætti hugsa sér að ein af forsendunum væri að Hallsvegur væri 2 akreina til framtíðar og þannig sem á milda áhrifin fyrir nærlæg íbúðahverfi, en það hefur ekki verið tekin afstaða til þessara valkosta. Það yrði eins vegar að gera það, leggja einhvern grunnkost til grundvallar í umhverfismati, en það liggur raun fyrir að báðir þessir kostir, brú og göng, verða teknir til mat þar þegar þar að kemur. En hér á þessum glærum bara listuð í raun einstakir kostnaðarþættir til þess að kjörnir fulltrúar aðrir geti fá tilfinningu fyrir því hvernig verkefnið í raun skiptist upp. Og niðurstöður hópsins eru býsna vel dregnar saman í skýrslunni og á þessum glærum. Og það má segja að það sem sumir hafa nefnt sem helsta kostin við Sundabrú, að hún dregur að sér meiri umferð og léttir þar með eitthvað á Ártúnsbrekku, hafi aðrir nefnt sem helsta ókostin við Sundabrú, að hún dregur að sér mikla umferð og veitir henni inn í nærlæg íbúðahverfi. Og þannig held ég að það skiptir mjög miklu máli að allir setji sig í allra spor og setjist yfir þetta verkefni með því hugafari og svari nú öllum þeim spurningum heiðarlega og rétt sem að framverða settar við vinnslu málsins, því að það er lykillinn að farsælu samtali, samráði og skipulagsferli. Og það eru mörg atriði sem að sum hefur verið komið inn á hér sem eru listuð upp af starfshópnum. Og eitt af því að brúarhugmyndin mun hafa meiri áhrif á hafnarsvæðið og það eru ákveðnir hlutir sem að þyrfti að gera áður en ráðist væri gerð hennar til þess að bæta aðstöðu þar og þannig að það er mjög margt undir í þessu. Það er ekki búið að vinna neitt formlegt arðsemismat á hvorugri leiðinni, það er eftir. Og það er eins eftir öll útfærsla sem lítur að veggjöldum. Sundabraut er ekki á samgönguáætlun, hún er ekki með tryggt fjármagn neins staðar, heldur var ein af samstarfsframkvæmdunum sem að Alþingi samþykkti að kemur til greina sem samstarf við einkaaðila og þetta var samþykkt síðastliðið vor, en það er ekki búið að útfæra í raun gjaldtökuna. En það skiptir mjög miklu máli í raun útfærslan á gjaldtökunni til þess að spá fyrir umferðarmagnið og hversu mikið brautin er notuð. Ef að gjaldið er mjög hátt, að þá verður notkunin mjög lítil, eða verður lægra, þá verður hann heldur meiri. En næsta skref er sem sagt félagshagfræðileg greining, fékk þær upplýsingar frá samgöngustjóra í dag að hópurinn mun halda áfram og vinnað henni á næstu vikum. Þá er borgarstjóri lokið máli sínu, einn borgarfulltrúi óskar eftir að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans og það er borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Já,
Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, ég þakka borgarstjóra fyrir yfirferðina sem var aðalega yfirferð yfir skýrsluna, en það sem að okkur snýr náttúrulega hver næstu skref eru og í lok ræðu borgarstjóra kom hann inn á þau. Varðandi næstu skref eins og þau eru kynnt í skýrslunni, þá stendur hérna ákvörðun að hefja undirbúning, tími 0, loki 2021. Ég myndi vilja vita hvort að borgarstjóri geti staðfest að svo verði. Og síðan talað mat á umhverfisáhrifum, þá talað að það hefjist 2021 sem árið núna og hönnun hefjist líka árið 2021. Það rétt að minnast þess að borgin átti í raun og veru 2 fulltrúa í þessum starfshópi og niðurstaðan er mjög skýr. Það er engin beinlínis neikvæð athugasemd varðandi brúna en mjög margar jákvæðar. Þannig að ég er að horfa á tímaáætlunina sem í skýrslunni varðandi næstu skref, það er talað félagshagfræðilega greiningu, það er ekki talað hana í næstu skrefum varðandi í skýrslunni og hvort að hvernig standa því, kannski að fá að vita það. En aðalatrið erum við ekki að fara að sjá ákvörðun núna eins og talað og að við mat á umhverfisáhrifum hefjist á þessu ári. Það er borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds, lokið við að veita andsvar og svara andsvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, já það er rétt að næsta skrefi félagshagfræðilega greiningin og ástæðan fyrir því að hún er ekki listuð þarna í niðurstöðum hópsins ef til vill sú að það var í raun hlut af erindisbréfi hópsins að hópurinn ætti að gera félagshagfræðilega greiningu á þessum kostum en það var eins og var ákveðið að kynna í raun þessa þá stöðu verkefnisins og þessa skýrslu áður en henni hafi verið lokið. Það er hluta svona félagshagfræðilegu mat að leggja mat og ýmsan kostnað þannig að hugsanlega þarf að taka afstöðu til ákveðna valkosta sem eru nefndir í skýrslunni varðandi útfærslu á gatnamótum og annað sem skiptir máli varðandi kostnaðinn. Það þarf allavega að taka afstöðu til þeirra valkosta að velja eitthvað svona grunnkost fyrir umhverfismatið og ég á von á því að borgin og samgönguráðuneytið muni eiga viðræður það fljótlega en ég veit til þess að samgönguráðherra hefur líka heitið íbúasamtökunum í Laugardal og í Grafarvogi því að eiga samráð áður. Þannig að ég held að við gerum best í því að veita ákveðið svigrúm fyrir því leið og það ætti ekki að koma í veg fyrir að taka ákvarðanir næstu skref á þessu ári. Það er borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari og veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Já, forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég er enn að bíða eftir svari varðandi hvort það sé geta byrja mat á umhverfisáhrifum. Það er árið 2021, það eru kjörtímabilinu lokið eftir 1 ár og það segir í skýrslunni að mat á umhverfisáhrifum eigi að hefjast á þessu ári og ég myndi kannski vilja bara fá skýrt svar við því hvort að svo verði eða ekki. Því að ég tel að við megum ekki missa 1 ári viðbót. Það er búið að taka 3 ár af kjörtímabilinu að fá þessa niðurstöðu og samkvæmt henni þá á ákvörðun að liggja fyrir á þessu ári og hvort að nú er byrjun mars bara að fá kannski að vita alveg skýrt hvort að við getum ekki vænst þess að mat á umhverfisáhrifum hefjist á þessu ári. Það er borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég get eingöngu bara endurtekið það sem ég sagði áðan. Það er gert ráð fyrir því í niðurstöðum hópsins og það er framkvæmdaaðilinn í raun sem ber kostnað og fyrir það en ég ger ráð fyrir því að það verði að vera samtal bæði við íbúana eins og heitið hefur verið og borgina og að félagshagfræðilega greiningin liggi fyrir áður en það ráðist í það en ég hef skilið ráðherra þannig og hann hefur talað býsna skýrt að báðir kostir komi þar til mats. Það er borgarstjóri lokið við að svara andsvari. Mér er yfirsést áðan að borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hafði einnig óskað eftir að veita andsvar og ræði borgarstjóra og hleypi henni í það. Já, forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, þetta er nokkuð merkileg ræða sem að borgarstjóri flutti hér hans sýn á
framtíðina varðandi tengingu hér við Kjalarnes sem að nú komið út úr starfshópnum að vera Sundabrú en ekki Sundagöng. Það ágætt að borgarstjóri svo umhugaði íbúana í Laugardal þegar Sundabraut eða Sundabrú til umræðu því það til dæmis ekki verið að huga íbúasamtökunum í Laugardal við nýjustu fréttinar þar sem eigi að koma upp smáhýsum sem dæmi en nú gripið í þetta spil vegna þess að öllum á vera ljóst og borgarstjóri mjög mótfallinn þessum hugmyndum Sundabrú. Það mjög skrítið að Reykjavíkurborg skuli hafa sett tvo aðila inn í starfshópinn sem eru starfsmenn Reykjavíkurborgar, hvorki meira né minna en samgöngustjóri Reykjavíkurborgar og svo þegar þessi skýrsla liggur fyrir þá setur borgarstjóri sig upp á móti útkomunni. Mér langar hér að vísa í bréf frá 12. maí 2017 þar sem Vegagerðin tilkynnti Reykjavíkurborg og hún liti svo á að Reykjavíkurborg ætti að fjármagna ekki kostnaðarlagningu Sundabrautar sem myndi nema mismuninum og kostnaðinum á hagstæðustu leiðinni. Hvar standa þau mál ef ég fæ að spyrja borgarstjóra þeirri spurningu? Heldur Vegagerðin ennþá upp þessari kröfu á Reykjavíkurborg sem sveitafélag sem hefur dregið lappirnar í 20 ár að verða við þeirra ósk Vegagerðarinnar að koma Sundabraut fyrir á hagkvæmustu stað. Þá borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég hvet fólk nú til þess að horfa til þess sem ég sagði en ekki til þeirra orða sem mér eru hér lögð í munn varðandi skoðanir mínir á Sundabraut. Ég hélt því til haga að það stefna borgarstjórnar allarar að Sundabraut sé í göngum, að það sé fyrsti kostur og ég held að það sé skynsamlegt í þessu máli að efna það sem að við höfum heitið að eiga samráð næstu skref við íbúa. Það er bara skynsamlegt. En varðandi spurninguna bréf Vegagerðarinnar frá maí 2017, að þá var því svarað í september 2017, þar sem því var alfarið hafnað sem rakalausu af hálfu borgarinnar að greiða einhvern mismun á einhverju ímyndaðri leið sem hafði ekki að fullu verið kostnaðarmetin og einhverju annarri leið sem verið best. Og þetta samstarf á þessu kjörtímabili sem hefur verið mjög gott samgöngusáttmálann, flugvallamálið og Sundabraut við núverandi samgönguráðherra byggir ekki á þeirri hugsun sem birtist í því bréfi. Þannig að ég held að þeim bréfaskriftum og skoðanaskiptum hafi bara lokið 2017. Þá borgarstjóri lokið við að svara andsvar og veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, ég þakka borgarstjóra þetta andsvar en það nú þannig að það ákvæði í 3. málsgrein 28. greina vegalaga sem eru númer 80 frá 2007 sem hljóðar svo með leyfi forseta: ef þjóðvegi að ósk sveitarstjórnar valinn annar staður sá sem Vegagerðin telur betri með tilliti til kostnaðar og tæknilegra útfærslu og það leiðir til aukins kostnaðar heimilt að krefja viðkomandi sveitarfélögum kostnaðarmunin. Tilvitnun lýkur. Þessi lög enn í gild og þetta ákvæði jafnframt. Það sem að borgarstjóri fer hér inn á að það sé ákvörðum allrar borgarstjórnar og vísar hér í gamlar samþykktir frá árinu 2004 að mig minnir hafi komið fram í ræðu hans, þá það nú svo að kosningar eru til þess að endurnýja fólk inn í sveitarstjórnir og nýjar sveitarstjórnir sem eru löglega kosnar hafa auðvitað breytingar ákvæðisvald varðandi gamlar ákvarðanir, þó það nú væri. Þetta eins og lagasetning í þinginu, þó séu sett lög 1930, þá eru þau alltaf í seiffelldri skoðun og endurupptöku. Og eins það að sjálfsögðu með ákvarðanir sem sveitarstjórn tekur, þó að það sé borgarstjórn Reykjavíkur, að sjálfsögðu þær breytanlegar ef að koma fram ný rök
og nýrri leiðir með aukinni tækni eins og til dæmis hér í þessu máli. Borgarstjóri sjálfur taldi hér upp kostina sem fylgir því að fara í Sundabrú en ekki Sundagöng og honum ber að þakka fyrir það að hafa þú dregið fram þá jákvæðu punkta en ekki bara þá örfáu kosti sem að voru við Sundagöngin. Þannig að það alveg augljóst hvor leiðin hagkvæmari, bæði fjárhagslega og tæknilega og það alveg augljóst og þá það alveg óskaplega undarlegt ef að Reykjavíkurborg ætlaði að fara að setja stein í götu vegagerðarinnar með því að hafna þeirri leið. Þá borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið að veita andsvar öðru sinni og svarar andsvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, aðeins til að klára upprýfunin á þessum bréfum frá 2017 að þá var það nú rifjað upp í svarbréfi borgarinnar að innri leiðinni, svokölluðu, sem borgarfulltrúi hér kallar bestu leiðina, hún var það aldrei. Henni var í raun hafnað í umhverfismati 2004 vegna óvissum umhverfisáhrif brúarlausna og landfyllinga á lífríki og sjávarstrauma. Þannig að ég hygg að Vegagerðin hefði aldrei haldist upp á því hefði sú skoðun verið þar innanborðs að fara þá leið. Auk þess held ég að aldrei hafi reynt endanlega á þetta ákvæði vegalógum þó því hafi stundum verið hótað. Ég held að þetta mál hafi verið til undirbúnings og úrvinnslu milli aðila að fullum heilindum síðustu mánuði og misseri og það verður áfram. En svona, þetta alveg risastórt mál og risastór ákvörðun og hefur áhrif, bæði jákvæð og neikvæð og ég held við verðum bara að viðurkenna það að þau áhrif deilast misjafnlega. Jákvæða áhrifin ná til ákveðins hóps, neikvæða áhrifin til annars hóps og við þurfum að hlusta eftir þessu og leggja heiðarlegt mat á áhrifin. Út af það gengur auðvitað meðal annars umhverfismat að meta slík áhrif. Út af það gengur félagshagfræðileg greining að leggja kostnaðarmat á mismunandi áhrif á mismunandi aðila og það á að undirbúa þetta vel og vinna þetta eins og vinna þarf og það verður gert. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari öðru sinni og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Björn Gíslason. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það hefur undanfarið töluvert verið mikið fjallað Sundabraut og þetta náttúrulega búið að vera áratugadæmi og ég ætla svo sem ekki að fara í forsöguna þessu. En þá held ég byrja nú að vekja athygli á því að ummæli Ásgeirs Jónssonar seðlabankastjóra síðastliðið haust vöktu athygli. Hann sagði á fundi efnahags- og viðskiptanefndar Alþingis að honum þætti alveg stórundarlegt og ámælisvert að Sundabraut hafi ekki verið byggð miðað við þá umferð sem í borginni. Ég held að flestir séu sammála seðlabankastjóra enda augljóslega arðbærari verkefnum sem hægt að fara í þessar mundir. Verkefnið ekki eingöngu arðbært efnahagslega heldur einnig samfélagslega. Þá mun verkefnið ekki einungis hafa þýðingu fyrir Reykvíkinga, heldur munu áhrif Sundabrautar gæta víða á landinu, enda tengist Sundabraut Vesturlandsveginum og hefur því áhrif á Vesturland og Norðurland. Með öðrum orðum mun Sundabraut ekki einungis minnka álagið á Ártúnsbrekku, heldur mun hún bæta samgöngur Grafarvogs hverfis til muna og jafnframt bæta samgöngur við landsbyggðina. Þá ekki hægt að láta hjá líða að nefna að Sundabraut mun hafa mikið gildi í almannavörnum höfuðborgarsvæðisins. Það verður nú reyndar rætt hér almannavarnir síðar á fundinum.
Það skiptir náttúrulega sjálfsögðu verulegu máli að greiðlega gangi að rýma höfuðborgarsvæðið ef þær aðstæður skapast. En samgönguráðherra hefur nýverið kynnt niðurstöðu starfshóps sem skipaður var fulltrúum frá Reykjavíkurborg eins og hefur komið fram, Faxaflóahöfnum og Vegagerðinni, þar sem lagt var til svokölluð brúarleið. Starfshópurinn telur vega þyngst að kostnaður við brúarleið væri lægri, brú henti betur fyrir alla ferðamáta og almenningssamgöngur og að ný Sundabraut á brú bætir samgöngur innan höfuðborgarsvæðisins og til og frá borginni með því að dreifa umferð, minnka álag á öðrum stofnvegum og stytta ferðatíma. Þetta rímar vel við orð Sigurborgar Óskar Haraldsdóttur, formanns skipulags- og samgönguráðs, þar sem hún hefur sagt í fjölmiðlum að hún vilji frekar sjá Sundaleið í nútímalegri hönnun, eins og hún orðaði það. Það er brú þar sem einnig er gert ráð fyrir hjólandi og gangandi. Ég tek algjörlega undir þetta með formanni skipulags- og samgönguráðs. Það er þannig að nú erum við bara komin á þann stað að við viljum sjá alla ferðamáta. Reyndar, náttúrulega heyrði ég það hérna eins og allir hér í salnum, að mér heyrist nú borgarstjóri hafa töluverðan áhuga á göngum. Það er mjög gömul samþykkt fyrir því að, frá 2004 að mér skilst, hér í borgarstjórn að fara í göngin, en það er náttúrulega mjög djúpt eins og hefur komið fram. Þarna eru held ég 70 metrar niður á göngin og það er að lágmarki 35 metra þykkt berglag sem þarf að vera fyrir ofan göngin og þegar það kannski minnkar eitthvað, þegar Hvalfjarðargöngin voru gerð þá var lágmarkið 40 metrar. En hvað það? Þessi framkvæmd Sundabraut er gríðarlega mikilvæg efnahagslega og samfélagslega. Verkefni eins og Sundabraut eru góð fjárfestingarleið fyrir lífeyrissjóði sem dæmi, en lítið hefur verið innlendar fjárfestingar vegna kórónuveirunnar. Þannig mun verkefni vera liður í endurreisn efnahagslífsins eftir kórónuveirufaraldurinn. Og nú verður að taka ákvörðun, enda löngu kominn tími til ákvarðana varðandi legu Sundabrautar, svo framkvæmdir geti hafist okkur öllum til hagsbóta sem fyrst. Og ákvörðun vegna málsins má ekki tefjast mikið lengur. Takk. Þá er borgarfulltrúi Björn Gíslason lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég vil þakka borgarstjórnarflokki Sjálfstæðisflokks að taka þetta mál hér upp. Það er mjög brýnt að borgarstjórn eigi hér hreinskiptara umræður þetta mál, sérstaklega í ljósi þess að svo virðist vera að borgarstjóri og líklega meiri hlutinn í Reykjavík sé mótfallinn bestu leiðinni í því hvort að þetta eigi að vera Sundabrú eða Sundagöng. Það er afar athyglisvert því eins og ég sagði hér í andsvari við borgarstjóra áðan að Reykjavíkurborg skipaði 2 fulltrúa frá sér í hópinn og komst að sameiginlegri niðurstöðu með öðrum sem sátu í hópnum að Sundabrúin væri besti kosturinn. Ekki bara fjárhagslega heldur líka tæknilega og samgöngulega séð og það hefur verið farið hér yfir það. En það er ekki hægt að ræða Sundabraut öðru sem svo, virðulegi forseti, að ræða Sundabraut öðruvísi en þannig að hérna rifja upp aðeins fortíðina. Því þegar fyrir rúmum 20 árum, þegar ákveðið var að sameina Reykjavík og Kjalarnes, þá sagði þáverandi borgarstjóri Samfylkingarinnar, Ingibjörg Sólrún Gísladóttir, að Sundabraut eða Sundabrú, tenging á milli
tenging á milli Kjalarness og Reykjavíkur væri forsenda sameiningar þessara tveggja sveitarfélaga. Sveitarfélögin voru sameinuð en nú 20 árum síðar hefur ekki einu sinni verið tekin skóflustunga hvað þá annað að þessari leið. Nú komin niðurstaða í málið og þá setur borgarstjóri sig upp á móti tillögu starfshópsins og hér að fjalla í ræðu sinni að það eigi að fara á stað eitthvert erindisbréf til einhvers starfshóps sem á að vinna að útfærslunni. Það virðist einhvern veginn vera þannig að eftir því sem koma fleiri skýrslur þá þarf alltaf að stofna fleiri hópa og kjafta meira málið. Við vitum til dæmis núna hérna hvernig málið með flugvöllinn í Vatnsmýrinni sem dæmi. Það bara stofnaði nýr hópur þar til rétt niðurstaða fast. Við erum að tala rétta niðurstöðu fyrir smekk borgarstjóra. Þetta óboðslega skrítin stjórnsýsla, virðulegi forseti. Og kannski það sem verst fyrir útsvarsgreiðendur, það það þegar þessi mál snúa samgöngumálum, þá gerist ekkert í samgöngubótum, en náttúrulega það versta að allir þessir starfshópar kosta svakalega mikla peninga sem að koma beint úr vösum útsvarsgreiðandi Reykjavík því miður. Nú, það kom hér fram í máli borgarstjóra að í erindisbréfi þessa starfshóps ætti að fara fram á félagshagfræðilega greiningu. Þetta nýyrði hér á land og þetta ný greining sem búið að taka upp. En hún byggir á okkurum alþjóðlegum stöðlum frá OECD og ESB og þetta þá núna orðið viðtekið venja hjá Reykjavíkurborg að beita þessari félagshagfræðilegu greiningu. Stutt að minnast þess þegar þessari greiningu var beitt á borgarlínuna og þá komst hinn félagshagfræðilega greining að því að borgarlína myndi borga sig upp á einhverja 30 milljarða að mig minnir á nokkrum árum en félagshagfræðileg greining allt önnur greining en þjóðhagsleg greining en það hafa hagfræðingur og prófessorar sem dæmi rakið félagshagfræðilegu greininguna á borgarlínunni. Þannig það alltaf verið að búa til eitthvað svona nýtt til þess að réttlæta viðkomandi verkefni sem stendur til að fara í. Nú á greinilega að fara að beita þessari félagshagfræðilegu greiningu á líklega Sundagöngin sem borgarstjóri vill að verði farið í en nefndin komst að því að það ætti að vera Sundabrú. Þetta einkennileg staða sem upp komin því að ég tel að ríkið hafi komið algjörlega heilum hug að þessu verkefni og talið sig vera með fulltrúa Reykjavíkurborgar þarna starfandi heilum hug og ég efast ekki það enda var þetta einróma niðurstaða starfshópsins að fara í Sundabrú og þar með var komin endir í málið og þá væri hægt að fara á stað með verkefnið og hefjast handa og leysa þessi umferðarmál. Hugsið ykkur stöðunni í dag, við ræðum það nú hér á eftir. Ef að Sundabraut eða Sundabrú hefði komið fyrir 20 árum, þá værum við betur stödd í samband við rýmingaráætlun á höfuðborgarsvæðinu. En Samfylkingin og hennar fólk sem hefur kosið í borgarstjórn hefur stoppað málið frá upphafi. Þrátt fyrir loforð borgarstjóra þáverandi þegar Kjalarness og Reykjavíkurborg var sameinuð fyrir 20 árum, fyrir rúm 20 árum. Svona getur einn flokkur þvælt málin og þvælst fyrir í heil 20 ár sem skapar þjóðhagslegt óöryggi. Ég fullyrði það. Þegar það einungis ein leið hér út úr höfuðborginni sem Ártúnsbrekkan. En ég ætla svo sem ekki að hafa fleiri orð þetta en mér finnst svolítið skrítið að borgarstjóri hafi hér allt í einu áhyggjur af umhverfismati varðandi landfyllingu og hafstrauma. Sami borgarstjóri hefur ekki áhyggjur af risastórri landfyllingu sem á að fara í Skerjafirði eða öllum þeim landfyllingum sem verið að fara hér vestanmegin við ströndina, bæði Faxaflóa, Hafnir og svo núna landfyllingi sem stendur til
að fara á vegum björgunar upp í Álfsnesi. Þá ekki verið að spá í eitthvað umhverfismat og hvað kemur út það skýrslu, þó að allar skýrslur og álit séu á eldrauðu varðandi allar landfyllingar. En nú hann farin að hafa áhyggjur af landfyllingum og nú hann líka farin að hafa áhyggjur af íbúasamtökum og íbúaráðum sem að ég hef bara ekki heyrt fyrr í tæplega 3 ára söguminni hér í borgarstjórn, aldrei nokkuð tíman. Alveg sama hvort að það sé skipulagning nýs hverfis í Skerjafirði, hvort það sé varðandi borgarlínu, þrengingastefnuna, smáhýsin og annað. Já, talandi smáhýsin, borgarstjóri og meirihlutinn hafa meira að segja gengið þá leið að girða fyrir lagningu Sundabrautar með því að staðsetja smáhýsi hér í vegastæði Sundabrautar. Og þetta engin kofar sem hægt að flytja burtu. Þau eru steypt niður á söklum. Og til þess að kóróna alls saman, þá fyrirtæki Þorpið. Það búið að byggja þarna blokkir í veg helgunastæði Sundabrautar. Allt með opnum augum borgarstjóra. Þrátt fyrir mótmæl okkur í minnihlutanum, þá þetta bara gert með galopin augu. Vitandi það að hann væri með þessari ákvörðun sinni að skemma fyrir komu Sundabrautar til Reykjavíkur. Þetta ábyrgðarhluti. Það ekki nema að vona vegagerðin sé búin að missa þolinmæðina. Og svo þegar skýrslan liggur fyrir, þá kemur þessi sami borgarstjóri og segir, ég vil ekki þessa tillögu, ég vil ekki þetta sem að kemur fram í skýrslunni. Ég vil Sundagöng, alveg svo frekur krakki. Alveg eins og frekur krakki sem fyrir kartöflu í skóinn. Hvernig getur ríkið treyst og stólað á að eitthvað sé að marka þá samninga og starfshópa sem Reykjavíkur tekur þátt í, sem Reykjavíkurborg tekur þátt í. Það ekki hægt, þarna sannaðist það enn og aftur, svo við tölum ekki öllu brot sem búið að eiga sér stað á samgöngusáttmálanum frá undirskrift hans. En forseti, ég ætla að lesa í bókun að því hér, með leyfi forseta, loksins Sundabraut komin á dagskrá. Þessi vegtenging var eitt af stóru kosningamálu Miðflokks í Reykjavík í aðliðnum borgarstjórnarkosningum. Ábyrgð Reykjavíkurborgar mikil í málinu og óskiljanlegt að borgarstjóri funni Sundabrú allt til foráttu. Minnt að á hans vakt var nú síðast farið í uppbyggingu Gufuness í veghelgunar svæði Sundabrautar og smáhýs sem voru reist í vegstæði hennar. Allt hefur verið gert til að hindra rúmlega 20 ára lofur Samfylkingarinnar Sundabraut sem að forseta sameiningar Reykjavíkur og Kjalarness að sögn þáverandi borgarstjóra Ingibjörgar Sólrúnar Gísladóttur. Ljóst að ef reynir á ákvæði 3. málsgrein 28. greina vegalaga nr. 80/2007 sem hljóðar svo: ef þjóðvegi á ósk sveitarstjórnar valinn annar staður en sá sem vegagerðin telur heimilt að krefja viðkomandi sveitarfélag kostnaðarmuninn. Ljóst að Reykjavíkurborg þarf að greiða fleiri milljarða vegna hindrunar komu Sundabrautar. Fyrst að loka fyrir hagkvæmustu leiðina þegar leyfi var veitt fyrir uppbygging á Kirkjusandi, síðar í Vogabyggð og nú síðast í Gufunesi. Öryggismálum í Reykjavík illa sinnt og lítið gert með rýmingaráætlun borgarinnar. Sundabraut öryggisventill Reykvíkinga og mikil samgöngubót fyrir landsmenn alla. Það borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu og hefur borgarfulltrúi Sigurborg Haraldsdóttir óskað eftir að veita andsvar ræðu borgarfulltrúans. Kæri forseti, ágæta borgarstjórn. Árið 2019 þá gerði OECD efnahagslega greiningu fyrir Ísland og ein helsta ráðlegging þeirra til að bæta opinbera fjárfestingar var svo að framkvæma ítarlega félagshagfræðilega greiningu áður en ráðist í stór innviðaverkefni hér á landi. Því langar mig að spyrja borgarfulltrúan Vigdísi Hauksdóttir hvað hún átti við með svokölluðum gæsalöppum sem hún sýndi með höndunum í hvers skipti sem að hún notaði orðið félagshagfræðileg greining. Takk fyrir. Það borgarfulltrúi Sigurborg Haraldsdóttir lokið að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn. Ég sagði í ræðu minni hvað þessi félagshagfræðilega greining, hvert hún sótt. Hún sótt til OECD og ESB. Þannig að það á ekki að koma borgarfulltrúin Sigurborg Haraldsdóttir neitt á óvart.
þegar ég minnist á þessi atriði, en það sem ég benti líka á að þessi greining hefur fengið gríðarlega andstöðu hjá hagfræðiprófessorum og þeim sem að lært hafa hagfræði á þeim grunni að þjóðhagsleg greining verður að eiga sér stað. Eins og sannaðist varðandi borgarlínu að þá eru ekki teknir inn ákveðnir þættir. Borgarlínan til dæmis hefur ekki innbyggt í sína félagshagfræðilegu greiningu, rekstrakostnað, kaup á vögnum, né annað. Það vantar þann hluta inni. En innviða uppbygging verður líka að vera raunhæf og standast áætlanir. Eigum við eitthvað að tala hér Vaðlaheiðargöng sem átti að kosta 8 milljarða og enduði í tæpum 20 milljörðum. Það nú verið betra að gera greininguna á annan hátt heldur var gert þar, þó að félagshagfræðileg greining hafi nú ekki verið búin til sögunar þá, því þetta alveg nýtt á nálinni. Til þess, virðulegi forseti, til þess að fela bæði kostnað og rekstrakostnað viðkomandi innviða uppbyggingar. Þannig að málið nú ekki flókið. Þá borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að svara andsvari. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, umræður Sundabraut ekki nýjar af nálinni og gert hefur verið ráð fyrir henni í skipulagsuppdráttum meira og minna í 4 áratugi. Og ég held satt best að segja að það fólk sem þá var hér við völd í borgarstjórn og sat í borgarstjórn hefði ekki trúað því að við hefðum verið að tala lagningu Sundabrautar öllum þessum árum síðan. Það í rauninni með ólíkindum og sýnir kannski viljan og allavega vilja síðustu ára til að fara í þetta verkefni. Upphaflega varu nokkra valkosta að ræða en þeim hefur farið fækkandi á síðustu árum og skemmst að minnast þess þegar einn þeirra upphaflega valkosta eða svokölluð innri leið var slegin út af borðinu með einu pennastriki með samningi uppbyggingu fyrir íbúðarhúsnæði og Gelgjutanga. Við sjálfstæðismenn í borgarstjórn höfum margkallað eftir því á undanförnum árum að Sundabraut verði sett á dagskrá og vinna við að ákveða endanlega legu og útfærslu brautarinnar færi sem fyrst í gang. Það var gert árið 2013 og sú tillaga okkar var samþykkt en var vísað út og suður í borgarkerfinu og dagaði þá uppi. Datt ofan í einhverja skúfur borgarkerfisins eina ferðina enn. Með það í huga og þeirri staðreynd að Sundabrautinni var slegið frest heilan áratug með samgöngusamningi ríkis og borgar árið 2012 var ljóst að lítill áhugi var hjá borgarstjórnarmeirihlutanum að hefja þá vinnu sem að undirbúningur fyrir lagningu Sundabrautarinnar krefst. Í ljósi þess lagði ég fram tillögu árið 2017 að viðræður hæfust við ríkið að ákveða endanlega legu Sundabrautar. Sú tillaga var samþykkt og skilaði þeim árangri að viðræður fóru loks í gang. Samgönguráðherra fól svo í fyrra starfshóp að endurmeta og skoða 2 kosti legu Sundabrautar og gera tillögu að framtíðarlausn sem fest yrði sessi í skipulagi. Það fagnaðarefni. Það fagnaðarefni að nú hefur starfshópurinn skilað af sér niðurstöðu enda löngu tímabært að lagningu Sundabrautar verði flýtt. Við skulum ekki gleyma því að lagning Sundabrautar var talin ein meginforsenda íbúðarbyggðar í Grafarvogi og sameiningu Reykjavíkur og Kjalarness eins og borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir kom inn á hér áðan. En hún einnig þegar litið til framtíðar ein meginforsenda þess að hægt sé að þróa byggðina enn frekar til norðurs og norðausturs á höfuðborgarsvæðinu. Sundabraut auk þess nauðsynlegur liður í að bæta samgöngur á höfuðborgarsvæðinu og bráðnauðsynleg tenging fyrir Grafarvog og eystri byggðir borgarinnar við miðborgarsvæðið og aðra borgarhluta. Við vitum það að það ríkir mikið ófremdar ástand í umferðarmálum í Reykjavík sem þolir ekki lengur bið að brugðist verði við.
En þar myndi Sundabrautin skipa mikið sess því að með lagningu hennar, þó ekki væri nema með fyrsta áfanga hennar til að byrja með, myndi strax létta á umferðarþunga á öðrum vegum, svo sem Gullinbrú, Höfðabakka og Ártúnsbrekku og dreifa og jafna umferðinni mun betur. Auka umferðaröryggi til muna og stytta vegalengdir og draga úr umferðarmengun. Síðast en ekki síst í Sundabraut mikilvæg öryggis- og flóttaleið ef til hamfara kæmi. Og það okkur öllum ofarlega í huga núna við þær aðstæður sem við búum við þegar jörð skelfur hér, ekki bara dag eftir dag, heldur mörgum sinnum á dag og mörgum sinnum á sólarhring. Vegagerðin hefur lengi bent á þessa staðarind, meðal annars í skýrslu hennar á mati á umhverfisáhrifum fyrsta áfanga Sundabrautar sem gert var árið 2004 og þar kemur fram að umferðarþungi muni auka stöðugt Gullinbrú á Vesturlandsveg, slysum muni því miður fjölga, tafatímar muni lengjast og umferðarmengun frá núverandi gatnakerfi verður meira. Ástandi mun einungis versna frá því sem nú er. Því miður hefur þetta allt komið á daginn. Og því það sérstakt fagnaðarefni að nú liggur fyrir niðurstaða starfshópsins og starfshóps vegagerðar kosti varðandi Sundabraut, en mælti með því að byggð verði brú frekar en göng, enda ódýrari og arðsamari framkvæmd að ræða. Og því ætti ekkert að vera vanbúnaði að hefjast handa við framkvæmd hennar. Samgönguráðherra hefur látið hafa eftir sér að nú sé ekkert því til fyrirstöðu að næstu skref verði tekin að hefja framkvæmdir við Sundabraut. Og það sé ekki spurning hvort að verkefninu verði, heldur hvenar. Ef áætlanir ganga eftir talið að framkvæmdir við Sundabrúna geti hafist árið 2025 og þeim verður lokið árið 2030. Forseti, borgin hefur allt og lengi sofið á verðinum þegar að kemur að þessari mikilvægu framkvæmd og staðið í veginum fyrir framgangi hennar. Nú þegar ljóst að tillaga legu Sundabrautar liggur fyrir mikilvægt að borgin tefji ekki enn eina ferðina að framkvæmdir við þessa mikilvægu samgöngubót geti hafist, sem líklega eins og mikilvægasta og arðbærasta sem nú koma til álita hér. Forseti, ég brýni borgarstjórnarmeirihlutann til þess að bretta upp ermarnar, taka þessari niðurstöðu alvarlega, taka niðurstöðu starfshópsins alvarlega, taka þeim vilja sem að samgönguráðherra hefur sýnt og kveðið á að hefja framkvæmdir sem fyrst og taka næstu skref sem fyrst og snúa sér að heimavinnunni sinni, sem að vinna að því að breyta aðalskipulagi, undirbúa umhverfismat og vinna að hönnun nýrrar Sundabrúar sem yrði öllum Reykvíkingum til hagsbóta og reyndar landsmönnum öllum. Þá borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir. Kæri forseti, ágæta borgarstjórn. Í nýjustu skýrslunni Sundabraut kemur fram á blaðsíðu 3 hver markmiðin eru með lagningu Sundabrautar. Með leyfi forseta langar mig að lesa þau. Markmið með lagningu Sundabrautar eru að bæta samgöngur á norðurhluta höfuðborgarsvæðisins með auknu öryggi og hagræði. Númer 2, auka umferðarrýmd á höfuðborgarsvæðinu og létta á umferðarþunga af öðrum vegum, líkt á Höfðabakka Gullinbrú, Ártúnsbrekku og Vesturlandsvegi í Mosfellsbæ. Númer 3, bæta tengingar vestur- og norðurlands við höfuðborgarsvæðið. Númer 4, bæta tengingar Grafarvogs við svæði vestan Elliðaáa. Og númer 5, auka hagræði fyrir atvinnustarfsemi. Ég tel að kostirnir þarna séu ótvíræðir, það eru tengingarnar. Tengingar fyrir fjölbreytta ferðamáta,
hjólandi og almenningssamgöngur sem að gleður mig gríðarlega að sjá núna í fyrsta skipti Sundabraut útfærða með hjólaleiðum eða hjólastígum. Það verður minni umferð í gegnum Mosfellsbæinn. Það er klárlega kostur. Það verða betri tengingar við gas- og jarðgerðarstöðina í Álfsnesi og atvinnusvæðið á Esjumelum. Það verða fleiri leiðir inn og út úr borginni og það er kostur vegna þess að þegar að Reykjavík var skipulögð þá var stuðst við svokallað flokkun gatna, flokkunarkerfi sem að skapar kerfi þar sem að húsagötur tengjast við stærri götur sem tengjast við enn stærri götur sem tengjast við stoppvegi sem gerir það verkum að við höfum ekki margar leiðir inn og út úr borginni og þá hefur komið í ljós að ef að bílslys verða til dæmis á stoppvegum að þá getur skipt máli að hafa fleiri vegi. Og það er ekki bara til að komast út úr borginni, heldur líka til að komast inn í borginna. En mig langar að benda á ákveðna galla sem koma hér fram í markmiðunum lagningu Sundabrautar í þessari nýju skýrslu. Og gallanir eru þeir að þarna stendur skýrum stöfum að það eigi að auka umferðarrýmd. Vegna þess að aukin umferðarrýmd, hún þýðir aukin umferð í hverfum borgarinnar. Hún þýðir aukin mengun og hún þýðir aukin losun gróðurhúsalofttegunda. Umferðarþunga er ekki létt af öðrum vegum með því að byggja fleiri vegi. Umferðin einfaldlega eykst eftir því sem umferðarrýmdin er aukin. Í skýrslunni sem kom út í júní 2019, þar kom eftirfarandi fram með leyfi forseta. Leið og Sundabraut eykur umferðarrýmd er hætt við að hún muni verða til þess að auka heildarumferð á höfuðborgarsvæðinu í gegnum fyrirbærið framboðsstýrða eftirspurn, á ensku induced demand, og draga úr hvata til breytinga á samgöngumátum og auka á neikvæð ytri áhrif umferðar, svo sem loftmengun. Þessi setning í skýrslunni er svo útskýrð með eftirfarandi tilvitnun. Mýmörg dæmi eru til það að breikkun vega og aukning á umferðarrýmd hafi ekki bætt umferðarástand vega vegna mjög aukins innflæðis umferðar í kjölfarið. Dæmi slíkt er til dæmis breikkun á Cathy hraðbrautinni í Houston frá 2008 til 2011 sem kostaði litla 2,8 milljarða bandaríkjadollara og árin eftir opnun, það er að segja 2011 til 2014, jukust tafir á álagstímum 30 til 55% frá því sem þær höfðu verið fyrir stækkun. Eða eins og sagt hefur verið, borg sem reynir að koma í veg fyrir umferðartafir með því að auka umferðarrýmd eins og manneskja í yfirþyngd sem reynir að koma í veg fyrir frekari þyngdaraukningu með því að losa beltið. Ég vil einnig benda á að í svæðisskipulagi höfuðborgarsvæðisins er gengið út frá því að Sundabraut hún verði hluti af norður-suður megin stofnvegi líkt og borgarstjóri kom hér inn á áðan. Og sveitarfélögin taki frá rými í skipulagsáætlunum fyrir mögulega tilfærslur. Þar kemur nefnilega skýrt fram að Vesturlandsvegur Sundin, það er að segja Sundabraut og tenging Reykjanesbrautar ofan byggðar verða áfram til skoðunar. Sveitarfélögin taka frá rými í skipulagsáætlunum fyrir mögulegar tilfærslur. En það kemur einnig fram. Gengið verður út frá því að Sundabraut verði hluti af megin stofnvegi, verði hún byggð á skipulagstímabilinu. En samhliða fari núverandi Vesturlandsvegur, norðan Suðurlandsvegar, úr flokki megin stofnvega. Og sama gildur mögulega nýja útfærslu Reykjanesbrautar. Þannig að ef að Sundabraut verði byggð, þá verði þessum vegum breytt úr megin stofnvegum, það sem á ensku kallast downgrading. Ólíkt því sem að oddviti Sjálfstæðisflokksins hélt hér fram áðan, er Sundabraut ekki stærsta samgöngumáli í borginni. Það er borgarlína og áframhaldandi uppbygging fjölbreytta ferðamáta. En Sundabraut og borgarlína geta haldist í hendur, en þá þarf að vanda til verka. Sundabraut er búin að vera lengi á dagskrá.
mjög lengi. Árið 1977 var Þróunarstofa Reykjavíkurborgar með sýningu á Kjarvalsstöðum, þar sem sýndar voru tillögur að Sundabraut. Það var sama ár og Jimmy Carter var forseti Bandaríkjanna. Já, langt síðan Sundabrautin kom fyrst fram. Litlar áherslur voru á fjölbreytta ferðamáta á þessum tíma. Ekki stóð til að styrkja almenningssamgangnakerfið í Reykjavík og enginn hafði áhyggjur af loftslagsbreytingum. Allavega mjög fáir. Þegar kemur að uppbyggingu samgöngumannvirkja bera yfirvöld alla ábyrgð. Þegar kemur að loftslagsvandanum bera yfirvöld einnig alla ábyrgð. Sundabraut skýrt dæmi þar sem þetta tvennt kemur saman og því það ekki á nokkurn hátt réttlætanlegt að setja framkvæmdir við Sundabraut af stað áður en skammtíma og langtíma áhrif á losun gróðurhúsalofttegunda metin. Næstu skref félagshagfræðileg greining og mat á umhverfisáhrifum. Þetta forsendur þess að næstu skref í kjölfarið tekin. En Sundabraut hefur ekki verið á samgönguáætlun síðustu 10 ár og ástæðan eflaust ærin. Kostnaðurinn hleypur á tugum milljarða. Núna árið 2021 og við verðum að hafa loftslagsmálin sem forsendu allra ákvarðanatöku. Og að lokum þá tek ég eindregið undir orð borgarstjóra að borgarstjórn mun ekki breyta Sundabraut í aðalskipulagi áður en ítarlegt samráð við íbúa borgarinnar á sér stað. Takk fyrir. Þá borgarfulltrúi Sigurbjörg Ósk Haraldsdóttir lokið máli sinni og næsta mælendaskrá Sabrín. Það var líka ansvar hjá mér. Það kemur ekki fram hér. Hver var búin að biðja ansvar? Ég ítti að taka hann og sendi upp. Sendir hann í chatinu? Já, líka. Það komið, ekki með komið mælendaskrán hjá mér. Hvað sjá? Hver það? Marta og Eyþór og... Já. 3 borgarfulltrúar óska eftir að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúa. Styttist tími því í 1 mínútu. Fyrst til að veita andsvar borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Ég þakka fyrir þessa afhjúpandi ræðu hjá formanni skipulags- og samgönguráðs. Þessi ræða svo, heyrist ekki í mér? Þessi ræða svo skjön við samgöngusáttmálann og þau samkomulög sem að ríkið hefur gert við Reykjavíkurborg. Þannig ég ætla að upplýsa borgarfulltrúa Sigurbjörgu Ósk Haraldsdóttur það að ég kem til með að senda þessa ræðu hennar á samgöngumálaráðherra og umhverfis- og samgöngunefnd Alþingis til þess að það verði upplýst hvaða hug meirihlutinn ber til samgöngusáttmálans og þeirra framkvæmda sem að Vegagerðin að reyna að efna til með Reykjavíkurborg. Þá borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita andsvar og svarar andsvari Sigurbjörg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi. Já, kæra, forseti ágæta borgarstjórn, meirihlutinn að sjálfsögðu styður meirihlut samgöngusáttmála, eins og margir sáttmálar. Samgöngusáttmálan í einu og öllu, en í samgöngusáttmálanum Sundabraut að sjálfsögðu ekki endanlega útfærð og þetta snýst einfaldlega útfærslu. Takk fyrir. Þá borgarfulltrúi Sigurbjörg Ósk Haraldsdóttir lokið við að svara andsvar og veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, bæði fjármálaráðherra og samgöngumálaráðherra hafa sagt að samgöngusáttmálinn ekki konfektkassi sem hægt að taka bestu mólana úr og henda restinni. Þannig að þarna himinn og haf á milli og það ágætt að það sé upplýst hér á þessum fundi þar sem verið að ræða þetta mikilvæga verkefni að Vegagerðin kom í samstarfi borginni og kosti hér Sundabrú. Þá borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni. Næst veitir andsvar ræðu borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég var dálítið undrandi á orðum borgarfulltrúan Sigurbjörgar Óskar Haraldsdóttur þegar hún talar að Sundabraut verði unnin samhliða borgarlínu. Þetta leið til þess að tefja verkefnið
Mér finnst vera svolítið lykt af því, ég get ekki að því gert vegna þess að Sundabraut er ekki inn í samgöngusáttmálanum, en borgarlína er það. Stundum hentar það að nota þau rök og stundum ekki. Þannig að ég spyr borgarfulltrúan einfaldlega hvaða tímalínu er hún að tala um þegar hún talar um þessa samhliða vinnu við borgarlínu að vinna að undirbúningi Sundabrautar verði gerð samhliða. Síðan varðandi íbúasamráðið, það er gott og blessað að borgarstjórn ætla að bæta betur og fara að hafa samráð við íbúa þessarar borgar, en borgarstjóri minntist á það hér áðan að það hefði verið fundir og samráð við íbúa árið 2004. Af hverju hefur tíminn ekki verið nýttur í millitíðinni til þess að ræða við íbúa hugmyndi þeirra Sundabraut? Þá borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar og svara andsvari borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, það á sjálfsögðu ekki að vinna borgarlínu og Sundabraut saman, heldur þurfa þær að tala saman. Það er unnið samhliða, þannig að framkvæmdirnar taka tillit til hvor annarar. Það er nú einfaldlega það sem ég átti við. Takk fyrir. Það er borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir lokið við að svara andsvar og veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Ágæti forseti og borgarfulltrúar, borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir svaraði ekki spurningum minni hvaða tímalínu er verið að tala um, hversu langan tíma það á að taka að undirbúa lagningu Sundabrautar og taka ákvörðun þá hluti og heldur ekki hvað samráði varðar sem ég spurði um. Þá er borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar andsvari borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir. Kæri forseti, varðandi samráðið þá að sjálfsögðu átti það sér stað á sínum tíma þegar að þessar tillagana að göngunum var gerð. Sundabraut hefur einfaldlega ekki verið á samgöngu áætlun síðustu 10 ár. Þess vegna hefur engin ástæða verið til þess að ætla að framkvæmdir þar séu að fara að hefjast á nokkru leyti. Og varðandi tímalínu þá er hún einfaldlega það sem kemur fram í síðustu skýrslum er það sem vitað er og síðan svo félagshagfræðilega greining sem er að fara af stað í þessum töluðu orðum. Það er í rauninni ekkert annað sem hægt er að segja til málið en þær tímasetningar sem þegar hafa komið fram og er að finna í umræddum skýrslum. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir lokið við að svara andsvar öðru sinni. Veitir nú andsvar borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Já, takk fyrir. Borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir talaði umferðarrýmd. Það er alveg ljóst að aukin umferðarrýmd Sundabrautar mun létta á Ártúnsbrekku sem nemur 20.000 bílum. Ég hef ekki séð neina útreikninga að það muni auka álag á Ártúnsbrekku öðru nær. Númer 1. Númer 2, varðandi stóra framkvæmd, þá er Sundabraut stærsta einstaka framkvæmdin á þessum áratug miðað við þær áætlanir sem að bæði sveitarfélögin og ríkið eru með. Það er óumdeilt, en það mun borgarlína dreifast yfir miklu lengri tíma af henni verður. Loftslagsbreytingarnar, það var nú verið að tala um það að þetta hefði verið frá þeim tíma þegar Jimmy Carter var í Hvíta húsinu, verið að ræða um Sundabraut og þá hefði loftslagsbreytingar ekki verið til umræðu, það er ekki alveg rétt. Því að Jimmy Carter skrifaði hann undir meira að segja lög vegna þess að þátt að bregðast við kælingu og ísöld sem hann höfðu miklar áhyggjur af á 8. áratugnum. En það er nú svona til gamans sagt. En ég vildi bara ítreka þetta varðandi það að Sundabrautin er stærsta framkvæmdin en að lokum bara ein spurning. Mun Sigurborg beita fyrir sig fyrir því að umhverfismatið hefist á þessu ári? Það er lokið að veita andsvar borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds og svara það borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir. Kæri forseti, varðandi umhverfismatið þá tel ég mjög jákvætt ef að það getur bara farið á stað sem allra fyrst. Það er forsenda ákvarðanatöku. Varðandi umferðarrýmdina þá held ég sé ágætt fyrir okkur bara sem þjóða að líta á skýrasta dæmið á Íslandi og það er Ártúnsbrekka en árið 1984 fóru þar 25.000 bílar á sólarhring. Síðan þá hefur eina sem gert hefur verið er að þenja út byggðina og bæta við akreinum á akreinum ofan og hækka umferðarhraðan
og í dag fara þær 125.000 bílar á sólarhring. Þannig að þetta er eitt skýrasta dæmi sem við höfum induced demand. Takk fyrir. Og þá andsvörum lokið og næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Sabine Leskov. Forseti og borgarstjórn, umræðan svo sem ekki ný, eins og hefur verið rakið hér, en brýnt að ræða þetta mál út frá hagsmunum íbúa Reykjavíkurborgar einu sinni enn. Ég hef svo sem líka mína sögu í þessu máli en umræðan Sundabrautinu fyrir hrun markaði mín fyrstu kynni af íslenskum sveitarstjórnarmálum, skipulagsmálum yfir höfuð og því magnaða fyrirbæri sem íbúalýðræði Því þá var uppáhalds hugafóstur þeirra sem fóru með völdin í samgönguráðuneytinu og vegagerðinni fyrir hrun sem sagt að byggja lágbrú beint inn á Skeiðavoginn. Bæði íbúasamtökin í Grafavogi og í Laugardalnum risu upp og lögðu gífurlega mikla vinnu í púkkið. Í öflugu samtali og samstarfi þessa hópa komst borgarstjórnin þvert á alla flokka að því að það væri einfaldlega ekki tækt að beina 30.000 bíla umferð beint inn í íbúakörfi. Þetta samráð með þátttöku í íbúasamtaka borgarinnar og vegagerðarinnar var til fyrirmyndar og leiddi til niðurstöðu með lausn sem íbúa gátu sætt sig við. Sundagöng hefðu beint, eins og það var á áætlun þá, hefðu beint umferðin inn á umferðaræðar til vesturs og austurs og hlíft hverfum, þar sem tugþúsundir búa við enn frekari umferð en nú Hvorki borgin né íbúar hafa því staðið í vegi fyrir þessari framkvæmd og það hefur nú ekkert breyst. Skýrslan frá 2019 nefndi þessa tvo möguleika sem til umræðu, göng og brú, en hvað upp úr með það að göng væru eina raunhæfa leiðin. Samgönguráðherrann tilkynnti hins vegar strax að hans vilji stæði að lágbrú og nú þurfti aðra skýrslu. Nýja skýrslan teiknar upp brú sem ódýrari kost og nú þarf samkvæmt ráðherra ekki fleiri skýrslur. Yfirburðir lágbrúarinnar svokölluðu sem áreindar að standa 30 metra yfir sjávarmáli eru aðalega byggðir á kostnaðaráætlun þetta mannvirki eitt og sér. En það eru fjölmargir þættir sem eru ekki reiknað inn í þessa áætlanir. Ber það að nefna framkvæmdir við Sundahöfn og svo alla þessar mótvægisaðgerðir sem lofað en eru óútfærðar og ekki kostnaðarmetnar. Frá aðgerðum að gera hraðbraut í 30 metra hæð yfir sjónum alandi fyrir hjólandi og gangandi eða fyrir allt það sem þarf að gera til að taka við þessari aukningu á umferðinni. En það sem slær mann mest að það vanta algjörlega það sem hafði mest vægi árið 2008. Samráði við íbúa beggja megin við voginn ýtt til hliðar. Til að einblína á einn valkost sem tekur ekki tillit til hagsmuna íbúa aðeins óljósara kostnaðaráætlana. Grafarvogsmegin myndi blasa við risavaxin gatnamót íbúakörfi. Hvað finnst íbúum þar? Við vitum það ekki. En að minnsta kosti vita Grafarvogsbúar hvað í vændum. En hvernig þá staðan hinum megin við þessa brú? Brúin á að koma inn á Holtaveg í plani. Og það víst að mikið af umferðinni á eftir að fara hann yfir á Langholtsveginn, Alfheima eða Skeiðavog. Verður kannski splæst í skilti velkomin í Laugardalinn? Umferð flæðir nefnilega eins og vatn og ef það nokkuð möguleika að stytta sér leið inn í Skeifuna, jafnvel yfir á Miklubraut, þá verður það gert. Og það þýðir að þúsundir bíla og sérstaklega þungaflutningar fara beint í gegnum Langholtshverfi. En í þessari síðustu skýrslu í þessu máli ekki minnst einu orði á afleiðingarnar þar. Bara óljóslega nefnt að það mætti skoða
En ekkert mat, engar útfæslur, engar hugmyndir. Á öllum þessum teikningum, ef við skoðum skýrsluna og við séum hvað glæru þar, á öllum þessum teikningum þá eins og heimurinn endar þar við Holtaveg. Á þessum kortum þá enda línurnar sem tákna umferðarflæði, þau enda þarna eins og þeir bara einfaldlega ekki geta haldið áfram eða muna ekki gera það. Það er beinlega gefin í skyn að þetta mun ekki gerast, að engin mun keyra beint áfram. En ef maður skoða Holtaveg, Langholtsveg og Skeiðarvog nánast, það þarf nú að leita lengi til að finna jafnstuttan vegakafla í borginni með sama fjölda skólastofnana. Og þar erum við að tala 34 leikskóla, 2 grunnskóla, menntaskóla og frístundaheimili. Alvarlegast tel ég að vera að sá ásetning að senda þúsundir bíla til viðbóta í gegnum íbúahverfi með þeim kostnaði, heilsutjón og mengun fyrir íbúa sem það veldur skuli ekki vera tekin með inn í reikningin. Aftur, hvorki borgin né íbúa hafa staðið í vegi fyrir þessari framkvæmd. Og það hefur ekkert breyst en skýrslan sem nú liggur fyrir vinnur úr gömlum spurningum en opnar á enn fleiri nýjum sem ég þarf að fá svar við. Takk. Þá borgarfulltrúi Sabine Lezko á flokki máli sínu og næstur á bæliskrá borgarfulltrúi Pavel Bartošek. Virðulegi forseti og ágæta borgarstjórn. Þetta margæður verið fluttar Sundabraut í borgarstjórn í gegnum tíðina og það er kannski ekki ástæðulausu og það er heldur ekki af ástæðulausu að þetta mál hefur tekið þennan tíma vegna þess að þetta er með flókið viðfangsefni. Ég ætla ekki að standa hér á herðum þeirra sem undan mig komu og þykjast hafa svörin á hreinu vegna þess að ég veit að ástæðan fyrir því að þetta mál hefur tekið hann tíma sem tekið að það er margslungið. Það fylgja þessu verkefni bæði kostur og gallar og áhættur og tækifæri. Ef ég fer kannski fyrst yfir það sem er áhætta og það sem getur falið í sér ókostiðu verkefni, þá er alltaf klárlega grenndaráhrifin á nálæga íbúðir. Það má ekki gera lítið úr þeim. Þetta eru fjölmenn hverfi beggja vegna við Kleppsvíkina sem liggja og íbúar í þeim hverfum hafa mjög eðlilega áhyggjur og áhuga á því hvernig þeirra nærumhverfi verður þegar að Sundabrautin kemur. Og það er ekki hægt að gera lítið úr því að lítið fram hjá því þegar fólk er í því hlutverki sem við erum í. Síðan er það auðvitað aukin umferð og það er alveg þekkt að eftir því sem við bætum gæði umferðarmannvirkja þessum líklegra er að fólk nýti sér þessi umferðarmannvirki til þess að ferðast á milli og það er spurning hvernig það spilast inn í okkar loftslagsskuldbindingar eins og hér hefur verið farið í. Síðan eru það fagurfræðileg rök einhver leyti sem má heldur ekki gera lítið úr þegar er að ræða mannvirki á mjög áberandi stað í borgum. Það er auðvitað mikil munur þar á hvort ræði göng eða brú en þetta er eitthvað sem verður að hafa í huga. Bygging af þessari stærðargráðu á þessu stað verður alltaf mjög milli tannan á fólki og það flækir verkefni. Síðan í fjórða lagi er það þetta kostnaðurinn sem er umtalsverður. Heildarframkvæmdir hleypur á 20 milljarða, 70 milljörðum ef við förum þá alla leið upp á Kjalarnesi, þannig að þetta er ekki skerstúið verkefni ef svo má orðið komast hvað það var. En það fylgja svo þetta líka tækifæri og sóknarfæri og kortur sem hafa verið. Þetta er auðvitað tímasparnaður fyrir stóra hluta fólks á höfuðborgarsvæðinu að geta farið þarna í gegn. Þetta dreifir álaginu á vegakerfinu sem er alltaf kostur. Álagspunktarnir í vegakerfinu okkar eru fáir. Það er mjög mikið umferð að fara í gegnum stóru gatnamótin í Elliðaárdalnum og síðan leiðina sem er á Kringlumýrarbraut. Það er aðal leiðin inn í vesturhluta höfuðborgarinnar. Þannig að það er mikið álag að þá búta og ef þessum bútum er í fjölgað, þá myndi álagið breytast betur. Það sem myndi líka fylgja í kjölfarið allavega með brú væri möguleikar á því að efla almenningssamgöngukerfið og gera það meira líkt neti og jafnframt að búa til nýja tengingar fyrir gangandi og hjólandi en það hefur farið í gegnum það að það eru sannarlega möguleikar til staðar og þó svo að brúin þeim þetta er lögð til það væri ákveðin halli í henni þá er hann samt ekki ólíkur neinum þeim halla sem þegar íbúar Grafarvogs sem er á leiðin heim til sín fyrir að fara í gegnum. Þannig þetta er ekki bara fyrir slátt, þetta er vissulega alvöru kostir og svo hefur það líka verið nefnt að Sundabraut styrkir þá leiðir á nýja atvinnusvæði Reykjavíkurborgar við Esjurætur í Álfsnesi og síðan í Iðnaðarhöfn í Grundartanga og þetta skiptir miklu máli líka upp á byggingarkostnað vegna lagningu vega og svo framvegis.
og svo framvegis. Þannig að hér eru bæði kostir og gallar og ég held að sé eðlilegt að vinna þetta verkefni áfram. Það er ekki mín skoðun að Sundabraut og Borgarlína sé eitthvað sem útiloki hvort annað, þannig ekki sé hægt að vinna annað á meðan hitt er unnið. Ég vil þó bara beina því til allra að því að menn eru svolítið duglegir að skoða og rýna borgarlínuverkefnið ákveðnum gleraugum, oft mjög gagnrýnum gleraugum, og ég tel að það eigi að gera slíkt sama með þetta verkefni. Þess að við lítum á kostnaði við bæði verkefnum með gagnrýnum huga, við lítum á félagslegan og þjóðhagslegan ávinning af báðum verkefnum með gagnrýnum huga og þar vil ég meina að sé hafi verið töluvert meiri vinna unnin á annan endan heldur en hinn. Ég vil líka við lítum á hönnun og hve vel við skilum verkefnum frá okkur með sama hætti. Þar verður að nefna annað verkefni þetta töluvert lengra á veg komið. Þegar við tökum frumdragaskýrslu Borgarlínu versus þau drög sem núna liggja tveimur ólíkum útfærslum á þeirrum Kleppsvíkur. Og svo mætti lengi telja. Þannig ég held að við eigum ekki að stilla þessum verkefnum upp sem andstæðum hvoru það að við getum sannarlega bæði farið í Sundabraut og farið einnig í lagningu Borgarlínu, en við verðum að gera svipaðar kröfur til þeirra beggja þegar kemur að því að skoða kostnað, skoða arðsemi, skoða félagshagsmuna greini og skoða þær kröfur sem við gerum samráð þegar svona stór verkefni ræða. Þannig að þetta eru mín sjónarmið í málunni. Ég tel að það sé sannarlega hægt að búa þannig hnút að þetta verkefni geti orðið Reykjavík til framdráttar og geti búið til tengingu sem er til hins betra, en það þarf sannarlega að vinna þá vinnu. Forseti, ég hef lokið málinu. Þá er borgarfulltrúi Pär Bartosek lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti. Sundabrú, Sundagöng, heilug Sundabraut, þrautarganga löng ströng, þung var sú þraut. Nei, ég segi svona. Sundabraut veitir mér sem sé innblástu til að yrkja, það er eitthvað. Það er pínu fyndið hvernig alltaf er látið eins og borgin sé einhver örlagavaldur í Sundabrautarmálinu. Við getum nefnilega aldrei ráðist í Sundabraut, hvort sem það er Sundabrú eða Sundagöng eða Sunda eitthvað annað, nema ríkið ákveði að setja fullt af peningum í þessa framkvæmd og styðja við hana af heilum hug. Og það hefur verið vöntun á þessu og þess vegna hefur ekkert gerst í þessu máli hingað til. Að því sögðu, þá verð ég að segja að mér finnst líka örlítið fyndið hvað mörg hafa mikinn áhuga á Sundabraut og mikla trú á Sundabraut sem lausn, þó gögn sem staðfesta þetta með óyggjandi hætti liggi ekki fyrir. Hagkvæmni Sundabrautar er ekki nærri því jafnvel rökstudd og ígrunduð og til dæmis hagkvæmni Borgarlínunnar. Samt er það þannig, margir af þeim sömu aðilum sem tala Sundabraut sem mikið þarfaþing gefa á sama tíma í skyn að það vanti gögn sem styðji við Borgarlínu sem samgöngulausn og hún sé nú eiginlega bara vitleysa. Finnst fólki þetta vera svona ofsa flott af því þetta er svo stórt? Ég átta mig ekki alveg á þessu. En mun fólk ekki bara fara að leiðast eða getur ekki lengur verið að þræta Sundabrautina ef hún kemst í framkvæmda? Ég velti því líka fyrir mig. Það eru svona ýmsar spurningar sem vakna. Ég væri allavega til í að sjá frekari gögn hvort Sundabraut, hvort sem það er Sundabrú eða Sundagöng eða Sundaflug eitthvað eða Sunda eitthvað annað, leysi fyrir alvöru nokkur samgöngu vanda. Hvort þetta létti í raun á umferð í Ártúnsbrekkunni, hvort þessi brú gangi í raun upp fyrir gangandi og hjólandi sem ég tel mikilvægt mál enda mikinn halla að ræða í núverandi umræðu, þessum drögum sem í núverandi umræðu, hvort þetta sé í raun ábatasamt verkefni, frekari gögn umhverfisáhrif og síðast en ekki síst,
hvort fólk sé í raun til í að greiða veggjöld fyrir notkun brautarinnar en öll umræða hefur nú gengið út á verkefnið sem einkaframkvæmd. Ég væri til í frekari gögn áður en ég fyrir að lofsama þessa blessuðu Sundabraut eins og svo mörg gera og renna þar með að mínum mati pínlítið blint í sjóinn. Er þetta að fara að þjóna Kjalnesingum þegar öllu er á botninn hvolft? Er þetta að fara að þjóna öðrum Reykvíkingum? Ég er ekki að fullyrða að svo sé ekki, en mig vantar frekari gögn. Þar að auki, vilja íbúar þetta í raun og veru árið 2021? Er Sundabrautin hugmynd sem heyrir raun til annars tíma? Tíma úreldra hugmynda þar sem slaufur voru lofsamaðar sem lausnir við öllum heimsins samgönguvanda í takt við dynjandi niðurskipulags bílaborgar á sterum? Ég veit það ekki, en ég spyr. Kannski getur Sundabraut þjónað samfélaginu vel? Ég efast ekki það, en ég myndi vilja sjá gögn, kannski ekki. Ég vil sjá niðurstöður félagshagfræðilegra greiningar. Kannski getur Borgarlína og Sundabraut dansað fallegan pardans til framtíðar og borið okkur öll á höndum sér, ég veit það ekki. Ég spyr. Ég vil byggja mína afstöðu á gögnum og mig vantar frekari gögn. Hér er í sífellu látið eins og Reykjavík hafi tafið þetta verkefni endalaust lengi, en ég held við vitum flest öll að það er bara algjör vitleysa. Sundabraut og Borgarlína eru heldur ekki einhverja andstæður eins og látið er á populíska vísu. Þetta stenst enga skoðun. En í raun skiptir afstaða mín og umræðan hér tiltölulega litlu máli, enda verkefnið staðfest í flestum skipulagsplönum nú þegar og við vitum öll að ekkert gerist í þessu máli hingað til né héðan í frá nema ríkið sé til. Nema ríkið sé til og ákveði að höfðu samráði við íbúa árið 2021 að ráðast í verkið og láti efndir fylgja orðum. En þar hefur verið vöntun á. Þá hefur borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er Já, þú ert búin með andsvör. Er það ekki? Varstu ekki bæði við Sigurborgu og Dag áðan? Er ég rugla? Fórstu ekki andsvör við Dag áðan? Nei, þú afsakið, þá hleypi ég þér að. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi óska eftir að veita andsvar við við ræðu borgarfulltrúans. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir óskar eftir frekari gögnum. Gögnin liggja fyrir, staðreyndirnar liggja fyrir. Já, Reykjavíkurborg hefur tafið þetta verkefni. Hún hefur fækkað kostunum. Ég kom inn á það í ræðu minni hérna áðan að með einu pennastriki var valkostur við Gelgjutanga, svo kallað innri leið, slegin af með einu pennastriki þegar ákvæðið var að það svæði færi undir íbúðaruppbyggingu. Sömuleiðis var Sundabrautarhugmyndin slegið á frest 10 ár með samgöngusamningi Reykjavíkurborgar við ríkið. Þannig að staðreyndirnar tala sínu máli. Borgarfulltrúin hefði átt að undirbúa sig betur fyrir ræðu sína og fletta upp í þeim gögnum sem liggja fyrir og þeir staðreyndir sem liggja fyrir í þessum málum. Það að tala að það sé ekkert að vandbúnað ef ríkið sé til, ríkið er tilbúið. Samgönguráðherra hefur sagt, það er ekki eftir neina að bíða. Við skulum hefjast handa. Þannig að ég get glatt borgarfulltrúan Dóru Björk Guðjónsdóttur með því. Þannig að okkur hér í borgarstjórn er ekkert að vanbúnaði, vilji er allt sem þarf í þessu efni. Þá er borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar að svara þá andsvari borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, ég þakka borgarfulltrúanum andsvarið. Þá býð ég bara eftir að sjá samgönguáætlun þar sem þetta er fjármagnað eða skipulagt að fullu og bara flott að heyra Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi að þú hefur svona miklu trú á þessu. Ég væri til að sjá frekari gögn í félagshagfræðilegri greiningu. Takk fyrir vandlætinguna og svona hint af hroka og bara við sjáum bara hvernig það fer allt saman. Það verður mjög spennandi. Það er borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir óska eftir að veita andsvar öðru sinni.
Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ef maður kemur með staðreyndir, ef maður leggur fram rök í máli sínu, þá heitir það vandlæting hjá sumum borgarfulltrúum í meirihlutanum. Hér var ég eingöngu að fara yfir staðreyndir máls það að borgarstjóri gerði samning við ríkið árið 2012 að fresta meðal annars Sundabraut 10 ár og að einn af nokkrum valkostum var sleginn af með einu pennastriki fyrir nokkrum árum. Þetta eru staðreyndir málsins. Ef ekki má fara yfir staðreyndir hér og það er kölluð vandlæting, þá held ég að við getum bara lokað sjoppunni og haldið borgarstjórnarfundina þá kannski bara á einhverjum öðrum stað og búið til einhver aðra samkomu en borgarstjórn. Ef ekki má ræða staðreyndir og þau mál sem við eigum að taka á hér á okkar vettvangi og eru okkar skyldur að gera. Það er borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvari borgarfulltrúi Dóru Björk Guðjónsdóttir. Forseti, vilji er ekki allt sem þarf heldur vönduð vinnubrögð og ítarlegri gögn. Takk. Þá er svarað andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Dóru Björk Guðjónsdóttir og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, gott að við skulum vera að ræða Sundabraut í dag. Áhugaverðar umræður og ég fegin að heyra það að það sé kallað eftir meir og ítarlegri gögnum. Ég tel að það sé mjög mikilvægt að það liggi meiri gögn fyrir heldur en minni. Ég held að lægju þó nokkuð mikið af gögnum þessa Sundabrautar hugmynd og í Faxaflóahöfnum, þar sem ég sit í stjórn, þá fengum við ágætis kynningu, ég ætla að koma aðeins að því á eftir. En mér langar aðeins bara til þess að fara í upphafi og ræða þessa skýrslu sem var kynnt núna í byrjun síðasta mánaðar. Þar var kynnt þessi afrakstur vinnu starfshóp sem var á vegum Vegagerðarinnar, Reykjavíkurborgar, Faxaflóahafna og svo Samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Ég veit ekki betur en að það hafi verið farið mjög ítarlega yfir málið og það rannsakaði þaula. Ég fylgdist ágætlega með þessari vinnu sem að þar var, þannig að það er auðvitað í mínum huga nokkuð vel til verka vandað. Auðvitað þurfum við meiri upplýsingar og borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir nefndi veggjöld sérstaklega. Og auðvitað þurfa að hafa einhverjar upplýsingar það hvort að fólk sé tilbúið til þess að borga þá upphæð sem ræða þar. Rétt eins og við þurfum kannski líka að vita hvaða upphæð þeir sem að nota borgarlínu eða koma til að nota borgarlínu í framtíðinni eru tilbúin til að borga fyrir það fargjald. Þetta þarf auðvitað að skoðast og ég veit svo sem ekki til þess að það er upplýsingar líki fyrir og vonandi verður það fyrr heldur en seinna sem slíkt verður kynnt. Hvað sá kostnaður verður per farþega, rétt eins og Sundaganga ferðirnar. Aðeins niðurstöðu þessa vinnuhóps sem ég sagði á hann að verið skipaður fulltrúi Vegagerðarinnar, Faxaflóahafna, Samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu og Reykjavíkurborgar, að hún var nokkuð skýr og þeir telja þessi vinnuhópur að Sundabrú sé hagkvæmari kostur en jarðgöng og það er talið við að þyngst kostnaður við brúarlið sé lægri og brú hentar betur fyrir alla ferðamæta. Það hefur komið fram og almenningssamgöngur og ný Sundabraut á brúm bætir samgöngur innan höfuðborgarsins og til og frá borginni með því að dreifa umferð, minnka álag á öðrum stoppuðum og stytta ferðatíma. Það er margt fleira sem hefur komið fram til dæmis eins og hjólreiðar og gangandi umferð og annað sem er að vera sífellt vera aðlaðandi og eftirsóknarverðari samgöngumátar, þannig að þetta er sá kannski valkostur sem mér hugnast betur. Þar fyrir utan þá eru stærri spurningamerki við göngin.
Aðeins hérna í sambandi við tímalínu varðandi hérna framkvæmdir, þá kemur fram í þessari skýrslu og starfshópurinn kynnti að það er ekkit ólíklegt að framkvæmdir geti hafist árið 2025 og verið þá lokið kannski 4-5 ára seinna. Áður en þetta gerist þarf að vera þó nokkuð mikill undirbúningur og þar á mörgu að taka, meðal annars rannsóknir, hönnun, mat á umhverfisáhrifum og síðan vinna við breytingar á skipulagsáætlunum og það er talið taka aðalamarki cirka 4 ár. Þetta eru auðvitað mikið til hlutir sem að standa hérna upp á borgaryfirvöld. Þannig að Reykjavíkurborg er stór þátttakandi eða aðili í þessar atburðar sem þarf að fara í gang. Ég ætla hins vegar ekki að nálgast málið frá sjónarhorni Reykjavíkur heldur að nota tækifærið og aðeins að ræða málið út frá sjónarhorni Faxaflóahafna. Ég reikna með því að formaður Faxaflóahafna, Kristín Soffía Jónsdóttir, komi hér á eftir og geri kannski betri grein fyrir málinu. Við fengum í Faxaflóa hafnastjórn ágætiskynningu undir lok janúar, þar sem var farið yfir þessa valkosti. Mér fannst á kynningunni þá brú vera nokkuð aðlaðandi kostur. Allavega var það líka reyndin þegar að koma því nokkrum dögum seinna að vinnuhópurinn kynnti sína niðurstöðu. Samanburðurinn sýnir að göng séu töluvert dýrari, eða 12,3 milljarða og umferðarlíkan gerir ráð fyrir meiri umferð á brú heldur en í göngum. Og svo er þessi jákvæðu áhrif sem ég nefndi á mörgum sviðum. Nú það næst betri tenging við Sæbraut með brú, það næst betri tenging af Farmsæði, milli Holtakarlaklefs og það er betri tenging við brú við Gatnakerri undan Gufunesi. Það er ýmislegt sem hefur talsvert jákvæð áhrif. Aðeins svona hvað áhrif þetta hefur á hafnarsvæðið og það kom fram í máli fulltrúa Faxaflóahafna að áhrifin eru þó nokkur og auðvitað þarf að bregðast við því, en það er ekkert sem ekki verður við ráðið. Stærstu áhrifin eru náttúrulega á framkvæmdatíma, þar sem verður erfiðara við eiga heldur en með gangnagerð. En þetta er fýsilegt og aðalatriðið auðvitað í þessu eins og öllu öðru sem að sveitarfélög eða opinber aðilar þurfa að taka sér fyrir hendur með framkvæmdarana, þá skiptir auðvitað máli að það sé gott samtal á milli allra aðila og þarna er auðvitað að tala ríki, borg, hafnaryfirvöld og síðan þá aðila sem þarna er að reka starfsemi. Það verða auðvitað ákveðnar breytingar á athafnasvæðinu, en eins og ég segi þá er það ekkert sem að þarf að sem er ekki hægt að leysa með þokkalega góðum móti. Ég ætla svo sem ekki að fara neitt dýpra í það, ég er bara að minna á hlutverk Faxaflóahafna í þessu samhengi að þeir skipta auðvitað gríðarlega miklu máli þeir hagsmunir, enda hefur það áhrif á ekki bara allt höfuðborgarsvæðið heldur líka það að reka höfn á þessum stað, eru gríðarleg verðmæti og miklu hagsmunir húfa. Þannig að ég ætla að biðja ykkur að hafa það líka í huga að muna eftir Faxaflóahöfnum í þessu sambandi. En vinnuhópurinn, þeim hugnaðist best Sunda brú, ég ætla að taka þar að ég líst ágætlega á það enn sem komið er, þangað til annað hefur komið í ljós. Það kannski kann að verða eitthvað breyting á þegar frekari gögn verða kynnt til sögunar, ég veit ekki hvort að það veri. En ég tek líka undir það með borgarfulltrúa Dóru Björk Guðmundsdóttur að það er auðvitað betra að meiri upplýsingar heldur en minni liggi fyrir og það á ekki bara við þessu máli, heldur í svo mörgum öðrum málum sem við vitum ekki nákvæmlega hvernig er og hver stefna. Takk. Þá hefur Örn Þórðarson, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Kristín Soffía Jónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Eins og ég sé þetta, þá er áhugaleysi Vegagerðarinnar á því að fara í Sundabraut kannski svona verst geymda leyndarmál Íslands. Það talaði margir inn það að borgin hafi þvælst fyrir Vegagerðinni sem hafi lengi vel ætlað að fara í Sundabraut, að tregði við að breyta skipulagi hafi komið í veg fyrir að Sundabraut framkvæmdin hafi verið farið af stað fyrr. Þetta er náttúrulega fjarri lagi.
Sundabraut hefur aldrei ratað á samgönguáætlun. Vegagerðin hefur aldrei sett hana á samgönguáætlun þannig að það fylgi fjármagn og einhver raunverulegu vilji til þess að fara í þá aðgerð. Við sjáum það líka í veglegningu Vegagerðarinnar Teigsskóg að Vegagerðin fer fram þar sem hún vill fara. Lítil sveitarfélög kom ekki í veg fyrir það með skipulagsáætlunum sínum að hindra áform Vegagerðarinnar. Það því bara rugl að Reykjavíkurborg hafa einhvern hátt stoppað Vegagerðina eða gert tilraunir til þess í að fara í framkvæmd Sundabrautar. Sundabraut hefur og athugið hefur aldrei verið á samgönguáætlun. Það hefur aldrei verið sett fjármagn í hana, aldrei verið sett raunveruleg vilji, það hefur aldrei verið enginn sest niður í Vegagerðinni eða nokkuð staðar og skrifa niður að Sundabraut sé á leiðinni og þar af leiðandi hefur borgin aldrei getað komið í veg fyrir þetta. Mér finnast brýr fallegar og ég hef gaman að þeim. Að því leyti finnst mér margt spennandi við Sundabraut. Eins og komið hefur fram í ræðu nokkra borgarfulltrúa þá þetta önnur leið út úr borginni. Ég hef engu breytt. Getur þú loka tölvunni kannski bara eitthvað? Jæja, ég reyna að halda áfram. Sko, ef ég fer í algjört rugl núna þá vitið þið öll að það Skúla að kenna, ekki mér. Hvar var ég? Jú, Sundabraut. Það eru ýmsir kostir við hana. Og ég náttúrulega kemur upp líka sem stjórnarformann Faxaflóahafna og mjög spennandi að stytta leiðin upp á Grundartanga. Það getur allt atvinnusvæðið okkar þar. En ég hef miklar efasemdir líka. Við sjáum það að kostnaður við Sundabraut eru 70 milljarðar í framkvæmd. Þetta eru svona sirka bát 5 til 7 jarðgöng út á landi. Við gætum líka við klárað þau jarðgöng sem við teljum nauðsynlegt að fara í á landsbyggðinni fyrir verðmæti Sundabrautar. Og það aðgerðir sem við veitum við þurfum að fara í út af byggðasjónarmiðum, út af vetrarfærð, út af umferðaröryggi. Við erum hér inni að ræða það að fara í Sundabraut á þess að við veitum nákvæmlega hver ávinningurinn af henni verður. Af það sem mér finnst kannski erfiðast í þessu máli það að tala um það að 32.000 bílar fari á Sundabraut og þessi umferð komi mestuleyti úr Ártúnsbrekkunni. Þannig að fræðilega séð ef allir myndu halda áfram að keyra á sama tíma þá myndi umferðin á Ártúnsbrekkunni minnka úr 120 bílum niður í 90.000 bíla. Athugum samt að þessi umferðarspá gerð með þessi engin gjaldtaka í Sundabrautinni. En ef við skoðum raunverulega hvernig umferðin dreifist í Ártúnsbrekkunni þá morguntoppurinn mjög flatur. Og það af því að á háannatíma þá Ártúnsbrekkan komin í það að vera nokkuð þétt. Við erum komin niður í þjónustustig sem þannig að fólk farið að forðast að ferðast á þessum tíma. Þannig að margir byrjar að fara fyrr af stað í vinnuna, fara seinna af stað, ferðast á öðrum tíma, ferðast með öðrum ferðamáta. Þannig að, og þetta það sem kallast í umferðarfræðum deficit. Þetta okkur svona yfirfalla umferð. Það að segja þú ert að mæti vinnu kl. 9 og þú leggur af stað kl. 7 og mæti klukkutíma fyrr. Af því að þú getur ekki ferðast á þessum tíma sem langar mest að ferðast að þeir langar ekki að vera 40 mínútur í bíl. Þannig að það sem gerist að þú tekur þessa 32.000 bíla sem fræðilega sé munu allir fara á Sundabrautinni í staðans fyrir Ártúnsbrekkuna, færð þá þangað. Sama dag og þetta gerist munu 32.000 bílar bætast við umferðartoppinn á háannatíma í Ártúnsbrekkunni. Það gerist bara átómatist að því fullt af fólki sem var farið að ferðast á öðrum tímum munu vilja koma og fara á réttum tíma í vinnuna á hagkvæmasta tímanum sínum. Og þetta bara staðreynd. En hvað gerist þá ef við erum með 38.000 bíla á Sæbrautinni sem staðan í dag? Sæbrautin vitum við líka, og nokkur borgarfulltrúar hafa rætt að ræðu mér áður fyrr, það mjög þétt umferð þar á mótnana. Þannig að hvað við tökum 38.000 bíla og bætum 32.000 bílum við? Það eiginlega ekki hægt. Það eiginlega bara ómögulegt. Þannig að þá skulum við taka við þessa 70 milljarða í það að gera Sundabrautina, þurfum við væntanlega að fara í stokkalaust á stórum hluta Sæbrautar, lágmark svona 15 milljarðar myndi ég segja og þannig þurfum við líka 2 ný mislæg gatnamót fyrir cirka 5 milljarða í viðbót fyrir auðvitað það hvað það gerir við allt umhverfi Sæbrautarinnar. Þannig að og þá þessu ekki neitt hátt tekið í skýrslunni. Ég umferð að spá mig bara borið saman sem sagt brú án gjaldtöku versus göng án gjaldtöku og ein gangnalaust sett upp. Það engin tilraun til þess að skoða það hvernig umferðin getur tekið við þessu Sæbrautinni og það veit hún getur það ekki. Það heldur ekki á neitt hátt reynd að sýna það hvernig umferðarflæðið mun breytast í Ártúnsbrekkuna af því það mun gera það. Það sem mun gerast að við verðum með miklu meira af bílum inn í borginni á háannatíma heldur en við erum í dag.
Og það erfiðast er að teppan í Ártúnsbrekkuna ekki að það vantar auka akrin í Ártúnsbrekkuna, þar að þegar við erum komin inn í borgina þá umferðarrýmdin ekki. Þannig að það sem svo skrítið að við myndum rauninni fá miklu meira út af því að bæta bara við stokk á Sæbrautinni og sleppa Sundabrautinni heldur en við fáum með því að bæta við Sundabraut án þess að fara stokkalaust. Af því að vandamálið ekki stóru akreinar leiðin inn í borgina, það heldur það að umferðarrýmdin inn í borginni, hún ekki meiri en hún raun ber vitni. Núna mun ein önnur akrein ekki laga þetta og það mun ekki gera þetta. Og þetta ekki ég að skálda eða búa þetta til, það ekki tekið á þessu skýrslunum, það skýrsla fer ekki út í umferðarspor, þetta bara staðreynd og þau getur ímyndað ykkur þetta. Þið sem búið í Vindási og leggja að stað klukkan 7 í vinnunni, ætlið að halda því áfram þegar það er búið að létta umferð í Ártúnsbrekkunni á klukkan 8:30? Nei, þið munið fara að stað klukkan 8:30. Auðvitað, og hvar endið þið? Í Sæbrautinni. Og hvernig hittið þið það? Allt fólkið sem áður fór klukkan 8:30 og fer inn á Sundabrautina. Þannig að þetta bara staðreynd. Þannig komist aðeins inn á höfnina. Allt sem rýrir gildi hafnarinnar, allt sem pínur okkur í ótímabærar afskriftir eða dregur einhver leyti úr hagkvæmni hafnarinnar, allur sá kostnaður fer út í verðlag. Það fer ekki neitt annað. Þannig að ég set stóra spurningar við það að við séum að fara að rýra farmsvæði Sundahafnar, Samskipa og Sundahafnar án þess að það bara sá kostnaður velt út í verðlag og ég verð að segja að höfnin mun sækja það fram að miklum krafti að svo verði ekki. En nú greinlega búið með tíma minn, jæja. Heyrðu, takk fyrir. Þá hefur Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Þetta búið að vera upplýsandi umræða, ekki síst þar sem að við sjáum nokkuð misvísandi skilaboð frá meirihlutanum. Sumir úr meirihlutanum hafa komið upp og sagt að ekki megi etja sama borgarlínu og Sundabraut. Einhverjir hafa talað að þetta dansað saman, en sumir hafa bara hreinlega farið einmitt í að bera þetta tvennt saman og komið með sín rök. Þannig að fólk hefur lagt þetta með ýmsum hætti. Það er ýmislegt verið sagt sem að kannski hefur ekki verið alveg rétt, en í stæðan fyrir að fara við andsvör þá er ekki að rekja það með skýrum hætti að gjaldtaka á Sundabraut hugsuð sem sjálfbær framkvæmd, það er að segja framkvæmd sem að háð gjaldtöku alveg eins og Hvalfjarðargöngu spölur sem hefur gengið alveg ljómandi vel og almenn sátt í dag. Því verður haldið fram að Sundabraut sé ekki inn á samgönguáætlun. Ég get nefnt sem dæmi að samgönguáætlun til 5 ára, 2019 og 20 og 15 ára áætlun gera allar ráð fyrir Sundabraut. Þá er ágætt að minna á samgöngusáttmálann sem hefur nú oft verið nefndur í þessum sal. En þar segir með leyfi forseta að sérstaklega verði hugað að greiðri tengingu aðliggjandi stofnbrautar svo sem Sundabrautar inn á stofnbrautir höfuðborgarsvæðisins í 5. grein. Þannig að eins og formaður Sjálfstæðisflokksins hefur komið inn á að þá er Sundabraut óaðskiljanlegur hluti af samgöngusáttmálanum. Þannig að það að koma upp og halda því fram hér eins og sumir hafa gert að þetta sé ekki á plani, það er einfaldlega stenst ekki í skoðun. En það er gott að ræða þetta því að þetta er mál sem er komið hér úr nefnd sem að borgin hafði beina aðkomu að. Niðurstaðan var skýr, höfnin hafði sinn fulltrúa og borgin hafði sinn, samgöngustjóri borgarinnar var í nefndinni og fyrrverandi hafnarstjóri Gíslason líka. Niðurstaðan alveg skýr að brúin er besti kosturinn. Og það að heyra svona alls konar rök sem meira að segja gagnstæð hvert öðru. Á móti þessu það bendi til þess að borgarstjórnar meirihlutin er ekki spenntur fyrir því að greiða fyrir þessu verkefni. Og það er nú miður. En ég vona bara að umræðan hafi verið upplýsandi og vonandi
eru einhverjir nær. Ég held að við þurfum að fara í margvísleg samgönguverkefni. Við þurfum að bæta hjólreiðar, við þurfum að bæta almenningssamgöngur og við þurfum að bæta vegakerfið. Við þurfum að bæta ljósastýringu, við þurfum að bæta skipulag í hvernig við vinnum, þannig að við séum ekki öll á sama umferðarteppunum og við þurfum að laga skipulagshallann í borginni, það er kannski stærsta langtímamálið. Við þurfum að beita öllum þessum aðferðum. Sundabraut er bara ein af mörgum skeiðum í skúfunni, en þetta er stór skeið og við eigum að fara eftir því sem er í niðurstöðu hópsins. Það er talað að umhverfismatið eigi að hefjast þessu ári og ég mun minna okkur á það síðar á árinu ef það verður ekki orðið. Því að það er til einskis að mynda svona starfshópa og komast að skýri niðurstöðu fyrir mig eftir því. Þá verður ekkert að marka það. Það er til einskis að skrifa undir sáttmála þar sem er talað að það eigi að tryggja aðkomu Sundabrautar ef ekki farið eftir því. Og við eigum að vinna saman með ríkinu og við verðum að muna að við erum borgin við sundin. Við erum ekki með hringtengingar og þess vegna verðum við að hafa tengingar á borð við Sundabraut. Ég myndi líka vilja sjá Skerjabraut, ég myndi vilja sjá fleiri tengingar sem að myndu létta á álaginu. Í dag erum við allt og mörg föst í Ártúnsbrekkunni, við erum sammála það, en lausnin er náttúrulega svo að við séum með sveigjanleika í kerfinu okkar, þetta sé með hringtengingum. Þannig eru alla borgir, þær eru með hringtengingum í kringum borgirnar. Þær sem eru landlugtar eru með hringi, þær sem eru á Skerjum og við Firði, þær eru með brýr. Takk fyrir umræðuna. Þá er borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu og er umræðum þá lokið. Næst á dagskrá er aðgerðaráætlun Reykjavíkurborgar í loftslagsmálum 2020–2025 síðari umræða. Og frummælandi er Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Með leyfi forseta segir í inngangi að loftslagsáætlun Reykjavíkurborgar: Í vetur upplifði íbúar Reykjavíkur og nágrennis snjóléttasta vetur í 100 ár. Á meðan börðust aðrir íbúar landsins við fannfergi, aurskriður og snjóflóð. Veðurbreytingar og öfgar í hvers kyns veðráttu eru merkjanlegar allan heim og er Ísland þar ekki undanskilið. Frá iðnbyltingunni hefur jörðin hlýnað og sú þróun heldur áfram nema við breytum stefnu. Víðtæk og nauðsynleg vitundavakning hefur orðið á undanförnum áratugum og hafa ríki og borgir heims sammælst að vinda ofan af loftslagsbreytingum og mannavöldum. Reykjavík er þar ekki undanskilin enda gegna borgir lykilhlutverki í baráttunni gegn loftslagsvanni. Þó Reykjavík sé hvorki stór né fjölmenn á alþjóðamælikvarða og losun hér mun minni en víða annars staðar, þá ber okkur engu að síður skylda til að styðja við alþjóðlega skuldbindingar Íslands og markmið Parísarsamkomulagsins. Það er staðreynd að iðnvædd og fjölmenn ríki með sterka innviði losa mest og það bitnar verst á fátækum ríkjum með veika innviði. Það er því ábyrgðarhlutur að við gerum allt sem í okkar valdi stendur til að ná kolefnishlutleysi fyrir árið 2040. Tilvitnun lýkur. Og það er gaman að segja frá því að þetta er inngangskafli sem ég skrifaði sjálf og mig hefur reyndar alltaf dreymt að geta vitnað í sjálfa mig og einhverju vettvangi, helst í lærðum ritgerðum, en það er líka fínt að byrja bara svona í ræðu. Ég ætla ekki að hafa þetta langt, við höfum áður rætt þetta. Ég ætla bara rétt að fara yfir í rauninni frá umræðum hér í borgarstjórn sem við áttum og þangað til núna hvað hefur breyst og hvernig sem sagt þá sú loftslagsáætlun og aðgerðaráætlun Reykjavíkurborgar lítur út sem við samþykkjum hér í dag. Hér er yfirlitið við ferlið. Við byrjuðum eðli málsins samkvæmt að kynna drögin í umhverfis- og heilbrigðisráði en þaðan kemur beiðni endurskoðun áætlunar
Og að samaskapi þá leituðum við aftur til þeirra hagaðila og í rauninni sem að sátu vinnufundi með okkur í stýrihópnum og við sendum líka drögin út og öllum íbúum var gefinn kostur á því að koma með sínar athugasemdir og gagnrýni til gagns og svo komum við hingað saman og ræddum þessi drög og þar skrifaði ég líka ýmislegt hjá mér og tókum með mér síðan aftur inn til stýrihópsins og við vinsuðum úr öllum, snurfusuðum, bættum, ræddum hvort að meira segja mjög róttækar svona hugmyndir gætu verið raunhæfar. Þannig að við áttum bara í mjög góðu samtali og úrvinnslu eftir allt þetta. Og svo var loka afraksturinn kynntur aftur í umhverfis- og heilbrigðisráði og svo í borgarráði þar sem að þau var síðan vísað hingað inn til samþykktar. Það komu alveg ótrúlega gagnlegar og góðar umsagnir eða athugasemdir og þið sjáu hérna lista yfir þá sem að sendu inn. Ég ætla svo sem ekki að lesa þetta. Við tókum ýmislegt frá athugasemdar aðilum og nú hljóma ég svo ykkur lögfræðingur en hérna þeim sem að sendu inn athugasemdir sem bentu á þannig að við tókum ýmislegt frá fólki sem að lætur sig málin varða. Þessar breytingar urðu til eftir yfirferðina, við bættum við ávarpi formanns, það tíðkast, við höfum bara einhvern veginn steingleymt því. Þar auki fannst mér mjög mikilvægt að við þurfum að jafnréttismeta aðgerðir sem eru sem sagt eins og við fórum yfir hérna á fund okkar. Það er margt ótímasett, það er margt ófrágengið sem sagt tímalínan í henni, kostnaðarmat, í rauninni hvenær við ætlum að hrinda verkefninu framkvæmt og gagn, hérna umfang. Þannig að þið sjáu þetta á síðustu blaðsíðunum. Þannig að við drógum líka fram þarna helstu aðgerðir. Já, ég vil halda því til að ég ætla að klára þetta með hérna jafnréttismatið. Þannig að það skiptir mjög miklu máli að meta allar aðgerðir með þessu verklagi sem að við höfum innleitt inn í borginni og það varðar ekki bara kyn, það varðar líka efnahagslega stöðu svo fátt eitt sé nefnt. En það voru þarna gerðar þessar breytingar, við tókum fram, drógum fram svona aðal aðgerðir, þið sjáu það á fyrstu síðunum, þannig að við svona skertum á ýmsu í áætluninni. Markmiðin voru líka endurskoðað eins og við komum inn á og þið geti borið þau saman þarna. Þetta kemur líka fram í aðgerðaáætluninni sem að liggja fyrir fundinum. Þannig að nú líka til dæmis vil ég vekja athygli á því að við mælum árangurinn árlega og erum alltaf að styðjast við nýjustu gögn og tölur. Og ég vil vekja athygli á því að það þarf að helga sig þessari vinnu. Þannig að við þurfum að halda vel á spöðunum og það er kostnaður sem að fylgir því að hafa eftirlit og eftirfylgni með þessum aðgerðum að það séu raunverulega, þeim séu raunverulega hrint í framkvæmd og að við séum að mæla árangurinn af þeim. Það skiptir máli. Þannig að yfir þessu þarf líka að vera kannski pólitískur loftslagshópur sem að fylgir málum á eftir og sér til þess að næstu 4-5 árin séu við raunverulega að gera það sem við segjumst ætla að gera og þetta verður okkar vegvísir í átt að kolefnishlutleysi 2040 og ég vona að borgarstjórn geti sameinast þær aðgerðir þessa áætlun fyrir betri borg og fyrir betra mannlíf og fyrir betri heim. Borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir hefur lokið máli sínu. Næstur tekur til máls borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Öll erum við sammála það að við þurfum að bæta umhverfis- og loftslagsmál og spurningin er bara hvaða leiðir við viljum fara. Við sem flokkur, Sjálfstæðisflokkurinn, við höfum talað fyrir orkuskiptum því það er ekkert land í heiminum sem hefur jafn mikið tækifæri í að fara í að vera með hreina orku á farartækjunum og við. Við erum með hreina raforku, öfugt við mörg lönd sem eru með kol
og gas og kjarnorku. Hér erum við með græna orku, í meira mæli heldur en þekkist og þar er okkar stærsta tækifæri. Í þessu plaggi er talað orkuskipti með öðrum hætti heldur en ríkisstjórnin og alþjóðasamfélagið talar Orkuskipti í samgöngum eru yfirleitt metin sem slík að þá sé verið að fara úr jarðefna eldsneyti yfir í græna rafmagnið eða eitthvað annað sem að telst vera endurnýjanlegt eins og vetni. En hér er meira verið að tala breytta faramóta. Það er viðurkennd staðreynd að orkuskipti í samgöngum eru eitt allra stærsta málið, bæði til þess að stemma stigu við loftslagsbreytingum en líka til þess að bæta loftgæði. Við vitum það að mengun af dísel sem að hafa notið niðurgreiðslu áratugaskeið í Evrópu og víðar eru ekki bara mengandi og mikið með koltvísýring heldur líka krabbameinsvaldandi. Orkuskiptin eru þess vegna á allan hátt jákvætt mál og ég hefði viljað að við héldum okkur við þau hugtak sem er viðurkennt. Orkuskipti eru að fara úr jarðefna eldsneyti sem er mengandi, slæmt fyrir loftslagið og krabbameinsvaldandi og yfir í græna orkugjafa. Við höfum verið með ýmsar tillögur varðandi orkuskiptin. Að auka aðgengi fólks í fjölbýlishúsum og fleira, það er eitthvað sem borgin getur gert. Mér finnst skauta svolítið létt fram hjá þessu máli. Þetta er eitt allra stærsta málið, alveg eins og þegar við fórum úr kolakyndingu yfir í hitaveitu, þá eru orkuskiptin í samgöngum úr bensín og dísel yfir í rafmagnið, hreinasta og beinasta leiðin til þess að bæta andrúmsloftið hér. Og þó að það sé vissulega gott að fá fleiri til að labba, þá er það ekki alltaf raunhæft. Því að við erum bílaþjóð og þó að við getum dregið úr ferðum, þá verðum við líka og kannski öllu fremur að tryggja orkuskiptin í borginni alveg eins og við gerðum varðandi heimilin þegar við hættum að nota kol og fórum að nota hitaveitu. Kolefnisbinding er líka rædd. Ég sakna þess að tillaga okkar sem var samþykkt í borgarstjórn 18. júní 2018 trjárækt í borginni hafi ekki verið framkvæmt. Það eru 3 ár síðan. Það er að vera 3 ár síðan. Við höfum einmitt talað fyrir aukinni trjárækt og við fengum samþykkta hér jákvæða tillögu það að fara í markvissa skógrækt. En sú tillaga er bara týnd í kerfinu. En ég nefni þetta sem dæmi að því þetta er aðgerðaráætlun. Þetta er ekki bara stefnu yfirlýsing. Þetta er aðgerðaráætlun aðgerðir og ég minni á þá aðgerð sem við lögðum til hérna í þessum sal og fengum samþykkta, hún hefur ekki verið framkvæmd. Svo verði ég að segja að orkuskipti í höfnum sem eru nefnd, þau eru því miður ekki á dagskrá hjá höfninni og þess vegna sé ég ekki fyrir mér að þessi 4 áætlun gangi upp varðandi það, því miður. Og svo er eitt atriði að það er talað að fækka bílastæðum 2% í borgarlandinu á ári og ég er ekki viss að það sé raunhæft markmið heldur. En það er margt jákvætt í þessu. Yfir markmiðin eru öll góð. Við getum skrifað undir öll þau. En ég hefði viljað einmitt samráð, af því þá var nú talað það mikið varðandi Sundabraut, samráð þetta skjal. Við bentum á nokkur atriði bæði í umhverfisnefnd og líka hér í þessum sal í fyrri umræðunni og við sjáum enga breyting á skjalinu því miður. Og ég hefði líka viljað sjá að þetta skjal sem varða til dæmis samgöngur mjög mikið og skipulag hefðu farið inn í skipulags- og samgönguráð til rýni. Það hefði verið eðlilegt. Og ég velti fyrir mér af hverju það var ekki gert. Þó að þessi gaman að vitni sjálfan sig eins og borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir sagði hér í ræðusinni, þá er jafnvel ennþá betra í borgarstjórn að við getum vitnað hvert í annað og jafnvel lært hvert af öðru. Það er því miður þannig að ég get ekki greitt atkvæði með þessari aðgerðaáætlun þó svo ég gjarnan vildi. Það er bara of margt sem er ekki nógu praktískt eða nægilega vel hugsað. Ég ætla ekki að fara út í önnur atriði sem að orka tvímælis, en ég bara bendar okkur konkrét atriði sem að við eigum öll að vera sammála um. Orkuskipti er ákveðið hugtak sem eigum að nota með sama hætti og ríkið og alþjóðasamfélagið og við eigum að leggja áherslu á það sem við getum gert og munum gera. En ekki komið markmið sem að hugsanlega verði ekki framkvæmt. Þannig að plaggið er bæði gott og gallað
Það er gott með því að það er með góð markmið, en leiðirnar sem eru valdar eru misraunhæfar. Og ég segi bara aftur, ég vil sjá meiri græn svæði, ég vil sjá að minna sér gengið á grænu svæðin, eins og meirihlutinn hefur verið að boða og gera. Ég vil meiri trjárækt, ég vil sjá meiri orkuskipti að auðveldara sé að hlaða bíl og svo framvegis, og ég vil raunhafa markmið sem við getum framkvæmt í alvörunni. Ég held að það sé betra fyrir borgina, okkur sjálf og framtíðina. Þannig getum við náð alveg frábærum árangri. Við erum með margt mjög gott. Almenningur hefur tekið forystu ásamt almenningi í Noregi með rafbílavæðinguna. Carbfix er flott verkefni sem Orkuveitan er að gera og við erum sammála það að við þurfum að laga skipulagshallann í borginni og bæta það. En þess vegna hefði þetta plagg geta orðið svo miklu betra heldur en það er ef það hefði bara verið tekið þetta samtal sem stundum er talað um. En það er ekki nóg að tala um samtalið, það þarf líka að sinna því og hlusta hvert á annað. Og þá hefði þetta verið svo flott að samþykkja þetta saman hérna í dag. En ef ekki bara segja eins og stundum er sagt í boltanum, það gengur betur næst. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að koma upp í andsvörum við ræðu borgarfulltrúans og það er borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir fyrst. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, óraunhæft segir borgarfulltrúin, það eru auðvitað óraunhæft að ná kolefnishlutleysi fyrir 2040 með því að rækta bara skó og setja bara upp rafmagnslöður út um alla borg. Það þarf að gera svo ýmislegt annað og við tæpum á því að við sem sagt förum yfir allt þetta svið vegna þess að eins og ég segi það er engin barbabrella, heldur er þetta margar misstórar aðgerðir sem við þurfum að grípa til og að breyta ferðavenjum er bara eitt stærsta viðfangsefni nútímans og það að segja að við séum bílaþjóð, það er bara hreinlega uppgjöf. Það er uppgjöf fyrir öllu á því hvernig við þurfum að horfa á heiminn og hvernig við þurfum að horfa á lífið og hverju við þurfum að breyta hér í Reykjavík. Orkuskipti allstaða stendur í loftslagsáætluninni. Það verða gerð marksett markmið fyrir árið 2030. Þau verða tímasett, það er vinna eins og ég hef farið yfir hér. Þetta verður allt aðgerðabundið, þetta verður allt tímasett, þetta verður allt kostnaðarmetið og jafnréttismetið. Og það að segja að þessi loftslagsáætlun sé rýr og telja sen upp alls konar atriði sem Sjálfstæðisflokkurinn hefur lagt til hér og þar. Einn góður sjálfstæðismaður sagði einu sinni við mig, ef maður er svakalega upptekinn af því að eigna sér alla hluti og öll mál, þá kemur engu í verk. Og mér heyrist þetta vera tónninn í Sjálfstæðisflokknum. Hann kemur engu í verk, hann hefur engar lausnir og oddvitinn ætlar hér ekki að samþykkja, róttæka, metnaðarfulla og góða áætlun til 5 ára fyrir Reykjavíkurborg til þess að ná kolefnishlutleysi 2040. Já, þau eru bara úr leik. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Það er ekki uppgjöf að horfast í augu við staðreyndirnar því að það er staðreynd að Ísland er bílaþjóð og Reykvíkingar eru hluta þeirri menningu. Það er staðreynd að það er mjög mikið af bílum hérna. Það er engin uppgjöf fólkin í því. Það er einmitt raunveruleikinn sem að blasir við. Og sú leið að breyta ferðavenju tekur miklu meiri tíma heldur en að breyta eldsneytinu sem að bílarnir keyra á. Auðvitað eigum við að gera hvoru tveggja, örva fólk til þess að hjóla og ganga, en það að breyta orðinu orkuskipti eins og er gert í skýrslunni og nota það með öðrum hætti og breyta því yfir í ferðavennur, það finnst mér bara ekki mjög faglegt. Því að þetta er bara eitt stærsta málið á alþjóðavísu og af hverju er Reykjavíkurborg með allt aðra skilgreiningu heldur en ríkið í þessu? Ég bara spyr, til hvers? Af hverju er verið að nota sama orðið yfir annan hlut? Ég spyr. Og það að við séum að hrósa okkur, það er ekki rétt. Ég nefndi dæmi um það sem við samþykktum öll hér og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir líka, þó það verið til okkar. Ég hrósaði öðrum hlutum sem að hafa verið gerðir á vegum borgarinnar. Það er nefnilega margt sem við þurfum að gera, ég er sammála því. En það hefði verið bara svo góður bragur að því við höfum unnið þetta betur. Þá hefði þetta verið svo flott plagg. Takk fyrir.
Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, þegar menn hugsa smátt og gera það lítið, að því að hér var talað það sem gert í alþjóðlegu samhengi, þá langar mig bara að benda á það sem borgarstjóri Parísarborgar að gera núna. Hún ætlar áður en að kjörtímabili hennar lýkur, Anne Hidalgo, þá ætlar hún að fjarlægja 70.000 bílastæði af götum Parísarborgar af 140.000 stæðum til þess að setja upp hjólavegi. Vegi fyrir fjölbreytta ferðamáta, þetta eru aðgerðina sem við þurfum og að því að borgarfulltrúin var að segja að fjarlægja 2% á hverju ári af bílastæðum borgarinnar og endurheimta almannarýmið fyrir eitthvað grænt, eitthvað vænt, fyrir fjölbreytta ferðamáta, að það sé óraunhæft, þá vil ég bara benda honum á, ég hefði viljað ganga lengra, þetta raunhæft, þetta eru 600 stæði á ári. Og ef að Sjálfstæðisflokkurinn ekki tilbúinn til þess að búa til borgarland fyrir fjölbreytta ferðamáta, að því að hann búinn að velja það að við séum bílaþjóð, já, þá okkur betur borgið með þennan vonda meirihluta sem að þeir kalla vinstri. Borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Það ágætt að rifja það upp að Sjálfstæðisflokkurinn hefur alla tíð staðið fyrir því að efla hjólreiðar í borginni og við höfum einmitt núna undanfarið á þessu síðasta ári kallað eftir því að það sé gert meira í hjólreiðastígum heldur en Reykjavíkurborgar meirihlutin að gera. Þar einmitt gætum við flýtt framkvæmdum. Þær kosta langminnst af öllu því sem hefur verið rætt, hvort sem það er Sundabraut eða borgarlína eða annað og það hefur ekki náð fram að ganga. Þannig að ég bara minna á það ef við ætlum að tala hvað hver og einn er að gera hérna. Varðandi það hvað París er að gera, þá þetta náttúrulega ólíka borgir og það bara virðingavert ef þeir ætla að fara í róttækaraðgerðir. Okkar róttækasta og skilvirkasta aðgerð í loftslagsmálum eru orkuskipti í eiginlegri merkingu, það er að segja að rafvæða hér allt sem við getum. Það er að segja að hætta að nota jarðefnaeldsneyti. Það er óumdeilanlega orkuskipti. Auðvitað eigum við að efla annað, við gerum það líka, en skautum ekki fram hjá stærsta málinu. Það er bara stílbrot. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar við ræðu borgarfulltrúans Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, við erum bílaþjóð, segir oddviti Sjálfstæðisflokksins Eyþór Laxdal Arnalds og það tekur svo langan tíma, segir sami borgarfulltrúi, að breyta skipulaginu frá því að vera bílaborg. Hér afhjúpar borgarfulltrúin það metnaðarleysi og það íhaldssemi sem Sjálfstæðisflokkurinn stendur fyrir og vöntun á vilja til að skapa skipulag sem stenst kröfur samtímans og framtíðarinnar. Því miður hafa ekki allir efni á því að eiga Tesla. Ég ætla líka að vísa því á bug að við séum bílaþjóð. Við búum einfaldlega við það að þurfa að vinda ofan að bílamiður skipulagi til langs tíma sem borgarfulltrúin og flokkur hans bera miklu leyti ábyrgð á. Það snýst ekkert gen eða menningu. Kannanir sýna að 60% vilja nýta aðra ferðamáta en einkabílinn og stór hluti þeirra sem í dag myndu vilja nýta aðra samgöngumáta. Svo við erum ekki bílaþjóð. Við erum römmuð inn og takmörkuð af skipulagi sem mótar tækifæri okkar og líf okkar. Það er á ábyrgð okkar sem hér erum að vinda ofan af þessu og skapa alvöru valfrelsi í samgöngumálum í Reykjavík. Takk. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Það er ágætt að rifja það upp að þegar aðalskipulagið sem í gildi núna var samþykkt 2012 að þá voru forsendurnar hugsaðar þannig að það myndi minnka umferðin í borginni. Það er að segja að sá meirihluti sem hefur raun og veru starfað hér með svona ýmsum flokkum taldi að umferðin myndi minnka með stefnu sinni. Hún jókst 31% á vakt vinstri meirihlutans, ég veit ekki hvað á kallan, það er svona ýmsir flokkar sem hafa verið hana. Og það sem gerist líka var að fleiri fóru að búa á Selfoss og Keflavík heldur en áður. Það er að segja
byggð dreifðist, umferð jókst. Þetta það sem hefur gerst á ykkar vakt, bæði núna á þessu kjörtímabili og því síðasta. Það ekki þörf á að deila. Þetta eru bara staðreyndir, vöxtur var meiri í jaðarbyggðum heldur en í borginni og umferðin jókst 30%, 31% á ótrúlega stuttum tíma. Og þess vegna verð ég því miður að segja, við erum bílaborg, það staðreynd, við erum bílaþjóð og ef við ætlum að sleppa því að stórefla orkuskiptin í eiginlegri merkingu, þá erum við að missa af stóru tækifæri. Ég einfaldlega að benda á það. Og það engin íhaldssemi í því, það bara raunsæi og þegar það verið að segja háðulega að það hefur getað allir efna á Tesla, þá það reyndar ágætt að benda á það að Tesla með mjög ódýra bíla sem eru ódýrustu rafmagnsbílarnir per kílómetr og þeir spara það mikið í bensíni að þeir eru ódýrar á líftíma bílsins eða horfir yfir 7 ára tíma heldur en nokkur bensínbíl. Þannig að Tesla, ef þú horfir á rekstrakostnaðinn, ódýrari heldur en í rekstri, heildarverði, heldur en flestir bensínbílar sem getur fundið og þeir eru miklu umhverfisvænni. Og það þjóðin sem hefur valið, Tesla var mest seldi bílinn núna á síðasta ári og rafbílar eru orðnir fleiri heldur en bensínbílar í sölu og þar með hefur almenningur valið. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að svara andsvari. Óskar borgarfulltrúin Dóra Björt eftir að veita andsvara öðru sinni. Gjörðu svo vel. Forseti, við erum alveg sammála það að það sé mikilvægt að nýta mismunandi lausnir. Ég neita því þó að við séum bílaborg og ég vil breyta því og hef metnað hvað það varðar. Ég vil líka benda á það að það eru bara þeir efna meiri sem geta skipulagt fjármál sín með þeim hætti sem borgarfulltrúin Eyþór Laxdal vísar til, sem geta hugsað til 7 ára það hagkvæmara. Þeir efna minni hafa ekki þetta svigrúm og verða að láta hlutina ganga upp frá degi til dags. En þetta virðist borgarfulltrúin ekki kannast mikið við, sem að útskýri kannski hans viðhorf. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar andsvari borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Gjörðu svo vel. Ef við ætlum að horfa til þeirra efna minnstu, þá ættum við ekki að hafa 500 kall í strætó. Ég segi nú ekki annað. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörin lokið og næst tekur til máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Líti ekki bara til einstaklingsábyrgðar án þess að skoða stærra samhengið, samfélagsgerðina og sem hefur leitt til þess að við erum á þeim slæmu stað sem við erum nú í dag. Og ég skynja sem svo í samfélagsumræðinni að ábyrgðin sé oftar en ekki sett á einstaklinginn, að það sé hans að koma í veg fyrir umhverfisspjöll með því að flokka, menga minna og hugsa grænna. Og auðvitað hollt fyrir okkur öll að líta inn á við, en það þýðir ekki að við eigum ekki að beina gagnrýnum augum að ábyrgð stórfyrirtækja og fjármagnseigenda sem nýta auðlindir í sína þágu og hvernig hagsmunir þeirra og hagsmunir jarðarinnar fari ekki alltaf saman. Og ég samþykki í grunninn þau sjónarmið sem koma fram í þessari aðgerðaáætlun en hefði viljað sjá stærri skref. Til dæmis með því að efla þær almenningssamgöngur sem nú eru til staðar og sjá talað hringrásarhugsun í víðara samhengi, til dæmis varðandi mat á starfsstöðvum borgarinnar og það fari ekki til spillis, að það væri talað hvort að það sé heimilt eða að taka afgangsmat með sér heim, en kannski eftir að útfæra það og vonandi. Og svona varðandi stærri skref að þá hefði ég viljað til dæmis sjá að það veri skýrt að þau
stórfyrirtæki sem að menga og mikið og greiði í stað þess að fá ívilnanir til að leitast við að fá þau til að menga minna. En núna virðist umræðan vera meira svona hvatakerfi. Þess vegna ég hugsi gagnvart punktinum samstarf við atvinnulíf, en það stendur með leyfi forseta: áfram verði unnið með festu, miðstöð samfélagsábyrgð og fyrirtækjum undir merkjum loftslagsyfirlýsingar Reykjavíkurborgar og festu að frekari árangri í öllum greinum atvinnulífsins. Nú við vitum að fyrirtæki eru fjölbreytt, en í þessu samhengi þá vildi ég nefna að Festa hefur verið að vinna með Creditinfo til að finna samfélagslega ábyrg fyrirtæki og hefur veitt þeim viðurkenningar. Þar sem samfélagsleg ábyrgð með leyfi forseta skilgreind sem þar sem markmið viðurkenningarinnar að vekja athygli á því að framúrskarandi rekstur felur í sér að fyrirtæki hámarki jákvæð áhrif sín á umhverfið og samfélagið sem þau starfa í, ekki síður en fjárhagslegan árangur sinn. Horft til þess að fyrirtækin sýni fram á skýra stefnu samfélagsábyrgð, sjálfbærni, kynjajafnrétti og réttindi starfsfólks. Tilvitnun lýkur. Creditinfo skráir niður lánshæfismat einstaklinga og svo ertu metin á svona litakvarða eftir því hversu vel þú stendur. Og svo ég orði það eins pent og ég get að þá þetta það óhugnulegasta fyrirtæki sem ég þekki til. Fólk sem fátækt og neyðist til að mynda til að taka smálán og getur ekki greitt af þeim, endar á slæmum stað á lista Creditinfo. Oft þegar leigjendur í leit að íbúð þá þarf að skila inn lánshæfismati frá Creditinfo og ef þú getur ekki skila inn mati sem lítur vel út og þá versna líkurnar á því að fá íbúð. En hvernig tengist þetta allt loftslagsmálum? Jú, það svona hvaða fyrirtæki við ætlum að tengja okkur við og hvaða skilaboð við ætlum að senda út. Er það samfélagslega ábyrgt að tengja okkur við fyrirtæki sem að ýta undir jaðarsetningu fátæks fólks, þeirra sem eru viðkvæm í okkar samfélagi? Það er talað að það verði unnið með atvinnulífinu og síðar í jafnréttismati talað mikilvægi þess að koma skilaboðum til ólíkra hópa samfélagsins. En í þessu samhengi vil ég nefna mikilvægi þess að aðgerðir verði á forsendum fólksins og þeirra sem að búa ekki við bestu kjörin og þeirra sem að hafa til dæmis ekki efni á rafbíl eða hafi ekki tekið bílpróf og þeirra sem hafa jafnvel ekki komist í þá stefnumótunarvinnu sem hefur átt sér stað. En hún var mjög ítarleg og áhugavert að sjá meðfylgjandi myndir í gögnum. Með leyfi forseta þá ætla ég að lesa smá úr jafnréttismati á loftslagsáætlun Reykjavíkurborgar en þar koma fram mjög áhugaverðar upplýsingar. En það sem ég vildi sérstaklega ræða þar snýr að þessu með leyfi forseta. Skilaboðin þurfa að ná til allra hópa samfélagsins og því mikilvægt að huga því hvernig unnt sé að beina skilaboðunum að ákveðnum hópum. Tilvitnun lýkur. Á sama tíma og upplýsingagjöf mikilvæg, þá líka mikilvægt að leitast við að fá reglulega fram skilaboð frá ólíkum hópum samfélagsins það sem má betur fara í baráttunni gegn loftslagsvánni og í aðgengi að stefnumótunarvinnu. Og þannig að við séum ekki bara að einblína á það að koma skilaboðum til ólíkra hópa, heldur líka hvernig hópar geta komið skilaboðum til stjórnvalda hvað þarf að bæta þannig að við getum bætt hlutina og búið í betri heimi. Það hlýtur alltaf að spila saman og þess vegna gott að sjá að árangur verði mældur að minnstakosti árlega. Það hefur verið að auka þarna og að leita það hefur verið til ólíkra aðila við vinnslu þessara aðgerðar áætlunar en þetta snýr að því að halda þeirri vinnu við og leita reglulega til ólíkra hópa innan samfélagsins og heyra hvaða skilaboð það eru sem að við hér þurfum að fá.
Svo að lokum þá tek ég undir umsagnir að markmið megi vera metnaðarfyllri varðandi tímasetningar og tek sérstaklega undir umsögn ASÍ sem fylgir með í gögnunum og ætla að fá að lesa einn punkt úr því. Með leyfi forseta. Alþýðusambandið leggur áherslu á að hugmyndafræðin réttlát umskipti sé höfð að leiðarljósi við stefnumótun og ákvarðanatöku í tengslum við loftslagsbreytingar og aðgerðir vegna þeirra. Hugmyndafræðin réttlát umskipti gengur út að tryggja réttindi og lífsviðurværi fólks í gegnum þær breytingar sem verða samfélaginu vegna loftslagsbreytinga. Tilvitnun lýkur, sem mikilvægt að þetta sé leiðarljósið í áframhaldandi vinnu. Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og þá næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Sigurborg Óska Haraldsdóttir. Gjörðu svo vel. Kæri forseti og borgarstjórn, ég verð að viðurkenna að þegar ég var að undirbúa þessa ræðu þá var ég nokkuð andlaus. Og ég held að það sé að hluta til vegna þess hve mikið hefur verið sagt, hve mikið hefur verið skrifað loftslagsmálin. Og stundum líður manni eins og maður hafi kannski bara sagt næstum allt sem hægt að segja. En það kannski vegna þess að maður á það til að fara aðeins svo mikið í neikvæðnina og finnast maður vera að hjakast í sama farinu þegar svo alls ekki raunin. Heldur sést það mjög skýrt þegar að rennt yfir þessa nýju aðgerðaáætlun að þarna eru fullt af nýjum aðgerðum sem að í raun og veru að líta dagsins ljós í fyrsta skipti. Bara á Íslandi held ég sé hægt að fullyrða. Vegna þess að það öllum ljóst sem að þekkja loftslagsmálin vel og kynna sér þau dag frá degi að það fyrir lifandislöngu komin tími á róttækni. Og það var einmitt það sem að við í stýrihópnum sáum í þeim umsögnum og tillögum sem við fengum til okkar. Mér langar að nefna hér nokkrar aðgerðir upp úr aðgerðaáætluninni með leyfi forseta sem mér finnst skipta hvað mestu máli og mesta nýjungin í. Það til dæmis svo aðgerð að skilgreina mengunarlaus svæði innan borgarinnar. Það í fyrsta skipti sem það verður gert og mjög spennandi að útfæra það. Það stendur til að fjölga vistgötum markvisst. Það eitthvað sem íbúar hafa verið að kalla eftir í öllum hverfum og mjög jákvætt. Líkt og hér hefur farið yfir stendur til að fækka bílastæðum 2% á ári og ég tek þar undir orð borgarfulltrúans Líf Magnúsdóttur að ég hefði viljað ganga lengra en þetta var það sem að talið var raunhæft. Og reyndar það nú svo að oft bílastæði fjarlægð líkt og gert var við Laugarnesveg og Hrísateig þar sem að bílastæði voru fjarlægð og sett gönguþverun og gróður í staðinn og það var enginn sem kvartaði yfir því, reyndar var bara mikil ánægja með þá framkvæmd. Þannig að það alls ekki þannig að þetta sé eitthvað neikvætt, þetta í rauninni eitthvað sem að við höfum séð mikla ánægju með. Í aðgerðaáætluninni einnig talað að fletta upp malbyggi og draga úr umfangi vega. Þetta eitthvað sem löngu orðið tímabært. Í síðustu áratugina hefur verið lagt allt of mikið af malbyggi í þessari borg. Malbygg sem að alls ekki í öllum tilvikum nýtt, stundum það bara risastór bílastæði sem eru nýtt hluta úr degi og svo framvegis. Fjölga rafhleðslustöðvum, gera almenningssamgöngur lausar við losun gróðurhúsalofttegunda. Þetta eitthvað sem að nánast allar borgir í Evrópu sem hafa einhvern metnað í loftslagsmálum stefna að. Jafnræði í hönnun umferðarmannvirkja.
Það er að segja að fjármunir sem fara í vegasamgöngur verða jafnaðir með fjármunum fyrir innviði gangandi og hjólandi. Þetta er gríðarlega mikilvægt, hefur heldur aldrei verið gert en stendur til að gera núna. Bann eða takmörkun á bílanotkun á tilteknum svæðum þegar loftgæðaspá sýnir að mengun fari yfir heilsuverndarmörk. Þetta er eitthvað sem að ég tel að okkur sem stjórnvaldi er einfaldlega skylt að gera til þess að vernda rétt fólks til að anda að sér hreinu lofti. Hleðslustæði fyrir reiðhjól í bílastæðahúsum, það er eitthvað sem er bráðnauðsynlegt. Það stendur til að gera zero waste stefnu, það er að segja engin úrgangur árið 2025. Tilraunaverkefni grænmetismarkaði í hverfum, svokölluð götubita grænmeti, sem er mjög spennandi og einnig hefur komið ítrekkað ákall frá mjög fjölbreyttum hópi fólks þetta. Losun vegna framleiðslu matvæla verði metin í kolefnisspori borgarinnar og við ætlum að sækja að vera græna borg Evrópu. Við ætlum að skipuleggja leigulóðir fyrir smáhýsi eða svokallað kólón í hafi. Það hefur líka verið mikið beðið þetta. Það hefur ekki verið fundin staðsetning en að sjálfsögðu verður allt land skoðað og ýmislegt sem kemur til greina líkt á Hólmsheiði eða Austurheiðar. Eitt af stærstu málunum það er endurheimt votlendis. Það stendur til að endurheimta 60% af votlendi innan Reykjavíkurborgar fyrir árið 2040 og vonandi getum við gert ennþá betur þar. Það eru loftslagsskógar sem eru að sjálfsögðu gríðarlega mikilvægir og verður spennandi að sjá. Það eru ótrúlega mörg svæði í rauninni sem við höfum á Kjalarnesi, Geldinganesi, Álfsnesi, Austurheiðum og svo framvegis sem hægt er að planta á. Fleiri friðlýsingar og aukin náttúruvernd með áherslu á lífauðu vistkerfi sem binda kolefni. Þetta er gríðarlega mikilvægt og eitthvað sem við þurfum að gera í dag og ég er afskaplega þakklátt fyrir hversu samstíga við erum í þessu. Þetta er eitthvað sem meirihlutin er einhuga og einnig ríkisstjórnin sem er frábært. Síðan stendur til að ráðast í að meta að hvaða leyti er best að styrkja stjórnsýslu borgarinnar í baráttunni við loftslagsvána og við sjáum að þetta skiptir mjög miklu máli. Þetta var gert hjá ríkinu, það er að segja að það var gerð úttekt á stjórnsýslu ríkisins og hvað þyrfti að bæta og það var komið í ljós að það voru ýmsar brotalamir í kerfinu þar. Þannig að við ætlum að meta hvernig við getum styrkt stjórnsýslu borgarinnar og þá ábyrgð og framfylgd verkefna, hvernig þau eru innleidd og metin. Og síðan það sem að skiptir hvað mestu máli í þessari aðgerðaáætlun að mínu mati er þessi liður og hann hljómar svona. Borgin gerir aðgerðaáætlun skilvirkar og grænar samgöngur sem er til þess fallin að draga úr heildarlosun í samgöngum innan borgarmarka í samræmi við túlkun á Parísarsáttmálanum. Og þar höfum við séð núna síðastliðinn desember að ríkisstjórnin ákvað að ganga í takt við Evrópusambandið og miða við 55% losun. Það er ekkert smá markmið og mögulega þarf að herða það enn frekar og til þess að ná þessu markmið þá verðum við að breyta ferðamáta og það dugir ekki bara til orkuskipti í samgöngum, þar að segja að bensín- og díselbílar verði rafmagnsbílar, heldur verðum við að hafa annars konar orkuskipti sem þýðir að þú getur farið á bensínbíl yfir á rafmagnshjól. Og þetta er ekki síst mikilvægt til þess að við náum þessu markmiði, til þess að við stöndumst Parísarsáttmálann, til þess að við séum borg meðal borga. Því að ef við ætlum að gera bara orkuskiptin eins og við þekkjum þau í dag, þá duga þau ekki til. Í raun og veru þyrfti að banna innflutning á bensín- og díselbílum í dag. Ef ekki í dag, þá á morgun. Ef ekki á morgun, þá daginn þar eftir. Hver dagur sem líður þar sem þessir bílar eru fluttir inn til landsins er dagur sem er tapaður. Það er tími tapaður og tíminn er ekki með okkur í liði í þessu máli. Það hefur ítrekað komið fram hér í sölum borgarstjórnar efasemdir þetta. En þetta er einfaldlega staðreynd. Þetta hafa útreikningar byggðar á reiknilíkunum frá Háskólanum í Reykjavík, frá Háskóla Íslands og fleiri aðilum ítrekað sýnt. Þetta er
ekkert flókið. Bílaflotinn er svo stór, hann endurnýjast svo hægt að við náum ekki Parísarsamkomulaginu. Við getum ekki bara afskrifað 100.000 bíla á einu bretti. Við verðum að byrja strax í dag og við verðum að vera róttæk. Við verðum að gera einmitt það sem að þessi aðgerðaáætlun gerir. Ég er gríðarlega stolt af því að vera hluti af því sveitarfélagi sem samþykkir metnaðarfyllstu loftslagsáætlun nokkur sveitarfélags. Ég er gríðarlega stolt. Ég veit það er ekki í tísku hérna í borgarstjórn að tala mikið tilfinningar sínar en alveg hérna innst inni, einhvers staðar djúpt inni, er ég stolt. Ég vil þakka Líf og Vigdísi fyrir samstarfið í stýrihópnum, Hrönn og Þórhildi fyrir vanda og faglega vinnu. Gerum þetta í dag, gerum þetta saman, gerum þetta fyrir okkur öll og komandi kynslóðir. Borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir hefur lokið máli sínu og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Loftslagsbreytingar af mannavöldum eru stærsta áskorun sem mannkynið stendur frammi fyrir. Umhverfisstofnun Sameinuðu þjóðanna hefur áætlað að 70–90% nauðsynlegra aðgerða í loftslagsmálum séu bundnar sveitarstjórnarstiginu. Stofnunin áætlar því að sveitarstjórnir gegni algjöru lykilhlutverki í baráttunni við loftslagsbreytingar. Hér gegnir borgarstjórn Reykjavíkur því ákveðnu lykilhlutverki. Flestar framsæknar borgir heims vinna nú eftir loftslagsáætlunum sem leggja eiga lóð á vogarskálarnar í baráttunni við loftslagsbreytingar. Margar þeirra hafa kynnt róttækar aðgerðir, stórar breytingar, framsækna sín. Og Reykjavíkurborg getur ekki látið sitt eftir liggja. Við höfum sett okkur markmið kolefnishlutleysi árið 2040 en markmiðið nægir ekki. Við þurfum aðgerðir. Sjálfstæðisflokkurinn hefur lýst skýrum vilja til að vera leiðandi í aðgerðum og breytingum sem nauðsynlegar eru svo bregðast megi við loftslagsvandanum. Í landsfundarályktun Sjálfstæðisflokksins kemur fram að taka beri alvarlega þá náttúruvá sem stafar af loftslagsbreytingum af mannavöldum. Íslendingar eiga sína frumkvæði og framfylgja alþjóðlegum sáttmálum og aðgerðum sem hafa verið ákveðnar á sviði loftslags- og umhverfismála. Þá hefur loftslagsráð Sjálfstæðisflokks jafnframt fjallað þau fjölmörgu tækifæri sem felast í því að vera leiðandi í baráttunni og leitinni að nýjum lausnum. Við höfum hér til umræðu loftslagsáætlun Reykjavíkurborgar. Áætlunin byggir á 15 meginaðgerðum sem æskilegt væri að ná þverpólitískri sátt um. Er að ræða aðgerðir á borð við þróun sjálfbæra hverfa, hjólaborg á heimsmælikvarða, orkuskipti í samgöngum, endurheimt votlendis og vistvænni byggingar. Allt markmið sem ég styð og við vonandi öll getum staðið saman um. Aðgerðaráætlunin inniheldur jafnframt tiltekin undirmarkmið. Þau eru sum hver óútfærð, ókostnaðarmetin og jafnvel umdeild. Ég hefði viljað sjá aukna viðleitni í átt að því að ná sátt öll markmiðin. En ég kýs að treysta því að sérhvert undirmarkmið muni fá eðlilegan farveg innan borgarkerfisins. Að sérhvert markmið verði útfært og kostnaðarmetið og komið að lokum til endanlegrar afgreiðslu fagráða þar sem það á við. Við megum nefnilega ekki flækja okkur í smáaletrinu. Við þurfum að hafa hugrekki til að horfa á heildarmyndina, heildarhagsmunina, stóra verkefnið. Stóra verkefnið er nefnilega að vinna að aðgerðum í loftslagsmálum í þverpólitískri sátt. Við verðum aldrei að fullu sammála allar lausnir en við getum verið sammála stóru myndina. Og þegar allt kemur til alls sú loftslagsáætlun sem hér er rædd ekkert sérlega róttæk í samanburði við loftslagsáætlanir fjölda annarra framsækinna borga. Mælingar sýna að fólk lætur sig loftslagsmál varða. Að meginþorri fólks trúi því að hækkun á hitastigi jarðar stafi af mengun af mannanna völdum. Ég trúi því að þverpólitísk sátt einmitt þennan málaflokk verði til þess fallin að auka traust og tiltrú á borgarstjórn Reykjavíkur.
að fólkið í borginni finni að við getum lagt einstök útfærslu atriði til hliðar í þágu heildarmyndar, í þágu stóra samhengisins og í þágu þess að við náum markmiðum okkar kolefnishlutleysi árið 2040. Það eru fjölmörg tækifæri fyrir Reykjavíkurborg að vera leiðandi á heimsvísu í baráttunni við loftslagsvána. Aðgangur að hreinni íslenskri orku gæti tryggt okkur forystu í orkuskiptum. Smæðin gæti tryggt okkur forystu í kolefnishlutleysi. Ný tækni gæti tryggt okkur forystu við kolefnisbindingu. Nýsköpun gæti tryggt okkur forystu í nýjum lausnum. Ísland getur tekið forystu í grænum atvinnuvegum og sjálfbærum iðnaði, jákvæðum hvötum og grænum ívilnunum. Tækifærin eru fjölmörg og samstaðan mun koma okkur lengra. Við þurfum að halda áfram, við þurfum að gera meira og við þurfum að standa saman. Málið er hreinlega af þeirri stærðargráðu að það verður að ríkja þverpólitísk sátt. Tökum það öll til okkar. Ég mun greiða loftslagsáætlun atkvæði mitt. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur lokið máli sínu. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Katrín Atladóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Loftslagsbreytingar af mannavöldum er ein stærsta áskorun sem mannkynið stendur frammi fyrir. Þessi 15 meginmarkmið sem listur í áætluninni er eitthvað sem við ættum öll að geta staðið með og stutt. Breið sátt er lykillinn að árangri. Í raun var ég til í að sjá enn metnaðarfyllri áætlun því við höfum gríðarleg tækifæri með 100% endurnýjanlegt rafmagn og húshitun. Grunnur sem var lagður á framsýnu fólki fyrir áratugum og gefur okkur í dag tækifæri fyrir skjót orkuskipti. Það kemur fram í áætlunina undir markmiðum sé leiðarvísir og það er fyrir frekari vinnslu. Ég styð því þessa aðgerðaáætlun og tek afstöðu til undir markmiðana þegar þau hafa verið metin og lögð fyrir fagráðan. Borgarfulltrúi Katrín Atladóttir hefur lokið máli sínu og þá tekur næstu til máls borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, við ræðum nú öðru sinni loftslagsáætlun á stuttum tíma og það finnst ástæða til. Loftslagsáætlunin er hryggjarstykkið í græna planinu sem er okkar framtíðarsýn til næstu ára og ég vil taka undir orð borgarfulltrúa sem hafa komið hér upp og talað þetta sem stærstu áskorun mannkyns og hún er sameiginleg og við eigum sannarlega að skipa okkur í raðir þeirra borga sem fara fremst og eru framsæknastar í þessu. Það sveiði auðvitað aðeins undan því mati Hildar Björnsdóttur borgarfulltrúa að loftslagsáætlunin væri ekki róttæk. Að því leyti er hægt að taka undir það að hún er raunsæ. Hún er raunsæ en hún er róttæk að því leyti að við erum að vinna okkur niður úr í raun upphafspunkti sem er lægri heldur en hjá flestum borgum í okkar heimshluta allavega. Og það er vegna þess að við að vissu leyti varðandi kolefnisfótspor njótum góðs af í raun orkuskiptum í upphitun húsnæðis og hitaveitu framkvæmdunum sem gerðar voru endanlega í kjölfar olíukreppunar á sínum tíma. Þá voru meira að segja blokkirnar sem ég ólst upp í Árbænum sem voru með kannski 7 ára olíukyndingu í kjallaranum tengdar við hitaveitu. Og þetta þótti kannski einhverjum galið en engum í dag. Þetta voru fjárfestingar sem borguðu sig upp á mjög löngum tíma, voru fjármagnaðar að stórum hluta með lántöku, en voru skynsamlegar út frá umhverfismálum, út frá hagsmunum heimilanna og út frá hagsmunum borgarinnar. Og þannig er það með græna plani líka. Þar eru stórar innviðaframkvæmdir sem snúast valkosti í samgöngumálum, hagkvæma uppbyggingu íbúðarhúsnæðis þar sem
þarf að treysta minna á bíl og jafnvel ekki neitt. Og þetta mun skipta verulegu máli fyrir hag heimilanna, fyrir umhverfið og borgina í heild. Þeir sem vilja glöggva sig á því hvort og hversu róttæk áætlunin ætti að horfa til tölulegu markmiðana. Þó þau láti lítið yfir sér, þá eru þau samt býsna róttæk, allavega munu þau skipta verulegu máli. En ég vil brýna okkur öll í því að ólíkt hitaveituframkvæmdunum sem var að stórum hluta ákvörðun borgarinnar og fyrirtækja borgarinnar einnar, þá munum við þurfa á mjög breiðri samstöðu við allt samfélagið og ekki síst atvinnulífið og ríkisvaldið í því að ná þeim árangri sem þarf í loftslagsmálum. Og þess vegna eigum við að halda áfram að vera í forystu, en við eigum líka að vinna með öllum sem vilja vinna að sömu markmiðum og borgin ætlar sér að ná með nýrri áætlun í loftslagsmálum. Þannig að ég gríðarlega þakklátur Líf Magnúðardóttur, borgarfulltrúa, Sigurborg Ósk Haraldsdóttur og Vigdísi Hauksdóttur sem sátu í stýrihópnum, Hrönn Hrafnsdóttur sem leiddi þetta fyrir hönd umhverfis- og skipulagssviðs, en allra þeirra sem hafa lagt efni, hugmyndir og fóður inn í áætlunina, því að hún byggir jú á hugmyndasöfnun og víðtæku samstarfi, en ég líka mjög glaður að heyra hér að fulltrúar minnihlutans í borgarstjórn ætla að ljá áætluninni atkvæði sitt í atkvæðagreiðslunni nú á eftir, því að það skiptir máli, ekki bara nú heldur til langrar framtíðar, eins og stórar áætlanir í skipulagsmálum, að breið samstaða sé þær. Borgarstjóri Dagur Bjargeirsson hefur lokið máli sínu og þá tekur þess til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, þetta er spurning hvaða stöðu borgarfulltrúar taka hérna gagnvart atkvæðagreiðslu á þessu loftslagsskýrslu eða áætlun. Auðvitað margt gott í henni og sennilega hægt að kvitta upp á flest allt hannilega séð. Maður sjaldnast á móti góðum hugmyndum í þessum efnum, en svona ef maður lítur inn í hjartað og hugsar hvar á maður sem minnihlutafulltrúi að stilla sér upp í þessu, að þá þegar ég líti yfir sviðið þá finnst mér vera búin að vera svo mikil neikvæði gagnvart mörgu allavega sem ég hef lagt til hérna með veikum mætti, nú ekki sérfræðingur mikið kannski á þessu sviði þannig séð. Það kannski fyrst að nefna líka að það þessi harka sem hefur verið eins og gagnvart bíleigundum, bílum. Auðvitað viljum við öll minnka mengun af bílum sem eru knúnir af olíu og bensíni. Við viljum komast yfir í rafmagnsbílana og metanbílana ef það væri möguleiki. En allt það sem hefur verið lagt til í þeim efnum hefur bara verið svo illa tekið hér. Og bara mætti andúð, ég man bara fyrir 1,5 árið að maður byrjaði að tala metani, öllu þessu metani sem brennt. Það var bara virkilega erfitt að hvernig því var tekið og hefði maður nú haldið að það væri eitthvað sem við getum staðið saman að. Það bara búið hálfgerð stríð finnst manni. Núna aðeins breytt staða og það ekki þessu meirihluta að þakka. Það vegna þess að það var ráðinn þarna duglegur markaðsstjóri og Sorpu sem fór að beita sér og þess vegna kannski glittir í að dregið verði aðeins úr brennslu og farða að nota metanið sem auðvitað bara frábært að gera. En þetta allt saman svona, maður er með óbragð í munninum þegar maður hugsar hvernig þetta er búið að vera. Síðan erum við að tala líka hversu mikið búið að ganga á náttúru oft því að það þessar fyllingar í fjöru, það verið að manngera margt, þetta allt hluti af þessu. Það líka algjörlega fyrir daufum eyrum sem það rætt og það svona gengið á náttúruna
Steypan einhvern veginn aðalatriði hjá þessu meirihluta, það að þétta og á sama tíma gengið á náttúruna. Og þetta svona leiðilegt að hugsa til þess þegar maður að vega og meta hvort að maður vilji kvitta upp á þetta skjal. Það auðvitað margt fleira, auðvitað á að draga úr sóun og ferðir væru sannlega algleymingi til útlanda hefði ekki komið COVID. Milljarðar, milljónir ef við litið til síðustu ára. Hefði ekki komið COVID, þá væri þessi hópur meira og minna sennilega og borgarstjóri og hans fylgdarmaður búin að vera erlendis. Og hvað gerist eftir COVID? Byrjar það aftur? Við vitum það ekki, hvort að eitthvað hafi raunverulega breyst, hvað það varðar. Nú það matarsóun, það hafa komið rannsóknir sem sýnir að við erum ekki að standa okkur vel þar. Það hafa verið tillögur að samnýta eða hafa svona markað með húsgögnum, þannig að hægt að vera að koma og skila af sér einhverju sem aðrir geta notað, því var hafnað. Þannig að hverri tillögunni á fætur annarri sem að lítur að þessu efni hefur verið hafnað. Allavega það mín upplifun sem fulltrúi Flokks fólksins. Það var lagt til við myndum hvetja til þess að styrkja björgunarsveitir með öðrum hætti heldur en að kaupa skotelda og það var aldrei neitt svar við því. Ekki orð, ekki nákvæmlega eins og þessi meirihluta gæti ekki staðið meira sama hvernig ástandið á gamlárskvöld og margir fóru á spítala með lungnaveiki. Þannig ég veit ekki, stundum heldur maður að þetta sé meira bara svona í nösunum og þykir eitthvað smart, þetta sé ekki alvöru. Því að þarna hefði mátt taka mikið meira inn í. Það hefði auðvitað mátt stækka þetta plagg og taka fleiri hugmyndir inn. Okkur mátt ekki hlusta á alla borgarfulltrúa sem komu með eitthvað og lögðu eitthvað til málana. Það hefði ekki skaðað þetta plagg, þannig að við hefðum þá geta staðið meira saman að því. Nú, ég hef margsinnis talað hjólastígana, sumir hjólastígar eru stórhættulegir í borginni, hreinlega. Þeir voru aldrei hannaðir sem slíkir. Og þarna ægir öllu saman, það komin náttúrulega alls konar útfærsla af hjólum og fólk að ganga með dýrin sín og þetta þetta hefur gengið allt og hægt. En samt á sama tíma á að loka fyrir önnur samgöngutæki og allir á hjól, en síðan bara innviðirnir ekki tilbúnir. Þannig en ég vil ekki tala niður þetta skjal, eins og ég segi það ekki þannig í því sem að maður einhvern veginn myndi krota yfir, en svona tilfinningin þessi, ég fekk ekki að vera með, við vorum mörg hver alls ekki með og okkur var ekki boðið að borðinu og neikvæðnin, þegar það var komið tillögur sem að lúta að loftslagsmálum, neikvæðnin og hæðnin jáfnvel var bara svo mikil að einhvern veginn getur maður ekki fundið svona í sér að við séum einhvern veginn saman í þessu. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, ég ætlaði nú ekki að tala í þessu máli því ég nú tjáð mig ansi oft í því ég satt í þessum hópi. En ég eiginlega bara get ekki orðið bundist yfir þeim ræðum sem hafa komið hér fram af nefndarmönnum í nefndinni. Því nú birtist allt annað andlit heldur en átti sér stað í hópnum. Nú verið að sigla inn í þetta í lokasamþykkt og hér bara birtast ykkur róttæk hatursfull ummæli í borgarfulltrúum Líf Magnúsdóttur og Sigurborg Ósk Haraldsdóttir til dæmis út í fjölskyldubíli. Sem dæmi. Sko þetta stefna en ekki heilagur sannleikur. En ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, nú sjáu þið til hvers leikur að gerður. Nú þegar það komið að lokum í vinnunni, þá að berja borgarbúa og okkur hér í minnihlutanum með þessari skýrslu, því það litið á að þetta sé ykkur græn biblía. Ég bara svolítið hissa á ræðunum, en þær ráða sjálfsögðu hvað þær segja. Sko ég bara get ekki tekið þátt í þessum hatursfullu ummæli sem birtust hérna, en eins og ég segi aftur, þetta lýsir kannski hugsunar
hættinum og fyrir hvað þessi borgarfulltrúar standa í umhverfismálum. Þá hérna bara ráð til meirihlutans. Hættið að grafa upp Vatnsmýrina úr því þið eru að grafa ofan í skurð upp í Grafavogi og Grafarholti. Hættið að hafa áhyggjur af hlýnun jarðar og hækkun sjávarborðs þegar þið eru að skipuleggja byggð í Skerjafirði, Vogahverfi. Hafið þið áhyggjur af þeim hverfum Reykjavíkur sem eru undir sjávarmáli eða þar bil. Þarna hræsnin, virðulegi forseti, sem að birtist í málflutningunum hjá þessum aðilum, en ég tek það fram að ég kom ýmsum sjónarmiðum að í þessari skýrslu og vinnan var góð, en það á þessum grunni sem birtist hér við seinni umræðu hér í skýrslunni í dag sem að ég get ekki greitt atkvæði með henni. Ég ber ekki ábyrgð á þessari skýrslu. Ég ber ekki ábyrgð á þessu. En þarna sjáum við hugafarið. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu og þá tekur til máls borgarfulltrúi Ellen Kalmon. Gjör svo vel. Forseti, borgarfulltrúar og aðrir áheyrendur. Aðgerðaáætlun Reykjavíkurborgar í loftslagsmálum með borgarlínu og markvissri þéttingu byggðar, flettingu malbiks, endurheimt votlendis, fleiri friðlýsingum, hjólreiðaáætlun, grænni matarstefnu, grænum byggingariðnaði, gasi í grjót og svo mörgum fleiri framsæknum og spennandi aðgerðum og nýsköpunarverkefnum. Allt í þágu mannkyns, allt í þágu jarðarinnar. Þessi áætlun, þori ég að fullyrða, inniber stórtækustu og metnaðarfyllstu aðgerðir íslenskra stjórnvalda í loftslagsmálum hingað til. Aðgerðaráætlun hryggjarstykkið í græna planinu, líkt og borgarstjóri kom inn á í ræðu sinni hér áðan, en græna planið sóknaráætlun sem leggur línurnar. Hún leggur línurnar í fjármálum, fjárfestingu og grænum lykilverkefnum og byggir á heimsmarkmiðum Sameinuðu þjóðanna sjálfbæra þróun með skýrri framtíðarsýn kolefnishlutlaust samfélag. Ég kemst ekki hjá því að nefna að ég tel löngu tímabært að ríkisstjórn Íslands og önnur stjórnvöld sýni sama stórhug í loftslagsmálum og borgarstjórn Reykjavíkur hefur nú gert. Ég vil þakka þeim sem skipuðu stýrihópinn og þó sérstaklega borgarfulltrúunum Líf Magnúsdóttur og Sigurborg Ósk Haraldsdóttur. Og svo vil ég líka bara taka undir með borgarfulltrúunum en Sigurborg Ósk Haraldsdóttur að ég er gríðarlega stolt af því að vera hrinda úr vör einni metnaðarfyllstu aðgerðaáætlun íslenskra stjórnvalda í loftslagsmálum og ég vil líka nota tækifærið og undirstrika að loftslagsmálin eru einnig stærstu mannréttinda og jafnréttismál sem við stöndum frammi fyrir á þessum tíma. Borgarfulltrúi Ellen J. Kalmon hefur lokið máli sínu og þá tekur í lok umræðunnar til máls borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Gjör svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka að mestu gagnlega umræðu eitt af okkar mikilvægustu stefnumarkandi skjölum sem við þurfum að samþykkja hérna í borgarstjórn og ég ætla aðeins að hnýta saman, svo sem ekki umræðuna, hún bara segir sig sjálf, en hvað varðar framhaldið, af því að þegar við höfum samþykkt þetta, að þá tekur einmitt við það ferli að hrinda öll í framkvæmd. Og hvernig ætlum við að gera það? Jú, við ætlum að
búa til vinnu við það að magnsetja, kostnaðarmeta og tímasetja allar aðgerðirnar og þá felur sú vinna í sér það að hver og ein aðgerð verður metin þannig að við vitum hvað hún skilar í koltvíoxíðsígildum, hvað hún kosti og hvenær hún nái fram að ganga. Og það ekkert þannig að allt er fullskapað í fyrstu. Þetta gríðarlega umfangsmikið og stórt verkefni sem að borgarstjórn hlýtur að skilja að ekki bara hrist fram úr erminni. Það þarf að vinna að þessu, það þarf starfsfólk til þess að gera það. Eins þá tillaga okkar sú í þessari áætlun að þetta verði skipaður pólitískur stýrihópur og þá sérstaklega litið til eftirlits með verkefninu en líka innleiðingu á kynjaða hlutanum. Jafnréttismatinu og þar sem þetta fer fram árlega að þá verður vinna þessa hóps töluverð næstu 4-5 árin. Til þess að setja þetta aðeins í samhengi að þá gerist í öllum samfélögum við ætlum sem sagt að minnka kolefnislosun Reykjavíkurborgar tæp 300.000 tonn fyrir árið 2030. Þetta gríðarlega mikið. Eitt lítið álver til dæmis spúir frá sér 500.000 tonnum af kolefni á ári. Þannig að bara einn og sér bílafloti Reykjavíkurborgar 800 tonn. Þannig að með því bara afskrifa alla brunabílana okkar, sem ég vil kalla svo og margir aðrir, að þá erum við búin að spara okkur þessi 800 tonna útblástur af kolefni. Þannig að þetta eru umfangsmiklar aðgerðir, umfangið gríðarlega stórt, þannig að því að mér langaði að nefna þessi stóru stökk sem verða bara með tilkomu gæju, með bættri meðferð úrgangs, að þá hún til þess fallin að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda 90.000 tonn, sem eru tæp 10% af gömlu markmiðum ríkisstjórnarinnar í loftslagsáætlun þeirra. Þannig ég sjáið að bara með tilkomu borgarlínu, þá eftir að reikna kolefnis, hver samdrátturinn verður þegar við fáum borgarlínu, hann gríðarlegur líka í umfangi. Þannig að við skulum ekki gera lítið úr öllum þessum verkefnum, margt smátt gerir eitt stórt og færir okkur nær kolefnishlutlausri borg, Reykjavík 2040. Ég vona það þarf að ríkja pólitísk sátt þessa stefnu, að við séum öll samtaka að setja fjármagn í það að stemma stigu við loftslagsbreytingum og mannaveldum vegna þess að þannig náum við bestum árangri. Við höfum séð þetta í samstarfi ríkis og borgar, til dæmis eins og ég nefni samgöngusáttmálann, vegna þess að saman þá hrindum við öllum þessum góðu hlutum sem eru góði fyrir almenning og samfélagið, þar hrindum við þessu í verk og framkvæmd. Þannig að ég þakka fyrir umræður, ég þakka fyrir atkvæðin sem falla í skaut loftslagsáætlunar Reykjavíkurborgar, af því að það rétt og gott að gera það. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið máli sínu, ekki hafa fleiri óskað eftir að setja sig á mælendaskrá og telst umræðu þennan lið lokið og við göngum til atkvæðagreiðslu aðgerðaáætlun Reykjavíkurborgar í loftslagsmálum. Þar sem að 3 borgarfulltrúar eru á fjarfundi þá ætla ég að byrja á að óska eftir afstöðu þeirra til tillögunnar. Pavel Bartosek. Já. Dóra Magnúsdóttir. Já. Egill Þór Jónsson. Greiði ekki atkvæði. Þá óskar forseti eftir því að fá að sjá afstöðu borgarstjórnar salarins. Þeir sem að styðja tillöguna vinsamlega skrifið merki.
Takk fyrir. Tillagan, þeir sem á móti kunna vera, þá telst tillagan samþykkt með 13 atkvæðum. Við munum gera stutt matarhlé núna í hálftíma matarhlé en forseti vill árétta það áður en að við förum í matarhléið að það er leyfi fyrir 25 manns í mötuneytinu, borgarfulltrúar munu matast þar en starfsmenn í borgarráði. Forseti áréttar það að borgarfulltrúar þurfa að vera með grímu á leið sinni í mötuneytið og tilbaka. Fyrir þá sem að heima eru, þá verður hálftíma hlé að ræða. Bara 15. Ég leiðrétti það eftir.
fundi er framhaldið í borgarstjórn Reykjavíkur eftir matarhlé varðandi atkvæðagreiðslu í lið númer 3 á dagskránni, aðgerðaráætlun Reykjavíkurborgar. Þá láðist að telja atkvæði þeirra sem sátu í fjarfundi, þannig að tillagan var samþykkt með 15 atkvæðum og aðrir sátu hjá. Þá göngum við til næsta dagskrárliðar, umræðum almannavarnir á höfuðborgarsvæðinu að beiðni borgarfulltrúa Miðflokksins. Til máls tekur Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Síðastliðinn föstudag þá óskaði ég eftir því að þetta mál yrði hér á dagskrá fundarins í dag og það er ekkert út af því að það er bara þessi læti þarna suður með sjó, heldur er þetta búið að vera mitt hjartans mál allt frá 17. júní 1994 þegar ég var búin að prjóna þjóðhátíðardress á 1 árs son minn og var að fara með hann á Þingvöll á þjóðhátíðina og halda upp á 50 ára lýðveldisafmælið. Það eru 25 ár síðan og þess ber að geta að við komumst aldrei upp úr Ártúnsbrekkunni. Það sem er búið að gerast í Reykjavík síðan, það er þrenging gatna en ekki verið að greiða fyrir umferð. Og þarna fékk ég innilokunarkennd í Ártúnsbrekkunni og hugsaði sem svo, hvað myndi gerast ef það þyrfti að rýma Reykjavík á örfáum klukkutímum. Það var síðan þannig að ég settist á þing árið 2009 og sat í allsherjarnefnd. Lögreglumál og öryggismál landsins voru inn í allsherjarnefnd og þá fór ég að spyrjast jafnframt fyrir þetta. Hinn 22. maí 2012 lagði ég fram ítarlega fyrirspurnir til innanríkisráðherra og tók það embættið innanríkisráðherra 4 mánuði að svara þeim fyrirspurnum en fyrirspurnin barst mér 10. september 2012. Þessar fyrirspurnir og þetta svar má finna í fundargögnum. Ég ætla aðeins, virðulegi forseti, að grípa hér oní þessar spurningar og meðal annars þau svör því það var sláandi fyrir mig sem þingmann að fá þau svör sem kom frá innanríkisráðherra og áttaði ég mig þar með fljótt á því að þessi mál voru í mólum hér í Reykjavík og á höfuðborgarsvæðinu og engin rýmingaráætlun til. Ein spurningin og fyrsta var til dæmis svohljóðandi, með leyfi forseta, hafa ráðherra og fulltrúar Vegagerðarinnar og almannavarna sameiginlega lagt mat á það hættu sem skapast gæti á höfuðborgarsvæðinu verði eldgos í Reykjanes í Bláfjöllum eða annars staðar í nágrenni Reykjavíkur. En þegar þarna var komið við sögum þá aflaði ráðuneytið umsagna Vegagerðarinnar og embættis ríkislögreglustjóra sem að fór með málefni almannavarna í umboði ráðherra. Þá kemur það í ljós að árið 2002 að almannavarnanefnd Kjósar Mosfellsbær, Reykjavíkur og Seltjarnarness gaf út skýrslu undirbúning áhættumats en það var ekkert gert neitt meira með það fyrr en það var tekin áhættuskoðun á höfuðborgarsvæðinu árið 2011 þar sem var fjallað eldgos. Vegagerðin og almannavarnir voru á þessum tíma höfðu þó ekki lagt sameiginlegt mat á þá hættu sem að gæti skapast á höfuðborgarsvæðinu við náttúruhamfarir og það var mjög alvarlegt mál. Nú það var verið þarna vísa í að það var hægt að nota Suðurstrandarveg sem flóttaleið en jafnframt kom fram í svarinu að það væri verið að vinna að kortlagningu eldstöðva svo það væri hægt að leggja mat á það hættu sem að stafar að eldgosum og það átti að raða þeim í forgangsröðun þeim eldstöðum til þess að sem eru hættulegastar til þess að vera hægt að leggja mat á það hvernig þetta bregðast við eftir því hver þeirra gaus. Nú það var annað sem að ég spurði spurning númer 2, meta þessir aðilar það svo sem svo að Ártúnsbrekkan ráði við rýmingu á höfuðborgarsvæðinu í hættu ástandi. Það segir með leyfi forseta í svarinu, í umsókn Vegagerðarinnar kemur fram að skapist það hættuástand að rýma þurfi höfuðborgarsvæðið, í austurátt eru fleiri leiðir austur yfir 11 ár en Ártúnsbrekkan og nefnir það dæmum gegnum akstur Breiðholtshverfin, Bláfjallaleiðina sem er nú búið að loka og Suðurstrandarveginn.
og ólíklegt væri að Ártúnsbrekkan muni anna allri umferð þegar rýma þyrfti höfuðborgarsvæði í skyndi, því það geti tekið nokkuð tíma. Svarið mjög skýrt, 2012. Þarna að sjálfsögðu átti Vegagerðin að fara strax að þrýsta borgina að leggja Sundabraut og leggja drög að henni. Nú svo ég hér með aðra spurningu með leyfi forseta. Má reikna með að Reykjavíkurflugvöllur lokist verði eldgos í nágrenni borgarinnar og talið að Reykjavíkurhöfn á að sinna brottflutningum fólki. Þá var talið að ólíklegt þyrfti að rýma allt höfuðborgarsvæðið, heldur væri líklegra að flytja þyrfti íbúa innan svæðisins komandi slíkra atburða. Þannig strax verði að endur róma það sem að hefur komið fram sem núna í áætluninni og í máli borgarstjóra í kvöldfréttum, að það bara alls ekki litið svo á að það þurfi að rýma höfuðborgarsvæðið allt í einu, heldur á að stunda hreppaflutninga á milli hverfa. Virðulegi forseti, ég skil ekki þennan hugsunarhátt því að það eru ýmsar ógnir sem steðja hér á höfuðborgarsvæðinu. Segjum sem svo að til dæmis Snæfellsjökull myndi gjósa, sögulegar staðreyndir eru þær að hann gís á 1000 ára fresti og hann komin á tíma núna, þá myndi skella flóðbylgja hér á Reykjavík sem dæmi og þá þyrfti að fara strax í rýmingu. Nú, við getum alls ekki útilokað hryðjuverk, við getum alls ekki útilokað það að olíutankarnir í Örfirisey springi upp og það verði hér mikið tjón af, eins og hefur gerst með stóra sprengingar eins og til dæmis í Beirút. Þá þarf náttúrulega að grípa til rýmingar áætlunar, en hún því miður ekki til. Því að svo varðandi þessi mál, þá það líka svoleiðis að ég spurði þarna útgerðaraðila og þá sem ættu yfir skipum að ráða og ég spurði hvort það væri búið að gera samning við Strætó til að flytja fólk og þetta var allt mjög loðið. Þessi svör voru öll mjög loðin. En ég hvet fólk til að kynna sér þetta af því þetta fylgir hér með sem fylgigagn. Það sem gerist síðan það að hinn 16. maí 2019 þá kynnt í borgarráði rýmingaráætlanir almannavarna fyrir höfuðborgarsvæðið sem voru dagsetta 4. apríl óundirskrifaðar og svo komið hér undirskrifuð útgáfa 7. desember 2019 þar sem búið að leggja mat á þetta. Eftir þennan fund, þennan kynningarfund sem var á þessari áætlun, þá lagði ég fram eftirfarandi bókun í borgarráði með leyfi forseta. Loksins komin rýmingaráætlun fyrir höfuðborgarsvæðið. Hinn 22. maí 2012 lagði ég fram Alþingi á fyrirspurn rýmingaráætlun fyrir höfuðborgarsvæðið kæmi upp vá eins og til dæmis eldgos. Svar innanríkisráðherra var meðal annars þetta sem ég var að lesa hér upp. Í stuttu máli má segja að engin rýmingaráætlun var til og þá þegar ég lagði fram þessar spurningar. Mér finnst mjög gleðilegt að sjá að ýmislegt í þessari rýmingaráætlun að skila sér upp úr fyrirspurnum og svarinu sem ég fékk frá innanríkisráðherra. Þannig að það ekki verið að finna upp hjólið hér í þessari rýmingaráætlun sem nú liggur fyrir. En mér finnst það mjög mikið áhyggjuefni að Sundabraut skuli ekki vera komið lengra en að hún sé orðin brú á blaði og ég hef margoft bent á það hættu ástand sem yfirvofandi til dæmis út á olíuflutningunum líka úr Örfirisey. Það sem kemur hér fram, ég ekki að gagnrýna þetta plagg, það má enginn taka því þannig, en ég gagnrýni það hér sem vantar í þetta plagg. Þetta ágætt per se, en ég gagnrýni það að eigi að fara að flytja fólk á milli hverfa en ekki út úr borginni. Það ekki til nein áætlun það hvernig á að gera rýmingu eða hvert fólk á að fara. Það ekki búið að æfa þessa áætlun með almenningi. Það að snerta við fólki með SMS eða netmiðlum eða annað. Við vitum það að það fyrsta sem fer, til dæmis í náttúruvá, oftast, það rafmagnið, það heita vatnið, það kalda vatnið, það eru vegirnir, það eru innviðirnir. Svo við tölum nú ekki heilbrigðiskerfið okkar. Því að hér í Reykjavík erum við með 2 spítala sem að verða að hafa til dæmis aðgengi að flugi.
Hérna það hjákátlegt, svona sagt enn einu sinni, að það skuli vera heil nefnd enn að kjafta það að það eigi að fara, leggja af Reykjavíkurflugvöll og fara með hann út í Hvassahraun, sem nú viðurkennt af vísindamönnum að þeir í mikilli hættu vegna hraungos. Virðulegi forseti, mér finnst ekki heil brú í almannavörnum í Reykjavík þegar maður skoðar stóra samhengið, og ég eftir að koma hér aftur upp og ræða það sem að máli skipti hér í dag, það það sem vantar inn í rýmingaráætlun fyrir höfuðborgarsvæðið. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu og þá hefur borgarstjóri Dagur Bjargjuson óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, helgina þá var 1 ár frá því að fyrsta kórónuveirusmitið greindist og það má segja að við séum óvenju fjölmenn hér í þessum sal því að árið hefur auðvitað einkennst af almannavarnar ástandi og einu tímapunkti vorum að vinna eftir 4 viðbragðsáætlunum á sama tíma og af þeirri innsýn sem við höfum fengið í almannavarnakerfið að þá vitum við að þar valinn maður í hverju rúmi og mikið fagfólk á ferðinni og mjög góð samhæfing sem auðvitað hefur aukist enn frekar með stórum verkefnum og á meðan við sitjum á þessum fundi hér að þá standi við stóru verkefni ekki í tengslum við faraldurinn heldur í tengslum við jarðskjálftahrinuna sem hefur verið á Reykjanesi undanfarna daga og þarf ekki að segja neinum frá. Ég ætla samt aðeins bara að bregða upp örfáum myndum af kórónuveirufaraldrinum sem núna í skugga og manni líður nánast eins og hann sé ekki til staðar eða hafa aldrei verið. En ef við horfum í löndinni kringum okkur þá getum við séð og eigum að taka inn hvað þetta hefur gengið vel. Það sem stóra verkefni núna eru bólusetningar og skipulag þeirra. Reglugerðirnar hafa verið að rýmka og við erum að innleiða það á okkar starfsstöðvum. En vinnum með heilsugæslunni á höfuðborgarsvæðinu varðandi að útvega húsnæði og gera skipulag fyrir bólusetningar eftir því sem bóluefnunum fjölgar. Og við eigum von á því að í þessu mánuði og næsta muni skömmtum fjölga umtalsvert, þannig að það ánægjulegt að horfa fram á það. En skjálftavirknin eru málanna og það hluti af starfsáætlunni að það verið að útfæra jarðskjálftaáætlun sem undir áætlun almennu viðbragðsáætlunarinnar. Og eitt af þeim verkefnum sem var forgangsraðað eftir að gert var heildstætt hættumat fyrir höfuðborgarsvæðið 2014. Og það koma allir að því. Rýmingaráætlunin lauk eins og frummannandi kom inn á 2019 og hafði verið í undirbúningi nokkurn skeið og skiptir miklu máli að þegar til þarf að taka að þá þurfum við ekki að setjast við skrifborðið og byrja á því að skipuleggja sig eða ákveða hver að gera hvað. Það alveg rétt sem haft var eftir mér í fréttum að það mikill ábyrgðarhluti ætla sér að rýma allt höfuðborgarsvæðið. Ég tala nú ekki þá sem viðkvæmastir eru eða viðkvæmastu starfsemin eins og Landspítalann. Landspítalann rýmir ekki svo hæglega vegna þess að þar veikt fólk sem þarf að hafa í önnur hús að vernda. Sömu sjónarmið geta gilt við hjúkrunarsjúklinga mjög víða í samfélaginu, fólk sem þarf á súrefni að halda jafnvel heima hjá sér að ef við hugsum einhverja daga fram í tíman eftir svona rýmingu að þá mikill ábyrgðarhluti að flytja fólk einu stað í annan án þess að sjá fyrir vistum og innviðum og öðru slíku og vegna þess að höfuðborgarsvæðið eina borgarsvæðið á Íslandi að þá eru ekki margar sviðsmyndir kannski sem betur fer þar sem fyrirséð að veri skynsamlegt að stefna einhverju allsherjar rýmingu. Og eins og ég segi mikill ábyrgðarhluti því að þú rýmir fyrst og fremst til að forða fólki frá hættu og grunnprinsipið að skapa ekki meiri hættu með því sem þú gerir.
við gerum eins og ráð fyrir að nýta alla þá innviði og mannauð sem við eigum til þess að bæði takmarka hættu og hámarka öryggi og viðbúnað, gefa þær leiðbeiningar sem við á hverju sinni í tengslum við hvaða vá sem og það hafi verið stigin skref undanfarin misseri í að auka vöktun neysluvatns sem eitt af því sem getur leitt til dæmis af eldgosum. Það hefur verið að uppfæra hættumat vegna eldgosa á Íslandi á undanförnum árum og það hefur verið forgangsraðað í þágu þeirra staða, ef svo má orði komast, þar sem að afleiðingarnar geta verið alvarlegastar. Umhverfis Bárðarbungu, umhverfis Mýrdalsjökul, Vestmannaeyjar, Grindavík. Þetta eru svæðin sem voru sett kannski í fyrsta forgang, en Reykjanesið, þar hefur verið unnið mikið og síðan hefur verið að vinna að uppfærið hættumati, meðal annars okkar ósk fyrir höfuðborgarsvæðið og það á að vera klárt núna síðar á þessu ári og skiptir máli, ekki bara til þess að vita hver hættan heldur líka til þess að átta að sá því hver hún ekki. Og í umræðu undanfarinna daga að þá hefur kannski endurspeglast hvað þekkingin og svona vitundin eða umræðan lítið þroskuð, því að eldstöðvar sem eru sannarlega virkar í nágrenni höfuðborgarsvæðisins eru flestar í 20 kílómetra fjarlægð og jafnvel þó að kæmi hraunrennsli, þá myndi það bæði taka tíma að renna og það eru ekki mörg söguleg fordæmi fyrir því að hraun renni inn á höfuðborgarsvæðið í núverandi virkum eldstöðvum, þó að það geti runnið að jaðri höfuðborgarsvæðisins og allt þetta þarf að undirbúa, skipuleggja og hafa undir í mati á hættum. Hér sjáum við yfirleitt yfir svæðið þar sem að skjálftarnir eiga upptök sín. Þarna eru mörg virk eldfjallasvæði og við eigum tiltölulega nýjar greiningar á mörgum þeirra. Þekkingin að hlaðast upp með nýrri tækni og sumt af óvissunni sem að í umræðunni tengist með því að við höfum núna tækni eins og GPS og ýmsar nákvæmar mælingar sem að voru einfaldlega ekki til þegar að hvorki skjálftahrynur né umbrot voru hugsanlega undir jarðskorpunni fyrir áratugum síðan, sem við erum að greina núna, eins og til dæmis kvikuinnskotið sem var við Þorbjörn fyrir ári síðan. Það hefði líklega ekkert mælst með þeirri mælitækni sem var bara fyrir örfáum áratugum. Þannig að við erum alltaf að læra meira af landinu okkar, en við vitum auðvitað, þetta eldfjallaeyja, við þurfum að vera við ýmsu búin og leggjum meira mat á bæði hætturnar, réttu viðbrögðin og skipuleggjum okkur betur. Við höfum fengið inn á almannavarnafundi sérfræðinga frá Veðurstofunni til að fara yfir fræðin á bakvið þetta og samhengið milli jarðskjálfta og eldgosa. Það ekki samasemmerki þar á milli. Jarðskjálftar geta verið undanfari eldgosa, þurfi ekki einu sinni, eldgos ger ekki endilega mikil boð á undan sér, en oft það þannig að jarðskjálftar og jarðskjálftahrynur séu án þess að eldgos séu þar samfara. En þetta eins og svo margt annað í almannavörnum, eitthvað sem þarf að meta og endurmeta, og það gert núna á daglegum grunni. Vísindaráð almannavarna sem almennt ekki mikið að hittist núna daglega. Aðgerðastjórnin sem svæðisbundna stjórnin okkar, þar sem lögreglustjóri, slökkvilistjóri, björgunarsveitir, Rauði krossinn og fleiri sitja, hittist líka daglega, og samhæfingarstöðin sem á landsvísu og samhæfir öll svæðin. Höfuðborgarsvæðið þarf að vera viðbúið, ekki bara sjálfsín vegna, heldur til þess að geta tekið á móti til dæmis íbúum nálægt hugsanlegum eldstöðvum, ef að það þarf að rýma þar. Og ég ekki að spá því með þessum orðum. Við einfaldlega fórum í það fyrir ári síðan þegar að jarðhræringarnar urðu í kringum Þorbjörn og Grindavík að vera viðbúin því að til rýmingar þar gæti komið. Og í lok febrúar var til ný rýmingaráætlun fyrir Grindavík sem byggði meðal annars á þessum samtölum og þessu samstarfi. Og þannig getum við og erum að þróa almannavarnakerfið
viðbragðið og áætlanirnar. Við erum annars vegar með viðbragðsáætlanir og hins vegar með hættumöt. Og ég er virkilega stoltur af starfsfólkinu, framlínunni og þeim sem koma þarna að verki. Við hefum frábært jarðvísindafólk á heimsmælikvarða sem okkur til ráðgjafar í þessu. En þau eins og sóttvarnarlæknir og hans góða samstarfsfólk eru líka góð í því og skapa traust með því að segja bæði það sem þau vita og það sem þau vita ekki. Og gefa sjálfu sér og öllum öðrum sveirum til þess að segja svo tökum við stöðun aftur á morgun og endum með þetta. Og ég held að það sé mjög farsælt. Við sjáum bara hvernig þessu vindur fram. Það er núna búið að segja okkur frá því að það eru ákveðin merki kvikumyndun undir yfirborði. Það er ekki víst að koma eldgos, en það gæti komið. Það verður þá líklega lítið, en við verðum þá undir það búin. Takk. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvari. Vigdís Hauksdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, mér finnst borgarstjóri svolítið misskilja hlutverk sitt hér í kvöld í þessum umræðum. Þessi umræða er ekki jarðskjálftann á Reykjanesi. Þessi umræða er rýmingar áætlun Reykjavíkur og höfuðborgarsvæðisins. Þannig það sé alveg klárt. Við eigum frábært jarðvísindafólk, en það ekki nokkrum einasta vafa það. En við erum að tala rýmingar áætlun Reykjavíkur og til dæmis þau orð borgarstjóra að það standi aldrei til að rýma allt svæðið í heild sinni. Þannig ég tel að borgarstjóri sem formaður almannavarna á höfuðborgarsvæðinu sé ekki að ná utanum atburðinn ef eitthvað hér gerist eins og ég fór yfir ræðuminni. Ég ekki að tala Reykjanesi í þessu tilfelli og við erum að tala öryggi sjúklinga, við erum að tala mikilvægi þessa flugvöllin í Vatnsmýrinni og jafnframt út af því að borgarstjóri tala það að Reykjavíkurborg þyrfti að taka á móti sjúku fólki eftir einhverjar aðstæður, að það væri innflutningur á fólki, þá náttúrulega sér það hvert mannsbarn hvað það var heimskulegt að byggja við nýja Landspítala upp á Hringborg í stað þess að dreifa álaginu á sjúkrahúsunum hér Reykjavík eftir hverfu. Og það hlýtur læknir sjálfur að sjá. Mér langar aðeins til að spyrja hér að spurningu, það stendur hér í þessar útgáfu sem frá 7. desember 2019 að það skuli uppfæra þessa áætlun að minnst kosti á 4 ára fresti og yfirfara hana árlega og viðeigandi kort og tengiliðalistar uppfærðir. Nú þetta frá desember 2019, búið að uppfæra þessa áætlun eins og þarna segir og endurskoðana því nú komin 2. mars 2021. Og svo eins hér, hvað á að gera í rýmingaráætluninni þegar svona sjálfsbrottin rýming, þar sem kannski hópur fólks bara fær hræðslukast og fer að eigin frumkvæði út í sína bíla og keyrir á stað eitthvað út í buskan og það veit ekki hvort á að fara vestur eða austur eða á Reykjanesið. Hvað í áætluninni sem að segir til hvernig á að taka á þessu máli? Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, já þetta ágæti spurningar. Ástæðan fyrir því að ég, framkvæmdastjóri almannavarna og fleiri veitt viðtöl og tekið þátt í þessari umræðu rýmingaráætlanir nú einmitt til þess að koma því til skila að það væri kannski það versta sem hugstast gæti ef að sú tilfinning situr í hjörtum fólks þegar eitthvað kemur upp á að besta viðbragðið sé að hoppa út í bíl og keyra eitthvað. Það væri mjög vont og þess vegna erum við með ábyrgum orðum að fara yfir það að það væri mjög mikil ábyrgðarhluti að ætla sér að rýma allt höfuðborgarsvæðið. Og það sem skiptir mestu máli þegar eitthvað kemur upp á að leita sér upplýsinga, halda ró sinni, fylgjast með fjölmiðlum, samfélagsmiðlum og öðrum upplýsingum frá almannavörnum skynsamlegustu viðbrögðum við viðkomandi atburði. Það alveg rétt hjá borgarfulltrúunum að það alls ekki lagt upp með það í rýmingaráætluninni að rýma allt höfuðborgarsvæðið, enda telja þeir sem að gerð hennar komu það ekki vera skynsamlega nálgun. Ef það einhverjir tiltekni viðburðir eða atburðir sem borgarfulltrúinn telur að
þeim sem unnu áætlunina hafi yfirsést að þá sérstaklega kallað eftir athugasemdum við áætlunina og bent á netfangið almannavarnir@shs.is vegna þess að almannavarnahugsunin felst í því að vera alltaf að endurmeta og þannig að ég hef aldrei í mínu máli útilokað til einhverja rýminga hafi komið. Ég hef bara verið að draga það fram að það er mikill ábyrgðarhluti að ætla þess að rýma allt höfuðborgarsvæðið. Eins og segir í rýmingaráætlunni þá eru ákveðnar stofnanir sem og einstaklingar sem í hverju tilviki fyrir sig verður öllum líkindum öruggara að tryggja öryggis hjá á sínum stað. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Gjörðu svo vel. Já, forseti ágætu borgarstjórn, ég þakka borgarstjóra fyrir þetta andsvar. Ég tek það strax fram aftur að ég er ekki að gagnrýna það plagg sem nú er komið fram en ég gagnrýni það sem að vantar í það, svo það sé sagt einu sinni enn. Ég gagnrýni það að sé ekki þessu plaggi að það sé heildarrýming á höfuðborgarsvæðinu vegna þeirra atburða sem ég fór yfir hér í máli mínu í upphafi, þannig að það sé sagt. Ég gagnrýni það jafnframt að mér finnst mjög óljóst hvernig á að grípa til rýminga ef til þess kæmi. Ég gagnrýni það líka hvernig á að boða ef að hættu ástand skapast á þeim grunni að það tæknimálin hrynja út fyrst og vil ég þá spyrja borgarstjóra út í það. Loka atriði á að vera það að keyrum götunar með okkur að lúðra og láta fólk vita en samt úr hræðslum það að heyrnardaufir og eldri borgarar heyri það ekki. Akkur er ekki almannavarnaflautunar teknar upp aftur sem dæmi, borgarstjóri sammála því að við þyrftum að gera það. Ég gagnrýni það að það kemur ekkert fram í þessari áætlun að það sé búið að fara fram æfing á þessum drögum sem eru hér í þessu plaggi til að gá hvort þetta yfir höfu virki ef til þess kæmi að þyrfti að rýma í einum hvelli höfuðborgarsvæðið. Ég gagnrýni til dæmis það að það sé ekki talað um það í skýrslunni að með einni skipan væri hægt að breyta öllum götum í einstefnu eins og til dæmis Miklubrautinni beggja vegna til þess að fara út úr bænum og ég gagnrýni það að fólk sem að almenningur hér í þessari borg það veit ekki hvert að á að fara því það er engar upplýsingar inn á heimilum það eða tilkynningar hvað eða að gera. Á það að keyra til vinstri eða hægri, á það að fara eða vera eða á það að fara vestur eða austur eins og ég var að tala um áðan. Það er það sem vantar í þetta. Það vantar allar upplýsingar til almennings þó að nefndin sé búin að koma sér niður á þetta 30 síðna plagg. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Þá svarar andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn. Margar spurningar borgarfulltrúans eru ágætar en verður svara þegar og ef til einhverja atburða kemur sem kallar á rýmingu hluta höfuðborgarsvæðisins. Við ákveðum ekki fyrirfram hvert fólk fer fyrir við vitum hvaðan hættan steðar að, hvers eðlis hún er, hvað er skynsamlegast að gera. Oft er skynsamlegast að fólk haldi sig heima við. Stundum er ráðlegt að byrgja glugga eða annað slíkt. Það er bara mismunandi eftir því hvað er að ræða og þetta kemur ágætlega fram í rýmingaráætluninni. Það er alveg rétt að rýmingaráætlunin, alveg eins og í sóttvörnunum, byggir svolítið á þátttöku almennings. Það er að segja að við ræddum það í fyrstu bylgjunni og þriðju bylgjunni að huga fólki sem væri einmana, huga fólki sem að enginn væri að sinna eða annast upp eða samskiptum við. Og saman getur oft við að láta nágranna vita sem við ágjur af að fá ekki upplýsingar hvernig sé rétt að bregðast við einhverju tilteknu. En ég held að það skiptir máli að vera tilbúin til dæmis með
eðlileg viðbrögð við jarðskjálftum og svo framvegis og ég af þeirri kynslóð sem ólst meira að segja upp við að fyrstu síðurnar í símaskránni voru viðbrögð við hugsanlegum kjarnorkuárás og ef að þessar leiðbeiningar eru til þá getum við bent á þær á einhverjum vísum stað og verið þannig viðbúin en við getum ekki gefið fyrirmælum hvert eigi að fara eða hvar eigi að beygja fyrir við vitum nákvæmlega við hvað er að eiga á þeim tíma. Borgarstjóri Dagur Bjargeirsson hefur lokið við að svara andsvari, þá telst andsvörum lokið og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Björn Gíslason. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Það er kannski ekkert skrítið að þessi umræða sé í gangi. Þetta er nú mikið að gerast hérna hjá okkur í nágrenninu. Þessar jarðhræringar og margir að spyrja sig og kannski enn fleiri á Reykjanesi heldur en hér í höfuðborginni. En það er sama. Það er ég held að ég hafi heyrt það til að mynda í Reykjanesbæ sé engin rýmingaráætlun til. Ég held að ég sé að fara með rétt mál þar. Og það er náttúrulega ekki gott. Ég er í rauninni mjög ánægð með þessa rýmingaráætlun að hún skuli vera núna samþykkt í okkur í Reykjavík, hér á höfuðborgarsvæðinu. Ég man að við vorum hér að ræða þetta eitthvað aðeins 2018 og þá voru drögin til en þetta var ekki samþykkt af öllum þeim aðilum sem að þurftu að samþykkja þetta. En nú er það búið og gert og ég er endaðins yfir þetta og ég er bara nokkuð ánægð með þetta. Sem skjal og þar sem að því ég á nú að vinna í þessum geira áður fyrir. En það er nú bara þannig að við alveg pottþétt höfum einhvern aðdraganda ef það kemur eitthvað gos hér í nágrenni okkur. Þannig að við sjáum nú eins og með rýmingar, ég tek undir það er ákaflega hæpið að það þurfa að rýma allt höfuðborgarsvæðið. Það er ekki mikla líkur en á milli hverfa alveg örugglega. Og svo náttúrulega má segja það eins og með Ártúnsbrekkuna, þetta er eina leiðin sem að það ef það þarf að fara eitthvað út á land og þá er mesta líkur að verið farið á Vesturlandið, að þyrfti að fara þá leið. En eins og ég segi, það er ekki mikla líkur að allt höfuðborgarsvæðið, ég tek undir það, þurfa að rýma í 1, 2 og 3. Þarna eru spítalinn og hjúkrunarheimili og það er ýmislegt, en þetta getur orðið býsna flókið ef eitthvað kemur upp. Og það sem ég held að sé mestar áhyggjur oft af, eða þegar ég starfa í þessu, það er hvar gosið kemur upp og hvernig vindátt og erum við að fá hér öskufall yfir okkur og það er þetta sem myndi geta gerst kannski á stórum hluta höfuðborgarsvæðisins og þá þarf að gefa út einhverja tilkynningu það, hvernig fólk á að haga sér og það má segja það má benda á það eins og í Símasánni var áður fyrir svona ýmsar leiðbeiningar hvernig fólk átt að haga sér ýmsu og meðal annars mætti segja sem svo að þarna þyrfti að koma til eitthvað að fólk loki glöggum og herði upp í ofnum og því líkt, myndi yfirþrýsting. Það er eitthvað svona sem að þetta, eins og maður segir, geti væri hægt að setja á einfaldan hátt upp svona til leiðbeiningar. En ég held að svona þessi haldbæru eða þessi yfirvöld svo ég hef nú mikla trú á þessu fólki öllu sem er að vinna þarna í sameiningarstöð og í aðgerðastjórn og hafa verið í alls konar svona málum undanfarið eins og gerist bæði fyrir austan á Seyðisfirði og Þýðinlíkt. Þetta er mjög þetta er fólk sem er mjög reynt í þessu að vinna í þessum svona aðstæðum ýmsum. En það er ekki þar fyrir utan að við getum náttúrulega átt von á ýmsu öðru heldur en gosi eins og borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir kom inn á Snæfellsnes eða yrði gos þar og kemur flóð. Ég las mig til það að við mættum eiga von á einhverju hluta flóðbylgju ef það sé einhver ákveðið fjall þá held ég á Tenerife sem að færi í sjóinn. Þá myndi verða mikið flóð á Flórída og færi langt inn í land. Við reyndar myndum sennilega ekki fá það hingað til Reykjavíkur en á suðurströndina myndi eitthvað skella á. Þannig að við sjáum hvað þetta getur verið öflugt og alla þessa miklu vegalengd.
En það er alveg rétt, við þurfum að huga öllu svona og ég held að þetta komin örugglega til með að vera í þessu áhættumati sem við höfum von á seinna árinu. Ég held að sé örugglega gert eitthvað ráð fyrir því. En ég held að sé númer 1, 2 og 3. Það er ef eitthvað gerist að við verðum hér öll yfirveguð og allir borgarbúar og íbúar á þessu svæði. Og en svo vissulega gegnir flugið veigamiklu atriði í þessu og þannig að það er alveg rétt, það er Reykjavíkurflugvöllur er ákaflega nauðsynlegur ef eitthvað svona kemur upp, einhver vá. Nú en annars ætla ég nú ekki að hafa þetta mikið lengra, ég tekum dálítið undir það, menn hafa nú marga borgir ennþá með þessa lúðra, þennja svona öðru hvoru og ef allt fer á vestaveg og rafmagn fer og þá er oft gott að hafa eitthvað þvíumlíkt. Þetta var nú lengi vel hér en ég held að sé einhverja 20-30 ár síðan þetta var tekið niður. En já, á hverju, það er spurning. En ég vil nú bara segja það, ég er ánægður með að þessi rýmingaráætlun er komin í gagnið og þetta er bara frábært lið sem vinnur í kringum þetta og þetta er bara besta mál fyrst mér þetta, en það má auðvitað alltaf benda á eitthvað og eins og kom fram hjá borgarstjóra inn á almannavarnir.is setja það inn ábendingar eða eitthvað er. Þetta er lifandi plagg. Borgarfulltrúi Björn Gíslason hefur lokið máli sínu. Næstur tekur til máls borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Gjör svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Byrja á því að nefna það að umræða þessu tagi er auðvitað ekki þægileg. Ég er vanari umræðu á þessu vettvangi á lokuðum fundum en því er ekki að heilsa nú. Við erum á opnuðum fundi og þess vegna verðum við kannski að taka þessu umræðu. Ég þakka líka borgarfulltrúa Vigdísi Hauksdóttur fyrir að setja þetta mál á dagskrá og fá tækifæri til þess að ræða þetta og það er kannski í lagi að komi fram þó því kannski flestöll viti það að þá er ekki til stað aðrir sem ekki er í þessum sal og er að fylgjast með umræðinni viti það að ég átti sæti í almannavarnanefnd Rangárvallasýslu og Vesturskaftafellssýslu á þessum árum þar sem gaus, komu jarðskjálftar og fleira. Það er alveg rétt sem að formaður almannavarnanefndar sagði, borgarstjóri Dagur B. Eggertsson, að þeir aðilar sem að starfa í þessum geira eru úrvalsfólk, einvala lið og sérstaklega færir og þekkja nákvæmlega til hvers á að grípa. Því miður þá fara hlutirnir ekki alltaf eins og til rætlast þegar svona hlutir eru skipulagðir. Þetta skiptir máli að vera með viðbragðsáætlanir og rýmingaráætlanir og það er auðvitað rétt að það háttar öðruvísi við út á landsbyggðinni víða og sérstaklega eins og í Rangárvallasýslunni þar sem er hætta á hamfaraflóðum en hér er engu slíka heilsa. Hér verður engin hraunflaumur sem að streymir fram á miklum hraða eða hamfaraflóð sem brýst fram. Við erum með allt þar aðstæður. Hins vegar þá höfum við auðvitað áhyggjur af fyrirbæri sem að við þekkjum kannski út á landi, einhvers konar gasuppstreymi sem að gæti valdið skaða og það er auðvitað einhver sem það þarf að hugsa um. Nú síðan þarf auðvitað að horfa til þess að í jarðskjálftum geta lagnir rofnað og annað sem fer úr skeis. Hins vegar er líka annað sem hefur áhrif og almannavarnir þurfa að taka mið af. Það eru hluti sem kannski er ekki beint náttúruhamfarir sem að þarf að hafa áhyggjur af. Og ég man það á þessum almannavarnarnefndarfundum sem við áttum á sínum tíma að þá var það sem við töldum standa okkur næst, það var stórt rútuslys sem að gæti farið mjög illa og hvernig þetta bregðast við því. Og það er kannski það sem ég er að tala leiða umræðan að núna. Það er þessi rýming sem ég er að velta fyrir mér, að ef eitthvað fer úrskeiðis í umferðinni. Og nú er það ekki þannig að það sé hægt að segja fólki að vera alveg sallarólegt. Við þekkjum það sem að gerðum
æfingar í rýmingu í Skaftafellssýslu og Rangárvallasýslu að þær fóru ekkert alltaf eins og uppalagt með og margir brugðust allt hætti heldur en uppalagt og það ekkert ólíklegt að svo verði ef eitthvað fer úrskeiðis hér og það þarf að fara af stað einhver rýming að það verði ekki það vitlausa sem fólk geti gert í þeirra eigin huga að fara út í bíl og aka af stað. Það kann að vera að það sé einhverjur sem eru annarra skoðunar. Þannig að ég held að við þurfum að upplýsa meira og fara betur yfir þetta og til þess að fólk sé og hafi traust á því að þessir hlutir sé allir í réttum farvegi hjá þeim aðilum sem að þurfa að stýra viðbragði. Og enn og aftur, ég treysti fullkomlega þessu fólki til þess að gera það og treysti því að þeir hafi hugmynd hvernig eigi nákvæmlega bregðast við. Þannig að þær ætlanir og ég verði bara að gera ráð fyrir því og standa í þeirri góðu trú að almannavarnir og undir forystu borgarstjóra sé með þessa hluti á hreinu. Eins og ég sagði í upphafi, þetta kannski ekki beint það sem að menn ræða dagsdaglega, heldur þetta rætt á lokuðum fundum þar sem verið að ákveða hvernig á að bregðast við. Mér langar samt aðeins að því það var nú rætt að við að treysta sérfræðingum og ég geri það auðvitað ágætlega og en þá ætla ég að rifja upp tvennt í þá tíð að ég sat í almannavarnanefnd, þá held ég að við höfum verið að búast við 3 stórum flensum, 2 fuglaflensum og 1 svínainflúensu. Og þáverandi sóttvarnalæknir Haraldur Briem kom oft og iðulega á fundi með okkur og fór yfir málinu og þá voru gerðar alls konar viðbragðsáætlanir en ekkert að því gekk eftir. Við fengum hins vegar jarðskjálfta og eldgos og öskufall og fleira en þessar inflúensur komu ekki. Hins vegar gerist það hér fyrir akkurat árið síðan að menn voru að undirbúa sig undir COVID-19 og það gerist að hún kom og með þeim áhrifum sem við þekkjum. Þannig að þetta getur komið, þetta getur ekki komið og það akkurat það sem núna. Við vitum svo sem ekkert hvað að fara að gerast en við skulum vera við öllu búin. Við sáum allavega ekkert í þeim tíma sem að fór í að undirbúa okkur fyrir fuglaflensufaraldurinn eða svínaflensufaraldurinn á þessum tíma. Nú er aðeins að benda líka á annað sem að skiptir miklu máli og setur þetta svolítið í samhengi. Það öll þau tækni og sérfræðiþekking sem við höfum aðgang að. Þá rifjast upp fyrir mér að þegar eldgos hófst í Eyjafjallajökli, það að segja fyrra gosið, þetta minna gos sem olli nú ekki miklum usla þarna fyrir austan, að þegar fyrsta tilkynntum það, þá var það bóndi í Fljótshlíð sem hringdi inn á lögregluna á Hvolsvelli og sagði að veri hafi gos í jöklunum. Það sem við gerðum náttúrulega í almannavarnanefnd, aðgerðastjórn var að hafa samband, vettvangsstjórn var að hafa samband við sérfræðinga á jarðskjálftavakt Veðurstofunnar og þar vorum við fullvissuð það að slíkt væri ekki í gangi. Það væri ekkert gos hafið. Allar mælingar sögðu að það væri ekkert gos hafið og þeir gátu farið við það með vísindalegum rökum að það væri ekkert gos hafið. Viðbrögð bóndans sem tilkynntu eldgosið voru þau að hann sagði, jæja, hafið þá eins og þið viljið, en ég horfi á gosið hinum megin við hinum megin í fjallunni í jöklunum. Og það var sendur lögreglubíll inn og inn í Fljótshlíð og viti menn að auðvitað var gos þar í gangi. Þannig að við getum ekki alltaf treyst því sem að gerast nákvæmlega á mælitækjum eða sérfræðiþekking vísar okkur veginn með að stundum eru hlutirnir öðruvísi, þeir eru nýstárlegir, þeir eru framandlegir, þeir eru ekki eins og við ætlum og það kannski þetta sem að ég að reyna að vekja athygli á að almannavarnir hér þurfa að vera svolítið viðbúnir því að það gerist annarkvort ekki neitt eða allt annað heldur en það sem við vorum að reikna með. En eins og ég segi, það best á svona umræða svo sé ekki verið að ala á ótta eða auka óróa að hún fari innan þeirra hóp sem þau málega fjalla og þeim treyst til og ég verð að gera það að segja það að ég ger ekkert annað heldur en að treysta almannavörnum og þeim viðbragðsaðilum sem með þeim starfa. En engu að síður þá þurfum við að nálgast málið þegar við tölum við fólk
með kannski minna yfirlæti og meiri yfirvegun og það kann að vera að jafnvel þó að við viljum meina að það sé að vitleysa sem fólk gerir að rjúka út í bíl, að einhvað síður gerir fólk það. Hafið þetta bara í huga. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið máli sínu og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir Geirsvel. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Já, þetta góð umræða. Hún ekki gerð til þess að skapa ótta á engan hátt. En eftir því sem almenningur betur upplýstur það plan sem til staðar í samfélaginu og hér í Reykjavík, þá það sífellt betri þekking því að þegar fólk veit hvað það á að gera, þegar hættu ástand skapast, þá verður kásið ekki eins mikið. Því að það akkurat eins og í jarðskjálftum nákvæmlega fyrsta viðbragð kannski að hlaupa út, þó að allir viti að það skríða undir borð. Þannig að það þessi þekking og þessi kynning sem að vantar hér í þessa áætlun. Ég ekki að boða til þessari umræðu hér til þess að skapa hræðslu, svo allir átti sig á því. Nú, hér verið að tala eins og það geti bara alls ekki neitt gerst í framtíðinni sem geti leitt til þess að það þyrfti að rýma allt höfuðborgarsvæðið. Ég skil ekki alveg þann hugsunarhátt. Segjum sér svo að það myndi fara að gjósa í Bláfjöllum eða fara að gjósa í Henglinum og það myndi koma hér allur gosmokkurinn og gastegundirnar hér yfir allt höfuðborgarsvæðið. Hvað á þau að gera? Eiga bara allir að loka sig inni? Nei, þá þyrfti að grípa til róttækra ráðstafana. Nú eru aðal áhyggjurnar ef það fer að gjósa suður með sjó hér að það verði mikið gasmengun. Og eins og til dæmis þegar Pompeii fór á kaf árið 79 eftir Krist, þá var það fyrst og fremst gasið og þungt hraun sem að féllu ofan á fólkið og fólkið dó standandi. Hekla sambarlegt eldfjall eins og Vesuvius. Þannig að við skulum bara átta okkur á því í hvernig landi við búum. Nú hér í þessari stefnu farið yfir rýmingarleiðir og það verið að telja hér upp afkastamestu stofnbrautirnar á svæðinu sem kemur ekki óvart. Þetta raunverulega allt saman þjóðvegarnar okkar sem við erum með hér á Reykjavíkursvæðinu. En til dæmis svo ég taki nú hanskan hér fyrir nágrannasveitarfélagið líka. Það Seltirningar. Þeir eru orðnir afskaplega innilokaður út af þrengingarstefnu meirihlutans í Reykjavík. Þeir eru eiginlega orðnir innilokaðir og ef það kæmi neyðarástand þá væri líklega bara best fyrir þá að fara bara sjóleiðin eitthvað til burtu. Og við erum líka að tala það að ef það gerist eitthvað í efribyggðum þá getur vel verið að leiðirnar út úr Reykjavík lokist. Þannig að efribyggðirnar þurfa að koma hingað og fara sjóleiðina frá landi. Hverjum datt það í hug að það þyrfti að rýma Vestmannaeyjar á einni nóttu þegar það rifnaði eyjan í sundur? Það var nú ekkert smá dramatist. Það var engum búin að láta sér detta það í hug, en það gerðist. Og það sem hefur gerst einu sinni, það getur gerst aftur. Og ég hvet fólk til að lesa sér til eldfjallasöguna hér á Íslandi. Nú ég var að gagnrýna varðandi þetta hvernig ætti að koma skilaboðum á fólk. Það hér SMS senda í síma á rýmingarsvæði, upplýsingar senda til fjölmiðla, björgunartæki notuð til að koma upplýsingum áleiðis og samfélagsmiðlar. Allir þessir fjórir þáttir detta út ef að ramn fer. Allir. Þannig að mér finnst skorta meiri plön boðun. Og út af því var ég nú að spyrja hér Lúður almannavarna hvort að það væri nú ekki rétt að taka hann upp aftur. Nú, það hér talað fjöldahjálparstöðvar. Í dag veit ekki fólk að það á að leita á fjöldahjálparstöðvar því þeir fólk veit ekki hvar þær eru og fólk ekkert að fara á almannavarnavefinn til þess að leita þessum. Það á að vera í Smáralind, Smáranum, Kórnum, Kaplakrika, Hörpunni og Egilshöll. Akkur ekki spyr ég Laugardalshöll sem dæmi og hér stendur í þessari skýrslu fólk fyrst að gera vart við sig inn í fjöldahjálparstöð áður að fer að svæðinu. Kynninguna vantar.
Og nú ætla ég bara að enda þetta á mjög jákvæðum nótum og sendi kveðjur hér suður með sjó og það vonandi fara allt vel. En ég ætla að enda þetta þegar jákvæðu nótum að ég skora á borgarstjóra sem formaður almannavarna á höfuðborgarsvæðinu að nefndin hittist og ræði þessa punkta sem að ég er búin að fara hér yfir, það sem vantar í áætlunina og það hefur nú áður verið sendir dreifibæklingar og kostnað borgarina inn á hvert einasta heimili. Ég tel að það væri ekkert úr vegi akkurat nákvæmlega núna að búa til eitt bækling til þess að allir séu upplýstir hvað allavega á að gera og hvað á alls ekki að gera til þess að fólk átti sig á því þegar ykkur vá brestur á, að það bara fari ekki í panik. En þessi umræða var ekki gerð til þess að hræða fólk, en ég þakka kærlega fyrir hana, hún var gagnleg. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri óskað eftir að taka til máls. Eru borgarfulltrúar tilbúnir með bókanir við málið? Nei, svo er ekki. Þá telst þessari umræðu lokið og við göngum til næsta dagskrárliðar sem tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands barna- og unglingarmenningarmiðstöð. Til máls tekur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Gjörðu svo vel. Forseti og borgarbúar, hér er lagt til að borgarstjórn samþykkja að hefja undirbúning af menningarmiðstöðum í hverfum borgarinnar fyrir börn og ungmenni. Menningarmiðstöðurnar verði gjaldfrjálsar þar sem að börnum og ungmennum gefist kostur á að taka þátt í skipulegri starfsemi og viðburðum þeim að kostnaðarlausu. Menningarmiðstöðvar eru stofnanir sem standa fyrir fjölþættri menningarstarfsemi, svo sem leiksýningum, myndlistasýningum, tónleikum, kvikmyndasýningum, fyrirlesturum og námskeiðum. Í menningarmiðstöðvum er einnig oft að finna bókasöfn og aðstöðu til fundahalda. Lagt er til að þær verði opnar alla virka daga og helgar þar sem áhersla er á skipulagða dagskrá. Og opnunartíminn miðast við að börn og ungmenni geti sótt stöðvarnar að skóladegi loknum. Og áhersla verða á gjaldfrjálsan aðgang og dagskrá sem er hönnuð fyrir börn og ungmenni, af börnum og ungmennum, þar sem fjölskyldur geta fengið að vera með. Leiðarljósi verði að þær geti börn og ungmenni hist og verið saman óháð efnahag og lagt stund á uppbyggilegt félagsstarf, hvort sem það er í gegnum listsköpun, kvikmyndaáhorf og umræður eða aðra viðburði. Starfsemin þróist í takt við áherslu þeirra sem sækja menningarmiðstöðina og menningu sem að höfði til barna og unglinga verið gert hátt undir höfði og margbreytni fagnað. Hér má til að mynda nefna mikilvægi þess að leggja áherslu á mikilvægi þvermenningar í starfsemi og þá verði foreldrum og fjölskyldum einnig boðið að taka þátt í félagsstarfinu eftir því sem hentar. Og það er lagt til að menningar- og ferðamálasviði ásamt velferðarsviði verði falið að útfæra efni tillögunnar með tilliti til staðsetningar og útfærslu. Barnamenningahátíð, hún hefur fessi í sessi í Reykjavíkurborg, en það er hátíð sem er haldin í apríl á hverju ári. Hátíðin er tileinkuð listum og menningu fyrir börn, með börnum og sköpunarverk barna fá að njóta sína hátíðinni. Hátíðin rúmar margar listgreinar sem börn og fjölskyldur geta sótt sér að kostnaðarlausu. Og hátíðin hefur það markmið að efla menningarstarf fyrir börn og ungmenni í borginni. En við vitum það því miður að fjárhagsleg staða margra barna hér er slæm, þar sem að mörg börn kom frá heimilum þar sem það er ekki fjármagn til þess að taka þátt í viðburðum sem kosta. Í mastersritgerð Soffíu Hjördísar Ólafsdóttur frá árinu 2017 sem ber heitið Ég væri bara til í að eiga eins og aðrir, reynsla reykvískra barna að því að búa við fátækt, kemur meðal annars fram að viðmælendur vildu fleiri samverustundir með fjölskyldu og vildu auka gæði stundana. Sumir viðmælendur töldu að þar væri fjárhagur ein stærsta hindrunin.
Viðmælendur Soffíu voru börn sem áttu foreldra sem hefur fengið fjárhagsaðstoð í 3 mánuði eða lengur. Velferðarráð Reykjavíkurborgar samþykkti nýlega breytingar á reglum fjárhagsaðstoð sem ætlað að ná til barna sem búa við sárafátækt og fjölskyldna þeirra. Og þá hefur einnig farið af stað tilraunaverkefni borgarinnar í Breiðholti sem að leitast við að efla þátttöku barna í frístundum og með því að hækka framlag til barna sem að búa þar. Þar er leitast við að jafna þátttöku barna til jafns við þátttöku hlutfall barna í íþrótta- og frístundastarfi í öðrum hverfum borgarinnar. Og þá hefur einnig verið samþykkt að setja á laggirnar styrktarsjóð til eflingar íþrótta- og frístundaþátttöku. Og sjóðnum er ætlað að greiða íþrótta- og frístundaaðilum fyrir umframkostnað vegna þátttöku í verkefninu og foreldrum þáttakanda til að standa straum af aukakostnaði, svo sem vegna þátttöku viðburðum, kaupa eða leigu á búnaði. Samt sem áður þá stendur eftir sú staðreynd að það er kostnaðarsamt að leggja stund á listsköpun og aðra sköpun sem fellur undir hatt barna- og unglingamenningar og því er lagt til að komið verði á gjaldfrjálsum menningarmiðstöðvum fyrir börn og unglinga þar sem fjölskyldum þeirra er einnig boðin þátttaka. Menningar- og ferðamálasviði, eins og ég sagði áðan, þeim verður falið að útfæra þetta með velferðarsviði og einmitt hvernig og hvar sé best að stöðvarnar taki til starfa. Nú, börn og ungmenni hafa fengið gjaldfrjálsan aðgang að menningarstofnun í gegnum skipulegar skólaferðir en hér er lagt til að aðgangurinn verði efldur með því að veita þjónustu einnig að loknum skóladegi og svo höfum við auðvitað bókasöfnin og menningarhúsin í kringum þau sem bjóð upp á áhugaverða viðburði sem höfða til barna og ungmenna og fjölskyldna þeirra. En hér er lagt til að stofnunin verði fjölþættari þjónusta þar sem skipulögð dagskrá sé í boði á fleiri dögum. Sé til að mynda litið til næstu viku hjá Gerðubergi þá má sjá að 3 áhugaverðir liðir eru á dagskrá sem höfða sérstaklega til barna. Það er sýningin Heimsókn til Vigdísar þar sem gestum er boðið að ganga inn í söguheim bókarinnar Vigdís, bókin fyrsta konuforsetann. Það eru fiktdagar á verkstæðinu, þeir eru einnig í boði, en það er meðal annars hægt að læra hvernig á að prenta í þrívídd og hanna barmmerki. Og svo er boðið upp á sögustund í spænsku, en í vor verður boðið upp á sögustundir á litháísku, pólsku og spænsku. Og allir þessi viðburðir eru gjaldfrjálsir. Markmið þessara tillögu er að bjóða upp á fleiri áhugaverða viðburði og oftar og það er mikilvægt að kosti ekki að sækja menningarmiðstöðvarnar þar sem fjárhagsleg staða margra er mjög slæm og mikilvægt að kostnaður sé ekki hindrun fyrir þátttöku barna og ungmenna. Við höfum lesið og séð margt slæma fjárhagslega stöðu margra hér í borginni og í samfélaginu. Ég ætla að nefna hér úttekt á fyrirkomulagi úthlutana og ráðgjafar hjálparsamtaka, hvaða hópar leita aðstoðar sem að Ásdís A. Arnalds, Guðný Gústafsdóttir og Steinunn Hrafnsdóttir unnu árið 2020 og þar kemur fram í svörum hjálparsamtaka að einstæða mæður séu stór hópur þeirra sem leita til hjálparsamtaka á Íslandi og einstaklingar sem leituðu til hjálparsamtaka byggu við bága fjárhagslega stöðu og stór hluti ráðstöfunartekna fór í föst útgjöld á borð við húsaleigu og við vitum að staðan er mjög slæm hjá mörgum hér í borginni. Fátækt og efnislegur skortur á ekki að bitna börnum og ungmennum og mikilvægt að þeim gefist kostur á að leggja stund á það sem þau hafa áhuga á og þá má einnig líta til þess sem að Alþjóðahús gerði á sínum tíma. En þau auglýstu til að mynda viðburði sem voru ókeypis og opnir öllum líkt og ferð upp á Esju og þáttökundum var boðið að hittast fyrir utan Alþjóðahús Hverfisgötu og vera samferða í rútu. Og þá stóð Alþjóðahús einnig fyrir öðrum áhugaverðum viðburðum eins og göngum miðbæinn undir leiðsögn og ljóðakveldi þar sem þáttökundur gátu lesið ljóð á ólíkum tungumálum og skýrst svo nánar frá þeim. Og markmið þessara tillögu er að bjóða upp á vettvang fyrir börn og ungmenni og eftir atvikum foreldrum og fjölskyldum þeirra og það er mikilvægt að þessi vettvangur sé til staðar
til að sækja ýmsa fjölbreytta menningar viðburði. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu. Næstur tekur til máls borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka fyrir tillöguna og góða greinagerð sem að henni fylgir. Í greinagerðinni kemur fram að það margt gert fyrir börn og unglinga í borginni og það sem var upptalið hérna með langaði aðeins að bæta við það að það í þessu upptalningu vantar kannski öflugt félagsstarf í skólunum í borginni og starf frístundamiðstöða og einn starf hinshúsins, en allt þetta starf gjaldfrjálst. Og það má nefna það líka í þessu samhengi að það ákveðin frístundastefna í gildi í borginni, það sem að sérstök grein gerð fyrir frístundastarfi 16 ára og eldri, en eins og kunnugt þá minnka framboði verulega eftir að 16 ára aldri náð en í frístundastefnunni segir að framboð á skipulögðu frístundastarfi skuli aukið fyrir þennan aldurshóp og þar stendur leyfi forseta að í öllum borgarhlutum hafi ungmenni tækifæri til að hittast og fást við margvíslega iðju og eigin forsendum með leiðsögn fagfólks. Mér langaði líka að gera aðeins grein fyrir þessum menningarhúsum og menningarstofnunum í borginni, aðeins betri grein fyrir því. Það var minnst hér á skipulagðar ferðir og það til að mynda skipulagðar ferðir hafa verið þegar að Bíóparadís er opið og eins og Listasafn Íslands og það hefur verið gjaldfrjálst og öllum opið og svo kannski eiginleg menningarhús í borginni eru bókasöfnin. Það hefur verið eins og margir vita, það var bókasöfnin, smám saman verið að þróast meira eða úr því að vera svona hefðbundin bókasöfn með fullt af bókum í það að vera svona menningarhús. Og ég sá það einhvers staðar að bara núna í mars eru 27 viðburðir sem eru ætlaðir börnum og fjölskyldum í útibúum bókasöfnsins bara núna í mars. Og þarna allt frá sögusmiðji, það vinna eða fikt á verkstæði í Gerðubergi, sendibrifasmiðja fjölskyldunar og sögustund fyrir fólk og fólk á náttfötum jafnvel og líka sögustund á 3 tungumálum fyrir utan íslenskuna. Og þarna kannski lýsandi dæmi Gerðuberg. Það búið að opna sérstakt bókasafn og menningardeild fyrir unglinga en fullorðnir hafa ekki aðgang, aðeins unglingar. Þetta norskri fyrirmynd og það þarf ekki að taka fram að það ókeypis í borgarbókasafnin og ókeypis á alla þá viðburði og þá fjölbreyttu viðburði sem þar eru. En við sem áttum þess kost að fara í námsferð fyrir nokkrum misserum til Árósa í Danmörku og Oslo í Noregi fengum einmitt að kynnast þessu magnaða starfi þar sem að bókasöfnin að breytast í menningar miðstöðvar og þar einmitt mjög mikið starf og lagt mjög mikil áhersla, sérstaklega fannst manni það í Oslo á börn og unglinga. Og spurningin þá sem stendur eftir í mínum huga og ég vona ég sé að skilja tillöguna rétt af því að hún gerð svo sannarlega góðum hug. En spurningin samt svo hvort að það sé örugglega besta ráðið að efna til eða stofna til sérstakra menningarstöðvar í menningarmiðstöðva í hverfum borgarinnar. Gæti ekki verið fullt eins gott að efla þær stofnanir sem að fyrir eru. Bókasöfnin eru að verða meira og meira menningarhús með fjölþætta starfsemi eins og í gátum áður og það bókstaflega allt að gerast í bókasöfnunum
Og vandinn við tillöguna finnst mér svo lítið að hún gefur sér aðeins eina lausn og ég spyr hvort að það þurfi ekki að fara heildstætt mat á því hvar skórinn kreppir og hvað best að gera. Það vantar aðeins í þessu tillögu og þess vegna spyr ég fer ekki best á því að menningar- og ferðamálasviði skoði það ásamt velferðarsviði og skóla- og frístundasviði. Ég sé mér ekki stætt á því að samþykkja tillöguna eins og hún og legg því til að hún verði felld. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi er óskað eftir að koma upp í andsvar. Það Sanna Magdalena Mörtudóttir. Gjörðu vel. Forseti, borgarstjórn, þetta snýst að festa í sessi þessa dagskrá, hún sé í boði, þetta sé pottþétt í boði alla virka daga. Það vel hægt að útfæra það í þeim menningarhúsum sem nú eru til staðar. Þetta snýst að festa þessa dagskrá í sessi, að það sé þá auglýst þannig út af við ef að það yrði niðurstaðan, að þetta yrði í þeim menningarhúsum sem nú eru til staðar, að þegar það yrði komið á fót að þá yrði það auglýst sem svo, hér dagskrá fyrir þá sem vilja koma og þetta þá hér. Frábært við erum með þessar stofnanir og þessi hús sem að geta þá útvíkka starfsemi sína eins og ég fjallaði í greinargerð að það þyrfti svona dálítið að útvíkka þetta, það væri jafnvel eitthvað sem væri hægt að gera. Varðandi starf frístundamiðstöðva sem sagt fyrir 10–16 þá gjaldfrjálst þegar það eru opin hús en það ekki gjaldfrjálst þegar það eru viðburðir eða eitthvað annað skipulagt og sérstaklega ekki þegar skíðaferðir eru farnar. Þannig að þetta eitthvað sem að kannski virkar lítið fyrir suma þegar það að ræða einhverju svona 1000 kalla hér og 1000 kalla þarna en þetta getur verið hindrun fyrir marga. Þannig að mér finnst þetta snúast að menningar- og ferðamálasvið og velferðarsvið skoði bara hvernig getum við komið þessari tillögu í framkvæmd, hvernig getum við útfært hana miðað við það sem við höfum núna í borginni, hvernig getum við tryggt að þessi dagskrá sé opin, aðgengileg til staðar eins og til að hann segir virkadaga og helgar, þannig að við getum jafnvel verið að bjóða foreldrum með eftir því sem hendar, þannig að við bara skoðum hvernig hægt að útfæra þetta. Mér finnst það vera meira eitthvað sem ætti að skoða frekar en að fella, við hljótum að geta skoða hvernig væri þá hægt að útfæra þetta og skoða nánar með við það sem að fjallað í tillögunni. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Gjörðu vel. Já, ágæta borgarstjórn, ég hef kannski lesið þetta aðeins og bókstaflega, þessa ágætu tillögu frá Sannu Magdalenu Mörtudóttur. Það stendur sem sagt ekki til samkvæmt tillögunni að gera hér nýjar menningarmiðstöðvar. Ég hafði efasemdir það vegna þess að við erum í rauninni þar sem á bókasöfnin eru með nokkuð öflugar menningarmiðstöðvar þar sem mjög mikill metnaður í gangi og sífellt að aukast við það. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn og borgarbúar, við erum með mjög öflug menningarhús en ef að þessi tillaga yrði samþykkt þá tel ég að það þyrfti væntanlega að fara í eitthvað svona auglýsingu eða kynningu til að segja þá væntanlega þessi nýju menningarhús væri þá með fjölbreyttari starfsemi, þannig ég líka tek öllu mjög bókstaflega og þess vegna segi ég hérna í tillögunni að menningar- og ferðamálasviði ásamt velferðarsviði verði falið að útfæra efni tillögunnar með tilliti til staðsetningar og útfærslu og eins og ég fjalla nánar í greinargerð þá ég að tala að við erum með þessi hús og ég vilji svona dálítið útvíkka þessa starfsemi en ég bara tel að það sé hægt að skoða þetta út frá því sem fjallað í þessari tillögu, þannig að mér finnst það alveg vera hægt svona miðað við hversu ítarlega fjallað þessi mál að mínu mati. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörum lokið og næst tekur til máls borgarfulltrúi Ellen Kalmont. Gjörðu vel. Forseti, ágæta borgarstjórn og aðrir áheyrendur. Ég vil fyrst af öllu þakka framkomna tillögu borgarfulltrúa Sósíalistaflokksins, Sönnu Magdalenu Mörtudóttur,
barna- og unglingamenningarmiðstöð sem ég finnst að mörgu leyti spennandi en tel hana líkt og borgarfulltrúanum Hjálmari Sveinssyni þurfa frekari ígrundunar við. Líkt og borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson kom hér inn á í ræðu sinni, það gæti verið tímabært að skoða þetta menningar- og afþreyingarstarf fyrir börn og ungmenni heildstætt. En núna er unnið að nýrri menningarstefnu og gerir ég ráð fyrir að börn og ungmenni komi til með að fá sinn sess í þeirri stefnu. Samkvæmt samningi Sameinuðu þjóðanna um réttindi barnsins eða barnasáttmálanum eins og við þekkjum hann í daglegu tali og var lögfestur á Íslandi árið 2013 kemur fram, með leyfi forseta, þá vitna ég hér í 31. grein sáttmálans, tilvitnun hefst. Aðildarríki viðurkenna rétt barns til hvíldar og tómstunda til að stunda leiki og skemmtanir sem hæfa aldri þess og til frjálsrar þátttöku í menningarlíf og listum. Önnur grein, aðildarríki skulu virða og efla rétt barnsins til að taka fullan þátt í menningar- og listalífi og skulu stuðla að því að viðeigandi og jöfn tækifæri séu veitt til að stunda menningarlíf, listir og tómstundaiðju. Tilvitnun lýkur. Eins og fram kemur í barnasáttmálanum þá er þetta klárlega eitt af hlutverkum okkar sem stjórnvalds að efla rétt barna til þátttöku í menningar- og listalífi og veita þeim jöfn tækifæri til þess. Að því sögðu þá hefur Reykjavíkurborg aukið verulega í við að uppfylla þessar skyldur síðustu árin. En þar má meðal annars nefna barnamenningahátíð sem hefur stór elst og skipa nú fastan sess í borgarmenningunni, auk fjölda tækifæra, verkefna og viðburða fyrir börn á okkar helstu menningarmiðstöðum, það er bókasöfnunum og listasöfnunum. Í því sambandi má nefna að Borgarbókasafnið hefur nýlega gefið út ríkulega dagskrá fyrir börn og fjölskyldur, núna frá janúar til maí og það má nálgast þennan bækling á netinu, líkt og Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi fór yfir í ræðu sinni áðan. Mér langar sérstaklega til að nefna Okið sem er opið rými í Borgarbókasafni í Gerðubergi, þar sem borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir nefndi sérstaklega viðburði í Gerðubergi í ræðu sinni áðan, en Okið var opnað núna á kjörtímabilinu og það er sérstaklega ætlað börnum aldrinum 10 til 16 ára og þar er skipulögð dagskrá daglega, en börnin geta einnig skráð sér sérstakar smiðjur sem boðið upp á og rýmið er opið alla daga og býður upp á margvíslega starfsemi svo sem fyrirlestra, hópavinnu, smiðjur og skapandi vinnu, en eins geta börnin fengið rýmið lánað og unnið þar að eigin verkefnum. Verkstæðið er einnig starfrækt í Gerðubergi þar sem börn, ungmenni og fullorðnir hafa aðgang að ýmsum tækjum og tólum eins og 3D-prentara og vínilskera og þar geta krakkar og já líka heilu fjölskyldurnar komið saman, notið menningar, iðkað menningu og prófið sig áfram í nýsköpun og tækni. Þá starfrækir skóla- og frístundasvið Mixtúru, sköpunar- og upplýsingatækniver sem kemur að því aðstoða kennar og nemendur í nýsköpun í margmiðlun og upplýsingatækni með margvíslegum hætti, enda skipar tæknimenning sífellt stærri sess í lífi okkar allra. Á Listasafni Reykjavíkur svo boðið upp á smiðjur, námskeið og aðra viðburði fyrir börn og í öllum safnhúsum er aðstoð fyrir börn og fjölskyldur til að leika sér og dunda. Þá er reglulega boðið upp á viðburði og sýningar fyrir börn á Borgarsögusafninu í ýmsum safnahúsum. Að lokum verð ég auðvitað að nefna skólahljómsveitirnar sem við starfrækjum og ríkulegt starf frístundaheimila og félagsmiðstöða sem öll hylla barnamenningu og tómstundaiðju barna og ungmenna með einum eða öðrum hætti. Það hefur verið stefnu okkar að gera enn betur í þessum málum og við höfum fundið mikinn meðbyr, hugmyndaauðgi og drifkraft hjá starfsfólki borgarinnar til að svo megi verða. Því til ég alveg tímabært að skoða máli heildstætt og í náinni samvinnu við börnin og ungmennin sjálf, þar sem skoðun þeirra, áhugi og þarfir og hafðar að leiðarljósi. Enda er það í takti við 12. grein barnasáttmálans þar sem segir að barni er rétt á að láta í ljós eigin skoðanir í öllum málum sem það varðar. Ég styð því það sem hefur komið fram í máli borgarfulltrúans Hjálmar Sveinssonar að máli sé þessu sinni fellt, en ég tek líka undir með honum að eflaust væri heillavænlegast að menningar, ferðamála á skóla- og frístundasvið, velferðarsvið, innu að heildarskoðun í samvinnu við börnin sjálf og svo auðvitað í takti við nýja menningarstefnu. Borgarfulltrúi Ellen Kalman hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Það er Kolbrún Baldursdóttir. Gjörðu svo vel. Já, mig langar aðeins að bregðast við þessu sem borgarfulltrúi Ellen Kalman segir hér. Þetta er svolítið mikið látið líta út eins og það sé nánast allt fullkomið hérna
starf fyrir börn og unglinga, það náttúrulega það alls ekki. Og bara nefna það líka að því hún kom inn á skólahljómsveitir, þær eru nú held ég bara ennþá 4 og hverfin í borginni 10, þannig að það geta náttúrulega ekki allir hópast í þessar skólahljómsveitir. En þannig að mér er svona aðeins svo mikið þegar að verða að bregðast við svona tillögum þar sem að góður hugur liggur að baki og það verða að hugsa börnin og úlingana, þá finnst mér svona aðeins gengið á langt í fagurgala meirihlutans hérna, hvað allt sé nú frábært og ekki þurfi nánast meir. Þannig að það er bara aldeilis ekki alveg þannig, svo það komið fram. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að veita andsvar og þá telst andsvörum lokið. Óskaði borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir eftir að fara mældagskrá. Gjör svo vel. Forseti, borgarbúar. Já, ég átta mig ekki alveg heildstæð endurskoðun á hverju. Ég veit ekki alveg hvað er verið að skoða. Svona með við það sem ég hef heyrt, þá svona skynja ég að viðbrögðin séu svona, þetta er ekki slæm tillaga. Þess vegna átta ég mig ekki alveg á því af hverju það er lagt til þess að hún sé felld í staðinn fyrir þá að vísa tillögunni inn í þessa heildarendurskoðun eða inn í þetta sem að ágreinilega fara að eiga sér stað. Það talaði að gera þetta með börnunum, með úlingum, heyra hvað þau vilja. Þessi tillaga felur í sér eins og stendur að áhersla verða á dagskrá sem er hönnuð fyrir börn og ungmenni af börnum og ungmennum. Þarna er áhersla sett á barnalýðræði og úlingalýðræði að þau fá að hanna það sem að þau vilja. Ég held að sé komið allt of mikið að því að börn og ungmenni sem að geta ekki tekið þátt í viðburðum sé haldið utan við. Það er hellingur í gangi, en það er samt ennþá eftir sú staðreynd að ef þú átt ekki pening þá getur ekki fengið að taka þátt. Barnamenningahátíð, einu sinni í viku, þá er allar hinar vikurnar eftir árinu sem hún getur ekki fengið að vera með. Jú, það er ýmislegt í gangi, en þessi tillaga snýst að verði alla virka daga. Tryggja þetta, þannig ég skil ekki alveg af hverju skilaboðin eru svona, já, þetta er góð tillaga, hún er mjög falleg og góður hugur, en við ætlum bara að fella þetta. Þannig ég átta mig ekki alveg á rökunum, hvort það sé eitthvað svona, þetta er ekki nógu skýrt, þú þurftir að orða þetta betur. Þetta þurfti að vera hárnákvæmt svo við áttum okkur á því hvað þú áttir við í þessari setningu svo við getum samþykkt þetta. Ég bara átta mig ekki á því. Ef það þarf að orða eitthvað betur með einhverjum komum, punktum, orðalagi einhverju til þess að þetta fái hér samþykkt, þá er ég alltaf opin fyrir því. Ég held að við erum hér að ræða saman hvað megi betur fara til að þetta sé alveg mjög skýrt til við vitum hvað við séum að tala um. Þannig að mér finnst þetta bara, ég bara átta mig ekki alveg á þessu. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu. Óska borgarfulltrúar eftir að lesa upp bókanir við þennan lið. Ef svo er ekki, þá telst þessum... Með bókun. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur óskað eftir að lesa upp bókun við þennan lið. Gjör svo vel. Hann hljómar svona, í tillögunni er lagt til að hafinn verður undirbúningur menningarmiðstöðva fyrir börn og unglinga í hverfum borgarinnar. Þær skuli vera gjaldfrjálsar. Vandinn við tillöguna eins og hún er sett fram er að hún boðar eina lausn sem ekki byggir á heildstæðu mati. Spyrja má hvort ekki sé nærtækara að efla stofnanir borgarinnar sem sjá menningarstarf fyrir börn og unglinga. Æskilegt er að menningar- og ferðamálasvið, skóla- og frístundasvið og velferðarsvið meti hvernig hægt er að efla menningarstarf fyrir börn og unglinga. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið við að lesa bókun. Hafa fleiri borgarfulltrúar óskað eftir að lesa bókun við þennan lið? Bara eftir. Við tökum þá tillöguna til afgreiðslu og forseti
gefur þá borgarfulltrúinn leyfi til þess að lesa bókanir í lok fundar þegar þær eru tilbúnar. Við tökum þá afgreiðslu tillögu borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands barna- og unglingamenningamiðstöð til afgreiðslu og við byrjum á þeim sem eru í fjarfundi og byrjum á Pavel Bartósek. Nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Egill Þór Jónsson. Ég segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Dóra Magnúsdóttir. Ég segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Rannveig Kemsi. Ernudóttir. Ég segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Diljá Ámundadóttir. Og ég segi líka nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Skúli Helgason. Ég segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Þá ber forsetinn upp tillöguna fyrir salinn. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlega skrifið merki. Það eru 2 fulltrúar sem samþykkja tillöguna. Eru einhverjir borgarfulltrúar sem eru greiða atkvæði á móti? Tillagan telst þá felld með Tillagan felld með 20 atkvæðum og 1 situr hjá. Þá telst þessum dagskrárlið lokið og við göngum til næsta dagskrárliðar sem umræða atvinnumál eldri borgara í Reykjavík að beiðni borgarfulltrúa Flokks fólksins. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir tekur til máls. Gjörsvel. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Mér langar fyrir hönd Flokks fólksins hérna í borgarstjórn að við getum kannski átt smá umræðu atvinnumál eldri borgara í Reykjavík. Ég ætla að fylgja því úr hlaði með örfáum orðum. Staða eldri borgara á vinnumarkaði ekki sem skyldi. Helsta meinið að þeir eiga ekki auðvelt með að halda vinnunni sinni. Þeir fá laun frá samfélaginu en kerfið þannig að ef þeir vilja auka tekjur sínar með vinnu, skerðir það launin frá samfélaginu. Alþekkt hugtakið króna á móti krónu skerðing. Það hindrar áframhaldandi atvinnuþátttöku eldri borgara. Staðan í stuttu máli þannig að atvinnutekjur skerða verulega lífeyrisréttindi eldri borgara. Lífeyris skerðist 45% af atvinnutekjum umfram 100.000 krónur á mánuði. Þá eru atvinnutekjur auk þess skattlagðar og því ávinningur lífeyrisþega af atvinnu nánast enginn. Króna á móti krónu skerðingin ef til ekki svo hagstæð fyrir samfélagi sem halda mætti. Skerðingin þykir flestum afar ósanngjörn. Í greiningu Capacent fjárhagsleg áhrif tekjutengingar lífeyris stendur þetta. Hreinn kostnaður af afnámi tekjutengingar lífeyris vegna atvinnutekna 2,1 milljarður. En á móti koma tekjur. Tekjur sveitarfélaga munu aukast bæði vegna útsvars ef hækkun lífeyris Tryggingastofnunar og vegna hækkunar tekna einstaklinga. Kostnaður við rekstur kerfisins mun lækka vegna minna eftirlits og samskipta vegna þess. Aukin virkni eldri borgara bætir heilsu, getur dregið úr heilbrigðisútgjöldum og þetta segir í raun að þessar skerðingar séu bara tímasóun. Árið 2016 kom út skýrsla með úrvinnslu tillagna sem komu á ársfundi verkefnisins aldursvænar borgir sem haldin var þann 25. nóvember 2015. Ein tillaga var atvinnuþátttöku eldri borgara, það var tillaga 14. Lagt var til að tímabundnar ráðningar eldri borgara yrðu prófaðar á ákveðnum vinnustöðum í tilraunaskyni. Fundin yrðu störf sem henta. Skoða átti leiðir til að bjóða upp á tímabundnar ráðningar eftir ákveðinn aldur sem þyrftu að endurnýjast til dæmis í samræmi við endurnýjun ökuskírteina eins og stóð í tillögunni.
skoða leiðir til að bjóða eldri borgurum upp á verktakavinnu við ákveðin verkefni og skoða leiðir til að Reykjavíkurborg bjóði upp á meiri sveigjanleika í starfslokum starfsmanna sinna. Fátt hefur heyrst þessa tillögu síðan, allavega ekki hér í borgarstjórn á þessu kjörtímabili. Lög réttindi og skyldur starfsmanna ríkisins kveða á að almennt skuli segja upp störfum þegar ríkisstarfsmaður nær 70 ára aldri. Engin sambærileg ákvæði eru í sveitarstjórnarlögum en kjarasamningar hafa gjarnan kveðið á slíkt svo sem að yfirmanni sé heimilt að endurráða mann eða konu sem náð hefur 70 ára aldri og látið hefur af föstu starfi hjá stofnun eða fyrirtæki. Reykjavíkurborgar í annað eða sama starf á tímavinnu kaupi, alltaf hálfu starfi, án þess að það hafi áhrif á rétt hans til töku lífeyris. Í kjarasamningi segir einnig, ákvörðun ráðningu samkvæmt 9.10.2, það númerið á þessu ákvæði í kjarasamningnum, skal tekin af borgarstjóra að fenginni umsögn yfirmanns viðkomandi stofnunar. Þetta afar sérkennilegt, svo vakt sér til orða tekið, því að þetta minnir á svona bænaskjal, eins og Íslendingar sendu til svona einvaldskonunga í Kaupmannahöfn fyrir á öldum. Eftir að hafa farið á milli manna í embættiskerfinu lendir ákvörðunin hjá borgarstjóra. En áfram aðeins þennan frumskóg í kjarasamningum. Þar segir líka starfsmaður sem óskar ráða sig til vinnu eftir 70 ára aldur samkvæmt þessum skilmálum skal sækja það skriflega til yfirmanns viðkomandi stofnunar með 3 mánaða fyrirvara. Starfsmanni skal hafa borið svar innan mánaða frá umsókn og sé unnt að verða við ósk starfsmann skal ráðning gilda í alltaf 2 ár til fyrstu mánaðamóta eftir að 72 ára aldri náð, nema annar hvor aðili segir ráðningun upp með 3 mánaða uppsagnarfresti. Og aðeins meira hvað stendur þetta í kjarasamningum. Forstöðumaður í samráði við sviðsstjóra getur gert samning starfslok við starfsmenn stofnunar. Reykjavíkurborg setur nánari reglur hvaða aðstæður forstöðumanni heimilt að gera samning starfslok og helstu efnisþætti slíks samnings. Því líkir varnaglar. Hver nennir að standa í þessu? Skilaboðin eru skýr. Ekki láta þér detta í hug að vinna 1 dag umfram 70. Farðu heim. Einfaldara væri að ákveða að ekki þurfi að hætta að vinna launavinnu við 70. Það ekki? En hvað getur borgarkerfi gert? Já, borgarkerfi getur nefnilega beitt sér. Reykjavíkurborg getur gert margt í þessum efnum, svo sem það getur breytt almennu viðmiði 70 ára eftirlaunaaldur. Borgin ætti að hætta að nota aldursviðmið og leyfa þeim sem það geta og vilja að halda starfi sínu þótt þessum aldri sé náð. Borgin ætti líka að þrýsta á ríkið að draga úr skerðingum á lífeyri vegna atvinnutekna, svo sem að frítekjumark vegna atvinnutekna yrði hækkað úr 100.000 kannski í 200.000 eða afnema það alfarið. Fyrir þá sem vilja skipta starf vegna aldurs eða til þess að minnka við sig getur borgin skoða leiðir til að bjóða upp á tímabundnar ráðningar, hlutastarf eða verktakavinnu við ákveðin verkefni. Allt sem hentar eldri borgurum og styrkir atvinnulífið. Eldri borgarar, þeir sem komnir á þennan aldur, búa yfir mikilli reynslu og þekkingu sem getur nýst áfram. Þetta fólk, þótt fólk verði 70, þýðir ekki að heilastarfsemin stöðvist. Í dag fólk 70 ára aldur í betri stöðu en fyrir áratugum. Heilsan betri en áður var. Borgin ætti að vera fremst í flokki með öll störf í borginni og bjóða upp á sveigjanleika þegar komið að starfslokum. Reykjavík sem stærsta sveitarfélagið á að vera fyrirmynd annarra sveitarfélaga og leiðandi þegar kemur að breytingum til bóta sem lúta að mannréttindum og jafnrétti. Samhliða þarf auðvitað að afnema krónu á móti krónu skerðinguna og hætta að skerða lífeyri vegna vinnutekna með svo grófum hætti. Gengið hefur verið allt og langt í okkar samfélagi að meina fólki að vinna þegar það nær ákveðnum aldri.
Víða í Evrópu hefur fólk rétt til að vinna eins lengi og það vill. Iðulega er kallað eftir störfum fólks þótt það verði 70 og yfir. Þetta ætti að vera valkostur umfram allt. Fólk er nauðbeygt hér til að hætta að vinna 70 ára sem eru varla nokkuð annað en aldursfordómar og jafnvel brot á mannréttindum að skikka fólk til að hætta störfum þegar það vill fátt annað gera en að halda áfram í vinnunni sinni. Við getum alveg átt annan fyrirlestur aldursfordóma. Ábyrgð borgarinnar er mikil. Og notuð eru öll tækifæri til að skerða. Og það má sjá þegar reglur fjárhagsaðstoð í Reykjavík eru skoðaðar. Þar er króna á móti krónu skerðing. Fjárhagsaðstoð sveitarfélaga er ekki sambærileg almannatryggingakerfinu. Þess vegna getur Reykjavík aukið við fjárhagsaðstoð eða breytt reglunum þannig að fjárhagsaðstoð skerðist ekki króna á móti krónu. Lög félagsþjónustu hafa að geyma ákvæði lágmarksskyldur sveitarfélagana en takmarka ekki hve mikið þau mega gera umfram þær lágmarksskyldur. Borgin getur gert það sem hún vill í þessu. Byrjaði að sýna gott fordæmi með því að afnema skerðingar í reglum fjárhagsaðstoð. Þótt fáir eldri borgarar séu reyndar á fjárhagsaðstoð núna. Að lokum, Flokkur fólksins berst fyrir rétti og frelsi fólks til að vinna eins lengi og það vill. Flokkur fólksins á þingi hefur barist gegn því að aldraðir séu þvingaðir til að láta af störfum og hefur einnig flutt frumvarp afnám skerðingarlífeyris vegna atvinnutekna. Þetta mál varðar okkur öll og er borgin ekki undanþegin. Sumir vilja hætta áður en 70 ára markinu er náð, en aðrir vilja vinna lengur og það þarf að koma til móts við þá. Sveigjanleiki er allra hagur og borgaryfirvöld geta með virkum hætti stuðlað að því að hann verði sem mestur. Núverandi reglur eru hamlandi fyrir heilsuhraust fólk sem er látið verða óvirkt á atvinnumarkaði þegar það verður 70 ýmist með því að leyfa því að banna því að vinna áfram vinnuna sína og reka það heim. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri borgarfulltrúar óskað eftir að komast á mælendaskrá og telst þá umræðu þennan lið lokið. Þá göngum við til næsta liðar á... Forseti heimilar borgarfulltrúanum að taka aftur til máls. Gjörsvel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla náttúrulega ekki að tapa því tækifæri að halda eins áfram með þetta mikilvæga málefni enda þótt ekki sé áhugi í sal borgarstjórnar fyrir því. Ég veit ekki, ég held samt ekki að fjölskylda okkar allra séu mögulega fólk á þessum aldri, 70 og yfir. Og kannski einhver tímann einhver í ykkar ranni sem að hefði viljað halda áfram að vinna en ekki fengið. Nú sumir eru náttúrulega bara glaðir að fara að gera eitthvað allt annað, en það er ekki alveg þannig. Ég vil eiginlega kalla bara hér eftir orðum borgarstjóra, snemma á þessu kjörtímabili. Ég man nú ekki hvort að það var þegar að verið var að skrifa undir sáttmála meirihlutans og hérna var verið svona að sýna fram á hvað þetta yrði nú frábært fyrir allan aldur. En þá man ég ekki betur en að borgarstjóri hafi talað að ætla eitthvað að skoða þessi mál. Og hvort að það þýddi að það var tillaga númer 14, þannig frá sem starfshópi, það man ég nú ekki, en það var svona samt sem áður eitthvað í áttina að sveigjanleika. Þannig að hann ætlar ekki að segja margt núna, en mér langar nú samt til þess að biðja hann að koma og fylgja því svolítið úr hlaði, hvað hann svona var að hugsa á þeim tíma við upphaf kjörtímabils, þetta var örugglega 2018, þarna fyrsta árið, hvort að það hefur eitthvað breyst við borgarstjóra og borgarmeirihlutans í garð þessa aldurshóps, standi nokkuð á sama núna, hvort að
þessi hópur sé yfir höfuð ánægður með sína stöðu hérna í Reykjavík í ljósi þess að hér er hægt að gera allt mögulegt. Það er í rauninni engar lagalega kvaðir sem banna borgarstjórnarmeirihlutanum að opna þessa gátt og leyfa þeim sem að það vilja og geta og óska þér jafnvel eftir að vinni áfram að fá að halda sínu starfi. En ég er aðeins að hugsa, við erum hérna á mismunandi aldri og það er ótrúlega svona sérkennilegt andrúmsloft að það skuli enginn hafa áhuga á borgarstjórnar meirihlutanum og kannski minnihlutanum líka að huga þessu máli. Nú er tækifæri. Það geta fleiri tekið til málsina. Það þarf ekki að ríkja bara algjör þöggun alla þá sem eru 70 og eldri. Við erum ekki bara að hugsa að vilja koma þeim á hjúkrunarheimili eða sinna heimaþjónustu. Það er fólk sem er ekki búið á því vinnulega séð þó það nálgist þennan aldur. Og við höfum verið hérna með í Reykjavíkurborg starfsmenn sem að ég veit okkur er þótt mikið til koma og hafa staðið sig vel og eru sérfræðingar á sínu sviði sem vegna þess að þeir áttu afmæli og eru 70 urðu frá að hverfa. Ég veit ekkert hvort að þeir voru ánægðir með það. En þeir voru kvaddir kannski með pomp og prakt hérna og aldrei spurðir, myndirðu kannski vilja halda áfram að vinna nema þeir hafa kannski verið settir í einhver sérverkefni. Og rétt aðeins að ég hef hérna 1 mínútu og nú er ég bara síðustu 2 mínútur umræðinni hérna í borgarstjórn svo ég ætla að nýta mig hverja sekúndu að þá þótti mér svona svolítið átakanlegt að skoða hvernig þetta er í kjarasamningum. Það verið með nýja kjarasamninga og þetta er ekkert smá ferðalag fyrir einstakling sem að langar mögulega að láta á þetta reyna að fara í gegnum þennan frumskó í kjarasamningum og að lokum er bara bænaskjalið frá borgarstjóra sem að verður að kvitta upp á og hvort að borgarstjóri vilji kvitta upp á svona bænaskjal fyrir einhvern einstakling veit ég ekki, fer kannski bara eftir svona dagsstatusnum. Þannig að þarna hefði verið tækifæri en við breytum kannski ekki þessum kjarasamningum núna, það er eitthvað í það, en þessi umræða hefði sennilega betur átt að koma áður en að skrifa undir þá samninga en það hefði sennilega engu breytt ekki með þennan meirihluta. Því að hér eins og ég segi virðist bara vera lítill sem engin áhugi til þess að gefa fólki séns á að hafa þetta val. Forræðishyggjan er hérna allt yfir og við viljum bæði ráða hvernig foreldrar ala upp börnin sín og hvernig hvort fólk hjóli eða aki bílnum sínum en við viljum líka ráða hvenær það bara hunskast heim af því það er 70 ára og fær ekki að vinna lengur þó það vilji. Við viljum líka ráða því. Við viljum ráða öllu í stað þess að gefa fólki val, frelsi. Er það ekki mannréttindi? Hvar er mannréttindaráð? Hvar er allt jafnréttistalið? Er það ekki fyrir þennan hóp? 0201 og þar með lýkur umræðinni atvinnumál eldri borgara í Reykjavík og hvenær sú umræða verður tekin næst? Það er ekki gott að segja. Þá er Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi búin að loka máli sínu næst á mælendaskrá Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúnum Kolbrúnu Baldursdóttur fyrir að setja þetta mál hér á dagskrá. Það er mikil þörf fyrir að ræða þetta mál. Og fyrir mitt leyti og fyrir minn flokk þá snýst þetta val. Þá snýst þetta ákveðið frelsi líka. Vissulega eins og borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir kom hér inn á og ef einhver flokkur stendur fyrir þau gildi þá er það Sjálfstæðisflokkurinn. Ég tel að fólk eigi að hafa frjálst val sín starfslok. Ég tel reyndar að við höfum líka hafa sveigjanleg upphaf starfsferils. Við þekkjum það sennilega flest öll sem erum inn í þessum sal að við byrjum að vinna kornung. Við fórum í starfsnám í skóla kornung og ég held að það hafi bara gert okkur að betri manneskjum
og við höfum öðlast reynslu sem ómetanleg inn í lífið. Margar aðrar þjóðir öfunda okkur af því að hér stendur unglingum til boða unglingavinna, þar sem þau læra að vinna og þau þurfa að mæta á morgnana og vita út á hvað það gengur að stunda vinnu. Þetta gerur okkur öllum gott. Við viljum ekki miðstýringu. Þess vegna vil ég, og ég stend fyrir því, að við ættum í rauninni að taka ákvörðun hér í borgarstjórn, allavega með borgarstarfsmenn, að þeir hafi sveigjanleg starfslok, vegna þess að það eru margir á þessum aldri sem eru við fulla heilsu og með fulla starfsorku og vilja hafa eitthvað fyrir stafni. Þetta bara auka líf fólks að geta vakna á morgnana og farið og stunda sína vinnu og kemur í veg fyrir einangrun eldri borgara. Margir hverjir sem hætta vinnu og hafa kannski ekki haft tök á því að stunda mikla tómstundir á sinni ævi, hafa litlu að hverfa. En vinnan þeim allt. Það félagsskapurinn og þar hafa eitthvað við að vera. Þannig að ég held að það yrði til mikils unnið að gefa fólki kost á því að starfa á meðan heilsa þeirra leyfir. Það er líka mikill mannauður fólginn í eldri borgurum vegna þess að þeir eru búin að öðlast mikla starfsreynslu og mikla þekkingu á tilteknu sviði sem að nýtist samfélaginu. Og þetta fyrir forgörðum þegar fólk sagt, nei, hvað kennitalaðin? Computer says no. Þú átt að fara heim, þú mátt ekki koma aftur til vinnu. Hver er munurinn að manni sem verður 70 2. mars? Hver er munurinn á honum 2. mars og 3. mars? Jú, hann er einum degi eldri. En hann er ekkert ófærar að vinna sína vinnu. Ég held að við séum að hugsa þetta allt og þröngt og ég held að við ættum að fara að hugsa aðeins út fyrir boxið. Þjóðin er að eldast og fólk hefur lengur starfsorku en áður var og störfin hafa breyst þannig að fólk er ekki lúið eftir erfiðisvinnu. Það eru kannski fæstir sem eru það. Þannig að fólk getur unnið lengur en áður fyrr. Þannig að ég mælist til þess að við tökum þetta mál upp aftur hér í borgarstjórn. Jafnvel með tillögu það að við sammælumst það að það verði að minnsta kosti gert tilraunaverkefni með þetta, að bjóða fólki upp á sveigjanleg starfslok og síðan verður það metið hvernig það gengur. Og ég er sannfærð það að þetta verður framtíð. Þetta verður framtíð. Við erum í allt og gamaldags hugsun. Við erum alltaf að hugsa í kössum. Við erum alltaf að hugsa í einhverjum Excel-skjölum. Við erum alltaf að hugsa í einhverjum kennitölum. Hér áður fyrr var fólk alið upp við það að þetta bera virðingu fyrir þeim sem eldri eru. Ekki vegna þess að þeir væru merkilegri, vegna þess að þeir höfðu meiri reynslu og þeir höfðu meiri þroska. Og það er mikilvægt að við nýtum þennan mannauð og við nýtum hann til framtíðar, bæði fyrir samfélagið en ekki síður fyrir fólkið sjálft. Svo það einangrist ekki heima hjá sér eftir að starfsævi þeirra lýkur. Þá er Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi búin að koma máli sínu og næst á mælendaskrá er Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn, það er margt sem maður þarf að huga í þessu og maður hefur heyrt svona frásagnir þar sem að ungt fólk sé valið fram meður eldra og eldri einstaklingum jafnvel bara svona, bóla burt á vinnustöðum og þetta er eitthvað sem við þurfum að vera meðvituð Eitt sem ég vildi nefna, kannski aðeins svona annað sjónarmið, er að það þarf líka að tryggja að náttúrulega þetta kannski tengist ekki beint umræðuefninu en svona fyrir inn á það, held ég, að fólk geti síðan átt áhyggjulaust ævikvöld þegar það
kýsa hætt að vinna að eftirlauna réttindi, að þau séu þá svona nógu góð af því að margir hafa ekki verið á vinnumarkaði, kannski þau sem hafa verið í fullri vinnu við að halda heimili. Þannig að mér finnst þetta líka eitthvað svona sem að geta átt heima í þessari umræðu, en auðvitað bara mikilvægt að skoða aðstæður hverju sinni og mæta þörfum fólks út frá því hvar það eru. Ég vil bara svona aðeins nefna þetta. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúa lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Rannveig Árnadóttir. Já, komið sæl. Hvernig heyrst í mér á henni byrja, orsakið? Já, það heyrist. Ok, herri, já, og bara ágæta borgarstjórn og borgarbúar. Nú hefði verið gott ef það hefði verið send ykkur gögn með þessu máli. Þannig ekki bara að það hefði verið sett á dagskrá. En þar sem þau fylgdu ekki þá er nú ekki gott að svara því sem borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir telur upp sem aðgerðir sem borgin getur gripið til. En það er svo sannarlega mál til þess að fara yfir og í rauninni bara góð umræða og ekkert það að segja. Ég er nú ávallt tilbúin til þess að ræða málefni eldri borgara og ég skal þá ræða hér bara þetta málefni út frá aldursfordómum. Aldursfordómar eru jú verulegt mein í okkar samfélagi. Það er vel þekkt í dag og vitað að það eitt að verða 60-70 ára gamall, það þýðir ekki þar með að starfsorka þín sé búin. Við vitum einnig að þekkt eldra fólk á vinnumarkaðnum það upplifir aldursfordóma því þau bara séu orðið hreinlega völd í sínu starfsumhverfi og það á sérstaklega við konur á aldrinum 50-60 þar sem þær upplifa bara að þeirra starfskrafta sé hreinlega ekki lengur óskað. Og þetta hefur auðvitað áhrif á sjálfsmynd og önnur svona neikvæð áhrif. Það að vera orðin formlega eldri borgari er auðvitað ákveðið aldursskeið. Og þetta er aldursskeiði sem getur enst í alltaf 40 ár. Það segir ansi mikið og ljóst er að þarna eru mörg ár í pottinum þar sem er heilmikil virkni eftir til staðar. Við vitum líka það að fólk sem heldur áfram að vera virkt, hvort sem er á vinnumarkaði eða öðrum vettvangi í samfélaginu, það viðheldur færni sinni, heilsu og einmitt þessari virkni. Og þar af leiðandi er auðvitað jákvætt að stuðla til að mynda sveigjanlegu starfsfólki. Það er bara flott og eigum við í raun að stefna að því. Ef við horfum bara á þetta út frá mannfjöldaspám, fjórðu iðnbyltingunni, auknum lífsgæðum, hækkandi lífaldri, jafnvel styttri vinnuviku, þá er þetta allt þættir sem við þurfum að horfa til sem og nýta okkur til góða fyrir hvert og eitt okkar sem og fyrir samfélag. Því það er mannauður í þessum hóp sem eldri borgarar eru. Þannig við getum horft á þetta að það er bara til hagsbóta fyrir allt samfélagið að við tökum höndum saman það, þrýsta á að þessir aldursfordómar sem við búum við í dag, þeir bara fá ekki lengur rödd og að farið verða að gefa fólki aukið val hvenær það hættir að vinna og eftir áhuga og getu. Og það er bara umræða sem er ávallt æskilegt að taka og ég bara fagna þeirri umræðu hvar sem er og hvenær sem er. Takk fyrir. Þá hefur Rannveig Árnadóttir borgarfulltrúa lokið máli sínu og hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar eða Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Já, mér langar bara að takka eina fulltrúanum í meirihlutanum fyrir að hafa brugðist við, borgarfulltrúa Rannveigu Árnadóttur sem er með mikla þekkingu og reynslu af þessum málefnum og starfar meðal annars með þessum hópi eldri borgurum. Ég bara benda aðeins á að þetta er náttúrulega umræða, þetta er ekki tillaga. Ég hef áður verið með tillögu 2018 eða 19 og þar sem sveigjanleg vinnulok eldri borgara. Þannig að þetta er bara umræða og við þekkjum öll þessi mál held ég að það ekki þurft að fylgja neins sérstök gögn. Við þekkjum krónu á móti krónu skerðinguna og við þekkjum kjarasamningana og við þekkjum það að það er engin sveigjanleiki núna að heiti geti. Þannig að það er kannski verið erfitt að fara að setja einhver gögn með þessu og
mér sýnist svona almennt séð á umræðum hér í borgarstjórn séu nú ekki mikið af pappírum, en auðvitað geta allir flett upp, fengið upplýsingar innihald svona umræðu. En allavega vil ég þakka henni kærlega fyrir að það strax huggunharm í gegn að einn fulltrúi meirihlutans hefur áhuga á þessum aldurshópi og skilning á málefninu. Og það strax betra en engin. Og takk fyrir það. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar eða ansvörum lokið. Og fleiru eru ekki á mælendaskrá. Ætla borgarfulltrúinn að taka aftur til máls? Já, það var bara að skrá ansvar hér. Þá var það Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Þetta ágæta borgarstjórn, ég bara svo sem ætla að halda áfram að halda upp umræðinni hérna, hvort sem það einsmannstal eða hvað, en mér finnst þetta málefni það mikilvægt að það ekki hægt að yfirgefa það án þess þá bara að vera allan að búin að tæma allt. Mér líst vel á þá hugmynd sem kom fram hjá borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttur áðan að þetta mál verið tekið upp aftur og aftur og aftur og kannski bara það sem eftir út kjörtímabilið. Þannig að borgarfulltrúinn gefst á tækifæri kannski til þess að skoða hug sinn og skoða, leita upplýsinga. Það má líka setja með umræðinni ýmiss konar gögn, láta fylgja kjarasamninga og fleira ef að borgarfulltrúar meirihlutans hafa ekki kynnt sér þá. Og þetta ákvæði eldri borgara eða vinnulok í þeim. En ég vil bara benda þess á hvernig þetta virkar. Ég meina við urðum einu sinni öll 18 ára. Það var reyndar 16 ára þegar ég var og hét úlingur sem maður varð sjálfráða. Og þá gerðist það á einni nóttu að maður vaknaði upp svo kallaður fullorðinn einstaklingur eftir eina nótt. Og hversu mikið hafði breyst frá þeim degi. Það var síðasti dagurinn sem þú varst þá 17 ára og fyrsti dagurinn sem þú varst 18 ára. Það breytist náttúrulega akkurat ekki neitt, en það nákvæmlega eins þegar að sá sem að fara frá 69 ára síðasta deginum yfir í að vera 70. Það hefur ekkert breyst, það breytist ekkert á einu degi. Þannig að þá sjáum við kannski bara hvað þetta svona átakanlegt fyrir þá sem að langar að bara halda áfram sínu venjulega lífi. Sinna sínu starfi sem kannski bara áhugamál viðkomandi. Það náttúrulega besta sem getur gerst þegar maður starfar við áhugamál sitt. En svo það auðvitað allir þeir sem að vilja það ekki og eru kannski löngu hættir í vinnu. Þarna að njóta ævikvöldsins eins og við segjum og gera eitthvað allt annað. En ég veit það ekki hvað það eru margir í rauninni sem að myndu fylla þennan hóp og geta sagt að ég vildi óska ég fengi að vera áfram. Og ég reyndi það en það var ekki hægt. Ég hef enga tölur þetta. Kannski hefur aldrei verið gerð könnun á þessu. Ef einhver veit það þá væri bara mjög forvitult að vita það. Að kannski þetta bara fáir. Og fólk almennt segir bara þetta ekki í huga að vera deginu lengur en ég þarf eða get. Þannig að þessi ótti kannski að það kom einhver holskefla, að stór hópur fólk sem að neitar bara að yfirgefa vinna sína og opna möguleika fyrir yngra fólki eða hvað eina, að það kannski bara óþarfa hræðsla. Þannig að já, það væri spennandi auðvitað að skoða þetta sem tilrauna verkefni. En ég svo gáttuð á að þessi meirihluti og margir hafa verið hér í mörg ár. Að þeim skildi ekki langa til að skoða þetta nánar og gefa sér séns. Við eigum öll foreldra og afa og ömmu. Og það hafa kannski rætt þessi mál við sína fjölskyldu. Og nota tækifærið til þess að prófa. Því að svigrúmið svo mikið. Stundum ekkert svigrúm vegna þess að það einhver lög sem ráða. En það bara ekki hér í borginni. Sveitarstjórnarlögin bara alltaf, þetta allt lágmark. Og það enginn sem bannar meira.
Ég myndi svo klæja bara í fingurnar ef ég réði einhverju hérna, einhver tíma sem verður sennilega aldrei, en það skiptir heldur ekki máli, að gefa svona hlutum séns. Og hugsa ykkur hvað það myndi geta glatt marga, ef þetta eru margir, eða allavega þá, sem virkilega vilja halda áfram í 1, 2, 3, 4 ár eða eitthvað. Hvað það væri gaman fyrir það fólk. Og þetta kostar ekki neitt. Þetta kostar einmitt akkurat sko, mikið minni útgjöld heldur en að þetta er eins og það er núna vegna þess að þetta gefur svo mikið. Virkni, valdeflingin, ánægjan, áhugin og gleðin. Langar ykkur virkilega ekki í því sem ráði hérna ríkjum að prófa svona hluti. Mér finnst þetta svo ótrúlegt. Og ekki, sko, það er ekki einu sinni að það sé áhugi að ræða það. Og þessum virðulega vettvangi hérna, borgarstjórn. En það fer að líða að lokum kjörtímabilsins, 1 ár eftir, rúmlega. Og hvað, það gerist sennilega ekki mikið á þeim tíma. Víst ekki mikið hefur gerst fram að þessum tíma, en takk fyrir, ég er sennilega búin með allan minn tíma, annars myndi ég koma upp aftur og aftur og aftur, af því mér þykir þetta málefni svo æðislega áhugavert. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi máli sínu, hefur 1 borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar, eða Alexandra Brím, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langaði að spyrja borgarfulltrúan Kolbrúnu Baldursdóttur sem sagt hvað væri sett inntakið í því sem að hún átti við með talinu kjarasamningana, krónu krónuskerðingu og þessum ákvæðum uppsögn á forsendum aldurs, því að mjög margt af þessu er eitthvað sem er ekki á okkar forsvari að breyta. Þetta eru lög, þetta eru kjarasamningar og eins og ég skilða þá er það ekki sko, hvað segjum við, alltaf þannig að það sé ráðningaraðilinn sem að vill setja inn takmarkanir á starfstíma. Það er jafnvel frekar að það sé verkalýðsfélagið sem hefur hagsmuni af því að losa störf með einhverju fyrirsjáanlegum ramma og að fólk hafi þá bara lífeyrisréttindi sem að taka við. Eða þannig. Ég er reyndar mjög sammálaði í grunninn að við eigum að hafa sveigjanlegan eftirlaunatíma og ég held að það sé eitthvað sem er bara óumflýjanlegt eftir því sem að heilsufar þjóðarinnar þróast og læknavísindunum fleygir fram og allt það. En eins og ég segi, ég veit bara að þetta er margslungið, ég veit líka að það er bara, hvað segjum við, þetta er ekki eitthvað sem við ákveðum mjög mikið hérna, eins og ég segi, við erum ekki að fara í borgarstjórn að breyta kjarasamningum einhliða, við erum ekki að fara að breyta lögum lífeyrisréttindi einhliða hérna í borgarstjórn. Þannig að, þú veist, ég kannski bara aðeins að svara fyrir það af hverju það kom ekki mikil umræða, það var bara að segja atvinnumál eldri borgara, það er rosalega vítt svið og við bara einfaldlega, maður bara einfaldlega var ekki viss á hverju væri von sko, þannig að vera með eitthvað svona pínu greinargerð bara svona núna er þetta svona og svona og svona og mér langar að ræða þetta og þetta hefði kannski verið ekkert voðalega ósniðugt, en já, takk fyrir. Þá er borgarfulltrúin Alexandra Brím búin að veita ansvar og svara þá ansvari Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Já, takk fyrir. Borgarfulltrúi Alexandra Brím. Það er nú bara reyndar þannig að borgin getur eins og ég var að segja, ég held ég hefði farið þokkalega vel yfir þetta og ég reyndar held að fólk væri svona dálítið meðvitað það að þetta krón á móti krónuskerðing er ekki eitthvað sem sveitarfélög þurfa að undirgangast þannig að það sé bara eins og almannatryggingalögin. Þannig að já, svigrúmið er mjög mikið. Það er bæði, þetta er allt spurningum lágmarksskyldur sveitarfélagina sem takmarkar í rauninni ekki að þau megi gera meira. Þannig að það er ekki vandamálið. Plús allt annað sem að borgin getur gert. Hún getur auðvitað beitt sér bara með hvatningu til ríkisins að skoða þessi almannatryggingalög. Og síðan er hægt að gera fullt annað sem ég held ég hefur rakið ágætlega áðan, en ég veit ekki hvort að það hafi skilað sér til allra.
sko, það er ekkert þannig í borginni hérna að það sé ekki hægt að finna leiðir og hérna bara að bjóða upp á ýmsa möguleika og það var talað það að auka þennan sveigjanleika. Það gerði borgarstjóri á einhverjum tímapunkti hérna í byrjun og við sáum það í þessari tillögu númer 14 sem ég fór rækilega yfir frá starfshópi. Ef ég hefði tíma þá myndi ég fara aftur og lesa það núna fyrir þig, sem ég las það áðan. Hvað sú tillaga sem sagt sagði að skoða með leiðir til þess að rýmka þetta. Og þannig að það er sko aldeilis ekki þannig að það séu öll sund lokuð í þessum efnum. Þannig að ef það væri nú þannig og við ættum bara að kyngja því og sætta okkur við það, myndum við þá líka bara raunverulega gera það. Erum við ekki með einhverja tilfinningu svona bara einhvers konar mannréttindi og það að fólk hafi einhvern tíman það að segja hvenær það vilji einhverja hluti hérna. Myndum við bara kyngja þessu, mögulega laust. Kolbrún Baldursdóttir búin að svara ansvari og ætla þá að veita ansvar öðru sinni Alexandra Briem. Forseti minnir samt á að skrá sig á þráðinn hérna á fundinum til að gæta jafnræðis við þá sem eru ekki hér í salnum. Forseti, ég átti sett við að það er Tryggingastofnun sem greiðir ellilífeyri og það er ákvarðað með lögum ellilífeyri hvað kemur til skerðingar á honum. Það er ekki ákvarðað af launagreiðanda eða af borginni og það er ekki við sem greiðum ellilífeyri og ekki við sem ákveðum hvað kemur til skerðingar á honum. Takk. Þá borgarfulltrúinn Alexandra Briem búin að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni Kolbrún Baldursdóttir. Enda var það ein af hugmyndunum að við myndum kannski sem borgarstjórn sammælast það að beita okkur í nákvæmlega þessum efnum. Hvað var það til fjárhagsaðstoðina sem reyndar fáir eldri borgarar á, þar væri vel hægt að breyta þessu og síðan má þetta bara finna margar aðra leiðir og þó að væri ekki nema að hafa jákvætt viðhorf til þessara mála þá væri það strax bót í máli. Þá Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi búin að svara ansvar öðru sinni og þá ansvarum lokað og hér næst á mælendaskrá Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, mér finnst gæta töluverðrar svona þröngsýni en ekki víðsýni hjá meirihlutanum hér í umræðinni. Meirihluti þarf að átta sig á því þegar mál eru sett hér á dagskrá til umræðu, þá erum við að fara vítt og breitt yfir sviðið. Við erum að taka alls konar vinkla á því máli sem til umræðu og hér hefur það svo vissulega verið gert. Þannig að borgarfulltrúinn Alexandra Briem þarf að átta sig á því þegar umræður á dagskrá borgarstjórnar að þá höfum við svolítið frjálsar hendur með hvernig við tökum á þeim málum og á hvað við ætlum að fókusera hverju sinni. Eins og ég segi, ég held að við sem að sitjum hér í sal ættum að verða svolítið víðsýnni, fara að horfa svolítið lengra til framtíðar en ekki til fortíðar. Mér finnst oft gæta hér hugsunar í ýmsum málum og við þurfum vera þannig að það sé hugsa meira til fortíðar heldur en framtíðar og við sem einhvern veginn svona föst í sömu sporunum. Hér kemur bara alveg ágætis umræða sem að hefur brunnið á mjög mörgum. Ég hef heyrt þessa umræðu bara út í samfélaginu. Ég hef heyrt þetta í heitupottunum í laugunum. Ég hef heyrt þetta í boðum. Ég hef heyrt þetta í mínu vinahóp. Það sem einmitt verið að ræða það að við þurfum að vera svolítið sveigjanlegri. Við þurfum að hugsa út fyrir bóksið. Hér var mikil mannekla í leikskólum og mikil kvartað undan því að fólk fengist ekki til þess að sækja störf þar og það kom niður á því að það væri hægt að taka á móti börnum og veita þeim leikskólarými. Ég hugsa ef við hefðum haft sveigjanleg starfslok þá og núna, það myndi okkur jafnvel ganga betur að manna leikskólana. Sama að segja núna í þessu COVID ástandi að við hefðum getað komið hér upp bakvarðarsveit
með góðu mannauði, fólk sem hættir störfi sem hefði það verið reiðubúið til þess að skrá sig í slíka bakverðarsveit og koma árarnar og hjálpa til í þessu ástandi. Ekki hefði veitt af í skólakerfinu vegna þess að álagið þar var og enn gífurlega mikið. Það var mikið lagt á starfsfólk og kennara og skólastjórnendur í þessu COVID-ástandi sem að þurfti að umturna skólastarfinu nánast á einni nóttu. Og síðan þegar fólk hélt hér í haust að það væri að fara í venjulegt ástand, að þá tók það sama við. Sama hvort það var í leikskólanum eða í grunnskólanum. Og þarna hefði við getað nýtt þennan mikla mannauð vegna þess að við erum með marga starfsmenn sem eru á 95 ára reglinu og eru að hætta 60. Fólki fullu fjöri sem hefði verið reiðubúið að koma og hjálpa okkur í þessu ástandi. Við getum líka að hugsa okkur þessi sveigjanlegu starfslok þannig að við erum að tala hlutastörf og ég held að stærsta sveitarfélagi Reykjavík ætti að vera leiðandi í því að koma á sveigjanlegum starfslokum. Við erum ekki nógu leiðandi í mjög mörgum málum, en þarna gætum við vissulega verið fyrsta sveitarfélagi sem tekur þetta skref. Og ég hvet borgarstjórn til að hugsa alvarlega það og sérstaklega borgarstjóra sem gæti þá gengið fram fyrir skjöldu og státa sig af því með okkur öllum hér í borgarstjórn að við höfum orðið fyrst allra sveitarfélaga til þess að koma á sveigjanlegum starfslokum. Dag Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu, hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir veita andsvar, eða Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi? Nei, það skráð hér, nei. Þá næst á mælendaskrá Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti að geta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég má til með að blanda mér aðeins hér í þessa umræðu því þetta eins og hefur komið hér fram á þeir sem hafa talað, brennur mjög á mörgum. Og ætla ég að taka hér nokkur dæmi og taka undir með tillögu flytjenda Kolbrúnu Baldursdóttur að þetta sko fólk 70 í dag, þetta ungt fólk með það sem var hér á árum áður og náttúrulega þegar var verið að semja hér starfslok í upphafi verkalýðshreyfingarinnar að þau ættu að vera við 67 ára aldur, þá voru bara allt aðrar aðstæður uppi. Nú bara fólk í golfi og í rektinni og hreyfir sig alveg eins og það getur og lifir bara óbáslega heilbrigðu og hreyfingarmiklu lífi bara langt fram á sko 11 ár sem miðast jafnvel nú orðið sko við 90-95. Þannig að það svolítið skrítið að sko það skuli ekki vera rætt nákvæmlega þessi aldursmörk nema að því leyti að það ein stofnun samfélagsins sem hefur mjög mikinn áhuga á því að hækka lífeyrissjóðsaldurinn, það eru lífeyrissjóðirnir. Að þeir standa ekki nógu vel að fjárfestingum fyrir lífeyrissjóðsgjöldin sem að launþegar inna hendi, að þá það eina leiðin hjá þeim til að ná tryggingafræðilegu markmiðum sínu, það það að hækka lífeyrissjóðsaldurinn til launþega. Og það rosalega skrítið að þetta sé eina stofnunin sem talar með því að hækka vinnualdur okkar Íslendinga. Mjög magnað. En borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir kom einmitt hérna líka inn á þessa hugmynd sem að spratt hér upp úr COVID að allt þetta fólk sem í fullu fjöri og hefði geta verið í bakvarðarsveit og gripið inn í og leyst af og komið til skjalana og lagt sitt að mörkum. Þetta var alveg snilldar hugmynd þegar hún kom fram, en því miður varð ekkert úr henni. Því að þegar góðar hugmyndir koma frá minni hlutunum þá finnst meira hlutunum að því miður ekki góðar, en það sjá það allir í hendi sér hverslega snilldar hugmynd það var. En nú komum við aftur að misræminu sem hjá Reykjavíkurborg fyrir fólk sem orðið 70.
Ég ætla að rifja það upp með ykkur, það var fyrir jól, þá voru fluttar fréttir af því að það var kennari sem var á 70, hún var ósátt við að þurfa að láta störfi hjá Reykjavíkurborg vegna aldurs. Hún tapaði málinu fyrir dómstólum. En hins vegar eru starfandi embættismenn sem eru orðnir 70 og hafa látið af störfum en eru ráðnir sem verktakar. Finnst ykkur þetta ekki hrikalegt ósamræmi og mikil ósanngirni sem felst í þessu? Það er nefnilega á Reykjavíkurborg og kannski sveitarfélögin hérna í kringum okkur, hringinn í kringum landið, þá er það nefnilega ekki sama vera Jón og séra Jón. Það er alltaf ákveðin elíta sem sleppur í gegnum þetta nálarauga lagana og það er fundið leið framhjá því sem að hinn almenni starfsmaður þarf að lúta og hlýða. Þannig að ég verð nú aðeins að minnast á þetta. En svo er það einn þáttur í viðbót sem að ég hef áhuga að minnast á hér í þessar umræðu af því að atvinnumál fólks eru mjög hugleikin og þegar aldurum fer að færast yfir eins og þessi umræða gengur út á atvinnu þáttaka eldri borgara. Þetta er náttúrulega engir eldri borgarar, þetta eru heldri borgarar, búin að náttúrulega vinna hér baki brotnu alla sína lífstíð og hafa lagt heldur betur sitt til uppbyggingar samfélagsins. Að ég kynntist þegar ég var skiptinemi út í Kanada að ég fór með börnum með mér, eina önn, fór til Winnipeg og þá var ég að kynnast í fyrsta skipti sjálfboðaliða starfinu. Þá voru ömmur að koma inn í skólan að lesa fyrir börnin og það voru afar sem komu sem aðstóð inn í bekkina og það er það sem vantar finnst mér líka rosalega, það er þessi stemming og þessi hefð fyrir sjálfboðaliða starfinu og það er bara ekki neitt í dag og það er svolítið skrítið að bæði þegar harðan á dalinu hjá okkur sem samfélags eins og í bankahruninu og náttúrulega núna í COVID, sérstaklega í bankahruninu, þegar það voru margir sem að mistu heimilin sinn og vinstri stjórnin setti það fólk út á guð og gaddinn og það voru óbóðslega margir sem áttu bágt og þurfti að leita til hjálpar samtaka og annað, að þá einhvern veginn byrjaði ekki þessi bylgja í sjálfboðaliða starfi að hjálpa þeim sem að verst var statt eftir bankahrunið. En það er kannski eitthvað sem við sem þjóð þurfum að þroska okkur upp til, því ef allt væri eðlilegt í þessu samfélagi og það sem að tillöguflytjandi Kolbrún Baldursdóttir var að tala borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir, að þessi skerðingar ákvæði króna móti krónu myndi hætta, að þá náttúrulega væri mikið unnið. En úr því að lífeyrissjóðin eru til og það eru líka einhverju aurar sem fólk er að fá frá Tryggingastofnun og lífeyrissjóðinni voru settir á fót til þess að fólk gæti haft áhyggjulaust ævikvöld, þá er sjálfboðaliða hugsunin inn í það kerfi rosalega flott. Því að þá er fólk faktist á launum, því að það sem fólk hefur frá Tryggingastofnun og frá lífeyrissjóðum, þetta eru laun að sjálfsögðu, þetta er ekki neina bætur. Þannig að, já, mér nú þann draum að samfélagið breytist einn góðan veðurdag og að þessum skerðingatakmörkunum verði aflétt. Það er búið að vera líklega 3 alþingiskosningar og alltaf er þetta mál á dagskrá og hver einasta ríkisstjórn lofar því að það verði tekið á þessu. Nú er vinstri grænn forsætisráðherra og það breytist ekkert og hægri stefnan er keyrð áfram því miður. En við skulum ekki missa þolinmæðina, hömrum á þessu, tölum þetta sem oftast, þá kannski næsta árangur. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu, eru ekki fleiri á mælendaskrá undir sem dagskrárlið og telst þá sem lokið. Eru bókanir tilbúnir einhver sem? Já, það má alveg. Takk.
Þá gengið til næsta máls á dagskrá sem umræðan húsnæði Fossvogsskóla og fyrst á mælendaskrá Valgerður Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Í tjattinu. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mér þykir miður að standa hér í sal borgarstjórnar 3 árum eftir að barátta foreldra barna í Fossvogsskóla byrjaði. Ég brenn fyrir öll börn í borginni og því mun ég ekki hætta að skrifa eða tala málefni Fossvogsskóla fyrir hættulega myglu finnst þar ekki lengur. Það fyrir löngu orðið skammalegt hvernig þið í meirihlutanum hafi tekið á málefni Fossvogsskóla. Það eru þið hér í þessum sal sem berið ábyrgð og líðan barna og starfsfólks skólans. Það ekki hægt að varpa ábyrgðin yfir á embættismenn, því þið eru þeirra yfirmenn. Það í ykkar höndum og hefur alltaf verið, alveg frá því að þið mynduðu meirihlutann. Það því að ykkar ábyrgð því mikil. Barátta foreldra sem eiga börn í Fossvogsskóla hefur tekið 3 ár. Í 3 ár hafa börn verið alvarlega veik í skólanum. Það þannig að nú verði þið að horfast í augu við það að þrátt fyrir alla þá peninga sem hafa verið lagðir í endurbætur, þá finnast áfram mjög hættulegar tegundir af myglu í skólanum. Foreldrar hafa verið ótrúlega þolinmóðir og samvinnuþýðir, en núna hafa þeir gefist upp eins og kemur fram í yfirlýsingu sem þeir hafa sent frá sér. Með leyfi forseta þá ætla ég að lesa upp hluta af yfirlýsingu foreldra. Borgaryfirvöld söku tómlæti alvarlega niðurstöður Náttúrufræðistofnunar Íslands og minnisblöð frá Verkís sem sýna fram á að víða í Fossvogsskóla finnast varasamar sveppategundir. Niðurstöðurnar lágu fyrir í desember 2020, þær voru á hinn bóginn ekki birtar á vef Reykjavíkurborgar fyrr en í lok febrúar 2021, 2,5 mánuði síðar. Þá hafa þær hvorki verið kynntar fyrir foreldrum né hefur heildarskýrsla verið birt. Einnig segir í yfirlýsingunni að traust foreldra til borgarinnar sé brostið. Traust foreldra til borgarinnar sé brostið. Það töluvert alvarlegt. Jafnframt segja foreldrar: við förum fram á að skóla- og frístundaráð og umhverfis- og skipulagsráð setji heilsu barna og starfsfólk í forgang og beiti sér fyrir því að fundin verði varanleg lausn á mengunarvanda í Fossvogsskóla. Við krefjumst þess að tekin verði fleiri sýni víða í skólanum og haldið áfram að leita rót vandans því ekki liggur fyrir hvaðan þessi hættulega mengun kemur. Það ótrúlegt að eftir 3 ár skuli foreldrar vera að berjast við stærsta sveitarfélag landsins það að börnin þeirra séu ekki í húsnæði sem heilsuspillandi. Nú spyr ég ykkur sem hér inni sitjið í þessum sal. Myndi þið vilja að börnin ykkar væru í skóla þar sem litafruggu að finna? En það ein þeirra tegunda sem að finna víða í Fossvogsskóla. Sú tegund framleiðir sveppætur sem með eitruðustu efnum sem til eru og eru mjög krabbameinsvaldandi. Það segir í skýrslu Náttúrufræðistofnunar Íslands. Hvernig myndi ykkur líða með það að senda ykkar börn daglega í umhverfi eins og það sem að finna í Fossvogsskóla? Eða vera að vinna í slíku umhverfi? Ég veit að mitt svar nei takk. Ég myndi aldrei vilja hafa börn eða starfsfólk í umhverfi þar sem þessa hættulegur tegundir að finna. Og sjálf hef ég engan áhuga á því að starfa eða senda mín börn í umhverfi þar sem vitneskja þessar hættulegu tegundir liggur fyrir. Með leyfi forseta þá birtist frétt í Morgunblaðinu í gær þar sem Karl Óskar Þráinsson, formaður Foreldrafélags Fossvogsskóla, segir að foreldrar séu langþreyttir á málinu. Viðbrögð og framferði borgaryfirvalda einkennist af vanhæfni og áhyggjuefni sé að stærsta sveitarfélag landsins ráði ekki við vandann í skólanum. Karl segir: þessar niðurstöður eru sláandi. Börnin eru enn inn í skólanum og maður spyr sig hver metur það eiginlega og tekur ákvörðun það að óhætt sé fyrir börnin að vera í skólanum, segir Karl á mbl.is niðurstöður Náttúrufræðistofnunar. Já, það nefnilega stóra spurningin. Hver metur þetta? Og hverjir eru yfirmenn þeirra sem meta þetta? Það eru þið. Það eru þið í meirihlutanum. Þið berið á endanum ábyrgðina. Forseti, ég ætla að fá að halda áfram að vitna í aðra, því mikið hefur verið skrifað málið.
Samtök foreldra grunnskólabarna í Reykjavík hafa einnig lýst yfir vantrausti, bæði á skóla- og frístundasvið og umhverfis- og skipulagssvið borgarinnar og á verkfræðistofuna Verkís vegna langvarandi mygluvanda í Fossvogsskóla sem enn er óleystur. Það er síðan ekkert annað en vandræðalegt að fylgjast orðið með því þegar fulltrúar í meirihlutanum tala aukinn stuðning og meira samstarf. Það vill svo til að ekki búið að kynna fyrir foreldrum í Fossvogsskóla niðurstöður úr síðustu mælingum, þrátt fyrir að þær hafi legið fyrir í lok desember. Það segir auðvitað allt það samstarf og þann stuðning sem foreldrar og börn þeirra hafa verið að fá frá Reykjavíkurborg. Annað og jafn alvarlegt svo þegar sviðsstjóri skóla- og frístundasviðs Reykjavíkurborgar með leyfi forseta segir í samtali við MBL í gær: Þetta ekki mygla, heldur myglugróf. Munurinn á því eins og munur á blómi og fræi. Engin sýnataka hefur staðfest myglu frá því seinasta sumar. Það nefnilega þannig. Það nefnilega þannig að þegar þú leitar ekki á blóminu, þá finnur það ekki. Því það ekkert skrítið að það sé bara að finnast myglugróf. Því sýnin sem verið að taka í skólanum greina bara myglugróf, ekki myglu. Það hefur ekkert verið leita markvisst að myglu. Til þess að finna hana þá tekin kjarnasýni og eftir minni bestu vitund þá hefur einungis eitt kjarnasýni verið tekið á öllum þessum tíma. En ég, líkt og foreldrar, hef ekki fengið að sjá skýrslu Verkils í heild sinni, heldur aðeins minnisblaður henni. Það ættu allir sem koma orðið að málinu að vita og þekkja munin á því hvernig við leitum að myglu og myglugrófum og vita af hverju verið að leita hverju sinni í skólanum. Eftir hvaða ferlum inni hjá Reykjavíkurborg þegar kemur upp mygla í húsnæði borgarinnar? Ég veit ekki svarið við því, þó ég hafi spurst fyrir það og mig grunar að þeir ferlar séu einfaldlega ekki til. Skortur og upplýsingum til foreldra vandræðalegur og auðvitað það þannig að þegar unnið svona þá brestur allt traust. Austurlandið hluti af Fossvogsskóla. Þar fannst mygla en ekkert getið það hvernig eigi að taka á þeim vanda. Ekkert að finna í þeim gögnum sem hafa verið gefin út. Hvenær á að kynna þetta fyrir foreldrum og hvernig á að koma með verkáætlun fyrir Austurlandið? Líkt og segir í skýrslu Verkís með leyfi forseta. Í Austurlandi finnst kúlustri nebba á 8 stöðum en á 4 stöðum þar sem vöxturinn með 3 myglur eða fleiri. Í þeim tilfellum eru staðsetningar við gamlan frágang á salerni og 3 öðrum stöðum á neðri hæð við útveggi í gólfi. Þar veru 2 staðir sem viðgerðir hafa farið fram en ekki tekist. Við erum svo heppin að mikill fagmaður að starfa í þessum málum, en það hún doktor Guðríður Gyða hjá Náttúrufræðistofnun Íslands. Hún tekur sérstaklega fram í sínum skýrslum með leyfi forseta að þrifin sem ráðist var í haust hafi greinilega verið góð. Því það finnst svo lítið af myglutegundum sem að koma að utanfrá inn í húsinu. En mjög mikið af kúlustri nebbu sem hún telur að komi inn úr húsinu. Guðfríður Gyða segir að 1 gró af kúlustri nebbu sé tilefni til þess að hafa áhyggjur og hún sérstaklega tekur það fram í sínum skýrslum að hann sé ekki að koma að utan. Eins eru verri niðurstöður á 2 stöðum í skólanum en var í haust í þeim meglu sínum sem nú verið að taka og það veldur mér gríðarlegum áhyggjum. Þegar skólanum var lokað var það meðal annars vegna þessara 2 hættulegu myglutegunda, kúlustri nebbu og lifrarfrugu. En lifrarfrugan báður geta valdið alvarlegum veikindum og lifrarfrugan framleiðir eiturefni sem krabbameinsvaldandi. Við síðustu sýnatöku kom í ljós að þessi myglar enn til staðar í skólanum. Nú spyr ég bara, hvers vegna eru börn og starfsfólk í skólanum þegar þessi alvarlega mygla að finnast, núna 3 árum eftir þetta ferli fór af stað? Hvers konar skoðun og húsnæðinu liggur á baki því að það sé talið heilsusamlegt fyrir nemendur og starfsfólk? Hver ber ábyrgðin á því að húsið sé í notkun núna? Þegar síðustu mælingar benda til hættulegt myglugróf finnist enn víða í húsnæðinu. Svo ég viti til var ekki farið í neina ráðstafanir til að loka þeim rýmum þar sem heilsuspeglandi myglugróf fundust eftir niðurstöðurnar í desember. Foreldrar fengu engar upplýsingar málið sem auðvitað sérstaklega alvarlegt í tilfelli foreldra og barna
sem vitað að eru viðkvæm fyrir myglu? Hver ber ábyrgðina á þeim veikindum sem þessi börn urðu fyrir á þessu 2 mánaða tímabili vegna veru í húsnæði þar sem staðfest var að hættulegar myglutegundir fyndust? Var það dregið að tilkynna málið þar til búið væri að reyna að plástra vandann og koma þannig í veg fyrir að skólanum væri lokað að hluta til eða öllu leyti vegna heilsuspillandi aðstæðna? Hvers vegna var foreldrafélögin neitað þá að fá eflu til að koma inn til að taka sýni? Hefur sú aðstæða breyst? Nú spyr ég, hefur verið farið eftir öllum þeim ráðleggingum sem sérfræðingar hafa lagt til? Þar sem húsnæðið núna útsett fyrir hættulegum myglum þurfum við þó ekki að henda þaðan út húsmunum. En stóra máli þessu að börnin ekki vandamálið, það húsnæðið og það á ykkar ábyrgð á meðan það verið að finna upptekin á þessum vanda að þá eiga starfsfólk og börn ekki að vera í húsnæðinu. Tími hefur lokast og býður borgarfulltrúa að halda sig við það. Þá Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúinn búin að loka máli sínu og hefur einn borgarfulltrúi beðið að veita ansvar. Annars ætla forsetinn líka að minna á að mjög mikilvægt við tilvitnun að gefa til kynna hvenær tilvitnun lýkur. Takk. Forseti, borgarstjórn, ég vil bara fyrst taka undir að þetta grafalvarlegt mál og mér finnst það alveg virkilega bara ömurlegt að það sé ennþá að finnast mygla eða myglugróf í þessum skóla eftir allt sem að gert hefur verið. Ég hef fylgst með þessu núna síðan þetta byrjaði að koma inn á okkar borð og það hefur verið mín og okkar afstaða í meirihlutanum frá upphafi að taka þetta alvarlega og allt skyldi gert sem okkur dettur í hug til þess að reyna að uppræta þetta vandamál og því að við viljum hafa námsumhverfið heilnæmt fyrir nemendur og starfsfólk og ég kannski spyr borgarfulltrúann Valgerði hvort það hafi verið hennar upplifun að borgarfulltrúar meirihlutans taki þetta ekki alvarlega, hvort að hún geti ekki staðfest það á öllum fundum þar sem málið hefur verið rætt og höfum við ítrekað lýst yfir vilja okkar til þess að þetta mál sé afgreitt til eins mikillar fullnustu og hægt að lítum þetta mjög alvarlegum augum og við bara viljum að upplýsingagjöf og samskipti við foreldra séu eins góð og hægt verður. Ég tek fram að ég sá ekki þessa skýrslu fyrir en ég held undir lok síðustu viku og það var, ég bara segi það hér með, það var engin pólitíska ákvörðun að fela hana eða eitthvað svoleiðis, ég kann ekki meta slíkar aðdróttanir og ef að það skyldi hafa verið gert einhvers staðar þá var það allavega ekki eitthvað sem að pólitíkir í Reykjavík kom að og ég myndi ekki ætla neinum starfsmanni eða verktaka eða þannig að hafa gert eitthvað slíkt. Á öllum stigum höfum við farið eftir öllum ítrustu leiðbeiningum og tilmælum þeirra aðila sem við höfum ráðið til þess að rannsaka og koma með tillögur. Það fer enginn í 500 milljónir af umbótum til þess að reyna að fela máli eða þagga það. Þetta eitthvað, það bara svo fjarri lagi við viljum ljúka þessu máli. Ég þakka fyrir og ég kem kannski upp aftur og eftir. Við lokum við að veita ansvar. Forseti minnir að nota fullt nafn þegar ávarpað annar borgarfulltrúinn. Þá svara ansvari Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, ég þakka Alexandru Brím fyrir ansvarið. Mér þykir bara ámælisvert ef að meirihlutinn hefur aðeins fengið að sjá skýrsluna í fyrsta skipti í síðustu viku en ég bendi henni jafnframt líka á það að ég hef ekki fengið að sjá alla skýrsluna og ekki foreldrar heldur og það hefur ekki verið kynnt fyrir foreldrunum. Mér þykir það mjög óeðlilegt ef að pólitíkin í Reykjavík ekki betur upplýst málefni Fossvogsskóla sem eru það gríðarlega alvarleg og það ætti engum að koma á óvart því þarna hafa verið foreldrar að kvarta undan veikindum barna sinna núna í 3 ár og það hélt stanslaust áfram eftir 500 milljónum hafa verið eytt í skólan, börnin voru samt veik, þannig að við gátum alveg gefa okkur það að þarna væri ennþá að finna myglu. Mér finnst leiðilegt að heyra það að ég sé spurð að því hvort að þau hafi ekki verið að standa sig nógu vel. Ræða mín er kannski engin galdur, hún er einfaldlega bara tekin upp úr því sem að foreldrar hafa verið að segja. Þannig að ég er hérna enduróma það sem að foreldrasamfélagið í Fossvogsskóla
og aðstandendur þeirra barna sem eru veikir hafa verið að kalla eftir. Þannig að ég bara hveti ykkur til þess að hafa bara fund í Fossvogsskóla með foreldrum þar. Það eina sem foreldrarnir vilja er meira samstarf og að málin séu leyst. Það eru allir sem vilja það, hvort sem þeir eru meirihluta hér eða minnihluta eða foreldrar í Fossvogsskóla. Allir vilja fá lausn á þessu máli og hana strax. Þá hefur Valgerður Sigurðardóttir lokið að svara ansvari og veitir þá ansvar öðru sinni Alexandra Briem, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, ég vil bara minna á það að borgarfulltrúin Valgerður Sigurðardóttir var náttúrulega að flytja sína ræðu og það er ekki óeðlilegt að spyrja hana út í sitt álit á kringumstæðum, enda er hún fulltrúi í skóla- og frístundaráði og við höfum rætt þetta mál. Og mér finnst það ekki ósanngjarnt að bara biðja hann að staðfesta það að við meirihlutanum sem höfum rætt þetta mál tökum það mjög alvarlega. Ég er sammála því að við þurfum að bæta samskiptin við foreldrasamfélagið þarna. Eins og ég skildi það, þá átti alltaf að kynna þetta fyrir foreldrunum. Ég veit ekki af hverju það fór fyrst í fjölmiðla eða eitthvað svoleiðis. Ég bara hef ekki skilning á því máli. Ég hef ekki séð, held ég, ítarlegri skýrslu, nema bara einhver tölvupóstar hafa farið fram hjá mér, þá hef ég ekki séð ítarlegri útgáfu af þessari skýrslu heldur en þá sem að borgarfulltrúin Valgerður Sigurðardóttir hefur séð. Þannig að það er eitthvað sem ég átta mig ekki á. Og já, varðandi foreldrana, þá auðvitað þurfum við bara að ná betra samtalið við þá. Mér þykir rosalega leitt að það sé komin yfirlýsing fullkomið vantraust. Ég veit aldrei hvernig ég á að eiga samskipti við fólk sem er búið að lýsa yfir fullkomnu vantrausti á mig. Það er bara, hvað get ég sagt við það ef við trúi einhver sem ég segi? Það er alltaf pínu erfitt. En auðvitað erum við tilbúin til að halda áfram að reyna og við verðum það bara að finna einhverja leiðir til þess. Ég veit ekki alveg hverjar þær eiga að vera, en þú veist, eins og ég tek fram, við höfum á öllum stigum máls farið eftir ýtrustu tillögum þeirra sérfræðinga sem við höfum ráðið. Og ég tek það fram að við getum ekki með góðu móti verið að taka pólitíska ákvörðun það að tiltekin verkfræðistofa viti betur en önnur verkfræðistofa. Við erum ekki sérfræðingar í myglu. Það er mjög erfitt að ákveða það að nei, við getum ekki ráðið þennan því að þessi veit miklu betur. Það er komin á mjög hálan ís pólitískt síðan, sko. Þá hefur Alexandra Briem, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara það ansvar öðru sinni Valgerður Sigurðardóttir. Já, ég þakka Alexandru Briem aftur fyrir ansvari. Ég áttaði mig kannski ekki alveg á því hvert maður að fara, en aftur tek ég undir og segi það að það er gríðarlega alvarlegt að þessar skýrslur séu ekki kynntar betur. Og ég óska eftir því að þær verði bara gerðar opinberar í heild sinni. Þarna eru væntanlega engin leyndarmál þar sem er búið að kynna þarna minnisblað á skýrslunni. Og ég hveti ykkur bara til þess að gera áframhaldandi myglu sín í skólanum og taka þaðan líka kjarna síni. Þannig að þið finnið bara ekki gróð, þannig að þá finnið þið líka uppruna myglunar. Takk. Þá er ansvörum lokið og næstur á mælendaskrá er Skúli Helgason, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, byrja á því að þakka fyrir þessa umræðu sem er mikilvæg. Það hafa verið miklar endurbætur gerðar á húsnæði Fossvogsskóla undanfarin misseri eftir að staðfest var að mygla greindist í húsnæðinu og ljóst var að ráðast þyrfti í umfangsmiklar endurbætur þar til þess að ráða bót á stöðu mála. Það var tekin ákvörðun það í mars 2019 að flytja starfsemi skólans í annað húsnæði í Laugardalnum og það var gert til þess að það væri hægt að einbeita sér að þeim framkvæmdum sem voru umfangsmiklar og þurfti að ráðast í húsnæði skólans. Samhliða flutningum var fjarlægður mengaður búnaður, húsgögn, lausamunir sem að metnir voru heilsuspillandi á þeim tíma. Ég ætla að fara nokkrum orðum yfir þær framkvæmdir sem ráðast hefur verið í þannig að borgarstjórn og tilheyrendur hafi vitneskju þá heildarmynd. Á fyrri hluta árs 2019 voru rakaskemmdir byggingarhlutar skólans teknir niður og þeim fargað, svo sem dúkar, loftaklæðningar, loftaeinangrun, rakavarnalag og fleira. Búið er að endurnýja byggingaefni í stórum hluta skólans, gera við og reyndar skipta þak á stórum hluta húsnæðisins. Í þeim hluta skólans sem gengur undir nafninu Vesturland hefur verið endurnýjað þakjárn og þakgluggi utanfrá, einangrun og loftaklæðning hefur verið endurnýjuð innanfrá, allir veggir málaðir, allur gólfdúkur endurnýjaður,
ný lýsing í allri álmunni ásamt endurnýjun á allri raflögn. Loftræsting endurnýjuð, loftaklæðningar í andyrum endurnýjuð ásamt ljósabúnaði. Í Vesturlandi voru geymslur teknar í burt úr öllum stofum til að skapa meira rými inn í stofunum. Í þeim hluta skólans sem að kallast meginland hefur þak verið endurnýjað, járn og þak gluggi utanfrá, einangrun og loftaklæðning innanfrá, allir veggi málaðir og megnið af góltúk endurnýjaður 80%. Ný LED-lýsing í íþróttasal og kennarastofu, mikil endurnýjun raflagna, loftræsting endurnýjuð ásamt hljóðgildru í íþróttasal, kennarastofa endurhönnuð, allar innréttingar þar nýjar. Í heimilisfræðistofu var skipt út einangrun í útvegg vegna gamalsleika og útveggur endur múraður. Loks hefur í þeim hluta skólan sem kallast Austurland verið gert við leka í glugga í bókasafni, skipt hefur verið gólfdúk og gólfefni, þar sem hefur verið leki eða saga leka. Vélræn útloftun sett út frá kjallara upp úr þaki, settu nýr veggur sem skermar af bókasafn frá opnu rými, eins og settu veggur til að loka af opið rými á annarri hæð. Í stuttu máli allt húsnæði hefur verið skoðað og rýnt hátt og lágt frá því að viðgerðir hófust og farið yfir reyndar sögu skólans frá upphafi til að leita uppi allar athugasemdir sem hafa verið gerðar varðandi viðhald á tímabilinu. Það sem athugasemdir frá fyrri árum hafa verið gerðar hafa farið fram úttektir og endurbætur í kjölfarið á þeim. Búnaður hefur mikið til allur verið endurnýjaður og kennslustofur snjallvætar. Öryggiskerfi skólans verið endurnýjað að fullu og uppfært. Húsnæði verið þrifið hátt og lágt í kjölfar framkvæmda og eftir sýnatökur, umfram venjubundin þrif og þau hafa verið framkvæmd af aðilum sem hafa sérhæft sig í þrifum í kjölfar miklu. Foreldraráð skólans kom á framfæri athugasemdum við framkvæmda ferlið á árinu 2019 og var unnið við að mæta þeim athugasemdum síðastliðið sumar. Eftir þessar endurbætur sem voru mjög umfangsmiklar var aftur farið í sýnatökur í desember síðastliðnum og þær leiddu í ljós þær niðurstöður að ekki hafði verið hreinsað nægilega vel úr loftarými sem líklega mun hafa valdið því að gró og mygla fannst enn á nokkrum stöðum í skólanum. Þar var byggt á niðurstöðum frá Náttúrufræðistofnun Íslands sem voru kynntar skólaráði Fossvogsskóla núna í febrúar og strax í kjölfari var ráðist í aðgerðir til að bregðast við þeim niðurstöðum. Þær fólu meðal annars í sér viðgerðir á rakasperrum, lokun á milli hólfa í loftarýmum til að draga úr líkum á því að gró berist í íverurými og ítalig þrif bæði ofanlofta og í íverurýmunum. Ég vil ekki áherslu á það að allar skýrslur þessa máls sem eru fjölmargar, þær eru birtar opinberlega á framkvæmdasjá borgarinnar og þar má lesa til dæmis niðurstöðu varðandi þau kjarnasýni sem hafa verið tekin, voru tekin á allmörgum stöðum í skólanum á síðastliðnu hausti og reyndust öll vera hrein. Og þessum aðgerðum sem ákveðið var að ráðast í kjölfarið á niðurstöðum nýjustu skýrslunar sem að tengja sýnatökun í desember, þeim aðgerðum lokið og vonandi duga þær til að komast fyrir vandann. Það þarf hins vegar að ganga og skugga það að sjálfsögðu með frekari mælingum og sýnatökum og ásetningur borgarinnar klárlega sá að halda áfram þar til menn hafa fullu komist fyrir vandann. Staðan þannig að af 350 nemendum í Fossvogsskóla hefur verið tilkynnt 10 börn sem nú í skólanum sem fundið hafa fyrir einkennum og vanlíðan sem talið að megi rekja til húsnæðisins og við því þarf að sjálfsögðu að bregðast. Skóla- og frístundasvið telur það best gert í samstarfi við fagfólk heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins og hefur falast eftir samstarfi við heilsugæsluna en jákvæð viðbrögð við því erindi hafa ekki borist enn á þessum tíma. Skóla- og frístundasvið hefur síðan sett til verka starfsmann, sérstaklega í það verkefni að fylgjast með líðan þessara barna, halda uppi reglulegum samskiptum við foreldrana og vinna að því að finna viðeigandi lausnir til að bæta þeirra líðan í samstarfi við stjórnendur í skólanum. Þetta mál hefur auðvitað tekið mjög langan tíma og of langan tíma að sjálfsögðu og ég skil afskaplega vel aðstöðu og sjónarmið þeirra foreldra sem hafa þurft að horfa upp á börn sín þola vanlíðan undanfarna mánuði og jafnvel misseri. Það vill enginn vera í þeirri stöðu og okkar skylda auðvitað að gera allt sem við getum til þess að húsnæði skólans verði fullnægjandi svo skólinn geti boðið sínum nemendum heilsusamlegan aðbúnað en líka aðstoða foreldra sem kunna að velja að tryggja sínu barni í önnur úrræði ef þeir sjá þann kost vænstan. Ég vil árétta það að við eigum ekki að útiloka neinar lausnir fyrirfram en hafa fókusinn mjög ákveðið á því að tryggja umræddum nemendum húsnæði sem fullnægjandi umhverfi fyrir þeirra nám og menntun.
Ég tek undir þá ósk sem foreldrar hafa borið fram að fundin verði varanleg lausn á málinu. Lykilatriði að fara yfir þá valkosti sem að koma til greina bæði yfirvegað og lausnamiðað, með fulltrúum foreldra og forráðamanna við borðið, með fulltrúum þeirra fagsviða sem koma að málinu og að sjálfsögðu stjórnenda í skólanum. Þá hefur Skúli Helgason borgarfulltrúi lokið máli sínu og hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar, eða Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Ég þakka Skúla Helgasyni fyrir sína ræðu en ég er með 3 spurningar til hans sem mér þetta vænt að fá svör við. Nú eru að finna hættuleg gró í íverurýmum og hvað á að gera í þessum rýmum þar sem að gróin er að finnast núna? Börn eru semst í þessum rýmum núna. Hversu mörg börn hafa í raun og veru hætt í skólanum vegna veikinda? Við höfum einhverja tölu á því. Og svo langar mér að spyrja af hverju hefur þessi niðurstaða sem að fékkst í desember ekki verið kynnt fyrir foreldrum og þó sérstaklega foreldrum þeirra barna sem eru nú þegar veik í skólanum. Takk fyrir. Þá hefur Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og svara þá ansvari Skúli Helgason borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn, þakka fyrir þessar spurningar. Það spurt viðbrögðin við þessum niðurstöðum sýnatökuna frá því í desember og ég vil árétta það að sýnin eru tekin í desember og niðurstöðunar þær berast borginni þarna í rétt fyrir fund skólaráðsins 17. febrúar. Þannig að það menn hafi þá tímalínu rétta. Verkís fær niðurstöðuna senda til sín fyrst, fer yfir þær og skila síðan borginni skýrslu þarna fyrir skólaráðsfundin 17. febrúar og það er þannig að vettvangur samskiptana hefur verið á milli borgarinnar annars vegar þeirra fagsviða sem koma að málinu, umhverfis- og skipulagssviðs og skóla- og frístundasviðs og síðan skólaráðsins og menn hafa talið það vera réttan farveg því í skólaráðinu sitja fulltrúar þeirra hagaðila sem að tengjast skólasamfélaginu, það er að segja skólastjórinn, fulltrúar foreldra, fulltrúar nemenda og fulltrúar starfsfólks. Og síðan hafa auðvitað farið upplýsingapóstar frá skólastjóra til foreldra í heild sinni í kjölfarið. Við höfum, eða borgin hefur lagt áherslu á það að á framkvæmdasjánni eru öll gögn málsins og allar þær skýrslur sem að skipta máli. Mér skilst að það hafi orðið dráttur á því eina viku að setja þessa nýjustu skýrslu sýnatökuna samkvæmt upplýsingum sem ég fékk í dag og það er harmað. En þær skýrslur eru núna aðgengilegar á framkvæmdasjóni. Nýjasta skýrslan sýnataka í kjölfar þrifa sem að kemur frá Náttúrufræðistofnun Íslands. Nú, hversu mörg börn hafa hætt í skólanum? Ég hef upplýsingar að það hafi verið 1 barn sem að hætti í skólanum og flutti annað og síðan liggur það fyrir eins og ég rak í minni ræðu að það er núna aðgerðir til þess að tryggja þétt og gott samstarf og upplýsingagjöf á milli borgarinn annars vegar og foreldra hins vegar. Þannig að sú vinna er í gangi. Fulltrúi lokið við að svara andsvari og veitir þá ansvar öðru sinni Valgerður Sigurðardóttir. Ég þakka borgarfulltrúa Skúla Helgasyni fyrir ítarleg svör. Eitt sem langar aðeins til þess að vita, þú talar 10 veik börn. Hvernig fáið töluna 10 veik börn? Er búið að senda einhverja könnun til allra foreldra og tékka á einkennum varðandi myglu af því nú þekkjum við einkenninu vel út á skólanum? Eða hvernig er þessi niðurstaða fengin? Er þetta bara foreldrar sem hafa kvartað? Þessi 10, já það eru upplýsingar sem koma beint frá skólastjóra. Það eru foreldrar sem hafa sett sig í samband við skólastjóra og telja sig hafa ástæðu til að ætla að vanlíðan þeirra barna hún tengist húsnæðinu. Lokið við að svara andsvari. Forseti minnir á að forseti tilkynnir
svör og ansvör, en þá ansvörum lokið og næst á mælendaskrá Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi. Já, ágæti forseti og borgarstjórn. Þegar ég var í stúdentaráðsfylkingunni Vöku kynntist ég einni skemmtilegustu og klárustu litlu stelpu sem ég hef hitt. Hún var dóttir vinkonu minnar sem var á lista fyrir menntavistarsvið í HÍ og hékk mikið í kosningamiðstöðinni eftir skóla á meðan að mamma hennar var að hringja út fyrir stúdentaráðskosningarnar. Þessi stelpa var einstaklega ljúf og henni líka furðulega ábyrg og röggsöm miðað við 7 ára stelpu og það þurfti lítið sem ekkert að hafa fyrir henni og hún skemmti sér alveg stórvel sjálf og þegar maður spurði hana hvernig væri í skólanum og hver áhugamál hennar væru og svona að þá svara hún manni alveg verulega skýrt og greinilega svona eins og hún væri í raun 70 kona föst í líkama 7 ára stelpu. Og ef ég myndi einhvern tímann skrifa barnabók til dæmis sem sagt unga stelpu sem leysir dularfullar ráðgátur, þá myndi ég klárlega byggja karakterinn á þessari stelpu. Og þegar ég kom svo með minn strák í kosningamiðstöðina, þá tók hún strax við honum eins og hún væri sko komin til þess að passa hann. Þótt að hún væri rauninni bara 2 árum eldri. Og hún tók minn strák í sýnisverðum kosningamiðstöðina og sýndi honum hvar snúðinni væru geymdir og svona. Og hún fór í ferleik með honum en passa samt alltaf að koma reglulega til mín. Algjörlega óumbeðin til þess að segja mér hvar hann væri raunverulega að fela sig sko. Hann vissalega af honum. En svo sett hún á þátt fyrir hann í iPadin sínum þegar hún var að byrja að leiðast og strákurinn minn man ennþá eftir henni núna 4 árum setna. Enda hún engri lík og hún alveg yndisleg með risastórt sólskinsbros og furðulega klár miðað við aldur. Undanfarin 3 ár hefur þessi stelpa sem ég vona að þið upplifið ykkur eins og þið þekki hana núna líka. Hún hefur verið fárveik. Hún hefur átt í erfiðleikum með að vera í tímum og leika við vini sína í skólanum vegna þess að hún fær svo illileg höfuðverkjaköst að hún hálfpartinn lamast af sársauka. Hún hefur kastað upp vegna sársauka og það hefur liðið yfir hana. Hún með mikla taugaverki alls staðar í líkamanum og læknarnir sem mamman hefur þurft að fara með hana ítrekka til síðastliðin ár vegna veikinda hennar eru allir sammála að ástæðan sé myglan. Myglan í skólanum hennar. Í rúmlega 3 ár hefur þessi stelpa verið veik, 3 ár og þú veist í alvörinni, þið get ekki ímyndað ykkur álægð á móðurinnar. Og við vitum ekkert hvort það verið mögulega ykkur langtíma áhrif að þessu. Hún í 7. bekk núna og alveg hægt að geta mætt í skólan vegna myglunar. En við vitum hvað líkamlega áhrif þetta hefur haft en getið ímyndað ykkur hvað áhrif þetta hefur haft á andlega líðan þessa 12 ára stelpu eða það móðurinnar. Ég ætla bara að viðurkenna að ég eiginlega bara fokreið yfir þessu. Ég svo vonsvikin og reið yfir því hvernig búið að í rauninni bregðast henni og hvernig hennar upplifun hefur verið af þessu öllu saman og hvernig það búið að koma fram við hana og stelpuna og mömmunar, hvernig það búið að koma fram við hinn börnin og foreldra þeirra. Þeim fannst komið fram við þau eins og þau væru hysterísk. Ein móðurinn frétti að tala hefði verið hana með þeim hætti hér innan borgarinnar að hún væri móðursjúk. Og það látið að því liggja að hún væri með Munchausen heilkenni og var að gera upp veikindi barnsins síns. Spáið því. Getið ímyndað ykkur hversu sárt það að heyra að slíkur orðrómur gangi hann hjá þeim sem eiga helst að vera að hjálpa manni. Það var upplifun foreldra að þau skilaboð kæmi frá borginni að starfsfólk mætti ekki svara þeim né gefa þeim of miklar upplýsingar stöðu málsins, þá sérstaklega þegar máli leið. Trekk í trekk hefur borgin lýst yfir að það sé verið að hafa mikið og gott samband við foreldrana. Á sama tíma á foreldrar segjast ítrekað lenda á vegg þegar þeir reyna að fá upplýsingar hjá borginni. Og upplifir bara nánast algjör þögn málið og þegar fundir eru þá haldnir að þá fara ekki saman hljóð og mynd milli þess sem að borgarfulltrúar aðrir á vegum borgarinnar halda fram annars vegar og þessum skýrslur eða reynsla þá foreldra
gefur til kynna hins vegar. Þetta misræmi eitt og sér ætti að vera nóg til þess að hringja viðvörunarbjöllum hjá okkur öllum meðferð málsins. Og þegar maður skoðar hvernig upplýsingar hefur verið háttað í þessu máli út frá upplifun foreldrana, því það er þeirra upplifun sem skiptir öllu máli hérna. Og þá gengur það bara rauninni þvert á það sem flokks þetta góða krísustjórnun. Þegar það kemur upp krísa eins og þessi þá á að hafa tíð og regluleg samskipti við foreldra og á föstum tímum, regluleg á föstum tímum. Og það þarf að fjölga samskiptaleiðum og tryggja að allar upplýsingar berist eins hratt og mögulegt er til foreldra og starfsfólksskólans til þess að lágmarka óvissu og óöryggi eftir fremsta megni. Svo fólk upplifa það sem haft með í ráðum og í ferlinu og þetta var ekki gert, það var bara þeirra upplifun, það væri ekkert gert. En máli það á aldrei að óttast gagnrýni á vinnubrögð í svona máli, heldur að hafa hagnýta gagnrýnina til að gera hagsmunaaðilum kleift að eiga sinn eigin þátt í því hvernig málum er háttað og upplýsa þá vel og reglulega það. Hvernig það hefur skilað sér. Til að mynda voru foreldrarnir og við borgarfulltrúar minnihlutans að frétta fyrst núna að fyrir stuttu væri komin út ný skýrsla þar sem að framkemur að 2 tegundir heilsuspillandi og skaðlegs myglusvepps hafi fundist í skólanum. Skýrslan var sem sagt gefin út fyrir jól til umhverfis- og skipulagssviðs sem virðast hafa setið á henni þá í rúman mánuð þar til hún barst í skóla- og frístundasviðs og síðan til okkar hér í borgarstjórn sem ég gerir ráð fyrir að segja það vil 2 mánuðum síðar. En þetta er náttúrulega upplýsingar sem hefðu átt að berast strax frá borginni til foreldra. Því þá hefðu foreldrar þá geta tekið upplýsta ákvörðun hvort þeir vildu að börnin sinni færu í skólan á meðan eða þó ekki. Af því ónefndu að mér finnst persónulega ekki boðlegt að fólk sé látið starfa í byggingu þar sem við vita að svona sveppir eru. Persónulega. Allt heila málið virðist raunin bara bera þess keim að á bak við hverja ákvörðun í þessu máli hafi verið reynt að komast eða bara upp með að gera kannski sem minnst eða þá frekar að eins og fólk hafi bara óttast að fá slæma niðurstöður og þurfa að bregðast við og óttast að þá meira en þá heilsufarslega afleiðingarnar sem börnin hafa mátt þolað og fylgja frekar hálfkærislegum viðbrögðum í þessu máli. Oft og ítrekað hafa foreldrar bent á sýnitakan í skólanum var allt of takmörkuð og í stað þess að rannsaka bara allan skólan í heild sinni í upphafi voru fyrirskipanir þannig að taka bara sýna mjög afmörkum svæðum. Og fyrir vikið þurfti að fara svo aftur og taka sýna á fleiri stöðum og í stað þess að gera þetta bara almennilega til að byrja með. Þegar loksins var fallið á að laga það rakaskemmdir í skólanum sem myglan var rekin til, voru aðra rakaskemmdir skildar eftir í öðrum álmum, í stað þess að taka bara það allan skólan í heild sinni. En fyrir vikið fékk myglan þó að því virðist að grassera bara á öðrum og fleiri stöðum. Afleiðingarnar því að reyna að spara sér sporin í máli sem þessu hafa bara og í þessu máli hafa hreinlega leitt til þess að vandinn er meiri og verri en hann þurfti að vera og foreldrarnir bera núna lítið sem ekki trausti borgarinnar vegna málsins. En eins og fram hefur komið þá þetta mál mér mjög persónulegt og það stendur mér nærri og ég vildi kynna ykkur fyrir litlu vinkonum minni því máli eins og þessi þetta varða börnin okkar eru alltaf persónuleg. Og nú tel ég mig þekkja ágætlega alla borgarfulltrúana inni og ég tel mig geta fullyrt að hver einasti borgarfulltrúi hér vill börnunum og foreldrum þeirra bara það besta í þessu máli. En þá velti ég fyrir mér af hverju hefur máli fengið að halda áfram með þessum hætti. Og ég held bara eina svari hljóta að vera að fólk hérna orðið það bara samdauna stofnuninni sem Reykjavíkurborg að það hefur gleymt því að það var ráðið hingað til þess að standa vörð hagsmuni borgarinnar en ekki hagsmuni stofnuninnar sem Reykjavíkurborg. Á bak við verkferlana í þessu máli fólk sem tekur ákvörðun hvernig verkferlanum beitt og hvert markmið þeirra á að vera. Og markmiðið verður að vera og á alltaf að vera að geta fyrst og fremst hagsmuna borgarbúa en ekki stofnuninnar. Við að hafa það leiðarljós í okkar störfum að þjónusta fyrst og fremst borgarbúana vel en ekki stofnunina sjálfa. Okkar störf eiga ekki að snúast það fyrst og fremst að hlífa borginni fyrir álitssnekkjum. Staðreyndin líka sú að mælingar sýna nú þegar að fólk ber minnst trausti borgarstjórnar Reykjavíkur.
og við erum neðst á lista fyrir neðan bankakerfið sem mælist þá með meira traust en við. Þannig í svona alvöru, hverju hefur fólk að tapa þótt ímyndin sé fórnað fyrir betri upplýsingagjöf til foreldra í þessu máli? Ég myndi segja að það væri fyrsta skrefi til þess að vinna á það vantraust sem hefur ríkt störf borgarinnar í málinu. Takk. Þá hefur Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita ansvar, eða Alexandra Brím, borgarfulltrúi. Forseti, góða borgarstjórn, ég bara fyrsta lagi alveg gáttuð að heyra að einhverjir innan borgarkerfisins hefði getað að tala svona illa eitthvað foreldri. Það bara fáránlegt og ég vona sannarlega að, í fyrsta lagi vona ég nú bara að þetta sé ekki satt, þetta sé bara orðrúmur eða þannig, en ef svo þá að minnstakosti vona ég að það sé ekki einhver sem að tekur ákvarðanir ferlið sem hefur verið að tala svona eða þannig. En ég vil kannski, reyndar áður en ég fer út í það, þá kannski ánægilegt að nefna að þó svo að vissulega sé að leiðilegt að sjá hvað borgarstjórn mælist lágt í trausti, þá erum við að hækka 5% milli ára og það eitthvað. Og þegar verið að mæla lokal stjórnvald á landsvísu, þá það ekkert endilega mjög áreiðanleg mæling og þá kannski sveiflan milli ára það sem að gefur skýrasta dæmið. En svo ég fara málefninu, þá vil ég bara ítreka það að markmið einskis hérna að kæfa málið eða fela það eða reyna að koma í veg fyrir leiðilega niðurstöðu nema bara með því að vera ekki með leiðilega stöðu. Það bara fullkomlega fáránlegt og ég vil bara nefna það aftur og ég ekki að segja við erum búin eða miklum peningum, við erum svo góð. Ég að segja það væri gjörsamlega fullkomlega ólógískt af okkur og heimst að ætla að eyða 500 milljónum í að leysa ekki vandamál. Það gerir það enginn. Það myndi ekki mega neitt sens. Þá myndi frekar eyða engum pening eða 20 milljónum í málningajobb eða eitthvað. Það ekki þannig. Á öllum stigum hefur það verið eindreginn vilji borgarstjórnar og þessa meirihluta og skóla- og frístundasviðs og skóla- og frístundaráðs og umhverfis- og skipulagssviðs að takast á við þetta mál. Að gefa það skýrt út ef við tökum þetta alvarlega að við viljum hlusta á foreldrana, að það eigi að vera reglulegir upplýsingafundir. Það búið að halda mjög marga upplýsingafundi með skólaráðinu og bara ég kann ekki að meta þá aðdróttun að við séum einhvern veginn að reyna að fela vandan eða ekki að díla við hann, bara svo það komið fram. Veita ansvar, ætla borgarfulltrúinn að svara ansvari? Já, ég ætla að svara. Heyrist í mér? Já, ok. Ég ætla bara kannski að segja það fyrir Alexandru að hún var eflaust ekki að meina það að, þetta ekki alveg rétt? Nei, hvað? Já. Að hún var allavega eflaust ekki að meina það að hana gruna á nokkun hátt að þessu orðrómi geti verið sannur. Af því að það væri eiginlega alls ekki gott að halda því fram, að það geti verið gruna á því. Þannig ég held að hún sé pottet ekki að meina það þannig. Af því að hann það alls ekki, bara svo það sé á hreinu. Ég á bróður sem langveikur og mammi þurfti að gangi hérna nákvæmlega saman þegar hann var yngri að það var að tala svona svona. Þetta bara eitthvað sem á það til að gerast þegar að fólk virðist ekki hafa svör og það byrjaði að ráðast að fórnarlambið. En ég að segja frá hver upplifun foreldra hefur verið og hún hefur verið þessi, því verður ekki hnekkt. Okkar hlutverk hér því að gangast við þeirri upplifun og breyta því hvernig við höfum starfað. Það bara svoleiðis. Þá hefur Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúið, lokið við að svara ansvari forseti minn einu sinni en ávarpa aðra borgarfulltrúa með fullu nafni og titli, en þá veitir ansvar öðru sinni Alexandra Brím, borgarfulltrúi. Forseti, já, ég vil taka fram að auðvitað ég ekki að væna borgarfulltrúan Ragnhildi Öldu Vilhjálmsdóttur lygar eða þá sem hún hefur sínur upplýsingar frá. Það sem ég á við að þegar maður heyrir svona þá hugsa maður bara vá hvað ég vona að þetta sé ekki satt. Og það ekki að því að ég dragi það í efa, það bara, mér þykir það svo hrikalegt til þess að hugsa að það gæti verið satt. Nú ég ekki útskýra nú vel hvað ég á við. Ég á mjög erfitt með þá tilhugsun að það starfi fólk sem hugsa svona þjónustu þegar okkar í borginni. Og þegar ég segi að ég voni þetta, þá vona ég bara að
hvað segir maður, það sé þá ekki áhrifavaldar eða ákvarðanatakar sem hugsa svona. Og það er alveg rétt að við verðum að hlusta á það hvernig fólk upplifir þjónustuna. Og það er, eins og ég segi, stundum eins og að spila símaleikinn að reyna að koma skilaboðum eitthvað ákveðið áleiðis. Okkar skilaboð hafa verið að það á að hlusta á foreldrana, það á að takast á við þetta mál, það á að komast til botns í vandanum, það á að halda góð upplýsingagjöf og það á að vera með reglulega fundi þetta. Það er búið að ráða, ekki búið að ráða, það er starfsmaður í því hlutverki að halda utan þennan nemendahóp sem er í þessu vandræðum. Það er, eins og ég hef stundum sagt, ég veit ekki hvernig ég get sagt skýrar við þau sem eru að lenda í þessu þarna úti að okkur í sem fúlasta alvara með að finna út úr þessu. Ég veit ekki hvernig ég get sagt það skýrar að við tökum þetta alvarlegar og ég veit ekki hvaða tilmælum eða tillögum við gætum hafa fylgt betur en þeim sem við fengum þegar við ákveðum að ráða strax í, eins og ég segi, stórtækar umbætur á húsnæðinu. Og kannski svo ég fari yfir það, þá get ég ekki ímyndað mér að einhver hafi tekið sýni sérstaklega með það sjónarmiði að finna ekki alla staðina sem voru vandamál. En sýni er náttúrulega svona skilgreiningu tekin af afmörkuðum stað, annars eru þau ekki sýni. Við að veita ansvar öðru sinni og er þá ansvarum lokið og næst á mælendaskrá er Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Á meðan borgarfulltrúinn er að fara í pontu, ætla forseti að tilkynna hér með að hann hyggst loka mælendaskrá. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Fram kom í hádegisfréttum Bylgjunnar í dag að foreldrar barna í Fossvogsskóla segja að traust þeirra til Reykjavíkurborgar sé brostið vegna upplýsingarleysis og aðgerðarleysis vegna myglu sem fundist í skólanum. Enn fremur gagnrýna foreldrar samráðsleysi við lausn vandans. Haft var eftir Jónínu Sigurðardóttur foreldri málið í fréttinni með leyfi forseta. Núna nýverið hafa fulltrúar borgarinnar komið í fréttum og talað að þeir vilji hafa gott samtal og samstarf á milli borgarinnar og foreldra. En svo bara strax á föstudaginn er það rofið. Þá kom í rauninni fram að þessar niðurstöður úr síðustu skýrslu og við foreldrar höfum enn ekki fengið neinar upplýsingar frá borginni það. Tilvitnun lýkur. Nú er svo komið, þá kemur fram í fréttinni, nú er svo komið að sumir foreldrar eru hættir að senda börn sín í skólan, eins og ein móðurinn gat þar og hefur ekki getað sótt skóla í aðra viku. Þetta er ekki ásættanlegt. Þetta er engan veginn ásættanlegt. En því miður þá eru það fleiri sem að upplifa upplýsingarleysi og aðgerðarleysi í þessum málum. Því við í minnihluta borgarstjórnar teljum að við höfum ekki verið heldur upplýst nægjanlega gang mála eða fengið nægjanlegar upplýsingar og getum tekið undir með foreldrum að aðgerða er strax þörf og að aðgerðarleysi er ekki í boði. Aðgerðarleysi er ekki í boði í þessu máli. Foreldrar sendu frá sér yfirlýsingu í gær þar sem þeir segja og ítreka að traustið sé brostið. Traustið hjá okkur í minnihlutanum er líka brostið. Það er einfaldlega vegna þess að það kom út skýrsla sem send var Reykjavíkurborg án þess að við kjörnir fulltrúar værum upplýstir það. Við þurftum að óska eftir sérstökum aukafundi í skóla- og frístundaráði til þess að fá upplýsingar þessa skýrslu. Jú, við vorum búin að frétta það svona af afspurn út í bæ að við getum farið inn á framkvæmdaskrá Reykjavíkurborgar og lesið okkur til þar niðurstöðu skýrslunnar. Það er bara ekki ásættanlegt. Það er engan veginn ásættanlegt að kjörnir fulltrúar þurfi að fá upplýsingar út í bæ eða fá upplýsingar fyrst í fjölmiðlum svona alvarlegt mál. Við sem sitjum í skóla- og frístundaráði Reykjavíkurborgar, við berum ábyrgð á skólastarfi borginni. Við berum ábyrgð á skólastarfi borginni og við berum ábyrgð á því að tryggja nemendum heilsusamlegt húsnæði og starfsfólki líka.
Við eigum ekki að líða það sem sitjum í skólafrístundaráði að börn séu í heilsuspillandi húsnæði. Vissulega er búið að eyða hálfum milljarði í að laga húsið, laga húsnæði Fossvogsskóla. En það hefur ekki komið í veg fyrir vandann. Þarna eru börn ennþá veik. Þarna eru börn sem geta ekki sótt skóla. Við getum ekki sætt okkur við það. Það er aðgerða þörf í þessu máli og það er mjög brýnt. Og ég tel að það er til að vera verulega ámælisvert að skólafrístundasvið hafi ekki sent okkur kjörnum fulltrúum í ráðinu skýrsluna sem að barst Reykjavíkurborg 5. febrúar, hafði verið send til borgarinnar 3. en barst 5. febrúar síðastliðinn. Og ég tel að líka verulega ámælisvert að máli var ekki sett á dagskrá fundar skólafrístundaráðs sem að var 9. febrúar síðastliðinn. Og það var ekki minnst einu orði á að skýrslan væri tilbúin eða upplýst skýrsluna að einu eða neinu leyti. En sama dag var haldinn fundur með skólafrístundasviði, umhverfis- og skipulagssviði og heilbrigðiseftirliti Reykjavíkur. Og þau sem þar starfa fengu kynningu á skýrslunni. Af hverju ósköpunum var skýrslan ekki kynnt fyrir okkur sem að í rauninni berum ábyrgð á þessu máli og berum ábyrgð á því að börnin séu í þessu heilsuspillandi húsnæði. Ég sem kjörinn fulltrúi sætti mig ekki við það að við ætlum að sitja hér aðgerðalaus og að börnin haldi áfram að fara inn í þetta húsnæði menn ekki búið að laga það. Við höfum ríka eftirlitsskyldu og við höfum ríka ábyrgð í þessu máli. Ekki bara við sem sitjum í skólafrístundaráði, vissulega höfum við kannski ríkari ábyrgð vegna þess að við erum fagráðið, en borgarráð ber líka ábyrgð í þessu máli. Borgarstjóri ber ábyrgð í þessu máli og ég óska eftir því að heyra viðhorf borgarstjóra sem reyndar er læknismenntaður, hvaða skoðun hann hefur á þessu máli og hvað hann telur sem framkvæmdastjóri sveitarfélagsins að beri að gera þegar við erum komin á þann stað að það er búið að reyna allt til þess að koma í veg fyrir þennan vanda og það hefur ekki tekist enn. Til hvaða úrræða getum við gripið? Það eru vissulega börn þarna sem eru veik og foreldrar hafa þurft að fara í fjölmiðla til þess að ávarpa þetta vandamál þar sem að þau upplifa það að ekki hefur á þau hlustað. Við fulltrúar Sjálfstæðisflokksins í skólafrístundaráði lögðum til þegar við heyrðum áhyggjum foreldra fyrir ári síðan að það skorti samráð á milli aðila, að það yrði skapað traust milli skóla- og frístundasviðs, Reykjavíkurborgar og umhverfis- og skipulagssviðs og heilbrigðiseftirlitsins með því að koma á samráðsvettvangi og alvöru samráði þannig að foreldrar væru vel upplýstir, þeir væru boðaðir á fundi með þeim sem að væru að sinna þessum viðgerðum, reyna að komast í veg fyrir vandann, verktökunum, fagaðilunum og fulltrúum frá borginni. Og allt væri upp á borðum. Þannig sköpum við traust. Þannig hefum við gefið bæði foreldrum og starfsfólki skólans tækifæri til þess að koma að lausn vandans. Ég held að við stæðum ekki þessum sporum hér í dag og varum að ræða þessi mál á þann hátt sem við erum að ræða þau ef það hefði verið farið eftir þeirri tillögu sem við sjálfstæðismenn lögðum fram til þess að skapa traust á milli aðila og til þess að auka upplýsingaflæði til foreldra. Því að það er alltaf vænlegast til árangurs til þess að leysa málið að fá alla að borðinu til þess. En ég skil foreldrana mæta vel vegna þess að við upplifum þetta eins og ég kom inn á hérna áðan líka sem sitjum í skóla- og frístundaráði þegar við fáum ekki skýrslur sem berast. Það hefði átt að kalla saman fund, aukafund í skóla- og frístundaráði
samdægurs leið og skýrslan barst inn á skóla- og frístundasvið. Sviðsstjóri hefði átt að boða okkur á fund og boða fagaðilarna til viðræðna við okkur. Við hefðum átt að bretta upp ermar strax og leita lausna í þessu máli. Sömu sögu var að segja með þá fulltrúa okkar sem að sitja í umhverfis- og heilbrigðisráði, sem fara með heilbrigðismálin í borginni. Fulltrúar okkar sjálfstæðismanna þar hefði ekki fengið neina kynningu heldur. Að sjálfsögðu hefði þeir átt að fá kynningu á þessu málum. En við boðuðum til aukafundarins, fulltrúar okkar í umhverfis- og heilbrigðisráði gerðu það sömuleiðis og það var haldinn þessi sameiginlegu fundur í gær og ég verð að segja það að ég var fyrir verulegum vonbrigðum með þann fund. Ég átti von á því að þar færi fram samtal lausnir. Það yrði eitthvað lagt á borðið sem að myndi sýna okkur fram á það að við sýndum einhvern vilja til þess að leysa vandamálið með foreldrum. Foreldrum sem hafa áhyggjur og við getum ekki leyft okkur. Við getum ekki leyft okkur að senda börn í skóla sem heilsuspillandi húsnæði eða starfsfólk sem starfar með þessu börnum. Við vitum vel að svona mygla getur komið verulega niður á heilsu fólks og hún getur haft áhrif til langrar framtíðar. Við lögðum fram fjölmargar fyrirspurnir og bókanir á þessum fundi, meðal annars það að það yrði gerð samantekt á öllum þeim úttektum sem gerðar hafa verið, öllum þeim heimsóknum heilbrigðiseftirlitsins sem farnar hafa verið í skólan. Við fengjum að sjá niðurstöðurnar og að þetta yrði lagt fram í þeim ráðum sem að fulltrúar Sjálfstæðisflokksins sitja í bæði skóla- og frístundaráði og sömuleiðis í umhverfis- og heilbrigðisráði. Ég ætla að vona það að þessi umræða leiði til þess að meirihlutinn hér í borginni vakni og rétti fram sáttarhönd við foreldra og vinni að lausn vandans með þeim. Ganga 10, það eru 9 borgarfulltrúar í viðbót á mælendaskrá. Forseti verður standa mjög fast á því að þegar ræðutíminn lýkur þá verða borgarfulltrúar að klára. Til þess settum við hér upp umferðarljós þannig að forsetinn gengur núna út frá því að leið og umferðarljósin eru orðin gult þá lýkur ræða. Næst á mælendaskrá þá Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Mér langar að koma hér upp og rifja aðeins upp svar frá því fyrra sem ég fekk frá heilbrigðiseftirlitinu þegar ég innti stöðu mála í Fossvogsskóla. Eins og við vitum öll að þá hefur ekki leynt bréfaskriftum og bréfum frá foreldrum, áhyggjufullum foreldrum barna, hverju barna sem orðin veik vegna málsins. Því að það alveg ljóst að sú viðgerð sem átti sér stað, hún bæði tók langan tíma að hefjast og langan tíma og síðan kom í ljós að hún hafði ekki virkað. En mér var svo þetta svar að það sýndi svo mikinn hroka og dónaskap þegar núna þetta er að koma upp með svona miklu afli að þá langar maður að lesa þetta hérna. Og þetta frá heilbrigðiseftirlitinu sem segir lögboðinn faglegur óháður eftirlitsaðili með Fossvogsskóla og hefur farið í reglubundnar úttektir með skólahúsnæðinu og sérstakar eftirlitsferðir. Og þetta sem sagt frá 2019 í febrúar, 2020 það er ár síðan. Við eftirlit heilbrigðiseftirlitsins þann 20. febrúar síðastliðinn kom í ljós að ástand húsnæðisins eftir víðtækar úrbætur 2019 og fram á þetta ár gott og stenst heilbrigðiskröfur samanber reglugerð hollustahætti nr. 941/2002. Eftirlit heilbrigðiseftirlitsins tekur jafnframt mið af leiðbeiningum sem gilda á alþjóða og landsvísu
en varðar viðhald og þrifsemi og leka og raka í húsnæði. Gerðar voru smávægilegar athugasemdir sem í ferli varðandi viðgerðir. Heilbrigðiseftirlitið framkvæmir ekki sýnatökur á húsnæði nema fyrir liggi viðmiðunarmörk á mögulegri mengun, hvers konar það sem ekki hægt að byggja kröfur úrbætur á slíku og vísast meðal annars til meðalhófs og rannsóknarreglu stjórnsýslulaga þar gott og vel. Engin viðmiðunarmörk eru til vegna myglugróa í húsnæði og ástæða þess að myglugrói alls staðar í umhverfinu og eðlileg örveru flóra bæði inni sem úti. Í fyrirspurninni, það semst fyrirspurn Flokks fólksins stöðu mála og heilsu skólabarna í Fossvogsskóla, koma fram atriði og spurning sem erfitt að átta sig á hver tilgangurinn með og í besta falli vankunnátta áheyrnarfulltrúans. Hjá Heilbrigðiseftirliti Reykjavíkur vinna heilbrigðisfulltrúar meðal annars með sérþekkingu á innivist og sjá að framfylgja því regluverki sem þeim falið og eftirlitsskyldir eiga að fara að. Heilbrigðiseftirliti það embætti sem getur dæmt húsnæði heilsuspillandi eða ekki. Öllum erindum sem berast eftirlitinu svarað og mál rannsökuð, dylgjur annað eru ekki svara verðar. Að lokum vill Heilbrigðiseftirliti vara við framsetningu erinda og fullyrðinga án viðunandi þekkingar sem eru fallnar til að valda óþarfa hræðslu og óróleika. Og þetta fyrir ári og þá hefur komið ítrekað bréf frá foreldrum alvarlegar áhyggjur af börnunum sínum. Og áheyrnarfulltrúi spyr stöðu mála og fær svona svar. Stútfullt af hroka og bara með ótrúlegt núna að lesa í ljósi aðstæðina akkurat núna. Bara virkilega sorglegt að það vantar alla hóvarð og allan skilning á hvað fólk að fara í gegnum. Þannig að ég vil bara segja hér að þessi staða óásættanleg með öllu. Þetta háalvarlegt mál. Þau börn sem hér að ræða geta verið að glíma við þessi veikindi þess vegna alla ævi. Því að þetta ekkert grín að vera við svona mengandi aðstæður. Og ákalli hefur ekkert verið sinnt. Það ekkert verið að kenna kannski formanni skóla og frístundaráðs hér sérstaklega. En þegar maður skoðar þessar skýrslur og þetta ferli þá alveg ljóst að þessi verktaki sem valinn var, hann hefur ekki sinnt þessu verkefni nægilega vel. Það alveg ljóst að það eitthvað sem ekki gekk upp. Og ég spyr, hver hafði eftirlit með þessum verktaka? Hver ber ábyrgðina hér? Eða ætlum við bara eina ferðina enn, borgarstjórn eða meirihluti borgarstjórnar, að einhvern veginn finna aldrei neitt sem á að axla ábyrgð á neinu. Ég spyr, hver var eftirlitsaðilinn? Hver átt að fylgjast með, hver átt að taka þetta út af þessu sérfræðingsliði? Ekki eru við sérfræðingar á þessu sviði. Þannig að ég vil vita þetta og ég vil að einhver axli ábyrgð hér, því að málið ekkert grín. Myglu og rakavandi, þetta bara einn skóli. Þetta langa alvarlegasta dæmið, en það hafa verið líka fleiri skólabyggingar og maður spyr sig á fleira eftir að koma upp af þessu tagi. Því að það alveg ljóst að í gegnum árin hefur viðhaldi skóla alls ekkert verið sinnt nógu vel. Hefði verið gott viðhald í gegnum árin, svona eðlilegt viðhald, þá hefði við kannski verið í aðeins betri málum. En ég spyr, ætla borgarmeirihlutinn að taka þetta mál alvarlega og sambærileg mál og kalla eftir að sjá hvað klikkaði og hver á að bera ábyrgðina. Þegar upp staðið það kannski bara borgarstjóri sem ber ábyrgðina, sem verkstjóri og framkvæmdastjóri borgarinnar. Eða það skóla- og frístundaráð, ég veit það ekki. Eða var sérstakur eftirlitsaðili sem átti að taka út verkið. Þetta þarf að koma fram. Ég kalla eftir þessu og ég vil fá eftir að lesa bókun í þessu máli. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Björn Gíslason borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta eiginlega sagan endalausa.
að verða, þetta með Fossvogsskóla. Það er búið að eyða þarna gríðarlega miklum peningum í viðhald og endurbætur og eins og kom nú fram áðan þá var þessi skýrsla sem borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir benti á áðan sem kom ekki fram. Við köllum eftir þessari skýrslu í umhverfis- og heilbrigðisráði og áttum fund með sameiginlegan fund með Skóla og Frí núna á mánudaginn. En hún kom í raun út í desember eins og hefur komið fram. En var ekki kynnt umhverfis- og heilbrigðisráði því miður fyrr en við leitum sérstaklega eftir því. Minnihlutinn í umhverfis- og heilbrigðisráði. En heilbrigðiseftirlitið starfar eftir lögum hollustuhætti og mengunarvarnir. Og undir það fellur eftirlit til dæmis með loftgæðum og raka- og lekaskemmdum. Nú, ég á þessum fundi þá renndi ég nú yfir þetta minnisblað. Við höfum náttúrulega ekki séð heildarskýrsluna en höfum séð þetta minnisblað og þá sá ég að það voru þarna ýmsar athugasemdir í þessu minnisblaði sem alls konar svona skriðgöt til dæmis höfðu ekki verið lokað og það var þarna, hafði ekki verið þrýstiprófað rakavarnalag í loftum og reyndar eru niðurhengt loft í þessu húsnæði öllu saman. Nú, en þetta var svo sem að sögn þarna þeirra hjá borginni búið að laga. Enda höfðu þeir tíma, þessi skýrsla kom út í desember frá Verkís og þegar við höfum fund þarna á mánudaginn síðastliðinn var náttúrulega búið að laga þetta alls saman að þeirra sögn. En ég er nú bara að velta fyrir mér því að þetta er náttúrulega hörmungarmál og fyrir blessu börnin og foreldrana standi í þessu. Þetta er bara skelfileg staða. Mér dett nú í huga allavega að við sem vorum nú og erum í innkauparáði, við höfum náttúrulega þurft að samþykkja þarna bæði framkvæmdir á þaki þarna í Fossvogsskóla og síðan var reynda framlengt að fara að skipta þak á annarri álmu og við höfum svo sem ákveðið eftirlitshlutverk hérna í innkauparáði og ég held að sé sjálfsagt að við leitum eftir einhverjum útskýringum hjá þeim sem eru þarna hjá skrifstofu eigna og framkvæmda við þessu og þá með eftirliti með þessu. Ég held að við verðum að reyna að beita öllum ráðum til að finna út úr þessu því við verðum að koma þessu í lag. Og maður ætlar ekki neinum annað en það að vilja gera þetta vel og ég er alveg handur, það er allir sem vilja koma þessu í lag. Það er alveg öruggt mál. Alveg sama hvort það er meirihluti eða minnihluti eða hver sem er. Þetta er bara maður kann nú ekki að segja orðið, en þetta er handvömm, held ég ætla einhver staðar og við þurfum bara að finna þetta. Ég nenni ekki að vera að lenda að einhver sökudólg, við þurfum bara að fara í gegnum þetta og finna þetta. Og en þessi málefni Fossvogsskóla eru flókin og eiga sér náttúrulega langa sögu eins og ég kom inn á áðan. Og það sem sagt í þess svona alvarlegum málum, þá skila það nú bestum árangri, góð samvinna og samstarf, þannig að ég held að það sé alveg nauðsynlegt fyrir borgina eiga gott samstarf við foreldra og eiga einhvern fund og þannig að allir sinni vilja þeir vilja gera hlutina. Eins og ég segi, ég er alveg handviss um það vilja allir gera vel í þessu máli, en allavega mun ég koma á næsta innkauparáðsfund og leggja það til og verð búinn að leggja það til fyrir það fund að við fáum til okkar til dæmis skrifstofu eigna og framkvæmda, bara rétt þess að fara yfir þetta sem að hafa svona komið á fundi til okkar. Þar sem að við erum að samþykkja til dæmis þetta að skiptum þak á og við getum að verið með spurningar í kringum þetta, kringum eftirliti og fleira. Ég held að það sé nauðsynlegt. Við einhvers staðar er þetta sem að við þurfum að finna hlutina. Þá hefur Björn Gíslason borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er Dagur B. Eggertsson borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á því að þakka fyrir þessu umræðu. Ég held hún kannski hafi verið löngu tímabær og hefði verið gott að við höfum tekið hana áður. Stóra samhengið það að við erum í samfélagi þar sem að mygla og rakaskemmdir
heilsufarsvandamál því tengt hafa fengið meiri og verðskuldaða athygli eftir því sem árin hafa liðið. Hlutir sem að við gáum kannski ekki gaum, hvorki heilbrigðiskerfið né aðrir, jafn mikið síðan. Hér finnst mér enga síður sumir borgarfulltrúar ganga nokkuð langt í að lýsa atburðarás sem kemur ekki heim og saman við mína upplifun af atburðarásinni þaðan sem að við sitjum í borgarráði og förum með fjárveitingavaldið og tökum á málum þegar þau koma upp. Hvað ég við með því, og ég bið fólk að leggja það ekki út á versta veg, þetta mál má segja að komi til kasta yfirstjórnar borgarinnar, fer frá því að vera mál sem til umfjöllunar út í viðkomandi skóla með bréfi skólaráðs Fossvogsskóla 16. janúar 2019. Þar rakin forsaga sem fólst í því að áhyggjur af loftgæðum og heilsufari barna í skólanum hefði verið komið á framfæri árinu áður, sem 2018, og í kjölfarið hefði umhverfis- og skipulagssvið fengið verkfræðistofu til þess að gera úttekt og senda sýni til Náttúrufræðistofnunar Íslands. Og niðurstaða þeirrar úttektar voru ákveðnar tillögur aukin þrif og annað slíkt en ekki væri ástæða til þess að hafa áhyggjur af heilsufarstengdum vandamálum. Foreldrar í hópnum, og kannski hér komin ein rót að vantrausti sem að kviknaði þessu máli, foreldrar í hópnum drógu niðurstöðu skýrslunar í efa. Og það voru 2 umsagnir foreldra sem voru sendar til skólaráðsins, annars vegar 9. desember 2018 og hins vegar 7. janúar 2019 sem færðu rök fyrir því að í skýrslu verkfræðistofunnar hefði ekki verið dregnar réttar ályktanir af niðurstöðunum sem komu frá Náttúrufræðistofnun. Skólaráðið bregst strax við, tekur þetta fyrir á fundi og sendir þetta álit sitt til yfirstjórnar skóla- og frístundasviðs 19. janúar 2019. Innan við 6 vikur síðan, af því að hér hefur fólk talað sein viðbrögð og hæg og einhver vettlingatök, 6 vikum síðar eða svo búið að rýma allan skólann, færa börnin til, finna nýtt kennsluhúsnæði niður í stúkunni í Laugardal í KSÍ og búið að samþykkja aukafjárveitingar upp á annað 100 milljónir króna í þær viðgerðir sem á þeim tímapunkti, af því að það var verið að vinna þetta nánast meðfram því að var verið að gera úttekt á skólahúsnæðinu, var samþykkt í gegnum borgarráð. Eins og margir hafa komið inn á hér, var farið í miklu umfangsmeiri framkvæmdir. Bæði við öll 3 húsin, við lóðina og annað vegna þess að kom í ljós að það var ástæða til. Það kom í ljós að það var ástæða til og það var gengið býsna langt í að gera úrbætur á þessum grunni og reynda að kosta kapsum það að gera sem mest af þessu áður en næsta skólaár byrjaði. Þannig að bara ég vildi aðeins ávarpa þessar 2 staðhæfingar að það hefði verið brugðist hægt og illa við og ekki tekið að málinu á ábyrgð. Mér finnst þessi tímalína sýna að þó ég dragi það ekki í efa að foreldrar sem höfðu áhyggjur af heilsubarnanna sinna fannst fyrsta áliti frá verkfræðistofu ekki trúverðugt, að þá vil ég bara vekja athygli borgarstjórnar á því að skólaráðið tók þetta mjög alvarlega, fékk þarna þessar 2 umsagnir frá foreldrum og flaggaði á málið og yfirstjórn skóla- og frístundasviðs, yfirstjórn umhverfis- og skipulagssviðs framkvæmdadeildin brást strax við og við samþykktum fjármuni til verksins á innan við 2 mánuðum. Það var samt farið í þetta og framkvæmdin jóks mjög mikið. Ég kann ekki sögu af því að það hafi verið gerð umtalsverð
ágreiningur eða slíkt í hvaða framkvæmdir var farið. Nema þá að einstaka borgarfulltrúar og aðrir hafa í gegnum ferlið talað að eina leiðin vera að rífa skólann. Og það hefur ekki verið rætt í þessari umræðu hér og ég kannast ekki við að það liggi nein greining eða rök á bakvið akkurat þá afstöðu. Annað en áhyggjur af því að það sem var farið í væri bara ekki nóg, en svo viðurhlutamikil ákvörðun hlýtur að verða að byggja á ástandsmati á viðkomandi húsnæði vegna þess að raki mjög víða í samfélaginu og við erum að reyna að gera okkar besta í öllum svona málum sem koma upp og ég bara höfða til þess að kjörnir fulltrúar og aðrir umgangist svona ákvarðanir og umræðu þannig að við verðum þá að styðja slíkt með rökum. Þá er þetta að spyrja, en hvað með Kársnesskóla? Sambærilegar upplýsingar og komu fram í janúar 2019 Fossvogsskóla komu fram í febrúar 2017 varðandi Kársnesskóla og hann var sannarlega rifinn fyrir nokkrum mánuðum. En niðurstöður þeirra greininga voru allt aðrar. Það var miklu umfangsmeira mygluvandamál, það náði lengra inn í veggina og svo framvegis. Þannig að það ekkert hægt að útiloka að þurfa að grípa til slíkra róttækra ráðstafana í einstökum málum, en gögnin verða að styðja það. Og niðurstöður greiningana í haust voru í stuttumáli þær að það fannst gró á agarskálum. Ég get kannski komið hér í seinni ræðu og farið aðeins yfir þessar mælingar eins mikið og ég kann þær, en kjarnaboranir bentu til þess að það hefði verið árangur af þessum aðgerðum. Og það voru niðurstöður Náttúrufræðistofnunar Íslands sem að sögðu það í meginatriðum. En þrennt hefur verið nefnt: lekur þakgluggi, salerni með rakaskemmdum og þversperra sem ekki hefði verið gengið réttilega frá, og það hefur verið vaktað, farið yfir og fylgt eftir að það sé bætt úr í þessu. Og kannski það þannig að einhver hefur haft væntingar að þessi stóra og dýra framkvæmd væri framkvæmd í eitt skipti fyrir öll. Auðvitað hefði það verið best, en næst best það að gera úttektir að framkvæmd lokinni, sjá hvort að eitthvað þurfa að bæta við og gera það þá. Nota mælingar og próf til að stýra för, og það þannig sem að við höfum reynt að vinna þetta. Ég veit að það hefur tekið á, sérstaklega á þeim sem höfðu væntingar að þetta væri í eitt skipti fyrir öll verkefni, og kannski getum við lært bara mjög mikið, eins og hér hefur nefnt, samskipti, reglulega fundi, væntingastjórnun varðandi þetta. Stundum þegar ég hef verið að skoða hérna þessi sýni sem Náttúrufræðistofnun hefur verið að skoða, að þá hef ég óskað þess að maður hefði eitthvað Þórólf eða Víði eða Ölmu til þess að túlka þetta og til þess að velta því upp við hverju að búast næst. Verðum við með hreinsýni varðandi sveppagró næst, eða getum við kannski búist við því vegna þess að mjög mikið af því efni sem maður hefur aflað sér og heyrt fjallar það að sveppagró út allt, í öllum herbergjum, í öllu samfélaginu, nema hugsanlega skurðstofum Landspítalans. Alveg sterílum herbergjum, það rakinn sem veldur myglunni, og það þess vegna sem að fókusinn þar, leið og við eigum auðvitað að hlusta eftir sérfræðingum varðandi þeirra mat. En í seinni ræðu ætla ég að fjalla það sem ég held að þetta snúist í raun og veru samskipti og þau börn sem þarna eigi hlut. Hefur borgarstjórn Dagur B. Eggertsson hefur lokið máli sínu. Hafa 3 borgarfulltrúar óskað eftir að veita andsvar. Valgerður Sigurðardóttir, Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir og Marta Guðjónsdóttir styttist á andsvarstíma og svartími í 1 mínútu. Fyrst það Valgerður Sigurðardóttir, borgarfulltrúar.
Já, ég vil þakka borgarstjóra fyrir sína ræðu. Hann fór yfir ákveðna tímalínu en eftir því sem mig minnir þá var fyrst farið það að heilbrigðiseftirlitið gerði loftgæðamælingu í skólanum, þannig að þessi tímalína, eins og ég mann, er ekki eins og hann mann allavega. Hún kom mjög vel út, svo loftgæðamæling. Þá þurftu foreldrar að berjast fyrir því að það var farið í verkfræðistofu og svo framvegis. Þannig að tímalínan er lengri og aðeins öðruvísi heldur en hérna borgarstjóri segir. Það er þannig að foreldrar hafa þurft að berjast með kjafti og klóm fyrir því að það veri raunverulega tekin sýni. Það var aldrei þannig að borgin byðist til þess að taka sýni. Við verðum alveg að hafa það á hreinu í þessari umræðu. Og í marga mánuði þá lag nýja þakið og er á öllum líkindum mjög illa farið eftir það. Það voru tekin 4 kjarnasýni sem eru mjög takmarkandi og með við þá stærð sem skólinn er. Og það var ekki skoðað í Náttúrufræðistofnun Íslands að framkvæmdendar hefðu heppnast vel. Sigurðardóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvar, svara það ansvari Davíð Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég dreg það hvergi í efa að það hafi verið áhyggjur hjá foreldrum, það hafi verið einkenni hjá einhverjum börnum sem leiddu til þess að beðið var loftgæðamælingar og síðan kölluð til verkfræðistofa. Ég var aðeins að rekja það hvernig málið ber að, hvernig það kemur frá skólaráðinu og þar er þessi tímalína rakin að verkfræðistofa er fengin að verkinu haustið 2018 að foreldrar skila áliti á því og gera athugasemdir við það. Skólaráðið fellst á athugasemdirnar og kemur málinu áfram í janúar 2019. Yfirstjórnir skóla- og frístundarsviðs og umhverfis- og skipulagssviðs bregðast mjög hratt við og framkvæmdir hefjast í mars. Það var það sem að ég var að rekja og ég held að þessa finni stað í því sem frá skólaráðinu kom í janúar 2019. Borgarstjórinn Davíð Eggertsson lokið við að svara ansvari og veita það ansvari sinni Valgerður Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka aftur borgarstjóra fyrir svarið. Mér langaði aðeins að segja líka, það er alveg rétt hjá honum að sveppagró eru út allt nema kannski á skurðstofu Landspítalans. En hins vegar þau gró sem eru að finnast í Fossvogsskóla eru gríðarlega hættuleg og það er það sem við þurfum að horfa á núna. Við getum ekki stungið hausnum ofan í sandinn og ekki tekið mark á þeim niðurstöðum sem að Náttúrufræðistofnun Íslands kemur með út af þeim gróum. Mér þykir mjög gott að þessi hlustað á Náttúrufræðistofnun Íslands því þar er Dr. Guðrýr okkar helsti sérfræðingur. Það mætti svo taka mun fleiri kjarnasýni. Ég hef verið að reyna að fara yfir þessi gögn og ég gerir mér ekki alveg grein fyrir hvort það séu fleiri en þessi 4 kjarnasýni sem hafa verið tekin. Og það er akkúrat sú ástandsskoðun sem þarf að fara fram í skólanum. Þá hefur Valgerður Sigurðardóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta kemur einmitt að síðara hluta kannski spurningarinnar frá borgarfulltrúanum. Það er að segja hvaðan kemur það mat að framkvæmdin eða viðgerðin hafi verið árangursrík. Það er af þessum sameiginlega fundi sem var haldinn þegar meðal annars var farið yfir niðurstöðurnar úr kjarnasýnunum. Fyrst komu einhverjar niðurstöður úr sem sagt bara í raun sýnatöku í þessum rýmum og ég klóraði mig svolítið í kollinum hvernig var hægt að meta árangur af framkvæmd á þar sem efni fjarlægt og svo framvegis með því að taka sýni í rýmum. Vegna þess að það gró í öllum rýmum og svarið var að það voru tekin kjarnasýni sem borin voru saman við það sem mátti þá finna á yfirborði og þannig var hægt að álykta árangur af þessum aðgerðum. Ég heyri það að það eitthvað vantraust á þeim aðferðum og það eitt af því vantrausti sem þarf að mæta með samtali og skilningi en ég vara líka við einhverjum stóryrtum fullyrðingum sem ekki byggja á neinu nema vantrausti. Þá
borgarstjórinn Dagur B. Eggertsson búinn að svara ansvar öðru sinni og veitir það ansvar Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi. Já, ég ætla bara að segja að árið það sem hún Valgerður kom inn á með að ekki færi alltaf saman eiginlega nánast hljóð og myndi í málinu. Samkvæmt þeim foreldrum að þá tók þetta mun lengri tíma sem fyrsta skýrslan kom út og voru þeir orðnir það örvæntingafullir á köflum að þeir voru byrjaðir að reyna að safna saman og íhuga að borga sjálfur fyrir skýrslu og reyna að tala við skólan það að þeir myndi borga fyrir skýrslu en eigin vasa. Það var ekki leyft. En svo lýsti borgarstjóri því einnig hvernig borgin hafði ákveðið að laga skólan í þrepum. Þetta að mínu mati einmitt vandinn. Maður haldið að það hefði kannski lært eitthvað orkuveituhúsinu sem var svolítið sambærilegt mál og hefur farið mjög illa fyrir. Mygla dreifir sér, hún gró, hún dreifir sér og þegar hún komin á ferð þá þarf að takla þetta svolítið eins og lúsina. Það þarf að taka allt í gegn. Af því sögðu þá vil ég bara taka fram að hér oft mikið haldið fram í umræðinni og sagt með þeim þætti að gróin finnist út allt og þetta sé nú allstar. Mér finnst það persónulega að gera lítið úr upplifun barnanna sem eru veik, krabbameinsvaldandi efni út allt en við gerum ekki lítið úr veikindum krabbameinssjúkra fyrir vikið. Þá Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, búin að veita ansvar og svara þá ansvari borgarstjórinn Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mér dettur ekki í hug að gera lítið úr líðan barna og ég ítreka það sem ég sagði hér í svari mínu við fyrri borgarfulltrúa að ég dreg ekki efa lýsingu foreldrana á sínum áhyggjum í aðdraganda þessa verkfræðistofan er kölluð til. Ég er einfaldlega bara að draga það fram hvernig þetta ber að og ég held að vandinn sem borgaryfirvöld stóðu frammi fyrir þessu máli sé ágætlega lýst af borgarfulltrúanum sem að gefur til kynna að hraðinn á málinu hafi verið of mikill vegna þess að þetta hefði þurft að undirbúa betur þessar framkvæmdir en borgaryfirvöld töldu einmitt að hraðinn skipti líka máli til þess að ná að klára framkvæmdirnar fyrir upphaf næsta skólaárs. Og þetta var öllum ljóst og þetta var öllum gert ljóst þegar við vorum að samþykkja þessar fjárveitingar. Þetta yrði svolítið óvenjulegu ferill að þegar við værum að fara skoða skólanum leið og við værum að framkvæma endurbæturnar. Þá borgarstjórinn Dagur B. Eggertsson búinn að svara ansvari og veitir það ansvari sinni Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Mér finnst hraðinn ekki vera atvinnuverður að því leita öðruvís en hefði viljað hafa hann hraðari. En þannig ég vil bara leiðrétta okkar hæstvirta borgarstjóra hans skoðun á minni skoðun. En nei, það sem ég átti við var frekar það að þegar við vitum að þetta blasir við svona að þá áttum við bara að gera þetta allt í einu almennilega og ekki taka þetta í þrepum. Bara taka allt til að klappið því gegn. Takk. Þá Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, búinn að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, það var kannski það sem vannst ekki tími til þess að fara yfir að það var einmitt svo aðferðafræði sem var notuð að það var farið í allt, öll 3 húsin, gerðar áætlanir framkvæmdir í öllum 3 húsunum í upphafi. Það síðan eftir lokaúttektir og þegar það kemur upp leki í þakglugga sem ekki hafa verið gengið nægilega vel frá, raki inn á salerni og síðan tengslu við þessa þversperru núna síðast sem haldið áfram að klára og endurbæta það sem upp á vantaði. Þannig að það verið að tryggja það að þetta sé ekki skilið eftir illa gert, einmitt kannski vegna þess að við vitum að það eru börn í þessu húsnæði í kennslu sem að hafa verið í návígi við myglu og þess vegna þarf að hafa sérstakan vara á og hugsanlega það einn af lærdómunum til að taka með okkur í svona verkefni að hafa sérstakan vara á í húsnæði sem við vitum að eigi svona sögu. Þá borgarstjórinn Dagur B. Eggertsson búinn að svara ansvar öðru sinni og næst veitir ansvar Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, nú erum við komin á þann stað í þessu máli að það búið að eyða hálfu milljarði í endurbætur á skólanum til þess að koma í veg fyrir þessa myglu og til þess að leysa vandann.
og það hefur ekki tekist, enn vantar eitthvað upp á og enn eru börn veik. Og þá langar mig að biðja borgarstjóra að segja okkur einlæglega frá sinni skoðun hvað hann telji að þurfi að gera og hvernig þurfi að bregðast við vanda þessara barna á meðan við erum að leysa vandan. Því að við getum ekki sagt okkur við það að börn fari veik og þjáist í þessu húsnæði á meðan verið að laga skólan og taka síðan þessa framkvæmdir út. Ég kalla eftir viðbrögðum borgarstjóra við því hvað hann til hvað ráðstafana hann telur að verði að ráðast í núna, strax, barnanna vegna þannig að þau fá að njóta vafans. Þá Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi búin að veita ansvars og svara þá ansvari borgarstjóri Dag B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mín skoðun sú að það sé forgangsverkefni að húsnæði sé heilsusamlegt og gott. Þess vegna var farið strax í þetta, þess vegna voru settir í þetta þeir peningar sem að talið var að þyrfti til þess að ráða bót á og ég held ég talið fyrir mun allri í borgarstjórn að við sjáum ekki á eftir þeim peningum. Þetta var nauðsynlegt verkefni, jafnvel þó að það kæmi ekki inn í gegnum hefðbundið fjárhagsáætlunarferli og svo framvegis. Hvað tel ég að það eigi að gera? Ég tel að það eigi að tryggja að það sé engin raki í húsnæðinu, það sé öllum ábendingum fylgt eftir og máli klárað. Það það sem skiptir mestu máli hvað húsnæði varðar. Ég var búinn að boða það hér áðan að ég ætlaði að fjalla um samskiptin og börnin hér í seinni ræðu og fæ að svara þeim hluta spurningarinnar þá. Þá hefur Dag B. Eggertsson lokið við að svara ansvari forseti minni samt á að búið var að loka mælendaskrá fyrir nokkru. Ætla borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir að veita ansvar öðru sinni? Það hér á skrá. Já, en forseti var að minna á að búið var að loka mælendaskrá. Já. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, borgarstjóri boðaði hér að hann myndi koma upp í aðra ræðu sem ég gerði ráð fyrir til að svara seinni hluta spurningarinnar. Ég vona að borgarstjóri fái tækifæri til að svara mér, borgarfulltrúum, foreldrum og öðrum borgarbúum hvað hann telji að þurfi að gera núna til þess að tryggja líðan þessara barna vegna þess að við viljum að öllum börnum líði vel í skólanum og við viljum að öll börn sé í heilsusamlegu umhverfi og sömuleiðis starfsfólk og mér finnst bara einhvern veginn máli vera komið á þann stað að við verðum að bregðast við verðum að grípa til einhverja ráðstafana til þess að tryggja það að þessi börn sem eru veik í skólanum að þau verði ekki látin líða fyrir það að það sé ekki búið að leysa vandan. Vissulega búið að eyða miklum fjármunum í að komast fyrir vandan. Það verið að reyna að tryggja það að það verið gert eins og borgarstjóri kom inn á, en í millitíðinni, hvernig ætlum við að bregðast við vanda barnanna? Ætlum við að bara láta það vera í þessu heilsuspillandi húsnæði þangað til? Þá Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi búin að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni Dag B. Eggertsson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, það verkefni sem við erum að vinna varðandi endurbætur á húsnæðinu gengur út á að það verði gott og við erum með heilbrigðiseftirliti til að meta hvort að það sé heilsuspillandi. Og það hvernig haldið utan börnin og heilsufar þeirra síðan sérstakt verkefni. Og það hefur verið leitað liðsinnis heilsugæslunnar á svæðinu til að aðstofa við það. Það hefði kannski mátt ganga betur, en það auðvitað ekki að öllu leyti heldur í höndum borgarinn að segja til það hvernig staðið að þeim málum af hálfu einstakra foreldra eða fjölskyldna. Og það kannski eitthvað
sem við þurfum að læra þessu máli og velta fyrir okkur hvort að við getum haft veitt einhvers konar annars konar stuðning eða meiri aðkomu hvað þá hluti snertir. Því að þar erum við auðvitað ekki með fagfólk beinlínis okkar snær. Þá borgarstjórinn Davíð Eggertsson búinn að svara andsvar öðru sinni og næstur á mælendaskrá þá Pavel Bartošek, borgarfulltrúi. Já, virðulegi forseti og kæra borgarstjórn, ég þakka kærlega þessa umræðu sem nauðsynleg. Nú tek ég fram að ég sit ekki í skóla- og frístundaráði en þetta mál hefur ekki farið fram hjá mér og ég hef haft samskipti við foreldra sem hafa sendt mér tölvupóst þetta mál marga. Ég hef svarað þeim eða beint þeim þangað sem ég tel að svörin sé að finna. Og ég vil líka taka fram að þau samskipti við foreldra hafa verið málefnaleg, sanngjörn og lausnamiðuð. Þannig að ég vil að það er ekki skýrt fram. Sagan af þessu máli sem verður rakin hér af fólki sem þekkir það betur en ég svo að mælingar fyrir 2-3 árum bentu til að það væri nauðsynlegt að gera viðbrögð vegna þess hvernig ástandi væri á skólahúsnæðinu og til þeirra var gripið. Það var gengið nokkuð aftakalaust fram, nokkuð hart fram og skólinn er rýmdur í nokkra mánuði og gerðar mjög ítarlegar viðbætur á skólahúsnæðinu. Og ég vil líka taka fram vegna þess að ég tekið, eftir því var auðvitað tekið að foreldrar, nemendur og kennarar tóku auðvitað þessu með jafnargeði og æðruleysi. Maður sér það auðvitað að maður fær sem kjörinn fulltrúi fjölmarga pósta vegna þess að fólk hefur áhyggjur eða sýnir ónægju með hin og þessi skref sem borgin tekur en mér bárust engin slík skref. Fólk sýndi þessu einfaldlega skilning. Þetta væri eitthvað sem var nauðsynlegt að gera og ég tel að það sé dæmi mikla ábyrgð og mikil skilning sem á þessu ástandi í skólasamfélaginu öllu. Síðan það þannig að þessar aðgerðir, þær skilu auðvitað árangri og það er ágætt að það komi fram. Þær skilu árangri og mælingar sýna það, en þær skilu, svo það sé líka sagt, án þess að bara til þess að engin vænum hana, þær hafa ekki ennþá skilað þeim fullar árangri sem við höfum vonast eftir. Það er að segja að við erum ennþá að mæla gróf á ákveðum stöðum og það er ennþá foreldrar og börn sem geta ekki tekið þátt í skólastarfi að því að virðist að fullu vegna þess hvernig fyrir skólahúsnæði fyrir komið. Og það er auðvitað eitthvað sem við verðum að bregðast við. Við höfum sett okkur hér siðareglur í borgarstjórn og fyrsta siðareglan hún hljómar svo: við vinnum fyrir fólki í borginni og pössum upp á Reykjavík sem heimili komandi kynslóða. Ég tek þessa reglu auðvitað mjög alvarlega. Hún birtist auðvitað mjög skýrt í því hvað viðbrögð þurfum að sýna gagnvart þessu öllu. Bæði umbjóðendur okkar sem eru fólki í borginni og líka komandi kynslóðir sem eru börnin sem eru að læra í þessum skólum. Það er algjörlega ljóst á fréttaflutningu seinustu daga og þeim yfirlýsingum sem borist hafa frá foreldrasamfélaginu að það ríkir vantraust í garð borgarstjórnar. Það kann að vera okkur þykir einhverjum það sanngjarnt eða ósanngjarnt en það vantraust heldur sé staðreynd og undan því verður ekki flúið og það er eitthvað sem við sem höfum valist til þess að starfa í sveitarstjórn þurfum að geta tæklað. Skólaþjónusta, fræðsluþjónusta er lögbundin þjónusta. Þetta er efst á lista yfir þá hluti sem sveitarfélag þarf og á að gera. Skólahúsnæði er auðvitað forsenda þess að slík þjónusta geti farið fram. Þannig að það má og á að gefa út á yfirlýsingu að það verður auðvitað forgangsráð í þá veru að þetta skólahúsnæði verði í lagi með þeim hætti að börn geti þar stundað náð og ekki þurft að verða fyrir heilsuskaða af. Það hefur verið forgangsráð með þessum hætti, líkt og rekið hefur verið hér í ræðu annarra og þá verður áfram forgangsráð með þeim hætti svo lengi sem þörf er. Það ber auðvitað að taka fram að það er rétt og það hefur ýmislegt komið fram í þessu ferli sem bendir til að samskipti við foreldra og samskipti við skólasamfélag allt hefðu mátt vera betri og hugsanlega hefði í einhverjum tilfellum samskipti milli ólíka sviða og stofnana borgarna geta það einnig. Það er eitthvað sem þarf að bregðast við og horfa lausnamiðað á. Ég allavega býð mig fram til að taka þátt í hverju þeirri vinnu sem miðar að því að bæta þátt og leysa þetta mál
með meirihluta, með minnihluta, með kennurum, foreldrum, nemendum og skólasamfélaginu öllu. Ég lít á það sem mína ábyrgð og ábyrgð okkar allra. Forseti, ég hef lokið málinu. Þá hefur Pavel Bartošek, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, fór ekki í gang klukka. Kannski ástæða til þess að hafa klukkun uppi því að það er landlega á kvöldið og hérna við erum búin að ræða þetta alveg í svona þó nokkuð langan tíma. Ég ætla samt aðeins að koma inn í máli. Ég ætla að byrja því að fá að þakka fyrir það atburðarás sem fór í gang hvað í mars 2019 þegar hérna Fossvogsskóli var fluttur í heilu lagi niður í Laugardal og þar var vel að verki staðið af hálfu hérna skóla frístundasviðs og full ástæða til að þakka það. En það er líka sérstök ástæða til að þakka fyrir þátt kennara og starfsfólks skólans Fossvogsskóla í því að hérna láta það mál ganga upp. En við erum svo sem ekki að ræða það hér og nú, við erum fyrst og fremst að ræða þá stöðu sem upp er komin. Ég vildi bara nefna þetta því að borgarstjóri talaði það hversu vel hefði verið að verki staðið þarna 2019. Og þá hérna, og ég ætla líka að taka það fram að hérna ég ber traust til þeirra starfsmanna borgarinnar sem hafa verið að vinna í málinu og reynt að laga ástand skólans. Og ég þeirra trúar að það séu allir að reyna sitt besta. En því miður þá hérna er það nú bara þannig að stundum er það allra besta ekki nóg, þá þarf að grípa til annarra aðgerða. Mér langar aðeins að hérna nefna það og ég gæti svo sem alveg eitt einhverjum tíma í það að draga fram tímalínu atburðarás og hérna alltaf ekki gera það í ljósi þess hversu langt er lið á kvöldið en nefni það að ég er með tölvupósta frá sviðsstjóra skóla frístundasviðs sem að ég fekk tímalínuna nákvæmlega og í afriti af þeim svörum eru hérna formaður skóla frístundasviðs og það er ekki því til fyrirstöðu, ég geti sendt þennan tölvupóst áfram á borgarstjóra ef eftir því og óskað. Þar koma allar tímasetningar fram skilmerkilega. Og útskýringar á sem engin ástæða til þess að draga fram hér. Hitt er annað að mér langar aðeins til þess að beina sjónum að þessu umhverfi sem við störum í og það er rétt að ég taka það fram að ég er sjálfur í skóla- og frístundaráði og tek það hlutverk býsna alvarlega og reyna að standa mig eins og til er ætlast í því starfi. Hef til hliðsjónar hérna mitt hlutverk sem skólanefndar maður sveitarfélagsins Reykjavíkurborg sem að hefur afar þýðingamikið og lögbundið hlutverk að gegna vegna rekstur leiks- og grunnskóla í þessu sveitarfélagi rétt eins og öllum öðrum. Og þetta hlutverk er bæði faglegt og rekstrarlegs og þarna er að ræða eftirlitsskyldu og leið ákveðna frumkvæðisskyldu. Í þessum lögum sem þetta gilda þá er lögum grunnskóla. Í 6. grein er talað megin hlutverkin og þar er meðal annars nefnt að skólanefnd eigi að sjá til þess að jafna sér fyrir hendi viðeigandi húsnæði fyrir kennslu, annar aðbúnaður og ekki síður að hafa eftirlit með ákvæði laga og reglugerða sem uppfyllt og gera tillögur sveitarstjórnar umbætur. Og það er kannski þess vegna sem að hérna ég er að nefna þetta, að þetta eru lögbundin hlutverk. Og rétt að taka það fram að þetta er akkurat í annars ágætri menntastefnu sem að tekur vel undir nákvæmlega þessi hérna orð eftirlitsskyldu og annað. Þá komum við að þessu sem að mér finnst vera kjarni málsins í málflutningum og margir hafa nefnt og meðal annars held ég formaður skóla- og frístundasviðs og borgarstjóri að þetta snýst fyrst og fremst samskipti eða samskiptavanda og upplýsingagjöf eða skort á upplýsingum. Og þá rifjast það upp fyrir manni þegar að hérna svona er að það er ansi margt sem að hefur farið úrskeiðis að mínu áliti með upplýsingagjöf
í nákvæmlega þessum málum, viðhaldsmálum í skólum. Og þá kannski rétt að nefna að draga fram fundargerð skólafrístundasviðs ráðs frá 25. júní 2019, þar sem ég sé að það eru 3 liðir. 3 liðir þar sem eru fyrirspurnir hérna frá okkur í Sjálfstæðisflokknum sem að lúta akkurat að þessu. Og hér til dæmis ein fyrirspurnin og með leyfi forseta, fulltrúar Sjálfstæðisflokks óska upplýsinga erindi sem senda sviðsstjóra skólafrístundasviðs og borgarstjóra fyrir 3 árum ástand skólahúsnæðis Hagaskóla. Mikilvægt að skólafrístundaráð sé betur upplýst stöðu mála í Hagaskóla en fram hefur komið að stundum séu kennslustofur rennandi blautar, tölur séu silfurskottur og skemmdum sem bendi til raka. Tilvitnun lýkur. Þetta var ein fyrirspurnin, 30 ára gömul, ekki búin að fá afgreiðslu þar. Önnur fyrirspurn þarna með leyfi forseta, svo hljóðandi. Fulltrúar Sjálfstæðisflokks leggja fram fyrirspurnir á skóla- og frístundaráðsfundi 11. júní, það nú bara held ég fundur áður, varðandi framkvæmdir við Hagaskóla, Breiðholtsskóla, Fossvogsskóla og Seljaskóla og bjuggust við svörum á þessum fundi þar sem þetta var síðasti fundur fyrir sumarleyfi og ráðið kemur ekki saman fyrir en rétt fyrir skólabyrjun í haust. Nauðsynlegt að fyrir liggi svör til að hægt vera að bregðast við og gera ráðstafanir ef ekki næst að ljúka framkvæmdum fyrir skólabyrjun. Tilvitnun lýkur. Þannig önnur fyrirspurn á sama fundi. Þetta í, eins og ég sagði, í júní 2019. Svo kemur 3. fyrirspurnin og með leyfi forseta, hún hljóðar svo. Fulltrúar Sjálfstæðisflokks óska eftir upplýsingum hvernig skýrsla ástand 5 grunnskóla í Reykjavík verður lögð fram til kynningar. Þegar hefur komið fram á fundi borgarstjórnar að umrædd skýrsla í vinnslu og skilgreind sem vinnuplagg á borði borgarstjóra. Gæsalappi lokast. Mikilvægt að skýrslan komi fram sem fyrst til að hægt verða að kynna niðurstöður hennar fyrir þeim aðilum sem málið varðar og ábyrgð á því bera. Tilvitnun lýkur. Það þetta sem ég að tala og þetta bara nokkur á dæmi af handahófi sem að rifjast upp við létt og einfalda leit á innri vef borgarinnar, þar sem að fundargerðir skólafrístundarsviðs liggja fyrir. Ég get nefnt fleiri dæmi, nýjasta dæmið mjög skrýtin atburðarás eða upplýsingagjöf, skortur á upplýsingagjöf og samskiptaleysi í tengslu við leikskólann Laugardal sem að vekur auðvitað furðu, ekki ástæða til þess að fara í það núna, en ég held að niðurstaðan sé þessi. Að það alveg hárrétt, þetta snýst samskipti, þetta snýst upplýsingagjöf og við þurfum að bæta það. Rétt eins og við þurfum að bæta ástand margra skóla. Viðhaldsmál sérstaklega í frístundamiðstöðum og félagsmiðstöðum, það ástandið oft á tíðum miklu verra. Þannig að ég segi, tölum ábyrgðskátt þetta að hreinskili. Ég hef hingað til reynt að nálgast málið með yfirvegum og málefnalegum hætti. Ég vil finna lausnir, ég eins og þið öll, við erum saman í þessu. Og það ætlast til þess að við séum að vinna saman í þessu eins og ég nefndi þegar ég las upp úr lögum hlutverk skólanefnda sveitarfélaga. Við þurfum auðvitað og berum öll ábyrgð á þessu. Því miður þá hefur það ekki verið mín tilfinning að við séum að vinna þessu öll saman, en ég ætla að segja það. Ég vil vera partur af þessari lausn, ég tilbúin til að leggja á mig og þess vegna komum mér svolítið og var þegar að Pavel Bartosek borgarfulltrúi og ráðsmaður í skólafrístundaráði sem var, vildi meina það að við værum, að samstarf hefði verið gott minnihlutann. Ég hef ekki upplifað þessi mál í þeim farfi og þá nefni ég þessi dæmi, þessi 3 dæmi, þessar 3 fyrirspurnir sem voru aðrar þarna fyrir, sem ég fann á fundi í júní 2019 og held ég fæstar hafa ratað til okkar í formi upplýsingagjafar eða skýrslu sem hefur verið lögð fram. Skal kanna máli betur en það mjög mörg að taka í þessum skorti á upplýsingum og samskiptum. En takk í bili. Þórðarson borgarfulltrúi lokið máli sínu hefur 1 borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar eða Ellen Jacqueline Kalmon borgarfulltrúi. Rekja ferilinn hér. Málið hefur tekið of langan tíma, já,
Hefði eflaust verið hægt að vinna það með öðrum hætti? Já, eflaust. En við erum komið með ákveðna niðurstöðu sem við ætlum að vinna með. Okkur þykir þetta miður og alvarlegt. Eins og Örn Þórðarson borgarfulltrúi talaði þá snýst þetta mikið samskipti og ég tek undir með honum og segi að framhaldi snýst frekari og nánari samvinnu, samtal, vöktun og hreinsun ef þarf. Í samráði við foreldra og skólastjórnendur og þar til bær svið borgarinnar sem koma að skóla og húsnæðismálum. Að mínu mati mun málinu ekki linna fyrr við höfum tryggt að umhverfi barnanna og starfsfólks verði viðunandi og þangað ætlum við. Lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil bara þakka borgarfulltrúa Ellen Jacqueline Kalmon kærlega fyrir þessi orð og gott að heyra það, að fá staðfestingu á því að það sé fullu vilji til þess að fá lausn í þetta mál. Þannig að bara kæra þakkir. Þórðarson, borgarfulltrúi, lokið við að svara ansvar og veiti þá ansvar öðru sinni Ellen Jacqueline Kalmon, borgarfulltrúi. Já, það var ekki. Já. Forseti lást að tilkynna ansvar frá Elín Oddný Sigurðardóttur, borgarfulltrúi sem var búin að melda sig á réttum tíma. Þannig að, já, gjörðu svo vel. Já, ég bara vildi að það kæmi skýrt fram í svari við ræðu borgarfulltrúa Arnar Sigurðssonar að ég sit nú í þessu ráði, ég gerði það nú, skóla- og frístundaráði gerði það ekki þegar þetta mál kemur upp en gerði það núna og lýsi mig reiðubúna til samstarfs við alla áhugasama að leysa þetta flókna, mikilvæga og mjög svo brýna úrlausnarefni. Það strandar allavega ekki á mér í slíku samstarfi. Þá hefur Elín Oddný Sigurðardóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, ég bara enn og aftur þakka fyrir góðar undirtektir hjá skóla- og frístundaráðsfulltrúum meirihlutans og segi það að ég hlakka bara til að fara að vinna að málinu áfram og treysti því að nú fari hlutirnir að gerast. Takk. Þá hefur Örn Þórðarson, borgarfulltrúi, lokið við að svara ansvari og þá ansvörum lokið og næst á mælendaskrá Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Afsakið, forseti. Ég held að ég sé næstur á mælendaskrá. Já, það var rétt, forseti biðst afsökunar, þá það næstur á mælendaskrá Egill Þór Jónsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta mál, þetta allt ein sorgarsaga. Þetta flókið og þungt mál fyrir alla sem að því koma og sérlagi fyrir þá sem að glíma við þessi erfiðu veikindi, þessi börn í skólanum vegna stöðunar. Og þegar málið kom fyrst upp á borðið þá fékk, nú er ég að tala út frá því hvernig ég upplifði þetta, en þá fóru viðvörunarljós að blikka vegna viðbrögðum borgarinnar og undirritaður sat í skóla- og frístundaráði á þessum tíma og í upphafi var upplýsingargjöfin til að mynda svo slæm að við fulltrúar Sjálfstæðisflokksins í skóla- og frístundaráði þurftum að leggja ítrekað fram tillögur það að samráð og samtalsvettvangur yrði settur á fót fyrir foreldrasamfélagið í Fossvogsskóla við borgaryfirvöld. Það eitt að þurfa að leggja fram tillögur til þess að hvetja borgaryfirvöld til að ræða við foreldra barna í skólanum og bara foreldrar þeirra sem eiga börn með alvarleg einkenni vegna myglunar. Það sýnir því miður svart á hvítu að mínu mati áhugaleysi og viljaleysi í að hækka málið strax frá fyrsta degi. Eins og ég segi, þetta mín tilfinning á málinu og það eru enn fleiri sem að hafa þessa upplifun á því hvernig málum hefur háttað. Og frá því að þessar stóru aðgerðir sem var farið í, þessar miklu framkvæmdir, leið ekki löngu að börn
í skólanum voru aftur farin að veikjast eftir að skólahald byrjaði aftur í Fossvogsskóla. Þá byrjar auðvitað allt stappið við borgaryfirvöld, upplýsingar eru ekki gefnar upp, ástandið versnar aftur. Sagan endurtekur sig. Og það þarf ekkert að rekja alla söguna en framsögumenn hér á undan hafa farið vel og ágætlega bara yfir málið en hvernig stendur á því og maður spyr sig margoft að borgin haldi að sér skýrslu þar sem að kemur fram að mygla finnst í skólanum í hátt í 3 mánuði þegar að vitað að börn hafa veikst alvarlega og mjög alvarlega í skólanum vegna þessa ástand í svona langan tíma. Ég hef áttað mikið á þessu. Foreldrar og kjörnir fulltrúar lesa svo auðvitað málið í fjölmiðlum. Það er til skammar. Þetta er skammar að þurfa að vera að segja þetta upp á hérna, en þetta er staðreynd málsins. Og ég bara eins og ég segi, hef spurt mig aftur og aftur hvernig ósköpunum er hægt að klúðra málið svona illilega. Aftur og aftur. Þetta er bara sagan endalausa. Og og það er eins og, maður fær þessa upplifunum á markmiði sig að fela upplýsingar, reyna að kæfa málið niður, gera lítið úr ástandinu og þagga málið niður, en á sama tíma einhvern veginn gera lítið úr því ástandi sem er í gangi með þessum vinnubrögðum. Og mér fannst bókun meirihlutans á aukafundi skóla- og frístundaráðs og umhverfis- og heilbrigðisráðs sem við þurftum að óska sérstaklega eftir síðan í gær. Styður því miður þessar hugmyndir þar sem að lítið var gert úr ástandinu með og þeim áhyggjum sem fram hafa komið og snúa raunverulega að alvarleika málsins sem er til staðar. Og það er bara hægt að kynna sér málefni þessarar bókunar fyrir þá sem að ekki þekkja til og svo þetta kemur fram á þeim fundi að áheyrnarfulltrúi foreldra í skóla- og frístundaráði bara lýsti yfir vantrausti á verkfræðistofuna sem sá þessa úttekt, umhverfis- og skipulagssvið og skóla- og frístundasvið vegna framkvæmdar í Fossvogsskóla og það er eitt og sér bara mjög sorglegt en sú staða og þessi yfirlýsing þeirra er bara því miður mjög skiljanleg. Það er eitt sem ég ætla að segja okkur, börnin eiga alltaf að njóta vafans, því miður hafa þau ekki fengið það í þetta sinn. Forseti, ávíta borgarstjórn, ég hef lokið máli mínu að sinni. Þá hefur Egill Þór Jónsson borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er þá Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti biðst forláts. Forseti biðst forláts, þetta var ekki komin á listan hér. En þá er sem sagt einn borgarfulltrúi sem hefur beðið að veita andsvari, það er Ragna Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæti borgarstjórn og já, þetta er svo sem bara ansvar en mér langar að þakka fyrst og fremst fyrir þessa umræðu snögglega, ég held hún sé mikilvæg og af því að dæma sem kemur fram í fundagögnum og málflutningi þeirra sem komið hafa undan til að rekja málið þá hefur verið brugðist við, skólinn hefur verið grandskoðaður, sýni tekin, meðal annars kjarnir sínu og brugðist hefur verið við öllu því sem fagaðilar hafa lagt til. Vinninu er ekki lokið en yfirvöld, skóla- og frístundasvið, fulltrúar skóla- og frístundaráðs og borgarráðs hafa brugðist við með ábyrgum hætti, með viðeigandi rannsóknum og fylgt þeim eftir með framkvæmdum sem fagaðilar hafa mælt með upp á samtals 500 milljónir sem er vel og sú vinna mun halda áfram. Gögn málsins eru opinber og má finna á framkvæmdasjá og verða áfram birt opinberlega og þó ég taki undir það að það þurfi að huga sérstaklega vel að samskiptum. En mál sem tengjast myglu í húsnæði og heilsufarsáhrif hennar hafa auðvitað verið rannsakað mikið nýlega og að einhver leyti er kannski að ræða nýja þekkingu sem hefur safnað saman á síðustu árum sem við þurfum að læra að tileinka okkur og bregðast við. Ég tel ljóst af málflutningi Skúla Helgasonar, borgarfulltrúa, formanns skóla- og frístundaráðs og af málflutningi Dags B. Eggertssonar, borgarstjóra, að haldi verður áfram að taka málið föstum tökum, að sýni verið tekin og ráðist í allar framkvæmdir sem við á þar til að sýnt hefur verið fram á húsnæði sé heilnæmt og ég tel bara, eins og ég segi, jákvætt að við sem eiga þessu umræðu en nú þurfum við öll að í framhaldinu og sem ég tel að við munum öll gera, veita auðvitað nauðsynlegt aðhald og passa að þetta verður gert en ég treysti því að þetta verður áfram fylgt
þar að segja ráðleggingum fagaðila í þessu máli. Takk. Já, þá hefur Ragnar Sigurðardóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og þá ansvar. Andsvari. Já, þá ætla Egill Þór Jónsson borgarfulltrúi að svara ansvari. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil þakka Rögnu Sigurðardóttur borgarfulltrúa fyrir að koma inn í umræðuna. Mér finnst umræðan í dag hafa verið góð en því miður, ég segi bara því miður, þá hafa ekki verið að fara saman hljóð og mynd í þessu máli. Og það sem að hryggir mann í þessu, út af því að það rosalega á þeim sem að hafa upplifað þessi einkenni og þessi áhrif af þessum miklum í skólanum. Meira var það ekki. Þá hefur Egill Þór Jónsson lokið við að svara andsvari og þá tekur næst til máls Sanna Magdalena Mörtudóttir, gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn og borgarbúar, mér finnst umræðan hafa alltaf verið svona, við ætlum að tryggja að skólahúsnæði verði í lagi, en ég velti fyrir mér hvað verði með börn og starfsfólk þangað til. Það er það sem ég hef áhyggjur af. Mér finnst svona umræðan einhvern veginn hafa verið bara já, við ætlum að velta við öllum steinum. Ég held að það sé orðatiltækið. En hvað þangað til? Af því þetta gerist ekki yfir nóttu. Hvernig verður þá tryggt að húsnæði sé þá alveg pottþétt tilnefnt fyrir alla og hvernig ætlum við þá að tryggja það? Og svona í rauninni að eina sem ég get sagt að ég skil ekki af hverju þetta ennþá svona, af hverju börnum og starfsfólki gert að vera þarna eða greinilega óásættanlegt og ýmislegt sem þarf að laga. Ég skil það ekki, hvernig það gengur upp eftir ábendingar og kvartanir foreldra að þetta sé staðan. Þetta á ekki að vera svona og þetta spurningin þá sem að ég sitt eftir með núna hvað verður gert í stöðunni akkurat núna til að tryggja að börn þurfi ekki að mæta í aðstæður sem þau og foreldrar þeirra hafa bent á að hendi ekki. Lengra var það ekki. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu og þá tekur næsti máls borgarfulltrúi Alexandra Briem. Forseti, borgarstjórn og aðrir góðir áheyrendur. Mygla í húsum gífurlega alvarlegt mál, ekki síður á Íslandi en annar staðar. Það meira að segja sennilegt að það sé enn frekar vandamál hér heldur en annar staðar. Mögulega þá má rekja það til ýmissa þátta, líkt og gallaðrar byggingatækni, þegar sér íslensku aðferðar að einangra veggi að innan. Og mögulega að einhverju leyti þeim má rekja það til þess hraðagangs sem var í stórum hluta af byggingaframkvæmda á fyrsta áratug þessarar aldar. Það gerir vandamálið svo verra að erfitt getur verið að greina þau líkamlegu einkenni sem mygla veldur. Það þarf oft að leiða það út frá einkennum, út frá útilokunum öðrum möguleikum og með rannsóknum á húsakosti eða umhverfi. En stærsta vandamálið í stóra samhenginu á Íslandi að regluverk og verklag ekki samhæft, ekki hafi verið innleitt á Íslandi viðmið sem þó eru til alþjóðlega. Til þess þurfum við nauðsynlega á að halda rannsóknarstofnun byggingariðnaðarins eða annarri sambærilegri stofnun sem gæti haldið utan nýjustu þekkingu og aðferðir í byggingariðnaði og gæti gefið út leiðbeiningar og viðmið. Sá aðili ætti að sjálfsögðu verið rekinn af hinu opinbera óháð hagsmunum byggingaraðila. Það ótrúlega sorglegt að ekki hafi tekist að útrýma þeirri mygluvá sem komið hefur upp í Fossvogsskóla. Ég get ekki nógsamlega undirstrikað
þann vilja borgarstjórnar að komist verið til botns í því hvaðan óværan kemur og henni verið útrýmt. Það er okkar skylda að tryggja nemendum og starfsfólki öryggi í skólanum og við höfum á öllum stigum lagt áherslu á að því skuli haldið áfram, að ekki skuli gefist upp. Það má kalla það rökvilluna sokkinn kostnað, en við höfum nú þegar sett rúmlega hálfan milljarð í að rannsaka þetta mál og reyna að útrýma raka og myglu. Það kemur ekki til greina að sætta sig við að þeim fjármunum hafi verið varið til einskis. Það kemur ekki til greina að við bara hættum allt í einu og látum eins og ekkert sé. Það er enginn að leggja það til. Og vona það sé á hreinu. Það er enginn að leggja til að við bara hættum hér. Það væri fáránlegt. Sérstaklega ekki þegar að niðurstöður mælinga eru þó á þann veg að töluverður árangur hafi náðst. Það að enn sé að finna gró og einhverja myglu þýðir ekki að ekkert hafi áunnist með þeim aðgerðum sem hefur verið farið í. Það þýðir bara að við erum ekki búin. En skýrasta leiðin, ein skýrasta leiðin til að berjast gegn myglu er að neita henni þann raka sem hún þarf til að dafna. Gallinn við þá aðferð er þó að gróin geta lifað ansi lengi í bið eftir réttum skilyrðum ef þau eru á annað borð til staðar. Þess vegna þarf líka að þrífa, reyna að losna við gróin. En ég held að við vitum það öll að það getur verið að það sé ómögulegt markmið að hvergi finnist neitt gró sem gæti orðið hættulegt ef það kæmi rétt skilyrði. Ég held bara að það sé ekki líffræðilega mögulegt að setja þá kröfu. Krafan sem við verðum að setja er bara að það sé ekki raki einhvers staðar á einhverjum lokuðum skúmaskotum, að það sé ekki að við finnum þá myglu sem kemur upp og útrýmum henni eftir bestu getu þar til hún er ekki lengur að koma upp. Og við getum komist nálægt þessu. Pólitískt þá getum við ekki staðið í því að velja verkfræðistofur. Við getum ekki staðið í því að ákveða það pólitískt hvaða rannsóknaraðferðir séu réttar og hvaða aðferðir séu rangar. Það er ekki okkar hlutverk, það er ekki okkar þekking. Það væri mjög háll ís pólitískt að ákveða slíka hluti bara eftir okkar geðþótta. Að velja þann sérfræðing sem okkur líst best á, þann sem kemur með niðurstöðuna sem við teljum að sé rétt eða best eða hentar okkur eða sem við teljum að fólk vilji heyra. Það er ekki pólitík sem ég vil stunda. Þess vegna verðum við að treysta á þá sérfræðinga sem starfa hjá borginni eða eru ráðnir til tímabundinna verkefna sökum sérþekkingar þá samkvæmt réttum ferlum. Það hefur verið afstaða borgarstjórnar frá upphafi að taka þetta alvarlega, að gera allt sem við getum, að bregðast hratt við og hafa gott samstarf við foreldra og skólasamfélagið. Það er mjög þungbært að vita að það hafi ekki gengið eins og við ákváðum, að ekki hafi tekist að mynda þannig umræðu og þannig samstarf að traust ríkið þessa vinnu. Fyrsta mat sem var framkvæmt á Foxvogsskóla var á þann veg að ekki væri ástæða af ágjör af heilsufari. Það er vissulega mjög skrítin niðurstaða, enda mótmæltu foreldrar og það var í kjölfarið ráðin verkfræðistofa til að skoða betur. Niðurstöðum hennar var líka mótmælt og ég get mjög vel skilið að foreldrar og forráðamenn hafi upplifað það sem bara mjög slæmt og það hafi verið niðurdrepandi að fá þetta í tvígang þessi svör að það væri ekkert annað að þó að þau vissu að það væri eitthvað að. Ég get skilið að það valdi reiði og vantrausti. En ég get líka skilið að þegar að einhverjir sem að sjá skólahúsnæði fá kvartanir þá leitið þeir til heilbrigðiseftirlitsins, þá leitið þeir svo í kjölfarið til verkfræðistofa sem geti mælt betur. Ég trúi ekki að fólk hafi viljandi verið að velja eitthvað sem myndi spila niður vanda. En það sem að mér finnst að megi ekki gleymast er að þrátt fyrir allt þá var hlustað. Það voru sendar inn athugasemdir og greinargerðir, fólk var ekki sátt við þessar niðurstöður. Skólaráðið tók þessar athugasemdir og greinargerðir alvarlega og sendi málið áfram. Yfirstjórn á skóla- og frístundasviði og umhverfis- og skipulagssviði tóku það alvarlega og það var sendt áfram til borgarráðs og borgarráð tók það alvarlega. Ég átta mig á því að þetta vantraust og reiði kom upp á allra fyrstu stigum málsins. Ég er ekki að afsaka það. En það sem ég vil að við munum er að þó að við getum ekki ákveðið pólitískt að beita einhver ákveðinni aðferð, þó getum ekki ákveðið pólitískt að einhver rannsókn sé betur en önnur rannsókn, þá getum við ákveðið að pólitískt að hlusta á fólk sem vill fá nánari rannsóknir. Við getum ákveðið að pólitískt að láta ekki málið niður falla þó svo að tveir aðilar í röð hafi sagt okkur að það sé ekkert af ágjör af. Við getum ákveðið að hlusta og við gerðum það. Borgarráð ákvað að setja fjármagn í það, að loka skólanum. Það er eitthvað sem við getum gert og það sem við gerðum. Það hefur verið afstaða okkar að það eigi að taka þetta alvarlega.
alltaf þegar þetta hefur komið fyrir pólitíkina, þá hefur það verið svarið. Það á að taka þetta alvarlega, það á að leysa þetta vandamál. Ég held ekki að það sé einn ágreiningur það, eða ég vona það allavega ekki. Og ég vil líka taka fram að það hefur verið skýr afstaða okkar að upplýsingagjöf og samtal við skólasamfélagið og foreldra eigi að vera gott og ítarlegt. Ég veit að það hefur verið haldnir margir fundir með skólaráðinu og það hefur verið haft samband við foreldra, en kannski er það ekki nóg. Og öllum stigum hafa það verið okkur skilaboð. Ég tel að sviðborgarinnar hafi lagt sig í lima við að eiga góðu samskiptum, en það er greinilegt að við þurfum að finna leiðir til að bæta í, til að koma upplýsingum skýrar til skila. Við höfum tekið þetta mál eins alvarlega og ég tel að okkur sé und. Við höfum ekki verið feimin við að fara í rannsóknir, eða í nýjar rannsóknir ef þær vekja ekki traust, eða í þriðju rannsóknirnar ef þær vekja ekki traust. Og við höfum ekki verið feimin við að fara í aðgerðir sem byggist á tillögum út af þeirra rannsóknum. Á öllum stigum hefur pólitíkin í Reykjavík viljað ganga eins langt og þarf til að ljúka þessu máli svo vel sé. Það hefur verið ráðist í miklar rannsóknir og framkvæmt byggt á mælingum þeirra verktaka sem þar hafa starfað til þess að komast fyrir vandann. Við höfum fylgt ítrustu tillögum og öllu sem rannsóknaraðilar hafa lagt til okkur sem þeir telja að geti aðstoðað í þessari viðleitni. Ef ekki ríkir traust þær rannsóknir sem nú liggja fyrir, þá finnst mér ekki langsótt að leita til nýrra rannsakenda. Við höfum gert það áður í ferlinu. Ég vil ekki taka undir vantraust sem hefur verið lýst yfir á þeim verktökum sem starfað hafa fyrir okkur í þessum máli. Ég held að til að þeir hafi unnið fyrir okkur af heilindum og gert þetta eins vel og þeim var und. En þetta snýst ekki það. Þetta snýst að búa til traust niðurstöðuna við foreldra. Þetta snýst það að hlusta á skólasamfélagið og foreldrana, og ef það sem þarf til þess að ná þessu trausti er annað álit, fersk augu á vandann, þá getur það verið að það sé rétt að skrefi við þessar aðstæður. Ég held að við þurfum að meta bara hvar við stöndum þegar að búið er að bregðast við þessari nýjustu skýrslu og bara eiga þá samtalið í samráði við foreldra og skólasamfélagið. En þessa pólitíska meirihluta afstaða er óbreytt. Við viljum klára þetta mál. Við viljum tryggja öllum börnum og starfsmönnum Fossvogsskóla öruggt umhverfi. Fleira var það ekki. Borgarfulltrúi Alexandra Brím hefur lokið máli sínu. Næstur tekur til máls borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil svona rétt hér undir lokaumræðuna bregðast við nokkrum atriðum sem að hér hafa komið fram. Mér finnst vera lykilatriði í málinu og það hefur verið gripið til mjög víðtækra aðgerða til þess að bæta húsakost í Fossvogsskóla. Hefur verið ráðist í miklar endurbætur á skólahúsnæðinu og skólinn í raun og veru endurbyggður að verulegu leyti. Þannig að það er engum blöðum það að fletta að húsnæðið er í miklu betra ásigkomulagi en það var fyrir 2 árum síðan. Það var haldinn fundur með starfsfólki í íþróttasal skólans í gær, 1. mars, og þar kom þetta mjög skýrt fram í máli starfsfólks og mikinn ánægja með þær endurbætur sem að ráðist hefur verið í. En það er ekki nóg að gert, því eftir stendur að það er ákveðin hópur barna eins og við höfum farið vel yfir í umræðunni sem finna enn fyrir einkennum og vanlíðan, og það verðum við að taka mjög alvarlega, mæta með þéttari samskiptum og leita að lausnum eins og við erum að gera og munum gera áfram. Ég vil rétt hnykkja á því að nýjasta skýrsla Náttúrufræðistofnunar kom ekki út í desember eins og ranglega var hefnt í umræðunni, heldur var hún tilbúin í lok janúar og send þá til verki sem að vann síðan sína skýrslu á grundvelli þessara niðurstaðna frá Náttúrufræðistofnun og skilaði síni skýrslu rétt fyrir fund skólaráðs Fossvogsskóla sem var haldinn 17. febrúar. Skýrslur verkis voru settar inn á framkvæmdasjóna daginn eftir 18. febrúar og skýrsla Náttúrufræðistofnunar nokkrum dögum síðar 24. febrúar. Varðandi fullyrðingu sem kom líka fram í umræðunum að viðhaldi hafi ekki verið sinnt nægilega vel. Þá er rétt að fyrstu árin eftir fjármálahrunið var ekki fjármagn til að sinna viðhaldinu sem skildi. Það hefur eins og að breyst mjög mikið og hratt undanfarin 4 til 5 ár. Það bil þreföldun á framlögum borgarinnar til viðhalds skólahúsnæðis á tímabilinu og meir en helmingur af öllu viðhaldsfjármagni borgarinnar hefur unnið til viðhalds og endurbóta á skólahúsnæði undanfarin ár.
Þannig að það stendur eftir. Það hefur mjög margt verið gert varðandi endurbætur á húsnæði Fossvogsskóla og mér sýnist allir aðilar máls vera sammála það. Það hins vegar gagnrýnt að ekki nægilega vel hafi verið staðið að upplýsingagjöf til foreldra og við þurfum að taka þá gagnrýni alvarlega og bæta úr því. Leiðin fram á við svona, við þurfum að komast endanlega rót vandans til að ganga úr skuggum það að húsnæði sé hreint og ekki heilsuspillandi. Það þarf líka að takast á við stöðu þeirra barna sem hafa fundið fyrir vanlíðan, fara yfir allar leiðir sem koma til greina til að leysa úr þeirra málum í samvinnu við foreldra og skólastjórnendur. Þar kemur ýmislegt til greina. Ég held að það sé engin ein klæðskýrasömu lausn fyrir allan hópinn. Það þarf að taka tillit til aðstæðna og þarf að viðkomandi barna og foreldra þeirra og fara yfir þessa möguleika með foreldrum og síðan taka ákvörðun bestu leiðina fram á við. Við þurfum að bæta upplýsingagjöf til foreldra, tryggja að öll gögn málsins séu aðgengileg fyrir foreldra og aðra sem óska eftir upplýsingum og muna eins og mér finnst hafa skínið út úr þessari umræðu og ég þakka fyrir að við höfum fyrst og fremst skyldur gagnvart nemendum og starfsfólki að þeim sé búið heilsusamlegt húsnæði og það verður sannarlega forgangsverkefni þar til málið fengið farsælan endi. Ég þakka svo fyrir umræðuna og mér finnst gott að finna það. Það almennur stuðningur hér og samstaða það að menn séu tilbúnir til þess að leggja sitt lóð á vogarskólarnar fram á veginn við að leysa þetta mál með bestum hætti. Ég vil svo í lokin lesa hér upp bókun frá okkur í meirihlutanum. Hún svona. Húsnæðismál Fossvogsskóla hafa verið í umræðinu vegna myglu sem fannst í skólanum og hefur verið mikil vinna lögð í að gera upp þá hluti skólans þar sem að voru skemmdir vegna raka. Nýjasta sýnataka frá því í desember sem kynnt var á dögunum leiðir í ljós að grípa það til frekari aðgerða og hefur þeir verkþætti nú verið lokið með frágangi á rakasperru og hreinsun. Þegar hefur verið gripið til aðgerða í þessum verkþætti og þeim að mestu lokið. Næstu skref verða að taka frekari sýni til að ganga úr skuggum að þær hafi skilað tilætluðum árangri. Samhliða þarf að huga að líðan þeirra barna sem hafa fundið fyrir einkennum og fara í gegnum leiðir til að mæta sem best þeirra þörfum í samstarfi við forráðamenn barnanna. Þau samskipti standi yfir og verður framhaldið þar til viðeigandi lausnir liggja fyrir. Fulltrúar meirihlutans ítreka mikilvægi þess að tryggja börnum og starfsfólki heilsusamlegt umhverfi og leggja áherslu á áframverðunni að því að komast til botns í þessu máli þangað til það tryggt. Þá hefur Skúli Helgason borgarfulltrúi lokið máli sínu næst á mælendaskrá og síðast Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil þakka fyrir þá umræðu sem hér hefur verið í kvöld. Ég tek undir orð borgarstjóra að hún var löngu tímabær. Það eru nokkur atriði sem ég vil koma inn á en kom ekki inn á í fyrri ræðu minni. Skýrsla Verkís ekki inn á framkvæmdasjá, aðeins minnisblaður henni. Hana þarf að setja inn sem fyrst á framkvæmdasjána. Það var engin sýni verið tekin úr þakinu í Vesturlandi eftir að það laki marga mánuði eftir viðgerðir, svo það sé hér sagt. En það hefur Verkís reyndar lagt til að það eigi að taka þær sýni og það hefur ekki verið gert. Það var skoðun Náttúrufræðistofnunar Íslands að viðgerðir á stofum væru takmarkandi, til dæmis í verkmenntastofum. Foreldrasamfélagið hefur ítrekað óska eftir því að fá eflu að borðinu á sinn kostnað. Þurfum við nokkuð að vera spérhrædd við það? Þetta ósk foreldrasamfélagsins. En þeim hefur verið neitað þessu ósk. Austurlandið, þar vantar allar áætlanir hvað á að gera. Það verður gaman líka að sjá kostnaðaráætlun, hver hún væri til þess að uppræta þessa myglu og myglugróf sem að finna í skólanum. Það var svo þannig í upphafi þessa máls að foreldrar fengu ekki gögn. Það var ekki fyrr en þeir hótuðu að leita til úrskurðarnefndar upplýsingamál að svör bárust, þá búnir að ráða sér lögfræðing. Foreldrar hafa barist fyrir sýnatökum í Fossvogsskóla frá upphafi. Börnin í Fossvogsskóla þurfa ekkert annað en heilsusamlegt húsnæði. Þær aðgerðir sem farið hefur verið í skiluðu ekki tilætluðum árangri og það það sem við erum að horfa á. Við verðum að gera betur í Fossvogsskóla. Gera betur í viðgerðum, sýnatökum og samskiptum við foreldra. Tökum á þeim vanda sem núna.
Ekki aðeins hjá þeim börnum sem eru veik, heldur einnig hjá öðrum börnum og starfsfólki sem eru núna í húsnæði þar sem greind hættusamleg mygla. Gerum öll betur fyrir börnin og starfsfólk í Fossvogsskóla. Þá hefur Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og eru ekki fleiri á mælendaskrá undir þessum dagskrárlið. Einhver sem óskar eftir að lesa bókun núna eða frekar lokin? Í lokin, já. Já. Þá gengið til næsta máls á dagskrá sem fundargerð borgarráðs frá 18. febrúar og það einn liður sem þarf að greiða atkvæði og það aðalskipari Reykjavíkur nýju Skerjafjörður, breytt landnotkun og hérna á mælendaskrá þá Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, hér liggur til samþykktar fyrsti liður aðalskipulags Reykjavíkur nýi Skerjafjörður. Það nú með ólíkindum að þetta mál skuli vera hér á dagskrá og við skulum vera að samþykkja hér þetta mál, sérstaklega í ljósi bara nýrra tíðinda og varðandi það að þarna verið að fara að byggja á flugvallarsvæði, sennilega á eina flugvallarsvæðinu sem til greina kemur á stórhöfuðborgarsvæðinu núna. En það samþykki sem hér liggur fyrir verður augljós brot á samningi ríkis og borgar að tryggja rekstraröryggi flugvallarins til næstu ára. Auk þess mun það samþykki vera gott dæmi skeytingarleysi meirihluta borgarstjórnar við veigamiklum athugasemdum við það skipulag frá 8 opinberum stofnunum. Það dugar ekki borgarstjórn til eða meirihluta borgarstjórnar að það eru fagaðilar 8 stofnana sem hafa gert verulegar athugasemdir við þetta skipulag. Ég ætla að byrja á fyrstu opinberu stofnuninni sem Isavia, sem gerði miklar athugasemdir varðandi þetta skipulag og vegna þessara fyrirhugaðra byggðar og fékk hollensku loft- og geimferðastofnunina til að rannsaka áhrif nýrra byggðar á vindafara Reykjavíkurflugvelli. Samkvæmt niðurstöðu rannsóknarinnar mun þessi nýja byggð draga úr flugöryggi á vellinum og það þyrfti að vinna sérstakt áhættumat. Það hefur ekki enn verið gert í þessu tilviki. Þessar niðurstöður hollensku loft- og geimferðastofnunarinnar voru sendar skipulagssviði í sumar. Og þessar niðurstöður hafa ekki legið fyrir í þessu máli, hvorki skipulagsráði, borgarráði og það ekki fyrir hér í dag að það liggja fyrir og þá vegna þess að þar sem við höfum ekki fengið þessa skýrslu senda eða fengið kynningu á henni og þessum niðurstöðum, þá aflaði ég mér sjálf upplýsingar það, fékk skýrsluna og niðurstöðuna sendar og sá mig knúna til þess að leggja hana fram og leggja þessa niðurstöðu fram í borgarráði. Og það náttúrulega óásættanlegt að borgarfulltrúar þurfi að fara í rannsóknarvinnu og grafa upp hvort að einhverjar niðurstöður liggja fyrir sem eru jafn veigamiklar þessar. Við vorum hér í öðru máli áðan að tala aðra skýrslu sem það hafði ekki heldur borist borgarfulltrúum. Þannig að ég velti fyrir mig hvað í gangi hér í borgarstjórn. Hvaða feluleikur hér í gangi? Af hverju skýrslum stungið undir stól? Jafn veigamiklu skýrslum sem þessum. Sem sýna fram á að það mun draga úr flugöryggi með því að byggja svona nálægt flugvellinu. Og áhættumatið á eftir að fara fram. Það hefði átt að bíða með þessa ákvörðun þangað til því væri lokið að minnsta kosti. Nú, talandi
flugvöllinn, þá höfum við öll orðið vitni að því núna síðustu daga að jörðin skelfur hér. Allt í kringum okkur. Frá Suðurnesjum og öllu höfuðborgarsvæðinu og fólk út á landsbyggðinni finnur fyrir þessu skjálftum. Hvar eiga þeir upptök sín? Þeir eiga upptök sín á svæði þar sem er verið að kanna hvort mögulegt sé að koma fyrir innanlandsflugvöll. Og til þess kosta skattgreiðendur 100 milljónum á ári. Hvers vegna í ósköpunum er verið að rannsaka Hvassahraun sem mögulegt flugvallarstæði fyrir innanlandsflug þegar við vitum að það er ekki fræðilegu möguleiki á því að þar geti þangað geti innanlandsflugið flutt. Ég man eftir ræðu frá þingmanninum Ara Trausta Guðmundssyni hérna fyrir áramótin sem er jarðfræðingur sem sagði að þetta var á gosbelti og þarna væri möguleikar á eldgosi. En samt erum við að tala þessa hugmynd. Ég velti því einfaldlega fyrir mér hvort að borgarfulltrúar hér sem sitja í meira hlutanum sé bara með réttu ráði að láta sér þetta í hug. Eða hvort að þið trúi því virkilega að fólk haldi það að þetta sé möguleiki í alvöru. Eiga ekki tíðindi síðustu daga að segja okkur nóg það að við að hætta þessum rannsóknum? Ég hefði haldið það. Ég mun leggja fram tillögu hér á vettvangi borgarstjórnar það að við hættum að taka þátt í þessum rannsóknum. Og við hættum að skoða Hvassahraun sem mögulegt flugvallarstæði fyrir innanlandsflugið vegna þess að það er ekki raunhæft. Við erum að eyða tíma okkar og peningu skattgreiðenda í vitleysu. Við erum að henda hér peningu skattgreiðenda út gluggann. Það er engin skynsemi í þessu lengur. Menn verða að játa sig sigraða að þessu leitinu til. Ég veit að það er erfitt fyrir meirihlutann að kyngja því. Ég veit að það er erfitt fyrir borgarstjóra að kyngja því. Því vissulega battan vonir við það. Ég sé að ræðutíma mínum er lokið. Ég ætla að fara aftur á mælendaskrá. Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við máli sínu og næst á mælendaskrá Ég bað andsvar, frú forseti. Já, forseti Bist Þorláksson var ekki með rétta sjálf. Það einn, forseti, þá Pavel Bartošek, borgarfulltrúi búinn að óska eftir að veita ansvar. Virðulegi forseti, ég þakka borgarfulltrúanum hennar ræðu. Hún minnist á ágæta skýrslu hollensku geimferðarstofnunarinnar sem unnið var fyrir Isavia og hefur nú verið birt með borgarráðsgögnum svo allir geta lesið og kynnt sér á sína eigin spýtur. Þar kemur skýrt fram að af þeim 4 aðflugsleiðum sem í dag eru enn virkar á Reykjavíkurflugvelli þá hefur umrædd byggð engin áhrif á 2 þeirra og lítilsháttar áhrif á hinar 2, þar sem liggja að umræddri byggð. Það er síðan einungis í einu tilfelli sem er lendingin sem er á austur-vesturbrautinni sem þegar komið frá Öskjuhlíð sem er talið að mögulega hafi þetta einhver áhrif. Þetta er reyndar sú flugbraut sem er minnst notuð, svo aðflugsleiðin er minnst notuð á vellinum. Og í þeim tilfellum þá tiltekur skýrslan að það sé hægt að beita mótvægisaðgerðum sem eru nóg þannig að flugskilyrði á vellinum verði fullkomlega ásættanleg. Svo ég lesi seinustu setningu í skýrslu hollensku geimferðarstofnunar. Þá segir þar skýrt, ég ætla fyrst að lesa á ensku, með leyfi forseta. It is therefore concluded that the identified risk is manageable and should not block the development of nýja Skerjafjörðinn residential area. Sem sagt, það er niðurstaða að þessi áhætta er eitthvað sem hægt að ráða við og ætti ekki að stoppa þróun nýja Skerjafjörðar sem er íbúa. Þannig að það er algjörlega skýrt að niðurstaða hollensku geimferðarstofnunar er ekki á þá veg að þessi nýja byggð raski öryggi á Reykjavík.
hefur Pavel Bartošek, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, vissulega er það rétt að skýrsla hollensku loft- og geimferðastofnunarinnar fylgir með gögnum málsins núna. En það er vegna þess að sú sem hér talar hafði lagt hana fram í borgarráði og ég velti því fyrir mér og vil gjarna fá svör við því hvers vegna skýrslan var ekki kynnt borgarfulltrúum eða skipulagsráði þegar hún barst Reykjavíkurborg hér í lok sumars. Varðandi þessa skýrslu þá fékk ég þær upplýsingar frá fagaðilum að hún myndi hafa áhrif á flugöryggi. Við höfum ekki fengið nægjanlega kynningu eða fund þessa skýrslu eða það hafi verið kallað til sérfræðingar til þess að ræða við okkur kjörna fulltrúa hver raunveruleg niðurstaða þessara skýrslu er. En eitt er þó alveg klárt, borgarfulltrúi Pavel Bartošek, að í skýrslunni kemur fram að það þurfa að fara fram áhættumat. Það hefur ekki verið gert og ég ger verulegar athugasemdir við það að hér erum við, og borgarfulltrúinn tala hér að byggðin muni ekki hafa áhrif á þetta. Það er talið að byggðin einmitt muni hafa áhrif á vindafarið, þó það sé hægt að fara í mótvægisaðgerðir. Og með því að vera að skipuleggja byggð svona nálægt flugvellinum, þá erum við að þrengja að vellinum og við erum að draga úr rekstraröryggi hans. En upp á það hljóðaði einmitt samningurinn að við myndum tryggja rekstraröryggið. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að svara ansvar og veiti það ansvar öðru sinni Pavel Bartošek. Forseti, ég veit ekki hvort minn skilningur á enskri tungu eða niðurstöðu skýrslunnar sé einhver annar, en ég spyr bara vegna þess að ég er náttúrulega bara leikmaður í þessu rétt eins og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir og ég get ekkert annað gert heldur en að taka skýrsluna og taka orð hennar sem niðurstöðu og treysta niðurstöðum þeirra sérfræðinga sem eru miklu færar í því að meta flugöryggi flugvalla heldur hvort tveggja ég eða borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Þannig að mig langar að spyrja því að hún hefur klárlega að því mér virðist að þennan frá svo kynnt sér skýrsluna og lesa hana, hvaða túlkun leggur hún í loka setningu skýrslunnar sem segir It is therefore concluded that the identified risk is manageable and should not block the development of nýjir gerðarfjörðleyslu area. Hvaða túlkun leggur borgarfulltrúi þessa setningu og með hvaða hætti er ég að miskilja ef ég les það sem svo að þarna sé verið að gefa skýrt til kynna að áhættan sem kunna skapast sé vel viðráðanleg og hindri ekki þróun hins nýja skerðingarfjörð. Þá hefur Pavel Bartošek, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er ágætt að ég og borgarfulltrúinn Pavel Bartošek getum verið sammála eitt, að við þurfum að hlusta á fagaðila. Varðandi túlkun mína á skýrslunni, þá er niðurstaðan svo að þetta er ekki ásættanlegt. Það er niðurstaðan að byggðin mun hafa það þýðingu að það mun draga úr flugöryggi og niðurstaðan sé ekki ásættanleg þó hún sé viðráðanleg. Það er minn skilningur og minn skilningur er líka varðandi niðurstöðuna að það beri að fara í áhættumat. Það hefur kannski farið fram hjá borgarfulltrúunum en það fór ekki fram hjá mér og ég er sammála borgarfulltrúunum í því að við erum að fá fagaðila til þess að ræða þessa skýrslu við okkur vegna þess að við erum ekki sérfræðingar á þessu sviði og ég held að færi best á því og svo skulum við taka samtalið að slíkri kynningu og slíku samtali loknu. En við skulum fresta þessari ákvörðun í millitíðinni og ekki hrapað einhverju niðurstöðu áður en við erum búin að fá þetta sérfræði álit og túlkun á þessari skýrslu. Þannig að við sem erum leikmenn skiljum hana betur. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að svara ansvar öðru sinni og er þá næsta mælendaskrá Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Þannig hálf sorglegt að vera að ræða þetta mikilvæga mál hér klukkan
10:30, komið nótt, en auðvitað þolir þetta mál ekki dagsljósið. Þannig að þetta alveg í takt við tímasetninguna. Hér verið að leggja til að breyta aðalskipulagi í hinum svokallaða Nýja Skerjafirði. Ég fór hér yfir það áðan varðandi loftslagsáætlunina að það hafði mikið hræðsla það hjá meirihlutanum að það séu svo mikil umhverfis áhrif og að sjávarstaða eigi eftir að hækka mikið í framtíðin út af hlýnun jarðar. Og þá náttúrulega vitum við hvað verður Nýja Skerjafjörð, hann fer undir sjó, þannig ég skil nú ekki alveg út af hverju það fer nú ekki sama hér hljóð og mynd í nýrri stefnum loftslagsáætlun og svo nýrri uppbyggingu. En þetta mál keyrt áfram að mjög miklum og fullum þunga þrátt fyrir að það séu fjölmargir fagaðilar búin að gera grafalvarlegar athugasemdir við málið og ekki síður eftirlitsstofnanir ríkisins sem hafa gert athugasemdir og eins og ég segi mjög alvarlegar. Ef við tökum nú fyrst þetta með landfyllinguna, þá það nú eitt og sér alveg hreint með ólíkindum að ekki skuli vera hægt á málinu þar til það komið út úr umhverfismati sem verið að vinna. Því að árið 2004 þá samþykkti Alþingi að stefnt skyldi að friðlýsingu fjöru og grunnsævis Skerjafjarðar. Það ekkert, þessi meirihluti og þessi borgarstjóri þarf nú ekkert greinilega hlusta neitt á það sem að Alþingi ályktar eða gefur út. Það sést best á þessu. Það margsannað og Náttúrufræðistofnun og Hafrannsóknastofnun og Umhverfisstofnun hafa fjallað þarna þessa viðkvæmu strandlengju sem þarna. Og það verið að benda á það að meir og minna allar náttúrulegar fjörur í Reykjavík eru að verða uppurnar og þetta verið að ráðast inn á þetta viðkvæma svæði. Þetta sama fólk sem að fara fram með þessa landfyllingu og vildi ekki heyra á það hér fyrir rúmum áratug að besta leiðin til þess að gera flugvöllin í Vatnsmýrinni að sem bestum flugvelli, öryggisflugvelli og jafnframt líka ákjósanlegum millilandaflugvelli að færa eina flugbrautina aðeins út í Skerjafjörð, þá mátti þetta sama fólk ekki heyra á það minnst vegna akkurat náttúruverndarsjónarmiða. En nú öldin önnur, því nú þarf að koma þarna fyrir nýju íbúðahverfi. Nýju íbúðahverfi sem að fer alveg upp að flugbrautinni og ég vil minna ykkur á áformin sem ég upplýsti hér fyrir nokkrum misserum þegar átti að fara og minnka flugvöllin 0,5 hektara og fara með nýja línu í gegnum flugskýli flugfélagsins Ernis. Allir búin að gleyma þessu? Eru allir búin að gleyma þessu? Svona offórsið í málinu. En það sýnir það að borgarstjóri sem læknir og meirihlutinn, þau láta sig engu skipta öryggissjónarmið flugvallarins fyrir landið allt. Nú erum við að upplifa mjög skrýtna tíma, landfræðilega séð, og höfum við nú oft séð það svart við Íslendingar búandi hér á Eldfjallaeyju. Hvað kemur í ljós? Nú það fræðimenn búin að stíga fram að það sjónarmið að vera að hugsa það að vera með flugvöll í Hvassahrauni, að hann lendir undir hrauni áður en við litið, það skiptir ekki neinum máli, áform meirihluta samt í því. Það ásamt að ryðjast inn í það að gera allt sem þau geta til að minnka flugöryggi flugvallarins í Vatnsmýrinni. Virðulegi forseti, svona fólki ekki við bjargandi sem láta sig öryggismál landsmanna allra sig engu skipta. Svona fólki ekki við bjargandi. Það mikið ábyrgðarleysi sem felst hér í þessum tillögum og það ekkert hlustað á nokkurn einasta aðila sem hafa sett inn hér alvarlegar athugasemdir. Þetta fólk ætlar að keyra áfram á þessari leið. Þetta hreint með ólíkindum og ég segi nei við þessari tillögu.
hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Ragna Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, að ræða breytingu á aðalskipulagi sem nær til nýja Skerjafjarðar sem samþykkt var 10. febrúar á fundi skipulags- og samgönguráðs með þeim breytingum sem komu fram í umsögn umhverfis- og skipulagssviðs og fór síðan fyrir borgarráð 18. febrúar. Aðalskipulagsbreytingin sem ræðir tryggir uppbyggingu húsnæðis í samræmi við fyrsta áfanga deiliskipulags fyrir svæði sem var auglýst samhliða þessari aðalskipulagsbreytingu. Sú uppbygging sem ræðir stuðlar að betri nýtingu svæðisins en með breytingunni eykst framboð á fjölbreyttu íbúðarhúsnæði, meðal annars fyrir stúdenta og verkalýðshreyfinguna. Nánar tiltekið verða byggðar 200 íbúðir samkvæmt rammaskipulagi fyrir stúdenta og þar af nú þegar komið vilyrði fyrir 160 stúdentaíbúðum. Einnig þegar komið vilyrði fyrir 100 íbúðir sem Bjarg byggingafélag verkalýðshreyfingarinnar mun reisa. Að auki gert ráð fyrir leik- og grunnskólasvæðinu sem gerir hverfið meira aðlaðandi fyrir ungar fjölskyldur og það skapast með þessari uppbyggingu forsendur fyrir öflugum hverfiskjarna. Með þessari breytingu hafa því fleiri aðgang að íbúðarhúsnæði í nálægð við Vatnsmýrina, við Háskóla Íslands, við Háskólann í Reykjavík og því blómlega atvinnusvæði sem þar og þjónustan við íbúa sem fyrir bætist til muna. Hverfið verður sjálfbærari og þar sem íbúar geti í auknum mæli sótt þjónustu innan hverfis og þá gerir fyrirhuguð uppbygging íbúða það að verkum að fleiri íbúar í Reykjavík geti valið vistvæna ferðamáta til að fara ferða sinna, hvort sem það með strætó og hjóli, gangandi eða með borgarlínu sem mun koma til með að eiga leiði gegnum Vatnsmýrina frá HR og yfir á Kársnesið í fyrsta áfanga. Að því sögðu vil ég ávarpa þær umsagnir sem bárust meðal annars af hálfu Náttúrufræðistofnunar og ræðumenn hafa farið yfir hér í kvöld eða nótt og þær eru teknar alvarlega og það birtist meðal annars í því að áformuð landfylling hefur verið minnkuð rúma 2 hektara frá því sem fyrir var í því aðalskipulagi sem áður gilti og þá verður deiliskipulagsvinna við seinni áfanga sem krefst landfyllingar og ítreka það að fyrsti áfangi gerir það ekki, að deiliskipulagsvinna sem krefst landfyllingar verður ekki hafin fyrr en umhverfismatsferli framkvæmdar við landfyllingu lokið. Sú niðurstaða gæti auðvitað leitt til breytinga á aðalskipulagi á ný til að mynda með enn frekari minnkun landfyllingar eða breyttri afmörkun hennar. En þá mun umhverfismatsferli líka leiða í ljós væntanlega mótvægisaðgerðir sem grípa þarf til ásamt leiðbeiningum hvernig skal standa að hönnun og afmörkun landfyllingar svo lífríki og náttúruleg strönd verður endurheimt með tímanum og ég tel það mjög mikilvægt. Þá vil ég benda á að svæði sem ræðir að mestu óbyggt og meirihluti svæðisins nú þegar raskað. Núverandi byggingar eru flestar tengdar sem á svæðinu fyrrverandi olíubirgðastöð Shell og gert ráð fyrir að nýta þetta Shell-svæði undir frístundasvæði og blandaða starfsemi og þá munu svæði sem lítið nýtast íbúum í dag verða svæðum fyrir blandaða starfsemi sem tengjast jafnvel heilsu og útivist og jafnvel fyrirhugað kaffihús á svæðinu og að þessu sögðu þá tel ég að þessi breyting á aðalskipulaginu muni koma til með að nýta flestum íbúðum betur en það gerir í dag og þetta mun skapa íbúðasvæði þar sem græn svæði eru áberandi, þar sem aðgengi að þjónustu og frístundaðstöðu. Að auki mun umrædd uppbygging samkvæmt breyttu aðalskipulagi og fyrsta áfanga deiliskipulags sem var auglýst samhliða komið til með að hafa mjög jákvæð áhrif á væntanlega kolefnislosun frá samgöngum og styður við markmið okkar breyttar ferðavenjur. Möguleikar opnast, eins og ég sagði áður, fyrir fleiri, þar meðal einstaklinga sem vilja ekki skuldbinda sig í eða eiga einfaldlega ekki efni á því að leggja eigið fé í kaupahúsnæði. Þetta veitir þeim einstaklingum tækifæri til að búa í því frábærlega staðsetta hverfi sem Skerjafjörður
Það því mitt mat að þetta muni gera hverfið sjálfbærara, skemmtilegra og fjölbreyttara og það gríðarlega jákvætt. Og ég ætla að lesa bókun meirihlutans ef ég næði. Með aðalskipulagsbreytingu sem tekur til ný Skerjaferðar útfært markmið að skapa sjálfbæra blandað íbúabyggð í Skerjafirði með grænu yfirbragði. Breytingin forsenda þess að öflugur hverfiskjarni og grunnskóli verði í hverfinu og með henni núverandi byggð styrkt til muna. Og ég verð að koma upp til að lesa restin af bókunni. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Ragna Sigurðardóttir lokið máli sinni fyrir einn borgarfulltrúi óskað veita andsvar eða Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég velti fyrir mig hvort að borgarfulltrúin Ragna Sigurðardóttir hafi ekki kynnt sér þessi mál nægilega vel eða kynnt sér þær athugasemdir sem að innsendar athugasemdir við þetta skipulag. Vegna þess að heilbrigðiseftirlitið gerði verulegar athugasemdir við staðsetningu skólans. Þar talin vera mjög svo olíumengaður jarðvegur og ekki talið ráðlegt að þessi byggður skóli á því svæði. Borgarfulltrúin dregur upp fallega mynd af hverfinu og hvað þetta verði allt frábært. En hún gerir sér ekki grein fyrir því að sennilega verða íbúðirnar á þessu svæði ekki fyrir fyrstu kaupendur vegna þess að þarna þarf að hreinsa jarðveg. Það hvergi til móttökustaður fyrir olíumengaðan jarðveg á landinu, þannig að það þarf þá að vinna á staðnum sem mun vera mjög dýrt. Hún talar útivistarsvæði, það er verið að skerða útivistarsvæði með landfyllingu. Hún talar að þarna verði kaffihús. Það er fínasta útivistarsvæði þarna sem að allir borgarbúar nýta sér á hverjum einasta degi. Þannig að það er engin skortur á því. Það er kaffihús allt í kring, það er kaffihús í Skerjafirði, Bækeif heitir það, það er kaffihús við Nautól, þurfum við fleiri kaffihús. Það er líka Bragginn. Við þurfum kannski að byggja nýja bragga upp á $0,5 milljarð, það getur svo sem vel verið að borgarfulltrúin sé að leggja það til, svo að hverfið verði enn frábærara, ég veit það ekki. En hvað var það þjónustu við íbúar í Skerjafirði hafa ekkert verið að kalla eftir meiri þjónustu. Þannig að ég skil ekki áhyggjur hennar af því, þannig að hún getur alveg látið af þeim áhyggjum. Og ég held að hún ætti að kynna sér betur allar þær athugasemdir sem hafa borist við þetta skipulag og gera sér grein fyrir því að fjaran og þessi fyrirhugaða landfylling er í umhverfismati og að meðan eigum við að láta náttúruna njóta vafans og fresta þessu skipulagi. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Ragnar Sigurðardóttir. Já, ég vil þakka borgarfulltrúi Martu Guðjónsdóttir fyrir ansvarið. Ég hef kynnt mér gögn þessa máls mjög vel og lesið allar athugasemdirnar og viðbrögðin við athugasemdunum og eins og kemur fram í gögnum fundarins að þá verður brugðist við þessum athugasemdum menguna sérstaklega hvað var að skólalóðina á deiliskipulagsstigi og við munum þurfa að meta það þegar að því kemur. Umhverfismatsferli tekur til landfyllingarinnar og eins og áður kom fram þá hefur verið brugðist talsvert við þeim athugasemdum nú þegar og það hefur sérstaklega verið brugðist við þessum athugasemdum með því að fresta gerð deiliskipulags við annan áfanga sem krefst landfyllingar. Þar til að því ferli lokið og aðalskipulag gæti tekið breytingu á ný eftir að því ferli lokið og það muni koma gagnlegar ábendingar úr því og ég þekki nú þetta svæði ágætlega enda bý hérna í grennd og skokka hérna nokkur sinnum í viku þegar mér gengur best að fara út að skokka og þykir mjög vænt þetta svæði og tel bara mjög mikilvægt að það verði brugðist við umhverfismatsferlinu og verð að segja það að ég tók þessu mjög alvarlega þegar ég sá upphaflega þessar athugasemdir og það róaði mig mjög og að lesa yfir öll viðbrögðin við athugasemdunum sem koma fram í gögnunum og sjá og samþykkja þessa tillögu það að okkar tillögu að
skipulagsvinnu við annan áfanga skipulagsins ekki fyrir en eftir að þessu umhverfismatsferli lýkur. En ég fagna mjög og hlakka til að afgreiða skipulagsvinnu við fyrsta áfanga og ég ætla líka að læra það að þetta ekki fyrir fyrstu kaupendur, allavega var ég að tala íbúðauppbyggingu fyrir stúdenta og leigufélag Bjargs. Þá hefur Ragna Sigurðardóttir borgarfulltrúi við að svara andsvar, veiti þá andsvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Já, forseti, góðir borgarfulltrúar, það gott að borgarfulltrúin hafi kynnt sér athugasemdirnar, en það augljóst mál að borgarfulltrúin hefur ekki kynnt sér það nægilega vel, vegna þess að þarna koma fram veigamiklar athugasemdir, svo veigamiklar að það ætti allar viðvörunarbjöllur að fara hér í gang. Til að mynda hefur heilbrigðiseftirlitið bent á það að verði byggt of nærri flugvellinum, þar sem Bjarg og stúdentarnir eiga nota bene að vera staðsettir, þá verði ekki hægt að hafa opnanlega glugga í þeim húsum og það verði að þinglýsa því sérstaklega á íbúðirnar. Finnst borgarfulltrúanum það ásættanlegt? Er ekki nægjanlegt pláss í Reykjavík þannig að við getum leyft þessum flugvelli á meðan hann þarna að starfa í friði og vera ekki að skerða rekstraröryggi hans og að við leyfum fólki að búa við heilsusamlegar aðstæður og geta opnað glugga heima hjá sér. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni Ragna Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Já, ég vil benda á að þessi uppbygging eins og kemur fram í gögnunum í samræmi við samkomulag ríkis og Reykjavíkurborgar uppbyggingu og nýtingu flugvallarsvæðisins og eins og kemur einnig fram í gögnunum að þá verður tekið tillit til og útfæra mótvægis aðgerðir þar sem nauðsynlegt við deiliskipulag. Þannig að jú, ég hef kynnt mér það en ég held að við séum bara í grunna ósammála það hvort það eigi að vera byggð þarna eða ekki. Þá andsvörum lokið og næst á mælendaskrá Björn Gíslason borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, við fulltrúar í Sjálfstæðisflokknum höfum nú áður talað áður sagt að við teljum ótímabært að tekin sé endanleg ákvörðun nýja byggð í Skerjafirði, þar sem ýmsum rannsóknum og álitamálum ólokið. Í fyrsta lagi eru áformaðar landvillingar komnar í umhverfismat sem ólokið. Og fram kemur í umsögn Umhverfisstofnunar að helstu umhverfisáhrif við gerð landfyllingar muni hafa meðal annars umtalsverð umhverfisáhrif á leirur, fjörulíf og fuglalíf, svo fátt sé nú sagt, og líffræðilega fjölbreytni. Einnig kemur fram í umsögnin að landfyllingin muni hafa neikvæð áhrif á losun gróðurhúsalofttegunda að því leyti að þangbreiður sem binda koldíoxíð munu skerðast. Þá segir í umsögn Náttúrufræðistofnunar orðrétt með leyfi forseta: tillagan eða það aðalskipulagsbreytingin sérstök að því leyti að eina svæðið innan hennar sem svo til óraskað fjaran með auðugu fuglalífi allt árið kring en henni verður á stórum hluta eytt þó landfylling hafi verið minnkuð frá því sem áður var. Þá segir einnig í umsögninni að í umhverfismati í tillögunni komi vissulega fram að tillagan í alla staði talin neikvæð fyrir lífríki svæðisins og hún því í raun í andstöðu bæði við lög náttúruvernd og stefnu Reykjavíkurborgar. Það því einkennilegt að forsendur fyrir skipulaginu þess eðlis að ekki talið hægt að leysa það með öðrum hætti en að fara í landfyllingar. Þess vegna höfum við sjálfstæðismenn til dæmis í umhverfis- og heilbrigðisráði lögðum það til að láta náttúruna
njóta vafans og að fari verði að faglegum tilmælum þeirra opinberu fagaðila og stofnana sem fjallað hafa um málið og fallið verði frá áformum um landvillingu eins og hún er kynnt. Þetta verður algjörlega óafturkræft. Mér heyrðist áðan borgarfulltrúi Ragnar Sigurðardóttir fara að tala um að þetta er svona grænt svæði og græn uppbygging þarna. Ég get ekki séð það ef að það var að fara í landvillingu þarna og ef maður getur sagt eins og stúta fjörunni þarna að það sé mjög grænt eitthvað við það. Enga veginn. Takk. Björn Gíslason, borgarfulltrúi, lokar máli sínu og næst á mælendaskrá er Marta Guðjónsdóttir. Já, var komin beiðni ansvar. Við ræðum. Já, forseti Bist Þorláksson var ekki komin inn á mælendaskrá, afsakið. Hérna þá er það Ragnar Sigurðardóttir sem óskar eftir að veita ansvar. Já, ég vil bara árétta það að í þessari fínu ræðu Björns Gíslasonar borgarfulltrúa þá eru þessar umsagnir þær eiga við þennan seinni áfanga deiliskipulagsvinnu sem hefur verið frestar þangað til að niðurstaða umhverfismatsferlis liggur fyrir og eins og kom fram í máli mínu áðan þá hefur aðalskipulagið tekið talsverðum breytingum og þetta svæði verið minnkað rúma 2 hektara en það gæti tekið frekari breytingum já, ég vildi bara benda á það og benda líka á það að í heild er þetta svæði sem allt aðalskipulagið nær til, breytta aðalskipulagið, þá er 25% af landfyllingu en mikill meirihluti eins og gefur að skilja á þegar röskuðu svæði. Þannig að já, það er verið að búa til græn svæði og ég myndi ekki segja að flugvallabrautin sé grænt svæði en það er nú kannski annað mál. Að veita ansvar og svara þá ansvari Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég hjó bara eftir þessu að borgarfulltrúi Ragnar Sigurðardóttir talaði um þetta græna svæði og þessa grænu uppbyggingu þarna og ég tel það mjög alvarlegt mál að þarna er verið það verður óafturkræft að fara í landfyllingu í þessa fjöru og eins og kom fram hjá Umhverfisstofnun að þó að hún hafi verið minnkuð helming eða í rúma 2 hektara úr 4 hekturum, þá hefur það ákaflega lítil áhrif. Þannig að ég sé ekki mikið grænt við þessa tillögu þarna í Skerjafirði, því miður, og ég ætla ekki að segja sér sótsvört en það er alltaf því. Þá er Björn Gíslason, borgarfulltrúi, búinn að svara ansvari og veitir þá ansvar öðru sinni Ragnar Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Já, og takk fyrir og ég bara ítreka það og tek undir það að þessar athugasemdir eru teknar alvarlega og þess vegna er verið að fresta deiliskipulagsvinnu við seinni áfanga sem krefst landfyllingar þar til þessu umhverfismatsferli lýkur og við gerum ráð fyrir því að það gæti eitthvað breyst á ný í aðalskipulaginu út frá niðurstöðum umhverfismatsferlisins. Þá er Ragnar Sigurðardóttir, borgarfulltrúi, búinn að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvars öðru sinni Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Já, heyrðu, það er bara gott að heyra þetta hjá borgarfulltrúi Ragnar Sigurðardóttir. Við skulum vona að þetta breytist og menn sjáu ljósið eins og sagt er. Já, þá er Björn Gíslason, borgarfulltrúi, búinn að svara ansvars öðru sinni og er þá næst á mælendaskrá Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er ekki sérlega umhverfisvænt að fara í landfyllingu á fjöru sem stendur til að friða. Ég held að það geti seint talist til þess að vera umhverfisvænt. Þessi meirihluti hér hefur kennt sig við það að vera grænn og umhverfisvænt, en ég get ekki betur séð en að hann sé mjög óumhverfisvænt og hann sé frekar grár heldur en grænn. Vegna þess að það er byggt á hverju einustu grænni þúfu sem fyrir finnst hér í borgarlandinu.
Síðan erum við með frábæra strandlengju og fjöru hér sem að Náttúrufræðistofnun hefur lagt til að verði friðuð. Þá þarf endilega að ráðast í landfyllingu þar. Hafa hana nógu stóra til að byrja með og segja svo eins og borgarfulltrúinn Ragnar Sigurðardóttir sagði hér áðan í andsvörum sínum við borgarfulltrúa Björn Gíslason að þetta gæti svo tekið breytingum. Það er að segja að hún gæti verið minnkuð. Engu að síður gengið á fjöruna og það eru umhverfisspjöll. Við erum að stefna hér í mikið umhverfisslys í borgarlandinu. Ég vil að náttúran njóti hér vafans og ég vil að við förum að huga meira að einmitt umhverfisvernd hérna í borginni sem að þessi meirihluti kennir sig við og hann fær þá að standa við stóru orðin í því og hætta að ráðast á grænu svæðin hér og leyfa borgina að anda. Allar borgir þurfa lungu, þær þurfa að fá að anda. En við höfum ekki orðið nein græn svæði eftir hér og tala það að þetta svæði eins og borgarfulltrúinn Ragnar Sigurðardóttir gerði hér áðan að það verði svo grænt og þar verði kaffihús og þetta verði svo skemmtilegt umhverfi. Þetta umhverfi hefur gríðarlega mikið aðdráttarafl eins og það er núna. Ef að það kemur út úr umhverfismatinu að það verði ekki leyfilegt að vera með landfyllingu á þessu svæði, þá er þetta uppbyggingarsvæði komið í uppnám. Þá erum við komin í enn eitt bútasauminn. Þá er bara betra að láta þetta svæði njóta vafans á meðan að rannsóknir fara fram og meðan að umhverfismati fer fram og falla frá öllum uppbyggingaráformum á meðan og falla frá öllum uppbyggingaráformum á meðan við höfum ekki annan stað fyrir innanlandsflugið. Nú er það komið á daginn að það verður ekki hægt að lenda á hraunflæðinu í Hvassahrauni. Það er orðin útópía og haldi menn að það verði hægt í einhverju náinni framtíð, þá er það alrangt. Það hafa fræðimenn og jarðfræðingar sýnt fram á og rætt síðustu daga. Þetta er gossvæði, þetta er skjálftasvæði. Þvílíkt ábyrgðarleysi að ætla að halda áfram rannsóknum á því svæði og halda það að þar verði hægt að koma fyrir flugvelli og við getum lokað Reykjavíkurflugvelli í Vatnsmýri. Nei, við verðum að hafa borð fyrir báru. Við verðum að hafa varaflugvöll hér. Besti kosturinn til þess er Vatnsmýrasvæðið. Og borgarstjórn verður að fara sína ábyrgð í þessu máli og hætta að vega að flugvellinum og vega að rekstraröryggi hans. Hvað ætlum við að gera ef að það fyrir að gjósa hér á Reykjanesskaganum og Reykjanesbrautin fer í sundur og Suðurstrandarvegurinn líka? Hvernig ætlum við að koma fólkinu að því svæði ef það þarf að rýma það svæði? Jú, við getum farið sjóleiðina, en við getum líka þurft að nota flugleiðina vegna þess að það tali að Keflavíkurflugvöllur standi það hátt að það sé hægt að fljúga þaðan. Við getum þá komið einhverjum burt af svæðinu með flugi og lent á Reykjavíkurflugvelli, vonandi. Menn verða að fara að átta sig á öryggishlutverki Reykjavíkurflugvallar og verða að fara að taka skynsamlega á þessu málum. En það hefur verið ásetningur, sérstaklega borgarstjóra, að koma þessum flugvelli burt úr Vatnsmýrinni með góðu eða illu. Og þar duga engin rök og engin skynsemi. Ef að borgarstjórnarmeirihlutin og með borgarstjóran í fararbroddi vaknar ekki upp við vondan draum núna þegar Hvassahraun er úti, þá veit ég ekki upp við hvaða vonda draum hann vaknar. Guðjónsdóttir borgarfulltrúi búin að loka máli sínu næst á mælendaskrá er Ragnar Sigurðardóttir borgarfulltrúi.
Forseti, ágæta borgarstjórn, ég baði hérna orðið án til þess að klára að lesa upp bókun meirihlutans, ég ætla bara að lesa hann upp frá upphafi. Bókun meirihlutans eftirfarandi: með alskipulagsbreytingu sem tekur til nýs Skerjafjarðar útfært markmið að skapa sjálfbæra, blandaða íbúðarbyggð í Skerjafirði með grænu yfirbragði. Breytingin forsenda þess að öflugur hverfiskjarni og grunnskóli verði í hverfinu og með henni núverandi byggð styrkt til muna. Tenging nýja Skerjafjarðar við atvinnukjarna, háskóla og vistvæna samgöngumáta gerir hana að eftirsóknarverðum stað til að búa á. Í breytingunni dregið verulega úr umfangi landfyllingar og fyrirhugaðrar smábátahafnar og landfyllingin færð út fyrir skilgreint hverfisverndarsvæði við Ægisíðu. Beðið verður með skipulagsvinnu við síðari áfanga uppbyggingar, það útfærslu deiliskipulags í Skerjafirði, þar til yfirstandandi umhverfismatsferli við landfyllingu lokið en fyrri áfangi óháður landfyllingu. Tekið fram að niðurstaða umhverfismats geti haft þau áhrif að breytingu þurfi að gera á ný á aðalskipulagi vegna frekari minnkunar landfyllingar eða breyttrar afmörkunar hennar. Byggingarmagn breytist einnig óverulega miðað við gildandi aðalskipulag en heildar byggingarmagn íbúðarhúsnæðis eykst á kostnað atvinnuhúsnæðis. Þá hefur Ragna Sigurðardóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu á næsta mælendaskrá Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Já, það svolítið táknrænt að það skuli eiga að keyra þessa tillögu í gegn í kvöld, í ljósi aðstæðna í samfélaginu, í ljósi þess sem að gerast á Reykjanesi, í ljósi þess að borgarstjóri læknir, í ljósi þess að flugvöllurinn í Vatnsmýrinni öryggishjarta allra landsmanna. Segir sem svo, ef það myndi hefjast stórgos núna hér á Reykjanesinu í kvöld, í nótt, í fyrramálið, þá þyrfti að flytja jafnvel fólk hér á spítalann, það þyrfti að fljúga með það hér á Reykjavíkurflugvöll. Eins eða myndi byrja að gjósa fyrir austan. Ef að Bárðarbunga myndi láta kræla á sér, þá þyrfti fólk að komast hingað á Landspítalann Háskóla sjúkrahús, sem voru gerð mistök með, eins og ég sagði hér fyrir í dag, að stækka hann þar sem hann á Hringbrautinni í stað þess að dreifa álaginu og byggja hann á Keldum. Það ekki tekið tillit til neinna öryggissjónarmiða í þessu atriði þegar verið að ræða þessar þrengingar borgarstjóra og meirihlutans af flugvellinum í Vatnsmýrinni. Það hreint með ólíkindum, virðulegi forseti. Þetta svo undarleg stefna og þetta mega landsmenn sætta sig við, að það algjörlega óhæfur meirihluti sem stjórnar Reykjavíkurborg, sem vill klippa úr sambandi öryggishlutverkið sem flugvöllurinn hefur þar sem hann Þetta hreint með ólíkindum. Það stendur jafnvel yfir sú staðreynd að núna næstu dögum fara að gjósa yfir svæðið, yfir Hvassahraun, sem að nefndin sem var skipuð að kanna flugvallarkosti fyrir innanlandsflug til framtíðar komst að niðurstöðu að það myndi ekki gjósa í Hvassahrauni að minnstakosti næstu 300 ár. Og þetta kannski bara að gerast og það bara hvergi slegið af. Það bara hvergi slegið af. Hvernig líður þeim borgarfulltrúum sem ætla að samþykkja þessa tillögu hér í kvöld að hundsa öryggishlutverkið sem flugvöllurinn í Vatnsmýrinni hefur? Hvernig hægt að fara fram með svona tillögur? Hvernig þetta hægt? Jú, það var hægt að brjóta aðeins af þeirra sjálfstrausti þegar átt að fara að moka flugskilinu í burtu hjá flugfélaginu Erni sem ég talaði hér í fyrirræðu minni. Flugfélag sem að starfa við það að flytja bæði fólk og líffæri úr landi til að bjarga mannslífum,
Ég svo yfir mig gáttuð á þessu, virðulegi forseti, að það ekki einu sinni hlustað á náttúru Íslands. Það ekki hlustað á hjartslátt landsins okkar sem að láta á sig kræla núna. Þetta táknrænt, virðulegi forseti. Bæði það að ræða þetta hér í skjóli nætur, að koma þessu hér í gegnum borgarstjórn í skjóli nætur og líka það að koma þessu í gegn hér leið og þessir váveglegu atburðir eru í gangi á Reykjanesinu. Hver samviska þessa fólks? Og það rannsóknarefni. Hvers vegna borgarstjóri og svo meiri hluti sem hann myndaði eftir síðustu borgarstjórnarkosningar, því ekki hélt meiri hlutin í þessum kosningum frekar en þeim fyrri sem fóru fram 2014. Það alltaf fundin nýr flokkur til að mynda meiri hlutan til að halda þessari vitleysu áfram, til að fórna öryggishagsmunum landsmanna allra. Nú ef það væri mikið gjóskufalli í Keflavík, þá átti flugvöllurinn og flugvöllurinn ennþá undir það búinn að taka hér á móti þotum og það hægt að nota hann sem varaflugvöll hér fyrir þotur sem eiga að lenda í Keflavík. En þetta allt hunsað og gleymum því ekki að það búið að loka neyðarbrautinni. Það búið að byggja allt í kringum flugvöllinn. Þetta svo alvarlegur hlutur þegar öryggi heillra þjóðar, hent út úr gluggann eins og í þessu tilfelli. Ábyrgðin ykkar. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu og ekki hafa fleiri kvatt sér ljós undir þessum lið og telst umræðu lokið. Þá gengið til atkvæðagreiðslu og biður forseti þá borgarfulltrúa sem eru á fjarfundi að vera í mynd núna og vera tilbúin. Já. Þá forseti að kalla núna til þeir borgarfulltrúar sem styðja. Já, nei, afsakið. Þá það Pavel Bartošek, borgarfulltrúi. Ég segi já, frú forseti. Hann segir já. Já. Egill Þór Jónsson. Ég segi nei. Borgarfulltrúi segir nei. Rannveig Ernudóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúi segir já. Dilja Ámunda Soega. Ég segi já. Dóra Magnúsdóttir. Já. Borgarfulltrúi segir já. Forseti ekki með lista, eru fleiri sem eru á fjarfundi sem hafa ekki greitt af? Nei? Þá þetta komið. Þá býður forseti þá borgarfulltrúi sem eru í salnum og býður handamerki fyrir þá sem samþykkja tillöguna. Þeir sem á móti kunna vera. Þá tillagan. Já. Þeir sem á móti kunna vera aftur. Já, já. Já,
þá tillagan samþykkt. Og þá þessum dagskrárlið lokið og já, það kemur. Já, það forseti getur leyft að lesa upp bókanir. Marta Guðjónsdóttir. Borgarfulltrúinn tilbúinn með? Já. Nei. Eru fleiri sem vilja lesa upp bókun? Ertu að tala í þessu máli? Já. Þetta sama bókun og ég var með síðast, þannig ég þarf ekki að lesa þessu máli. Ég óskum orðið á eftir undir öðrum bókunum. Ok. Já. Ok, þá gengið til næsta máls á dagskrá, eða 9. lið og það undir fundargerð forsætisnefndar frá 27. febrúar, fundargerð mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráðs frá 11. febrúar, fundargerð skipulags- og samgönguráðs frá 24. febrúar, fundargerð umhverfis- og heilbrigðisráðs frá 17. febrúar og fundargerð velferðarráðs frá 17. og 24. febrúar. Eru einhverjum borgarfulltrúar sem vilja taka til máls? Nei. Ef svo ekki, þá núna tækifæri að lesa upp þær bókanir sem hafa ekki verið lesta. Já, gjörðu svo vel. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins telja ótímabært að tekin sé endanleg ákvörðun nýja byggð í Skerjafirði þar sem ýmsum rannsóknum og álitamálum ólokið. Í fyrsta lagi eru áformaðar landfyllingar komnar í umhverfismat sem ólokið og því algjörlega óvissa stærð skipulagssvæðisins og þar með fjölda íbúða og íbúa. Þá Náttúrufræðistofnun með það til skoðunar að strandlengjan við Skerjafjörð verði friðuð í samræmi við samþykkt Alþingis frá 2004. Í öðru lagi hefur Vegagerðin óskað eftir að fram fari heildrænt samgöngumat en því enn ólokið, en gert ráð fyrir þreföldun íbúa í hverfinu með tilheyrandi álagi á umferð. Já, Flokkur fólksins. Má ekki bara lesa þá allar núna? Já, gjörðu svo. Byrja bara á 1 sú viðbót sem hér veitt fyrir íslenskukennslu barna af erlendum uppruna sem standa illa við íslensku góð og í samræmi með tillögu Flokks fólksins sem nýlega var lögð fram í borgarstjórn. Þeirri tillögu var einnig nefnt að gera þar meira, finna ólíka leiðir til að hjálpa börnum af erlendum uppruna til að komast hraðar og betur inn í samfélagi. Það ekki nóg að taka við fólki, bjóða því að dvelja til langfram á Íslandi sinna því síðan ekki sem skildi í grundvallaratriðum eins og tungumálakennslu. Það hlýtur að vera markmiðið að þau standi ekki hallari fæti en önnur börn þegar kemur að námi eða öðru sem þau kunna vilja taka sér fyrir hendur. Börn innflytjenda eru mjög einangruð. Þau hafa ekki verið að fá næga aðstoð íslensku vegna fjárskorts skóla. Það þarf meira fjármagn til að hægt sé að hjálpa þeim börn sem eru verst sett. Margir skólar verulega fjárþurfi hafa glímt við fjárskort árum saman eins og sjá má í skýrslu innri-endurskoðunar frá 2019. Fleira þarf að koma til. Það er með talið faglegur stuðningur, starfsfólk og nauðsynlegar fjárveitingar. Svo ef ég fæði að fara yfir í 8, það bókun undir 2 liðum. Fyrst borgarráð tillögu starfshóp sem börn innflytjenda skilaði skýrslu sinni og ágætum tillögum í maí 2020. Veigamesta tillagan var hins vegar hunsuð af meirihlutanum en hún svo að tekjutengja gjald fyrir vistun á frístundaheimili. Grípa þar til sértækara aðgerða eins og að tekjutengja gjöld hægt á að vera auka jöfnir. Og mörg dæmi að efnalitlir foreldrar séu nauðbeygðir til að grípa til frístundakorts barna sinna til að greiða gjald frístundaheimilis og þar með notar barni ekki kort í íþróttir. Rannsóknir sýna að börn frá tekjulágum heimilum stunda síður skipulag íþróttir og annað tómstundastarf. Og svo það fyrsti liður aðalskipulags nýr Skerjafjörður. En þetta mál hefði átt að bíða, en það liggja ekki öll gögn fyrir.
Það er mikil andstaða fyrirhugaða landfyllingu. Fjörur í Reykjavík eru í útrýmingahættu vegna landfyllinga meirihlutans. Fjörur eru ekki einkaeign skipulagsyfirvalda borgarinnar. Markmiðið með þéttingu byggða nýs Skerjafjarðar er eyðilegging á núverandi Skerjafirði. Þá þarf að hugsa skipulagsmál og svæðin upp á nýtt. Á mati Náttúrufræðistofnunar er landfylling vestan við flugvöllinn óþörf þegar og ef flugvöllinn verður lagður niður. Umhverfisstofnun gerir athugasemdir við áformaða landfyllingu. Rask á sem minnst náttúrulegri strandlengju. Mynd er á að Skerjafjörður skilgreint sem alþjóðlegt mikilvægt fuglasvæði. Og svo er við 3 loftslagsáætlun er margt gott en þar eru einnig atriði sem ekki tengjast beint loftslagi, svo sem að efla skuli flóðvarnir meðfram strandlengjunni til að búa til útivistarsvæði strandgarða. Því þetta bráðum verða ekkert eftir að náttúrulegum fjörum. Allt er að verða manngert og fátt er að verða náttúrulegt útivistarsvæði í borgarlandinu. Steypa á kostnað náttúru. Fjallað tæknilausnir og einfaldar leiðbeiningar sem bæta hegðun en ekki tekið aðalmálin sem orkuskiptun og notkun metans í stað þess að brenna því. Auðvitað á að hætta að brenna jarðefnaeldsneyti en nota innlenda orkugjafa í staðinn, metanið. Talað urðun. Vandséð er að það að hætta urðun bæti loftgæði. Hringrásarkerfið stuðlar að því að minnka sóun náttúrugæði en ekki að bæta loftgæði sérstaklega. Það liggur í augum uppi að draga á úr allri sóun og endurnýja sem mest, draga á úr ferðum erlendis. Ekki var hlustað á að auka ívilnanir fyrir raf- og metanbíla til að flýta fyrir orkuskiptunum. Ekki var hlustað á að hvetja til að styrkja björgunarsveitar án skoteldakaupa. Fulltrúi Flokksfólksins hefur oft rætt hjólastiga en þeir eru víða í borginni stórhættulega enda ekki hannaðir sem slíkir og því varla alvöru viðbót við samgöngukerfið. Og svo er það næst 6. Fulltrúi Flokksfólksins, þetta er við þessari yndislegu umræðu atvinnumálin. Fulltrúi Flokksfólksins er nú bara í áfalli yfir að enginn úr meirihlutanum sýndi umræðinu sveigjanleg starfslok áhuga, ærandi þögn og áhugaleysi gagnvart málum er þrúgandi. Enginn sett sig á mælendaskrá frá meirihlutanum, hvernig á að skilja þetta? Borgin ætti að hætta að nota aldursviðmið og leyfa þeim sem það geta og vilja að halda áfram að sinna starfi sínu þótt 70-aldri sé náð. Borgin ætti líka að þrýsta á ríkið að draga úr skerðingum og lífeyri vegna atvinnutekna, svo sem frítekjumark vegna atvinnutekna yrði hækkað úr 100 í 200.000 eða afnumið alfarið. Í kjarasamningi segir að yfirmanni sé heimilt að endurráða mann sem náð hefur 70 ára aldri í annað eða sama starf og tímavinnukaupi allt að hálfu starfi. Án þess að það hafi áhrif á réttans í töku lífeyris. Einnig segir að ákveðnu ráðningar skal tekin að borgarstjóra fenginu umsókn yfirmanns viðkomandi stofnun og þetta minnir á bænaskjal eins og Íslendingar sendu til einvaldskonungi Kaupmannahöfn fyrr á öldum. Borgin hlýtur að geta gert betur en þetta, í stað þess að losa sig við fólk úr störfum aðeins vegna þess að það hefur náð ákveðnum aldri og vill síðan ekki einu sinni ræða málið í borgarstjórn. Og síðan er það hérna Sundabrautin einhvers staðar. Ég ætla bara að byrja hérna kannski fyrst á 7, en Sundabrautin, fyrst ekki búin að fá Sundabrautina fyrir löngu helga. Það liður 2, hún er einhvers staðar annað. En það er staðan í Fossvogsskóla með öllu óásættanleg. Þarna eru börn látin vera við afar mengandi aðstæður. Ákalli hefur ekki verið sinnt. Minnist borgarfulltrúi Flokksfólksins þess að hafa fengið skammir frá heilbrigðiseftirlitinu í febrúar 2020 þegar sendar voru inn fyrirspurnir málið. Fulltrúi Flokksfólksins var sakaður dylgjur af hálfu heilbrigðiseftirlits. Svo mikið fyrir þær dylgjur þegar horft til ástandsins nú. Kannski er ekki að vænta góðs þegar í svörum frá embættismönnum er farið fram með slíkum pirringi þegar verið er að ganga erinda borgarbúa og spurninga. Reyndi að þakka máli og sagt að viðgerð væri lokið. Fengið var að gera bil, verktakafyrirtæki til að gera á húsi. Þegar litið er yfir ferlið er ekki annað en hægt að komast þær niðurstöðu að verkið var ekki unnið með viðhlítandi hætti. En hvar voru eftirlitsmennirnir? Hver ber ábyrgð á þessu? Myglu og rakaðandi í skólum er stórt vandamál, afleiðingar áralangar af vanrækslu og viðhaldi með tilheyrandi mygluskemmdum. Þetta ástand hefur haft djúpstæð áhrif á börn, foreldra og starfsfólk líkamlega og andlega. Margir hafa veikst, sumir ekki náð sér að fullu mun kannski seint gera ef nokkur tíma. Hvernig ætla borgarhlutin að taka á þessu alvarlega máli og öðrum sambærilegum? Og síðan er hérna liður 9, en ég finn ekki eina bókun hérna hér að leita. Bókun Flokksfólksins, þetta er varðar hérna, þetta er liður 9 í mannréttindaráði og varðar kynningu á fjárfestingu þjónustu og nýsköpunarsviðs. Sjálfsagt er að uppfæra og endurnýja þjónustustefnu eftir því sem tækninni fleygir fram.
Hér er gengið of langt í fjáraustri. Milljarðar streyma frá sviðinu til einkafyrirtækja hérlendis og erlendis fyrir alls konar hugmynd og nýsköpunarverkefni sem aðeins þröngur hópur sérfræðinga skilur til hlítar. Þjónustu hefur verið útvistað aðeins að sýna fram á betri þjónustu. Í opnu bókhaldi sviðsins má sjá aðkeypt þjónustu til Capacent og Gartner Group 90 milljónir og farið langt fram úr áætlun. Í gögnin vantar greiðslur til Advania, Opinna Kerfa og Origo. Í yfirlitum stafræna umbreytingu 2021 ásettir rúma 3 milljarða. Ekki séð að verið sé að reyna að hagræða, til þess ekki hægt að sameina eitthvað skrifstofum, svo sem skrifstofu þjónustuhönnunar, skrifstofu gagnaþjónustu og stafræn Reykjavík. Á þetta ekki allt heima undir upplýsingatækni skrifstofu. Varla hagræðing í að brjóta þetta upp í margar skrifstofur. Flokkur fólksins vill að innri endurskoðun rýni þessar tölur. Reykjavík hefur boðist til þess að vera leiðandi í upplýsingatækni fyrir SSH sveitarfélögin. Borgin kostar þessa vinnu og færir SSH hann á silfurfati. Það var borgarbúar samþykkt að borga brúsann fyrir önnur sum hver stöndug sveitarfélög. Og já, eftir eina í lið 2 Sundabraut, en ég skal leyfa öðrum að koma stað með ég leita að henni, hún er einhvers staðar. Nei, ég var að segja já, eftir eina í lið 2. Já. Ég finn hana bara ekki akkurat núna. Já. Þá ætla forseti að leyfa fulltrúum Miðflokksins. Hún er hérna, má ég bara klára? Já, gjörðu svo vel. Kynnt hefur verið skýrsla starfshóps Vegagerðarinnar kosti Sundabrautar. Það er mælt með að byggð verði brú frekar göng, enda sé það mun ódýrari kostur. Fulltrúi Flokks fólksins tekur undir það að Sundabraut þarf að vera hluti af samgöngukerfi borgarinnar og gangandi og hjólandi getur notað hana. Ef vel tekst til hönnun brúa sem byggja þar getur Sundabraut með glæsilegum brúarmannvirkjum orðið prýði í borginni. Og þá er ég búin. Takk fyrir. Takk fyrir þetta. Forseti minnir á að senda alla bókanir. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Já, ég er að leggja hérna fram nokkra bókanir. Ég hef lesið að það er áður á öðrum fundum, þannig ég þarf ekki að lesa en ég meina hér nýja. Og það er við 4. lið. Á Borgarasundi þann 16. maí 2019 bókaði borgarfulltrúi Miðflokksins við kynningu á rýmingaráætlun fyrir höfuðborgarsvæðisins. Loksins kom rýmingaráætlun þann 22. maí 2012 lagði ég fram á Alþingi fyrirspurn rýmingaráætlun fyrir höfuðborgarsvæði kæmi á eins og til dæmis eldgos. Svar innanríkisráðherra var birt 10. september 2012 og er að finna á þessari slóð. Í stuttum máli má segja að engin rýmingaráætlun var til. Gleðilegt er að sjá að ýmislegt í þessari fyrirspurn er að skila sér í rýmingaráætlunni. Mikið áhyggjuefni er að Sundabraut er ekki löngu komin og ekki búið að festa flugvöllinn í Vatnsmýri í sessi. Umræðurnar á borgarstjórnarfundurum voru gagnlegar en margt vantar rýmingaráætlunni ef stórtækir atburði gerast á höfuðborgarsvæðinu sem kallar á víðtæka rýmingu. Ekki til sviðsmyndir af verstu hugsanlegu atburðum. Aðferðin til að koma af upplýsingum áleiðis til fólksins og senda SMS, senda upplýsingar á fjölmiðla og samfélagsmiðla er á veikum grunni reistar því hamförum fer rafmagnið oft fyrst. Lagt er til að Reykjavíkurborg færi stórkostlegt kynningarátak og sendi vandaðan upplýsingabækling á hvert einasta lögheimili í Reykjavík til að upplýsa hvernig fyrstu viðbrögð eigi að vera þegar alvarleg vástæði er að. Takk fyrir þetta. Eru fleiri bókanir? Já, þá er það Sanna Magdalena Mörtudóttir. Þetta er við 3. lið í dagskránni. Fulltrúi sósíalista telur almennt mikilvægt að hverfa frá kapítalísku hagkerfi og leiðum nýfrjálshyggjunnar í baráttunni við loftslagsvána. Fulltrúi sósíalista tekur í grunninn undir aðgerðaáætlunina en hefði viljað sjá stærri skref og að gengið yrði lengra til dæmis með eflingu núverandi almenningssamgangna. Hvað varðar samstarf við atvinnulíf er mikilvægt að draga mengandi fyrirtæki til ábyrgðar. Samfélagsábyrgð er til umfjöllunar í áætluninni í samhengi við festu og samstarf við atvinnulífið. Fulltrúi sósíalista gerir alvarlegar athugasemdir við það ef unnið verði með kreditinfo varðandi að veita fyrirtækjum viðurkenningar vegna samfélagslegrar ábyrgðar en þau hafa unnið með festu í því. Kreditinfo setur saman upplýsingar lánshæfismat einstaklinga og slæmt mat getur haft neikvæðar afleiðingar til að mynda torvelda leigjendum að taka íbúðaleigu á almennum leigumarkaði. Það er ekki samfélagslega ábyrgt að tengja sig við fyrirtæki sem jaðarsetja fátækt fólki viðkvæmri stöðu. Þeir unnir að því að koma skilaboðum loftslagsmálin til ólíkra hópa innan samfélagsins líkt og fjallað er í meðfylgjandi jafnréttismati. Það er einnig að tryggja að ólíkir hópar geti komið skilaboðum hvað má bæta áleiðis til stjórnvalda.
Með fjölbreyttum röddum tryggjum við bætt og réttlátt samfélag. Tek ég sérstaklega undir umsögn ASÍ mikilvægi þess að einblína á réttlátt umskipti. Og svo bókun við lið 5 barna- og unglingamenningarmiðstöð. Hér var lagt til að koma á fót menningarmiðstöðum fyrir börn og unglinga þar sem dagskrá væri boðið alla virka daga og helgar. Foreldrum og fjölskyldum einnig boðið að taka þátt eftir því sem hentar. Mati á þörf fyrir þessu byggir meðal annars á því að hér eru fátæk börn og fjölskyldur þeirra sem hafa ekki alltaf kost á því að taka þátt í viðburðum sem kosta og það staðreynd að listsköpun, leiklist og annað sem fellur undir hatt barna- og unglingamenningar kosta sitt. Borgin býður upp á ýmsa áhugaverða og gjaldfrjálsa viðburði en tillagan fól í sér að starfsemin yrði efld og slíkt fest í sessi með því að tryggja aðgangur að menningarviðburðum væri í boði alla daga. Áhersla var lögð á gjaldfrjálsan aðgang og dagskrá sem hönnuð fyrir börn og ungmenni af börnum og ungmennum. Lagt til að menningar- og ferðamálasviði ásamt velferðarsviði yrði falið að útfæra efni tillögunnar með tilliti til staðsetningar og útfærslu. Fulltrúi sósíalista kom inn á það að vel geti farið á því að menningarmiðstöðvarnar geti átt heima í menningarhúsum borgarbókasafnanna. Og það búin. Takk fyrir þetta, meirihlutinn. Takk forseti, ég ætla að lesa nokkuð bókar um meirihlutinn. Fyrst það bókun meirihlutansvilið 1. Ný aðgerðaráætlun í málum barna með annað móðurmál en íslensku leggur áherslu á að efla til muna íslensku kunnáttu þessa hóps. Með henni lík áherslu á jafna tækifæri þessara barna og jafnalda þeirra til menntunar enda íslensku færni grundvallaratriði varðandi lýðræðislega þátttöku og jafnrétti í skóla, frístundastarfi og samfélaginu öllu. Aðgerðirnar fela í sér aukið fé í íslenskukennslu í grunnskólum, markvissari íslenskukennslu barna sem koma ný inn í reykvíska grunnskóla, aukna kennslufræðilega ráðgjöf og stuðning við kennara í íslensku sem öðru tungumáli. Fjölgun brúarsmiða sem sinna tengslum við foreldra og fjölskyldu barnanna og aukið framlag í fjölmenningarlegt leikskólastarf þar sem framlögin hafa næstu þrefaldast frá 2017. Framlög til íslenskukennslu þessara barnahóps hækka tæpan helming eða 143 milljónir ári næstu 3 árin eða 429 milljónir króna alls. Og þá var að bókunvilið 3 aðgerðaráætlun í loftslagsmálum. Ný aðgerðaráætlun í loftslagsmálum hefur litið dagsins ljós. Hún viðamikil, metnaðarfull og róttæk. Aðgerðir þessa áratugar sem nú gengur í garð skera úr hvernig framtíð okkar lítur út í stórum dráttum eru helstu áskoranir borgarinnar í loftslagsmálum á sviði samgangna og úrgangsmálum. Brugðist við með fjölbreyttum samgöngum, orkuskiptum samgöngum og stórauknu flóknarsorpi. Og orðum verða að fylgja efndir nú tekur tímabil margvíslegra loftslagsaðgerða við. Mörgu lögðu á árnar við gerð þessar áætluna og fjölbreyttum hópum fólksfélagi, samtökum, fyrirtækjum, jafnt sem einstaklinum. Þakka kærlega fyrir gagnlegar ábendingar og fyrirmæli. Þá starfsfólki stýrihópsins sérstaklega þakka fyrir að halda afar vel utan málslungna, umfangsmikla vinnu og árangur af henni sem blasir nú við okkur í nýrri aðgerðaráætlun Reykjavíkur í loftslagsmálum. Og síðan var gagnbókun meirihlutans við bókun Flokks fólksins undir lið 6 sem svohljóðandi. Því ber að halda til haga að borgarfulltrúarnir Rannveig Ernudóttir og Alexander Brím tóku báða til máls undir þessum lið. Og svo var borgarfulltrúi Viðreisnar hugleiða gagnbóka gegn á fullríkum sósíalistafum kapitalisthagkerfið en ætlar að falla að fá þeim lýðræðislega rétti sínum. Ég þakka fyrir mig. Má ég taka næstu bókun? Það heyrist ekkert. En núna? Já. Halló? Ok. Sabín, heyrir í mér það? Já. Ok. Þetta bókun vegna loftslagsstefnunnar. Þetta frá Sjálfstæðisflokknum en mér skilst að Hildur og Katrín séu með sér bókun. Reykjavíkurborg þarf að ganga lengra í að auðvelda orkuskipti í samgöngum enda hefur hún verið í fararbroddi í notkun endurnýjanlegrar orku síðan hitaveitan leysti kolakyndinguna á Hólmi. Jafnframt að bæta og fjölga hjólastígum. Þá er kolefnisbinding Carbfix framfaraskref á heimsvísu. Eitt stærsta framlag Reykjavíkurborgar gæti verið að miðla þekkingu sinni. Í stefnunni er rafvæðing hafna óraunhæft markmið fyrir árið 2025 en mjög takmarkað fjármagn er í áætlunum borgar og ríkis. Orkuskiptin eru stórlega vanmetin og þar þarf að gera betur. Raforkuframleiðsla hér á landi er endurnýjanleg og rafvæðing því augljós valkostir í samgöngum. Þá gengur 2% árleg fækkun bílastæða ekki upp með hliðsjón af íbúafjölgun sem er yfir 2%. Ekkert er minnst á notkun nagladekkja í borgarlandinu.
Áformum að ganga á græn svæði í borginni, svo sem Elliðaárdal og Laugardal og fleiri svæðum eru í ósamræmi við stefnuna. Við viljum skýr markmið í skógrækt, enda er hún hagkvæm og náttúruleg binding. Þá viljum við nefna fækkun olíutanga í Örfirisey en samþykkt var í Borgarráði að fækka þeim 50%. Reykjavík, framtíðarinnar á að byggja á sjálfbærum hverfum þar sem hvert hverfi samanstendur af sterkum innviðum og þjónustu öflugum og tíðum almenningssamgöngum innan hverfis sem tengir síðan stærra samgöngukerfi borgarinnar. Árún komin til skila. Takk fyrir þetta, þá það Hildur Björnsdóttir. Já, ég byrja á bókun Sjálfstæðisflokks við lið 1. Hér er á ferðinni tillaga sem hefur fengið jákvæðar móttökur í öllum ráðum og nefndum sem þessi mál fjalla. Fulltrúar Sjálfstæðisflokks á öllum stigum málsins greitt atkvæði með tillögunni enda góður skilningur og mikilvægi hennar. Umsagnaraðilar hafa sömuleiðis fagnað tillögunni þar sem hún hefur verið lögð fram. Miðað við þá sátt sem ríkt hefur málið hefði mátt teljast eðlilegra að borgarstjórn í heild legði fram tillöguna í stað þess að þeir flokkar sem mynda meirihluta reyndu að eigna sér hana. Samhljóða samþykkt tillögunar í borgarstjórn með vottum þá miklu samstöðu sem ríkir málið og tillöguna. Fulltrúar Sjálfstæðisflokks fagna samþykkt hennar enda ljóst að grettistaki hafi þurft að lyfta í málaflokknum. Bókun Sjálfstæðisflokks við lið 5. Reykjavíkurborg á margvíslegt húsnæði sem nýst getur undir menningu, má í þessu sambandi nefna skólabyggingar, bókasöfn og annað húsnæði svo sem Iðnó og Hörpu. Bókun Sjálfstæðisflokks við lið 7. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks harma þau alvarlegu og viðvarandi vandamál sem upp hafa komið í húsnæði Fossvogsskóla. Foreldrar barna í skólanum hafa nú staðið í ágreiningi við Reykjavíkurborg yfir 3 ára tímabil heilsuspillandi ástand skólahúsnæðisins. Yfir lengri tíma hafa börn og starfsfólk upplifað alvarleg veikindi sem að líkum má rekja beint til ástandsins. Það er frumskylda borgarinnar að tryggja sérhverju grunnskólabarni heilnæmt skólahúsnæði. Sú frumskylda hefur ekki verið uppfyllt. Þrátt fyrir umfangsmikil fjárútlát við endurbætur skólans hefur viðeigandi árangri ekki verið náð. Niðurstöður Náttúrufræðistofnunar Íslands og minnisblöð Verkís sýna að enn finnast hættulegar tegundir myglu og varasamar sveppategundir í skólahúsnæði Fossvogsskóla. Í skýrslu Náttúrufræðistofnunar kemur fram að í húsnæðinu finnst verulega eitruð efni sem jafnvel geti reynst krabbameinsvaldandi. Niðurstöður þessa lágu fyrir í desember 2020 en voru ekki birtar á vef Reykjavíkurborgar fyrr en í lok febrúar 2021. Niðurstöðurnar hafa ekki verið kynntar foreldrum og heildarskýrslan hefur ekki verið birt opinberlega. Foreldrar hafa sýnt fádæma þolinmæði og verið samstarfsfúsir lausnir. Þolinmæðin virðist þó eðlilega að þrotum komin. Skólahúsnæðið er heilsuspillandi og ábyrgðin er borgarstjórnarmeirihlutans. Börn eiga ávallt að njóta vafans og þeim verður undir öllum kringumstæðum að tryggja heilnæmt skólahúsnæði. Lausn málsins þarf að setja í forgang. Og að lokum er það bókun Hildar og Katrínar við lið 3. Loftslagsbreytingar af mannavöldum eru einn stærsta áskorun sem mannkynið stendur frammi fyrir. Sjálfstæðisflokkurinn hefur lýst skýrum vilja til að vera leiðandi í aðgerðum og breytingum sem nauðsynlegar eru svo bregðast með yfir vandanum. Í landsfundarályktun Sjálfstæðisflokks kemur fram að taka beri alvarlega þá náttúruvá sem stafar af loftslagsbreytingum. Íslendingar eiga sína frumkvæði og framfylgja alþjóðlegum sáttmálum og aðgerðum sem hafa verið ákveðnar á sviði loftslags- og umhverfismála. Loftslagsráð Sjálfstæðisflokks hefur jafnframt fjallað þau fjölmörgu tækifæri sem felast í því að vera leiðandi í baráttunni og leitinni að nýjum lausnum. Loftslagsáætlun Reykjavíkurborgar byggir á 15 megin aðgerðum sem mikilvægt er að þverpólitísk sátt ríki svo sem markmiðum þróun sjálfbærra hverfa, hjólaborg og heimsmælikvarða, orkuskipti í samgöngum, endurheimt votlendis og grænan byggingaiðnað. Undir markmið stefnunnar eru sum óútfærð en verða lögð til loka afgreiðslu fagráða þegar útfærslu og kostnaðarmati er lokið. Það eru fjölmörg tækifæri fyrir Reykjavíkurborg að vera leiðandi á heimsvísu í baráttunni við loftslagsvána, til dæmis með nýrri tækni á borð við Carbfix, orkuskiptum og markvissri þekkingarmiðlun. Flestar framsæknar borgir heims vinna nú eftir loftslagsáætlunum sem leggja eiga lóð á vogarskálarnar í baráttunni við loftslagsbreytingar. Reykjavíkurborg getur ekki látið sitt eftir liggja. Forseti, ég að senda inn eina gaggbókun. Takk alveg fyrir þetta. Er þá búið að lesa? Nei, ég var að senda. Nei, ok. Á meðan það er verið að fara yfir því, ætla forseti að klára tilkynna afgreiðslu á dagskrárliðinu númer 8, fyrsta lið aðalskipulag Reykjavík Skerjafjörður en atkvæðin fellið á þann veg að það var samþykkt með 12 atkvæðum gegn 8 og 3 borgarfulltrúar greiddu ekki atkvæði. Þá er það eftir... Má ég lesa eina gaggbókun? Já. Það er í lið 6, þeir 2 fulltrúar meirihluta sem tóku
loks til máls í umræðunum atvinnumál eldri borgara Reykjavík kom upp í andsvari. Fulltrúi Flokks fólksins man ekki eftir að nokkuð tímann hafi verið sýnt eins mikið áhugaleys og kuldi gagnvart máli hér í borgarstjórn eins og þessari umræðu Flokks fólksins atvinnumál aldraðra í Reykjavík. Takk kærlega fyrir þetta. Já. Því ber að halda til haga að borgarfulltrúin Alexandra Brím kom upp í andsvari en borgarfulltrúin Rannveig Ernudóttir fór á mælendaskrá. Takk fyrir þetta. Ég gerði þá ráð fyrir að þá á eftir að senda. Já, ég sagði það. Kom upp og hún fór á mælendaskrá og var með ræðu. Já. Er það búið að senda inn alla bókanir og gaggbókanir? Ef svo er. Komment. Hérna að lokum þá spyr fulltrúi Flokks fólksins hvort að eigi að klappa fyrir því. Pretty much, eða þú veist. Er þetta bókun og þetta er gaggbókun. Borgarfulltrúin Já, þetta er bókun. Ég hafði örugglega aldrei fengið svona. Má forseti biðja hljóð í salnum á meðan við erum að Aldrei klára fengið svo hér stutta bókun frá mér. Er bókun, forseti biður hljóð í salnum, er búið að lesa alla bókanir núna og gaggbókanir. Takk fyrir þetta. Ég var að senda þessa. Já. Komið. Alexandra, borgarfulltrúin Alexandra Brím er búin að senda. Já. Er allt komið? Nei. Er gaggbókun komin? Já. Er það allt? Já. Já. Forseti biður skrifara að vera áfram til að, já. Forseti er búinn að biðja staðfestingu að öllu var sent inn og allt var lesið upp og það er komið. Þá liggur ekki fleira fyrir á fundi borgarstjórnar. Fundi er slitið, klukkan er 36 mínútur yfir miðnætti. Og skrifarar? Já, venja það, hver er